Arjun first in a very tricky match. Any งั้น special ผมขึ้น preparation งั้น for ผมขึ้ today? นเลยล้านท่าน Not really. I mean, I played Arjun last year. It's 4 games, so just try to do my best, and hopefully it'll be good enough. Semi-finals and finals, we move. First, I think 4 games in the quarterfinals, then 6 in the semi-finals, and then 3 sets in the finals. As it gets longer, do you think it's an advantage or disadvantage for any of the players? I mean, it should be an advantage for Magnus for sure, obviously, because he's the best player here. I mean, I think for myself as well, it's probably better. More games should let my skills be showcased. So, I wouldn't say it's a huge advantage because obviously at this point everyone's very strong. But 4 games is better than 2 because if you do something insane in 1 game, it doesn't mean you have to go crazy in the second game. You still have a couple of opportunities. So, yeah, it's slightly better. But I would say from the general standpoint, I kind of prefer best of 2 just because I like the short matches. So it's all relative. Fair enough. Well, thank you very much, Hikaru, and best of luck in your games today. Thank you. Thank you, John. Great interview with Hikaru, who's about to take the stage to go against Arjun Edagaisi. It's going to be a great matchup for sure. Let's hone in on Hikaru and who he is as a competitor. Yeah, actually, it might surprise some people to know that he actually has a lifetime minus score against Arjun, I believe, but he did win the most important match last year in 2025. Supreme confidence in himself. It was very interesting to hear what he said. If you believe you're the better player, you generally want more games because more games is less variance. But he said, I'll just as soon take a 2-game match. But here's the thing, Hikaru, he's one of the very best classical chess players in the world, blitz players in the world, rapid chess players in the world. It doesn't matter the time format, Hikaru is just so good. Arjun Edagaisi is, of course, also a very strong player, but I think that here anything can happen. Should be noted in Game 6 last year, it wasn't Hikaru's chess skills, it was his blitz skills. He took down Arjun in a totally drawn game due to his speed. That's going to be a factor. But Arjun Edagaisi has been looking incredibly well throughout our entire tournament. We hone in on him and what makes him so good. First off, Jinji taking a risk, picking him up, saying, we believe in you to make it all the way. Arjun Edagaisi is such a strong player, finished 4th last year, but he's also been known to do very unpredictable but very strong moves. The master of chaos. He's going to try to put Hikaru in a very difficult position and then try to get a win over there. So Arjun is going to be a very strong contender today. Yeah, and he's Senor Tranquillo because he doesn't get his heart rate above 50. All the other players were looking at 130, 140 at their peak. I don't think it got above 60 yesterday in any capacity. Cool, calm, and collect. That's the way he needs to be a champion, and this is step 1 to being a champion. It's now top 8. It's time for game number 1. Let's send it to the stage to get day number 4 started. Yeah, and he's Senor Tranquillo because he doesn't get his heart rate above 50. Does he have time to win this game? Oh, he's so fast. Don't stalemate. Stalemate. Oh, he finds it. He found it. 3 seconds and he wins. What a clutch victory. And I think Sron is giving up. Yeah. That's it. He's done it. Congratulations to the 16-year-old. You're about to have your first key crushing. Are you excited for that too? I hope that they remove this because I don't like to crush anyone's key. The game's gonna end now. He's gonna resign. Nihal wins. Yay, one of my picks did well. I can't believe it. As look at that. It's all cornered and a table slam and that's it. It's over. Hans needs on the draw. The knight's coming towards it and Hans is about to win. And Hans cannot lose. There we go. It's a draw. Insufficient material. Look at that celebration. Hans Niemann moves on, gets to the playoffs. Please come to the stage, the man himself, Magnus Carlsen. Magnus, why pick Nihal? Out of 2 very, very good players, this was the more sensible choice. Not very happy, but do believe that is Dennis being picked there because I mostly played against him online, so would be interesting. Rob, nothing but bangers tomorrow. Ladies and gentlemen, it is officially playoffs day here at the Esports World Cup. We started out with 16 players, and now only half remain. Only half remain. 8 players remain. They had to fight through fierce brackets over the last 2 days to make it all the way there. But of course, we still have a couple steps to be able to claim this beautiful trophy there. 1 champion is in a quest for a back-to-back, and 7 players are in a quest for their very first title. Rob, it is time to kick off our first match of the day. Rob, who do we have first? Ladies and gentlemen, please put your hands together for one of the greatest players in the world, Hikaru Nakamura. ครับเปิดตัวใหญ่มาก Simply put, this is one of the greats of his generation. He became a grandmaster at only 15 years of age and has spent 2 decades competing at the highest level.
Thanks to his speed, tactical awareness, แต่ที่คารุก่อน and calm under pressure, he is without a shadow of a doubt one of the strongest rapid and blitz players in history. And today, he is looking to take it all the way. An absolute contender to the title, but he's got a big match coming up right now as his opponent is someone he knows, someone he's met, and someone's about to meet again. Ladies and gentlemen, it is time to welcome to the stage Arjun ครับ Erigaisi. ก็เปิดมาเป็นคู่เดือดเลยนะที่คารุกับอาจุนเอริกาคิ 22 years old, representing Genji Esports. He was 4th last year and he's coming here on a big run back as he lost to Hikaru Nakamura last year. This man is absolutely ice cold. We have put some heart monitors for the players, but he simply will not go over 60 ppm. This man has ice in his veins. He is the ice cold calculator, stepping on the stage on a quest for the EWC trophy. Okay, Hikaru, before the first match of the day, you have such extensive experience. You're one of the best players on planet Earth. Do you still get nerves before a moment like this? Yeah, I think it's great that there's so many fans here today, and I hope they're cheering for me, but it's a little bit different, so everybody feels nerves because we're not used to it. Okay, and last thing, how do you feel about this transition or expansion of chess into this type of realm of esports? I think it's great. As someone who's played chess for a long time, it's very much an individual endeavor, and to have people who sort of appreciate what you do is very, very special. So regardless of the match, I think it's very good for chess. Okay, Hikaru looking very calm and dialed in. Absolutely, and Arjun, of course, I must ask you, last year you played against Hikaru and the match for 3rd place. That was a very close match. You come back on this stage this year. Is it revenge? Is it a completely new match? How do you approach this match? Yeah, last year playing Hikaru was great. I lost a close match and I'll try my best to do better this time. All right, and coming up to the stage, of course, you know, a lot of people are there to watch you. Is there anything that makes you feel nervous? Because we said it yesterday, you look absolutely calm. Where are the nerves? Yeah, nothing special. I'll just try to focus on the game and that's it. Absolutely love to hear it. Well, listen, Rob, guys, it is time to get ready. Arjun, can I have you stand there for the traditional pre-match face-off? Ladies and gentlemen, it is time to kick off the first match of the day for Esports in semi-finals. Arjun Erigaisi versus Hikaru Nakamura. อาจุนกับฮิคารุเลยครับว่าใครกันอยู่นะ And the stakes just got higher as we enter into the top 8. We have Hikaru Nakamura, a living legend in the world of chess, against a man who is uncontrollable, unpredictable, and simply the Iceman. Arjun Erigaisi, I'm Yovi, and I'm here with my very good friend, Grandmaster Ben Feinko, and we are ready to call in on the action. And the action is guaranteed, Ben. These are two amazing matches that we're casting today. Yovi and I are doing Magnus's match with Serene after this one. But first we have Naka versus Arjun. And as per usual, I'm shocked at the predictions from the prediction market. 87% Nakamura. What? This match is about as even as you can get. We have the 22-year-old versus the old man in his mid-30s. I used to be in my mid-30s. And Arjun wants revenge from last year when he lost the match. You would think Arjun going from 21 to 22 got to be improving his chess. He's even higher rated than Nakamura on the FIDE Rapid rating list. Nakamura, a year older, maybe the little more nerves, a little slower. But one thing that's different than yesterday, there's more skill today. We have 4 game matches today, Yovi. You got to get best of 4 instead of best of 2. We're going to be here for a while. Was the ultimate test, as it is a best of for Hikaru Nakamura. We'll begin with the white pieces, and in his wake, it is Arjun Erigaisi. Wow, what a match. These two, they like to start off really classically, really traditionally, and then suddenly it all just kicks off, and we have pure pandemonium on the board. That's exactly what I'm predicting as our players get ready. And questions, Ben. How will they begin? What pace will they set? Well, not only does Arjun have his usual heart rate of 56, Nakamura's heart rate is pretty low too, in the low 70s. So that's, players are calm, cool, collected. We have a best of 4 game match. We're going to have really interesting games, really complicated chess. That's the way the players like it. They both like to confuse the opponent
and มี play อาการอะไร great นะแต่ว่า tactical เดี๋ยวรอดูนะครับ chess. ว่าอาการ I'm จะโผล่ looking ไหม forward นี้ to ก็ an รู้ใน amazing เกม match, นะ Yovi. Yeah, and we have liftoff as Hikaru opens up with the queen pawn. This is really similar to the style of their match last เปิด year. มาเป็นควีนเจม When ได้ we're ใกล้แล้วครับ seeing แต่ตรงนี้ E6, นะ that king's pawn defending the มา center, and the มา knights ที่ are coming 3แล้ว out, เทรด and ครั those บ pawns get ที่ traded, 3 which means the บิชอป center G5 is really stable. It's going to be a little bit of a และ maneuvering D6 game, but we're ไม่ใช่ going to D6 see คือ how D6 white, how เบี้ย Hikaru D5 นะ sets the pace D3 of the ก่อนครับ game, D3 steps กัน back เบี้ย with the bishop. D4 แล้ว And if he ถ wants อย to บิช go อปมา full on aggressive, well, ก็ hang on a second here. ดิฟเฟอร์บิชอปมาครับ Arjun สำหรับอา saying, จุนนะตรง I'm นี้ developing that bishop, and we could be seeing endgame time. That's right. A lot of times white plays queen f3 here and takes on f6, ruining the pawn structure, giving black the two bishops. ก็ตรงนี้เป็น Often จุด white ที่เลือก plays ของที่ queen เราทำให้ c2 เราทำอะไร earlier ต่อ in the game, เอาม้า controlling ขึ้ the น f5 เอา square, บิชอป so ขึ้น black doesn't get เอา bishop ควีน f5 ขึ้น in. If white wants to play for an advantage, I think one of the main ways to do it is queen f3. But ก็ it's game เอาบิชอป one. D3 Hikaru นะ played more staid with bishop to d3, trading off the bishops. ครับ This บิชอ isn't ปขึ้น considered บิชอ to ป give ขึ้น white หลั any งจากเทรด advantage. แล้ว It's ม้า just ขึ้นมาครับ Hikaru wants to get a position and slowly เอา outplay ม้า his ขึ้นมาก่อนครับ opponent and not go into an ที่ endgame ไม่เล่ right นม้า away. F3 เพราะว่า So ไอ้ more ยา Hikaru's เป็น style to ม้า keep the F4 queens on นั่นแหละครับ board. Yeah, he keeps ม้า the queen E2 on the ม้า board, so F4 no end game for us, but we'll see เพ right ราะว่าม้า now what's F4 going ตอน to นี้ไม่ได้ครับ happen ม้า as, F4 okay, มี I wondered G5 whether อยู่นะ the king will น่า go to ต้อง the ถอ other ย side. No, we บิชอป have ทิ้ง our หรือว่า answer. The แลก king ก่อนครับ goes to the right, and well, we see Hikaru, he's trying to get some maneuverings going on the left side of the board. Arjun says no, and now the rook comes. And I got to say that Hikaru has to be a little bit careful, because if he does not keep an eye on the left side of the board, Arjun is going to go on the attack there. And that's exactly what happens as he goes to secure a home for his ในอ knight. นาคตนะ Yeah, so ก็คือกันทั้ง Hikaru wants to play in the E4 และ center with G4 แล้ว f3, ก็ e4. ให้เบี้ยดันขึ้นได้ Arjun playing queenside counterplay, b5, a5, knight b6, knight c4, and one of my favorite maneuvers, Yovi, which we've talked about the last 2 days for white and black in these queen pawn openings, is getting the knights to d6 and d3, and Hikaru plays knight to c1 to put his knight on d3. Knight on d3 controls all the key squares. Black's knight is on c4, which is even better than d6. So this is a really strong maneuvering game, both sides improving their knights. The question is white going to play e4 anytime soon, or that weaken the d4 pawn too much? Or is Arjun going to play d4 and gain some space on the queen side? Or will Arjun play a4, solidifying his knight on c4, stopping b3 later? So both sides have their pluses. The engine says it's about equal, both sides maneuvering their pieces. Seems like both sides are pretty happy, playing pretty quickly. And you know what's changed? One thing has changed, Yovi, and you won't be surprised. Arjun's heart rate is the same, 56. Hikaru doubled his heart rate, 127. So it's a big difference from the start of the game to right now. For some reason, Arjun's heart rate never goes up. Must be one of the world's great athletes. And as the game gets more complicated, like a normal person, Carl's heart rate goes up, like a lot of the other competitors that we've seen in this tournament. Yes, yesterday I got to say Arjun's heart rate almost made 100. What? Almost, but yet not quite making it into the triple digits as the bishop comes out. And there is a question on white's pawn in the middle. And now it's time for Hikaru to make up his mind, because Arjun is forcing the pace of the game, and this was not the pawn advance I had in mind. I thought the other pawn next to it would be advancing up and white would have a very strong center, but Hikaru is saying, you know what, I'm going to force that bishop backwards and I'm going to secure a strong square for my knight. This is super interesting from Hikaru, unexpected as well, as Arjun now starting to think. Yeah, this is a very unexpected move because it makes the white bishop on f2 very blockaded. I thought white would play e4 because the bishop on f2 was defending the d4 pawn. I like the way Arjun makes the most obvious move, bishop f6, and the engine says not good. I mean, แต่ปัญหาคือพอไม่ได้เล่นบิชอป E7 แล้วพอหลังจาก E4 แล้วถ้าไม่ได้เทคแล้วมันมี E5 ต่อเลยครับต้องเคลื่อนต่อได้1เทมโปแล้วได้สเปซฟรีแล้วนะ But I'm pretty concerned about Hikaru's bishop on f2. That doesn't seem very strong to me. Wow, and Arjun immediately captures the knight on e5. That surprises me also, and plays b4, attacking on the queen side.
The game is up and down, to and fro. The engine still says it's equal, but both sides have their advantages. Now with the F pawn gone, white has the F file for the rook. F7 pawn could become weak, and the bishop can be remaneuvered to a better square since F2 is really passive. So Hikaru playing in the center and king side, Arjun playing on the queen side. Well, the only advantage in the position is Arjun's heart rate. He's always really calm, and the game is just beginning. The game is certainly just beginning, and there was a critical moment there on our screens because we just saw that Hikaru really did not like the opening up on the left side of the board, so he drops his knight back in order to defend the pawn. But this allows Arjun to break forward. Look at him. He is activating the game in order to get his knight into the position. And now for Hikaru, he has so unpleasant questions. First up, how is he going to deal with that knight that's wedged in his side of the board? That's a beautiful knight on c4, Yovi. Black got exactly what he wanted. Arjun has a knight on Hikaru's side of the board. He's advancing on the queen side. Black has a lot of counterplay already. I'd say opening a middle game advantage to Arjun with all the play that he has. Hikaru's play, conversely, on the king side, I don't see it really going anywhere anytime soon. So I like Black's position. I like the way Arjun's playing. Arjun has a 2-minute time advantage, so it looks good for him. It does, and there's a lot of tension on the board. There's plenty of possibilities for Hikaru to open up the position. The problem is none of them really favor him. For instance, if he gets up the A pawn, if he picks up the A pawn and just trades that pawn on B4, the problem is that the rook is also going to get mobilized and into the game. And if you take the other pawn, well, it's the knight that jumps into the center. And, you know, those double pawns that white have, they don't make the best impression at all. And as Ben is highlighting, look at that white bishop. It's a little bit bad. Not very good. The knight on b1, pretty passive also. Black has all the pawns advanced on the queen side. Knight on c4 is amazing. Advantage Black. Hikaru's position is not lost by any means. It's just that it looks like Hikaru's fighting for equality. And finally, Hikaru kicks out the knight on c4. He realizes it's been there too long, it's too strong, and the knight goes to a3. And the question is, over the next 3 or 4 moves, will Arjun be able to advance the queenside pawns and get those B and C pawns going before Hikaru gets anything going in the center and the king side? Yeah, this is exactly what Arjun has to plan to do. The thing is, though, he can't quite do it just yet because the queen has been nicely positioned to keep an eye on that rogue B pawn. So now Arjun has to go a different direction, maybe capture pawns in the middle, maybe come out with the queen and just offer some defense. So really cagey position. And I feel that despite Hikaru putting his knight there on the edge of, right there on the starting square, that there's so much tension that anything can still happen. That's right. And I was alluding to earlier when I had the analysis board up that Black might reposition his knight to e6 in front of the rook, putting pressure on the d4 pawn, defending the c5 pawn. And if somehow Black can defend the b6 pawn again, which Arjun just did with queen e7, I was thinking queen b6, but we'll split hairs. Now Black can try to play c4, now that the pawn is defended on b4. The engine doesn't like queen e7, puts it in front of the rook. Has some defense of the f7 pawn in case white is able to use the open f line to his advantage. So queen e7, good for offense and defense. But the engine thinks that white is close to equalizing now. Obviously, white is a worse position. And once again, another move the engine doesn't like. He took on a3, but he took on c5. And now Arjun finally has a passed pawn on the queen side. He has a passed a pawn. Now Hikaru opens up in the center. Typically, the bishops want open positions, and we were making fun of Hikaru's bishop earlier. Bishop on f2 was blocked by everything. Now the bishop is opening up. But since Black has that beautiful passed pawn on a3, and White's doesn't really have any passed pawns, the engine still likes Black and says Arjun has the advantage, as well as a 2-minute time advantage. He's got an advantage on the time, in heart rate, and absolutely everything, because he can also snatch a pawn. And you and I
both like our extra material, and this is the point that pawn in the middle for white, it is vulnerable, and in comes that knight. That rook has to be driven backwards. You don't want to be trading off the bishop for the knight. And you know, they always say it is the quality rather than the quantity, and that quality of that black pawn all alone on the left, that is gonna be gold. And there was some sneaky ideas. What is this? We saw rook takes pawn, a sacrifice. Sacrificing to open up the black king. Hikaru, I think, more of a desperate sacrifice than thinking it was good, because black was really solid, and yeah, we have to investigate this, because he's given up a full rook for this. His whole idea is he wants to chase away that queen, open things up against the king. And as you saw, this is a desperate time for Hikaru. Things were not going his way. So let's just break down exactly what happened whilst the players are thinking. So now the rook came in, attacks the queen. And now there's a decision to be made. If you move that queen out of the way, well, look, there's the queen takes pawn, as you're indicating. Also, the bishop starts to have an eye on those dark squares. So I don't think you can move the queen. No, Hikaru went all in because black's a pawn was too strong. There was no attack unless Hikaru sacrificed. The engine really likes black, but this is really putting Arjun to the test. Instead of slowly winning by taking the b3 pawn, promoting the a pawn, as you can see on the screen, Hikaru is putting the test to Arjun, sacrificing a rook, attacking black's king, and trying to put the pressure on Arjun. Arjun thinking a long time now. Hikaru has caught back up on the clock because the position is so complicated. And if Arjun wants to play a move I probably wouldn't consider, king to g8, stopping queen takes h6 check. And the idea is, if you take the queen, the knight can take, and the white bishop is completely blockaded out of the attack. The knight on e6 is defending, and black still has the trump past a pawn, which is going to eventually win the game. So even though black loses a queen for a rook, black is already a rook ahead. So 2 rooks for a queen. With the knight on e6, the king is safe. Yeah, but you have to actually accept that that queen is going to disappear from the board. And sometimes that's a very difficult thing to do. We see Hikaru not entirely happy as Arjun ponders. Now he has to either step back with the king. Maybe he can also slide the rook over to the corner to defend the pawn that is under fire on h6. It's critical, but by the way, black's best move by far is retreating the king. That is the best move, and no, this is not the way forward, because now there's going to be a repetition. Hikaru is just going to give check, check, check with the queen. Black cannot escape, and it's going to be a draw. Whoa, that was quite the save from Hikaru with that พอเล่น A2 แล้วอยู่ดีก็คือยอมเสมอเลยนะฮิคารุเพราะว่าฮิคารุรู้ว่าตัวเองตามนะก็เลยเล่น reputation เอาเสมอครับ Draw, but what a shot there. On the brink เกือบครับเกือบแล้วฮิคารุ Hikaru finds this great move just to make Arjun uncomfortable. Strategically, Hikaru was getting outplayed. Black had all the play on the queen side. Arjun was looking good. A desperate attack from Hikaru. Only one possible way for Arjun to win. With the myriad of possibilities, he couldn't find his way to winning, and the game ended in a very quick repetition. Half a point each. It's going to be a really close match. I don't get those people who all said Hikaru was going to win. Hikaru could win, but so could Arjun. It's going to be a very close match, and hopefully all the games are really close like that one. Yeah, I mean, last time they played back in 2025 last year, it was so close. Arjun was the one that started with a win. Hikaru strikes back, and until the very last game, it was even Stevens. We now have an opening, which is kind of called the English, where white stakes the claim in the center, gives up a pawn, and then says, is just banking absolutely everything on the power of that light square bishop on the long diagonal. And now there's a big choice for Hikaru. He can hold on to that pawn with a knight, but he decides, you know what, no, I'm not going to go for that. Instead, I'm going to make that claim in the center, and it's going to be decision time
for Arjun as he decides whether to recapture that pawn with a queen or maybe try and do it with a knight. That would be a very yesterday we saw in a similar position White had a chance to take on c4 with the queen, แคสเซิล but นะ instead จุน played เลือกแคสเซิล knight นี่ d2 เล่น takes แคสเซิลฝั่งแข่ง c4, ซ้ายครับ which เดี๋ย in ว this เด case เวล would ลอป be จาก knight ฝั่งนี้ a3 เอานะ takes c4. The knight is really good on เหมือนที่ c4. เขารู้จะเริ่ม The โจม knight's ตี controlling จะโจมตี e5 ฝั่งควีน square. ไซด์นะเพราะตอนนี้ And มีสเปซ already ฝั่ง I ควีน like ไซด์ข้าม White's เยอะนะ position. หลังจาก I always like White in these Catalan ที่ type pawn ม้า structures สมมติว่า because the bishop on g2 is so strong. ม้าขึ้นมาแล้ว Conversely, ไม่ Black's ใช่ bishop on c8 not as good. Exactly, and that's the whole thing about thisแล้ว opening. It's แล้ว purely A3 positional. It's like just saying White's bishop is so much better than Black's bishop that is remaining at home and is not going to be able to find a great way to develop. That's the dream. Now, if Hikaru can untangle with the black pieces and get that bishop onto a good diagonal, then he ตรง will นี้ก็น่าจะ have B6 นะ equalized. กันเบี้ย But as the position they are, as the players are ก็ maneuvering, B6 ครับแล้ว here ก็ we're เดี๋ยว going to see. This is a key เล่น moment. Is Arjun with the white pieces บิชอป gonna เดี๋ยวเล่นบิชอป be B7 breaking ต่อ things นะครับตรง open นี้ into the หรือว่าถ้า center, เล่นม้า G5 ใช่ไหม accelerating ครับ the เราต้อง play, เล่นเรือ or is B8 he นะ gonna find another move? นอก Maybe จากเรือ jumping B8 in with แล้ the ว knight to the ม้า center ขึ้น and unleashing that bishop against the black rook. แล้วถึงจะ Yeah, บิชอป if I B7 was ครับ White in แล้ว a ก็ blitz ดวล game, ไปว่าจะ I เห็น would ตรงนี้ definitely play knight d4, confusing everybody, attacking the rook by discovery. The knight wants to come to c6. Engine just wants to play d4. It doesn't like all these shenanigans, but it says knight d4 is possible. I think the players still know the position. Hikaru still in his preparation, and knight d4 was played. Yay! Yeah, and this is actually still theory. This has all been played before, so the Mama. players do know exactly what they're doing. And we're going to see the queens come off Take. after that little drama here. เป็น And ก็ now ดีอยู่ we're นะตรง into นี้ the endgame as the ม้า king แรก is ควีน going to ม้า come แรกควีน and นะ take the knight. เป็น Or ก็เป็นการ we're เทร going to ด see ม้า some ก็ได้นะครับ trades จะเทรด either ควีน how. ด้วยนะ Yeah, Black has two moves in this position. Black can take the knight on c3 or take the knight on d8, and we're going to see some more trades. Very interesting double-edged position. Takes on d, and then bishop on b7. Otherwise, White had a fork if we took back right away. And Engine says it's about equal after all these trades. Usually in these Catalan structure kinds of positions, Black is happy to not only trade pieces off to try to equalize the game, but more importantly, improve that white squared bishop on c8, which often has a lot of problems. Hikaru has no problem with the bishop on c8 now. He's probably going to trade for the bishop on g2, and White will have maybe the tiniest of advantages. Well, basically, it's about equal. Both players seem pretty happy right now. Yeah, I think both players have their trumps in the position. You know, for black, Black. they've gotten rid of the problematic light squared bishop. And ดูเหมือน the only thing I นี่ would เขา say รู้ that ก็ดู would be จากแฮป making ปี้กับ Black โพซิชัน a ข little องตัว bit เองนะครับ uncomfortable แล้ว is the fact that อา his จุนก็ดู king แฮป is ปี้กับโพ there ซิชัน in ของ the ตัวเอง middle of the นะ board, and there ไม่มี are ใคร two รู้ว่า white rooks ไม่ on the ไม่แฮป board ปี้ in นะ order to hassle that เพราะ king. แต่ก็อาจจะเพราะ But มันดูเสมอครับ if แล้ว you ก็ prevent ฝั่ง white ผม from ชอบที่เขารู้ ever เลยนะของ breaking ที่เขารู้ open ก็ with ส the เปซ pawn เย in อะค the รับส่วน center, ฝั่ง then I อา don't จุน see นี่ the คือยัง problem เก็บ for เปี้ย black. ไว้ Hikaru is going to be ค่อนข้าง very happy with เย this อะเลยนะครับ position. ระดับหลังจาก As long as the position's blocked D3 up, อย่าง the เงี้ย king on ก็ d8 เอา is บิชอป okay. ออกก็ดู What ดีนะค Arjun รับ wants to do ของอา is จุน open up the center ก็คิดว่า with ไม่ได้แบบลำบาก d4, อะไรเหมือนกันนะ trying to get at that black king. That's why he played rook d1, then put the other rook on c1, and hope that black's king is blocking the rooks so the rooks can't get out. So it's unclear if Hikaru's king is going to be safe on c7 or b7. The rooks can go to c8 and d8, and eventually black can claim equality. And as per usual, Arjun's heart rate is 58. Amazing. I want to meet his doctor. And Hikaru has a more normal heart rate in EWC of 125, which we see from a lot of players. Yeah. So very, very cool, calm, collected customer Arjun is. The first game was a draw. This is a 4-game match. This is game 2. The position's about equal. The time's about equal. And so far, I think, Yovi, nobody's really a big favorite this match. Nobody is imprinting themselves as stronger than their opponent. It seems like everything's pretty equal so far. It's a fair fight, although if you had to say something about the first game, I would say the advantage lies in Arjun's hands. But here, Hikaru's got no problems in the opening. You know, he's gotten out of that one unscathed. The big question is, does he stop that d-pawn advancing? And yes, he does. I mean, because at least then it kind of makes the situation with the king a little bit clearer. Now I feel like he can go in any direction. He's probably going to go towards the middle, behind some pawn shelter. And first up, though, Arjun says,
you don't move the king. You gotta find a place, a home for the knight. And the knight goes back. Yeah, the knight had a couple of good squares, d6 or e5. It doesn't look like either side can do very much. This is going to be a slow maneuvering endgame. And the question is, are there any pawn breaks? White was trying to play the pawn break with d4, which Hikaru stopped with bishop f6. Another pawn break is to play a3 and b4 and attack on the queen side. Those are White's two pawn breaks. Black, on the other hand, just wants to play king e7 and castle. I'm sorry, and move the rooks out to the ผมว่า center. ชอบบอกว่าชอบ And eventually, Black is going to be ฝั่ง really อาจุน safe ว่าผมไม่ได้ with คิด the ว่า king on ฮิคารุแย่ e7. นะเอาจริง And king did go to e7. That's a safe square. The engine wants to take the knight on d6. That would actually surprise me. Grandmasters typically like their bishops better than their knights, as do engines. Exactly. But that's still about equal no matter what White does. Yeah, I'm going to say that actually, unless White breaks through, I would say that Black's position is that a little bit more preferable because the rooks can centralize. But you were talking about pawn breaks. You were mentioning the advance of the b pawn. We have Arjun saying, you know what, I'm going to use that pawn highlighted in red as a hook, and I'm going to try to open the position up that way. Now, that's also going to set the cat amongst the pigeons, because if that white pawn is allowed one square forward, there's going to be some unpleasant questions for Hikaru. So that's why he says, no. That ain't happening on my watch. And we have this knight retreat. Hikaru fianchettos his knight, stopping White from playing a5. And what Hikaru would like to do อันนี้ is คือ maneuver ถอย the มา knight ไม่ to ให้ c6. ให้ So the อาจุน knight เล่น controls A5 ด้วยครับ a5 and b4. And Arjun's hoping to play b4 before ก็คือเล่น B เล่น Nakamura เรือ can B1 do มา that. จะได้ But he can't เคลื่อน play ม้าตัวนี้ b4 ออกได้ because ครั his บ knight เพราะ on พี่ชอบเล่น c3 is attacked by the bishop. So Black's going to play knight c6. And if anything, I would probably take Knight Hikaru's E4 position with the knight on c6, the rook's coming into the center, and White has some holes in the position, d4, a5, b4, and I think Arjun's going to have to try to equalize now. Getting an advantage, I think, it's past time there. He wants to put something on d6. The knight goes to b3, which surprises me a little. It's hard to kick the knight out. Both sides trying to maneuver their knights to better squares. And time is about the same. Position's about equal. Got a really equal match so far. It's anybody's game. And if anybody wins this game, it's looking more like an equal kind of draw so far. It's going to be because of the time trouble. Yeah. And you know what? I love that move by Hikaru where he came in with the knight, because White was the one threatening to break open the position. And now look at that knight that Hikaru has. It's like an octo knight. It's on the perfect square. It can't easily be chased away. And you know what? I'm a maximalist. I would love it if Hikaru says, I'm going to advance those pawns on the right side, start chasing that bishop, move it back. That's exactly what you want to do in an endgame. Push ไม่รู้ your เลยครับ opponent's ว่า pieces จะยังไงต่อ backwards. ตรงนี้แล้วพี่ Yeah, คา I รุ prefer ฮิคารุ Nakamura's ไม่ได้ position too, like you do. Obviously, I like the knight on ฮิคารุถูกแล้ว d4. ผม Knight on อันนี้ c6 มันอา is จุน good, เคลื่อนมาเนาะ controlling a lot ก็ of squares, มาร์คถอยกันไปครับ unblocking the ก็ bishop on f6. Knight e4, the rook เคลื่ goes อน to ครับ d8. ก็ Both sides ม้า going ขึ้ to น and นะครับ fro, trying to improve their position. But White's two main ideas for pawn แต่ว่า breaks แรกค in รับ this แล้วก็ middle game, end game, เบี้ย are แรกหรือว่า d4 and b4. ทิ้งแรก And เอาคิง Hikaru คืน stopped นะ them both by putting the knight on คิง c6. ของฮิ So คารุ if ก็ White doesn't 50 have กว่า any นะ pawn ถึ breaks, งแม้ว่า then eventually ความแอคทีฟ Black ของเรือ will ที่ try มึ to ง get บอ an กครับมัน advantage กลายเป็นว่า by เป็น moving ม้า the กับ pawns บิชอปตร himself. งนี้ The engine says it's about equal. Hikaru doesn't look too pleased. It looks like he thinks it's pretty equal also. Doesn't look very concerned. And so far, just a maneuvering game where nobody really has the advantage. But both sides are trying to do stuff. And Hikaru stops White from playing b4 forever by playing the move a5, which also stops Hikaru's idea of playing b5 at some point. So we're pretty stuck here. Nobody can really do anything. ก็คือ Both players เล่น are maneuvering A5 ปิด around, ไม่ให้ but there's not really any อา pawn จุน breaks เล่น so far. B4 But I ครับ gotta say, both ถาวร players นะ are getting into each other's minds. นอกจาก They've been thinking, อา what จุ do นเล่น you ไม่ได้แล้ว want ฮิ to คารุก็ play? จะ And ไม่มีโอ I'm กาสเล่น gonna เหมือนกัน stop ครับ it. ซิม And เบีย now we are seeing that bishop Arjun has maximized itself, is on a good diagonal. So far, it is biting on granite. So this is something that I'm expecting Arjun will try to break out. He wants to advance that F pawn, break down ก็ใช่ค that รับ wall ก็ฮิคารุก็ of ผมก็โอ pawns. เคนะแต่ That's ว่า what I'm expecting
White ก็ to do. ใช่ครับ In ฮาร์ดเรทต่าง return, กัน2 we เท่า are นะ คือ seeing ฮิคารุ that ค่อนข้าง Hikaru is just เป็นคน enjoying ที่ the เว space. ลา He's เล่นปก gonna ติ jump ก็ in ออก with อ้าว the knight อาการอยู่ into แล้ว the นะแต่ middle อา of จุน the นี่เขาจะนิ่ง board, ตลอด and เว he's ลา gonna argue. He's อยู่ gonna แล้ว slowly creep forward with his position ปกติ and just เขา say, "Hey, White, you're a little bit on the passive." ดู Yeah, it แล้ว looks ก็ like if ดู anybody หน้า can ฮิ do คารุ anything, นี่ it's gonna เป็นเรื่อง be ปกติ black. ครับมี Doesn't look พ like อ Arjun can do very much. He's เรื่อ gonna งออก sit อา and การเขา chill, อะปก keep ติ his มาก position เลย the way it is, ready for anything Hikaru can do. Both sides have a ton of time on the clock. Nobody can really break through on either side of the board. ก็คืออาจุน It's พยายาม a เปิด very บอร์ด equal ฝั่งนี้นะ position. ฝั่ง Hikaru FT maneuvering ครับ his knight. Maybe he can แล้ว trap that rook on ตรง c4 นี้ by เลื่อน moving the ม้า knight to มาครับ d6. And ก็ as I คือ say that, nobody อา can จ do จะมา very much. ช่วยกันฝั่ง Then นี้ได้ Arjun นะ has a breakthrough pawn break in the center with f4. Now the game is actually heating up. Pawn structure is becoming dissimilar. Both sides always play for a win. That's their style. Neither one is afraid of the other one. And Arjun wants revenge for last year. He certainly wants revenge, and it's been ก็ some ล็อก interesting เบีย decisions ร์ฝั่ง from both players. We ตัว saw F Arjun ทิ้งซ้ายไว้ eventually นะ lose ตรงนี้ไม่ให้ไป patience ไหน and start to lengthen that bishop break out. We saw some interesting knight maneuvers. I was expecting Hikaru to go on the aggressive with the knight, jump into the middle, but he's chosen a different route. Now he's going perhaps back to that square, and it feels like this is a thou shall not pass game. โอเค Both sides staking ม้า the claim F5 แล้ว and ก็ saying to the อัน other, นี้ "You เขาไล่ม้า are คืน not นะ going to break this ไม่ one อยากให้ม้า down." อยู่ตรง F5 ครับม้าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลย And Knight gets ม้าแล้วถอย kicked กลับไป back. ดี Hikaru just 6ครับแต่เลือก refusing กลับไป to E7 jump นะ in with his knight. เพราะ He ถ้า doesn't ดี want to 6ก็ make คือเล็ any ง trades ตัวเพื่อได้ whatsoever. นะ Now the knight is แต่ว่าไม่ยอมเล็ง jumping, and in ถ comes อย the มา rook. ครับ And เดี๋ยวอาจ something จะมา that you เข้าทางนี้ said แทนครับ so สำหรับ many ม้าของ times, ฮิคารุ and it's so true. There are no pawn breaks in the position for both white and black, and this means there's going to be a whole lot of maneuvering with the pieces, perhaps not even a breakthrough. อ๋อเลือกเรือถอยกลับไปกันครับไม่อยากให้โดนเช็คนะตรง Hikaru นี้ can try to do it with something like f5, but that ครับ would เล่นเรือ increase E6 ครับ the scope ได้ of ตี White's ม้า bishop ตัว on นี้ c3. So instead he's leaving the pawns on dark squares. All of Hikaru's pawns are on dark squares, making sure จริง Arjun's เล่น bishop เรือ can't go D6 ก็ได้นะ anywhere. ครับตรงนี้ Arjun infiltrates with the rook. That's just going to lead to some trades, which we see ครับ here. เรือ D6 แล้วเทรด And นะ yeah, neither side can really do anything. So again, I still like black's position because the bishop on c3 พอเรือ just D6 can't move เทรด anywhere. แล้ว And there's no อ่า pawn breaks for white to มี open up เรือ that bishop. E4 ครับ It's still ก็ sort of semi-closed กัน in the เบี้ย center. ฝั่ง A นะ But I don't see เป็นเบี้ยฝั่ง G much ไว้ that ถอย Hikaru ม้าครับ can do either. The ที่ only เขารู้ยัง plan หา I วิธี see is for black to play เล่นม้า f5 อยู่ at นะตรง some นี้ point, which would help white's bishop, and then ม้าดี trade off and ห้า try ครั to บ isolate ถอยบิ that ชอปครับไม่อยาก h5 เทรดนะ pawn. ตรงนี้ The ครับ problem with that is it helps white's bishop to trade off those pawns. So the player's just maneuvering around and around and around. The engine just says พยายาม it's ครับ about equal. ค่อยๆ Nobody's ค่อย really ๆไป doing ครับ very สำหรับ much. And it's ฮิ a คารุ pretty even game หา so ทาง far. ครับ It is, but there's some danger behind the surface because if that white king could get mobile and walk all the way on the light squares to the left, that little triangle of pawns, it could be vulnerable. เรือ So ลง I มา think Arjun ตร is ง the นี้ one that's pressing for the win. He wants to swap off rooks and he ก็ wants to เกม get marching พี่ with เบี้ย the ตัวนี้ king. นะตัว F That นะ is สำหรับ the ฝั่งอา pipe จุน dream at the minute. ไม่ Maybe มีปัญ now หา he's สำหรับ gonna ฮิคารุ he's นะตรงนี้ maneuvering his rook. ก็เลยไม่ได้อะไรมากครับ Yeah, Hikaru doesn't look too happy. I think Hikaru always wants to win, always wants to get the advantage. คือโพซิชันมันค่อนข้างที่จะเสมอครับแล้วเป็นเหมือนหรือว่าทั้งอาจุนกับทั้งฮิคารุมันจะไปไหนไม่ได้ครับพอจะพยายามเคลื่อนปุ๊บอีกคนนึงก็ปิดพอจะเคลื่อนอีกคนนึงก็ปิดครับก็เลยดูไม่แฮปปี้เท่าไหร่กับฮิคารุเพราะฮิคารุอยากจะเล่นเอาชนะนะไม่อยากเสมอข้างมาแค่ด้านไปครับ Well, ตรง they're นี้ not really in any serious danger, but it's been quite a few moves before the last pawn move. So we're now on move 52, and the last pawn move was on 37. So if they keep it up, we might have to claim the 50 move rule now because they're playing on a computer. เอาไอ้น้ำมาแล้วครับ Computer เพิ่ม does ให้ it for ครับ them. That's right. So, okay, now, will we see a pawn move? No. King moves across. And now, will the maneuvering game continue? Do you know what? I find it very difficult to tell who is actually playing for the win. Is this just like this whole load of trickery happening? They're going to keep maneuvering, maneuvering, maneuvering until the clocks are all the way down, and then someone is going to make their move. ปัญหาคือใครจะเป็นคนเปิดโพซิชันของใครแล้วแล้วเป็นฮิคารุครับเปิดโพซิชันตรงนี้เลย F5 ครับ The only plan that I saw for black, ถ้าหลัง which จาก was to เทคแล้วเรือ isolate เทคครับ white's H แล้ว pawn, which อาจจะมีแบบ unfortunately for Hikaru sort of improves ชิงหรือ Arjun's เรือเหรอ bishop ผม when ไม่ it แน่ goes ใจ to c3. It's hitting ว่า the ต้อง G น่าจะเทค pawn. ครับเทค But เทค maybe the H7, maybe the H5 pawn is
แล้วคิงขึ้นมาครับขึ้นมาไล่เดือด
Yeah, and แล้ว now เรือ infiltration หนีไป we ครับ do, ลงไปข้างล่าง but where is it gonna go? ลงไปที่ Especially with the ตัว bishop เบี้ย moving ตัว to B its กับตัว A นะ perfect แต่ว่า diagonal, นั่นแหละ and ครับ the อาจุน check. กันครับ Now the king is เราก็เลยเช็ค gonna ครับเพราะว่า consider. ไปไล่ไม่ได้นะ ตัว Don't step A up มี the เบี้ย board. มีเรือ That's กัน the อยู่ only square you Don't might play, not go. but king f5 wins the knight, Yovi. The knight's Rook pinned. ก็ถ้าจะ come and จี้ give a มีภาพ checkmate. คือ Do เบี้ยตัว not เฮดแล้วครับ get ตร your งนี้ king into any trouble whatsoever. He steps back, gives a check now. Are we going to be seeing a repetition? It's been a ตรงนี้ really จะ cagey game. โอเคครับ ตอนแรก No, นึกว่าจะ king moves to ก the ลับซ้ำ center. ถ้าซ้ำก็คือเส So มอ I แล้ว want to เมื่ show อ the กี้ people at home that แต่ว่า checkmate. ไม่ยอมครับ In this อาจุน position, ก็ไม่อยากเล่นเอา if เสมอ White นะครับ had ตรง played นี้ king f5, เลยไม่ยอมเส which มอนะ basically wins the knight, there's only one problem. Rook g5 checkmate. That would have been a funny end to the game. I don't think Arjun would have liked that too much. No. Okay, so instead of walking into checkmate, Yeah, so there was no checkmate. Instead, Arjun is the one getting ambitious as he moves his king to the left. And now the rook ครับ is ก็ designing its นี่ครับ position เคลื่อนเรือ itself in the อ middle อ of ก the จาก board to ตัว hold แถว everything จากแถ together. วสี่ There are ก็เลย still วิ่งมาจี้ weaknesses เบี้ยแถว that สี่ครับ White เลยต้อ has ง to take ถอย out กลับ of. มากัน And ครับตรง we นี้ can see the rooks just defending the weak pawns. ก็คิงครับ And here, okay, well, king sidesteps. I was going to say that if ใช่ครับ Hikaru King wanted the F7 draw, ครับตรง maybe นี้ he would keep คือ shuffling ยัง between กัน both เบี้ยข ends, องตัวเอง keep อยู่นะตรง attacking นี้ the pawns with the rook. But I feel like this ไม่ move สามารถขึ้น just ขึ้น kind ไป of คิง gives the เอฟได้ advantage ครับ a little bit. เพราะว่ามีบิชอปเล็ง A อยู่นะ little ตรง bit. นี้ We're talking about Michael ก็ pick เรือ stuff H4 here. ครับกันเบี้ย to White. H5 และกันเบี้ย A4 ของตัวเองไว้ yeah, Hikaru, I think, definitely the one playing for the win because ลูก White กลับมาค has รับ two Yeah. pawns that can be attacked. อาจุนก็เดิน The กลับมา problem แล้ว is เพราะฮิ they're คารุไม่ easily จี้แล้ว defended. ตรงนี้ The A4 and H5 pawn, and what Black can't really improve anything because White's position is so solid. เนี่ย Hikaru คือ very upset. 'cause ฮิ he คารุ wants to เซ็ง get an นะครับเพราะว่าฮิคารุ advantage. อยากเล่นเอา But it looks like they're ชนะ repeating นะแต่ดู moves. ทรงแล้ว Yeah, ทรง they're เสม gonna อครับ draw now. แล้วก็ It's เหมือน gonna จะ be a ซ้ำมุกกันครับ repetition. We now Tongนี้ have the เอาเสม final อ dance between rooks, and it is a draw. Nothing can separate these two as we go into game 3. Now that game was tense. So we've had two แนะนำว่าไงครับ different types AI of ไม่ games. ใช่ AI We had มัน the แบบ first คน one ท which had some ำฟินิชั่น fireworks บอก there ไว้ in บ the อกว่า end, ฮิคารุ and this one was all 86% about the อาจุน maneuvers. 14% Really long, ไว intense เกิน game. Hikaru there checking out exactly how he should have improved, and well, Ben, we might What be the in players are trouble. getting a break? They're getting a break? There's no breaks in chess. No breaks. We better be nice. แต่จริงๆอาจุนน่าเป็นสายล่างที่ And เก่งที่สุดที่เข้ามานะครับ as we ตรง see นี้ the นะ players just take a breather. ไอ้ Two จุนใกล้ more ชิ games remaining in the match. This is a best of 4, and wow, nothing can separate the two on paper, on the score. But how do we feel? Who has the small ครับ advantage? เดี๋ยว We have ร two อ draws ดู by อามาเกดอนครับ repetition. บิดเวลา The แข่งขัน first นะ game, Arjun was ก็คือ obviously the one อัน pressing, เนี้ย and เขา I think he had a winning position. เหมือน This รอ game, นะ it seemed like nobody was ever really much เหมือน better. รีวิวเกม This เมื่อ was กี้ a ครับ more ก็คือเกมเมื่อกี้ well-played มัน draw. Both โพซิชั่น sides มัน going เบร to ก and ไม่ได้นะ fro, ก็คือ lots ถ้า of เบรก trades. แล้ว I think Hikaru is going to be happier with this game because he had the black pieces. เหมือนไม่ใช่ and สิ he ต้องพูดว่า equalized อา pretty จุนเหมือน easily. จะไม่ค่อยอยากเบรกเท่าไหร่นะ Hikaru เพราะว่า was กลัว confused. He thought the repetition happened ชนะหรือ earlier. แพ้ He's like, why are we still ก็ playing? เลย Didn't แบบ this repeat already? อาจุนอยากเล่นเอา And เสมอ then เมื่อ the กี้ก็เลย repetition happened. ยอมซ้ำตำแหน่งดีกว่าครับ Two เพราะว่า repetitions in 2 games. ไม่ทั้ง A คู่ very ทั้งคู่ even ไม่กล้า match. เบรกเท่าไหร่ I'm still against that 87-13 prediction from the crowd. I don't think Hikaru is such a big favorite as the crowd thinks. This is a very even match, and either side can win. So far, we have 2 draws, Yovi. A very อ๋อนะ solid ไม่ให้ even เป็นโบ match. สี่เลย Very solid, very ยัง even. ไม่ให้มาเกดอนนะ I'm gonna say if someone's gonna feel the advantage, perhaps Arjun is gonna be feeling happier. But one thing for sure is he's gonna be feeling the ปกติมัน vibe เป็น from BO2 the มาตลอด crowd. นะครับ just พอเป็น Playoff เป็น BO4 look แล้วยังไม่ชิน at ครับ our people. Look how they're cheering for their players. It's what you want as a player. Yeah, we got full capacity here. People have their favorites. Obviously, Hikaru's a big favorite, being one of the top 3 or 4 players in the world for quite a long time. We have the up-and-coming Indian Arjun, who's only 22. He's been one of the best players in the world for only a couple of years, but he wants to take away Hikaru's crown of being one of the top players in the world. And in rapid chess, Arjun is actually higher rated now, which is really shocking. Yeah, he is higher rated, and these are the critical moments in this game, which was really tense. It looked like things were going Arjun's way when suddenly from nowhere there was a bolt from the blue, and suddenly the game
game ended with a repetition, and game 2 was all about the sophistication, the maneuvers, very intelligent chess. Neither side just advancing with the pawns, and in the end, very fair, very balanced in game.
That's right. Both was a very fair result. 2 draws. The second game was more equal throughout than the first game, and it looked like I thought maybe Hikaru was getting an advantage in the second game with White's weak pawns on A4 and H5, but Arjun was well defended, was ready to go. Hikaru couldn't break the defense, and a draw was a fair result. 2 repetitions, 2 games left in the match. We're going to have a 4-game match, Yovi. It's not going to be 2.5 half or 3-0. We're going to go all the way, and if somehow it's 2-2 after the 4 games, we're going to have another Armageddon like we saw yesterday, and somebody's key is going to get crushed. Yes. Lots of key crushings today. Yeah, exactly. And it's the kind of thing that makes the crowd happy. I wonder whether we can get a cheer from our people. Can you give us a cheer? Come on, crowd. You can do it. You have the technology. Yay! There we go. Yay. Hey! We love you guys. What a show as our players are back and ready, and it's going to be game 3. Hikaru Nakamura back with the white pieces. I think he'll be looking at doing something a little bit different because Arjun did have that opening edge. So as Arjun puts on his earphones, he can hear us for the time being, and Hikaru gets ready. What can we expect? We can expect pain. It's going to be pain. We're going to have, I think, more exciting game 3 with a lot of tactics. Hikaru seems like he's ready. He's got the white pieces. He's going to want a difference in these maneuvering games where he hasn't really gotten anything. I think he's going to want to try to out-tactic Arjun, outplay him strategically, tactically, and Arjun will be up to the test. And Arjun's heart rate already pretty high at 74. I guess the tension's getting to him. Big question, is he going to ever make the triple digits in the heart rate game? Well, we will see. We will see a queen sacrifice. What are the chances of that? จะได้เห็นอาจุนทำฮาร์ดเรทถึง3 หลักไหม He's almost sacrificed his queen in the first game. It was a rook. Almost. It was a rook. No, but Hikaru sacrificed a rook, and then Arjun almost sacrificed his queen, but it was a perpetual check. It was a perpetual check as we wait for our players to begin. How many sacrifices do you think we're going to be seeing in this one? The over-under is 2. มาครับเกม 3 ตรงนี้ Okay, we'll see whether the predictions are correct as we see Hikaru opening มา up ครับ in เป็นคิงเกม exactly บิ the ด same ไกล way. อีกรอบนึงครับ He ผมตรง takes นี้ the pawn, แล้ว the บิชอ bishop ป G4 comes G5 out, ครับ and เป็นลาย we เดิมนะ see ตรงนี้ black solidify the เหมือน center. เดิมนะ In ครับตรง comes นี้ the bishop, and Hikaru เป็น saying, เห you มือน know เดิม what? เปิดเหมือน I เดิมแล้วครับ have my improvements โอ้ planned, โห and now he's แน่นอน being ครับว่ารอบ super นี้ wicked. เมื่อลายเดิมแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ Exactly. ฮิคารุเล่นเหมือนเดิมอาจุนก็เล่นเหมือนเดิมครับโอเพนนิ่งรอบนี้ก็เลยเปลี่ยนไปไวนะตรงนี้ I've traditionally dropped that queen back just to keep an eye on the left side of the board, but Hikaru says no. It's all about the center. Let's take it. Yeah, in the first game, Hikaru ก็ต้ put อง his มา rook นิด on นึงตรง E1. A5 เมื่อ I กี้ thought นะ he was going to play E4, but he played F4. แน่นอนครับว่าอาจุนนะครับ It's ไอ much เดีย more likely คือ he's going to play E4 B5 นะตรง now นี้ that he's defended his D pawn a million times. ว่าไอเดียของ B5 คืออะไรครับไอเดียของ B5 คือเล่นควีนแกมบิดตรงเนี้ยแล้วอาจุนอยากจะได้สเปซของฝั่งควีนไซด์ตรงนี้นะทางฝั่งควีนไซด์เพราะฉะนั้นการที่เจ B5 ทำให้ได้สเปซของฝั่งควีนไซด์ค่อนข้างเยอะครับตรงนี้ Hikaru put his rook on D1 instead of E1, but same คำถามแล้วก็ฝั่งฮิคารุพยายามสู้ตรงกลางคืนนะครับตัวนั้นเราจะเห็น E4 หรือว่าม้า G3 เลยนะตรงนี้ The first one to think about how to change from the first game is Hikaru. He's like, wait a minute, this looks like the first game. How can I get an advantage this time around? You have a big question now for Hikaru. This is why he's pausing. Is ก็คือ can ที่ he ม้า get G3 away ไม่ with ไอเดียเดิมครับไอ advancing เดีย that คือ pawn in the E4 middle? นะ Make that challenge because if he เพราะฉะนั้นอาจ can, จะได้เห็น then E4 he's ใน going เริ่ม to นี้ have นะครั a บ very nice ว่าฮิ position. คารุจะเล่น It's ไหม going to be super easy to play because his rooks are primed and ready, and he ก็นั่นครับ goes for it. He ก็ takes the E4 ครับแล้วก็เท center. ค And ครั now บ this is the big question because traditionally you're jumping in ยัง with ไง the ยังไง knight harassing the ไม่ bishop. ไกลก็ต้อง And ทำแน่นอนครับ Arjun แต่ตรงเมื่อ super กี้นะ quickly did not make that move. Instead, he goes in the แล้ว left. อาจุน I mean, ไป all the action is ม้า happening on the B6 right. ครับไอเดีย And he's คือเล่น gone ม้า left. C4 นะ So is this a good move? I mean, why does the engine hate it? Let's just delve in แล้ a ว little AI bit ไม่ค่อยชอบ deeper. เท่าไหร่ครับ As Yobi ตร was งนี้ saying, she thought มี Black was going to play Knight G4 ตรงนี้ก็ยังมี on ม้า the right G3 side of ครับ the board, ค่อยๆอิมโพ but ม้าตัวเอง instead, นะแล้ว Arjun ก็ plays กัน Knight D6 on the left side เบีย of ด the ด้วย board, แล้วนอกจากม้า trying to put E3 that มี knight on E5 ครับ C4 again, ถามมาเลยครับว่าม้า ignoring ตัวนี้จะไปไหน the ดี knight ครับ having the G4 square, ก็ putting อาจจะ pressure on ม้า the ไป bishop. D5 ครับ The engine แล้ว doesn't like Knight B6. ม้าอาจจะต้องไป Hikaru D3 เหมือน going เดิม for ค a รับ think แล้ว here, trying to รอบ figure นี้ out what's ม้า wrong with Knight D3 B6. มีม้า Already F5 White เป็น has เอา a โพส nice อยู่ครับ position because White has the open F file. In this position, White can play the move Queen F3, which Hikaru does play,
stopping เลือก knight ควีนมานะ g4, doubling up the queen and the rook on the f file. So ก็ e5 คื is อเป็น coming, แบ pressure ต on เตอรี่ f7. เลือกเรือกับควีน Much นะตรง better นี้ this game, Yovi, than the first game for ก็คือหลังจาก Hikaru. บิชอปตัวนี้ Advantage เพื่อนครับ white. แล้ว Definite หลังติ advantage มาร์ white ตัวนี้ because ออก I'm ไป also ครับ looking at maneuvers. อาจจะ You มี know, ปัญ you หาในอนาคต mentioned a เร็วๆนี้ครับ knight สำหรับฝั่ง becomes อา a จุน knife ถ้าไม่เล่น on the เรือ f5 F8 square. กลับมา So if you get it there, that ห is รือว่า going ไม่ to เล่น be เรือ primed A7 and หรือ ready อะไรก็ตามที่ for มาช่วย an ซัพพอร์ต attack เบี้ยตัว against นี้ the นะ black พูดถึง king. แล้ว Wow, that would be absolutely scary stuff for Arjun. Wow, so much danger in the position. And those two pawns in the middle, they're so difficult to handle. Trust me, I've been on the receiving end a few times. Botvinnik would be very happy now if he saw this. Botvinnik was one of the first ปัญหาคือจะทำยังไงดีครับสำหรับอา of จุน this idea of playing ตรงนี้ f3 คือ and ก่อน e4. ที่ The ฮิคารุ former จะได้เล่น world ก็คือมี champion B4 นะ มี from ตัวอื่นคือ before รี you บ were รีบ born. จิ้มฮิคารุก่อนที่ฮิคารุจะจิ้มเราครับ But หลังจาก I ม้า learned B1 about ถอย this ไป in the ครับ Soviet แล้ว school when I was in มี Moscow ควีน in D7 ก็ 1984. คือ They showed us a lot of Botvinnik games เคลื่อน with ค่อย f3 ๆ improve e4 ควีนครับแล้วก็ยัง and ปันเบี้ย F Botvinnik อยู่นะหลังจากที่ crashing through ข on ยับ the king เคลื่อน side บิชอป with, ตัว as นี้อ you อกไปครับ pointed out, the knight going to f5, white's pawn going to e5, the other knight going to e4, and black's counterplay on the queen side being หรือว่า insufficient. ไม่ก็เล่นควีน So D7 แบบ Hikaru ตรง has นี้ the เลยครับ advantage this ค่อย game, กันเบี้ย played ตร for ง the นี้เลยนะ e4 idea, the main ก็ idea, ไอเดีย instead of เป็น what ไอ he เดีย did เดิ in ม the ครับมี previous ม้า game with C3 นะครับ f4, which neither one ก็ of us เคลื่อน liked ไป very เล่น much. F5 And ครั now บ it looks like แล้ว Hikaru เป็น has the บิ advantage. ชอป Exactly. เป็นม้าที่ I'm โหดมากค thinking รับของ Arjun F5 has to take เอาโค้ด great ที่ยอด care เยี่ยม here because the lights are flashing red. He sidesteps any potential opening of the line, ครับแต่ว่า gets the เลื queen อก out of ควีน danger. C8 ครับ But, okay, now I'm liking my knight maneuver. Let's see whether Hikaru ก็ goes for it. Just ผม get ยัง that ดู knight ดู to ครับ the edge of แบ the บม้า board in G3 order หรือ for it to become จะ the เล่นม้า knife. F4 เลยครับ We want the ว่า knife. ไอ It เดียแรก doesn't ของ have การ to เล่น go in that เล่น direction. ม้าThen as E2 long คือ as เล่ this นม้า knight F4 gets นะ involved ก็คือถ้า somehow ฮิคารุ on ไม่ the ชอบ right ม้า side, ที่F5 ไม่ฮิ everything คารุ is อาจจะ gonna ลอง be ม้า fine. ที่ There's F4 ก็ได้ so ครับ many ม้าที่ times F4 to เป็น win. ม้าที่ดีมากนะ Yeah, ตรง one of นี้ the good things แต่ about ว่า your knight ในอนาค G3 ตอาจจะโด move นเทรด is จาก it บิชอป vacates ตัว the e2 square for white's other ดำ knight ของฝั่ง in case ดำได้ black นะ plays b4. Hikaru doesn't really want to play knight b1, which we saw in the other game. He'd rather play knight e2 and get the knight over to the king side. So knight g3 makes a lot of sense. White wants to play knight f5, and white gives himself the e2 square for his other knight in case Arjun plays b4. Now, Arjun's queen c8, maybe he wants to play knight g4 after all, or try to go into an endgame with queen g4, and then ดู play on the แล้ว queen side แต่ with เรา knight ดูครับว่า c4. ฮิคารุ So มี if ไอเดียอะไรตรงนี้นะ Hikaru ว่า doesn't like จะดับ that, เบิลเรือหรือ doesn't เป like ล่า black using the จะ g4 square, กั Hikaru น might take ทา a ง timeout ฝั่ง and ควี play นซ้ายของอา h3. จุนหรือ That เป might ล่า be a little หรือ too จะเป็นคน slow. รันแผน Instead, he เอง plays เคลื่อนม้า b3, อะไร other side of the นัก board, เล่น stopping B3 knight ครับ c4. ไม่อยาก Again, ให้ the เล่น engine ม้า doesn't like C4 it. นะ กัน Engines ไม่ให้ hate อา us. จุนเล่นม้า They hate C4 when ค we รับ play chess. They like ก็ to คือเลือกที่ criticize จะ our moves. หยุด That's แผน our ของ job. อาจุนมากกว่า Our ที่ job จะ is to criticize them. ทำแผนของ The ตัวเองนะ engine's ตรงนี้ I mean, the engines don't approve of human chess anyhow. So, I mean, it's saying we're not playing perfectly enough. But this move, you know, at first I was like, what is the idea behind it? But perhaps the idea is actually to unleash the power of the dark square bishop, getting ideas of just playing the move d4, d5, just opening things up for that bishop. Also, you know, I think that Arjun is feeling the heat in the center on the open line. So maybe he's going to try and trade off queens. ผมก็ยังใช่ครับส่วนตัวผมก็ยังชอบอยู่นะแต่ว่าไอเดียของฮิคารุคือหยุดม้า C4 ใช่ครับแต่ผมถ้าสมมติว่าโดน A4 แล้วหลังจากที่เทรดนะครับแล้วกลายเป็นว่าแทนที่จะไม่ให้ม้าได้ C4 แต่ว่าดันเสีย Open File ให้กับเรือเขาแถว A แทนนะครับตรงนี้มันจะดีไหม I mean, Archie could have played that the previous couple of moves and he decided not to. But ลองดูครับว่าอาจุนจะเล่น A4 ไหม AI บอกชอบ B4 กับ A4 มากนะตรงนี้ The question is, does Arjun have other ideas other than putting his knight on C4, which is no longer a possibility? It's a really small pawn move that makes grandmasters proud. I mean, the whole thing is like, hey, you're not going to jump forward with a knight, so I can then just activate my pieces. It's all about control, and that's the name of the game. คือมันดูไอเดีย B4 ครับผมว่าไอเดีย B4 ใช่ไหมหลังจากม้าถอยแล้วกลายเป็นว่าม้าตัวนี้ต้องไปนั่งถอยกลับมาครับเพื่อตู้ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วต้องเล่นเรือ C1 เพื่อที่เบียตัว C ด้วยนะตรงนี้แล้วเลือก
ลือก B4 ครับแล้วม้า B1 ครับแล้วควีนมาเลยครับตรงนี้ถามนะครับว่าฮิคารุจะเทรดไหมตรงนี้ Knight G3 to F5 and E5 and go into an end game where Black has some advantage on the queen side. The question is, can Hikaru switch up and eventually play Rook C1 and dominate the C line? ไม่รู้สิผมว่า
ถ้าเทรดแล้วครับแล้วหลังจากม้า G4 แล้วม้าตัวเนี้ยโหดเกินไปผมว่าเทรดไม่ได้ครับไม่น่าให้ม้าเขาต้องให้เขาแลกมานะ Eventually, the knight on B1 has to get to a better position. Right now, Yovi, the E4 pawn is under attack. Exactly, and that's เล่นม้า really D2 ก็ได้ครับ important point, Ben. So ม้า we can just D2 show it แล้วหลัง up จาก for เทค everyone เท to ค see, แล้ว because at the แล้ว minute everything looks like it's all ตัว nice นี้ต้อง and ใช้เบี้ย happy เทค in ครับ the เพราะว่า center. But as มี you're indicating, ไม่งั้น there มี is ม้า a G4 อยู่นะ backward pawn ก็ in คือ white sites, and that's แล้ว all ค่อย about เคลื่อน just กลับไปครับ maneuvering บ that น rook to an open line. And I อัน gotta นี้ also อา compliment จุนพยายาม Arjun ถอยม้า because มาเล่นทางคิง when ไซ your ด์นะค king รับ is ตรง in นี้ danger, golden rule number อาจ one จะ is trade อาจ off จะได้กลับ queens. ไปทาง Queens are the คิง best, F8 most ทางนั้นตรง fearsome นี้ attackers. มา So F8 wow, แล้วก็ we're going มา to ทาง be นี้ seeing exactly what's going to happen. There's a lot of tension in the center. Can white just shift that rook over one line and start attacking weak points, or are we going to be seeing more maneuverings going on? Yeah, Hikaru finally tries to get the knife to เนี่ยครับ F5. มาครับ I think ในที่สุดเฮียคุก็เล่นแล้วครับม้า wanted to play G3 ครับตรงนี้ C5. That's why he played knight D7. พูดมานานแล้วครับว่าไอ And เดี then ย if ของ the ม้า pawn goes to ว่า D5, เฮียคุจะเล่นม้า Black G3 has และ the E5 F5 square ครับ for his พูดมา knight, and the เกมนี้ bishop on D6, เป็นจุด blockading ที่ the ดีมาก pawn. ครับไอเดียนี้ Eventually, Black is going to do something about the pawn on C6. Can't just sit there forever. Hikaru continuing with his kingside play. He's got knight F5. The other knight can go to C4 มาดูด้วยครับว่าไอ later. จุนมี He ไอเดีย play อะไรครับตรง E5 นี้ later. ว่า White has ฮิ the คารุ nice บอกแล้วครับ center ว่า pawns. ตัวเองจะทิ่ม Because of it, White has the ม้า advantage. ตัวเองไป Black อยู่ is ตรงนั้น very ครับ solid. Arjun plays the line I was แต่ว่าตอน expecting. นี้ C5 trying to ตอน get นี้ rid of ปัญหา White's คือ center. อะไรรู้ไหมครับ And now ปัญหา Hikaru คือ has a ด้วยความ difficult ที่ decision to make. Does he play อาจุน D5 ถอย or ม้าตัวเองไปที่ E5? D7 Or เพื่อ does ที่ he จะ let his เคลื่อนมาทาง pawn นี้ sit ครับ there อาจุนกลับ and ปล่อย just เอา improve โค้ด his ให้ม้า position เขาครับคือ slowly with ม้า somethingคิง like 4 knight ครับผมตรงนี้ C4, เขา trying สา to มารถ get the เทค knight ม้า to a G4 better ได้หลังจาก square. เทคแล้ว So difficult decision มั for นมีปัญหา Hikaru. อาจจะเป็น It's อา going จุนแฮนนะครับตรง to นี้ change the nature of the game, whether he pushes one of those center pawns or lets Arjun take on D4. Yeah, and that's the problem though, because now that you mentioned that there is a possibility that you can let Black take on in the middle of the board, well then it's actually really natural and very good. But the thing is though, usually you don't go in that direction. Usually you want to go forward. I want to march those pawns up the board. So I'm maybe expecting, he plays it. He is good. He improves his knight and he's got a target to look at. And Arjun also in kind saying, I need to trade off those pieces. I need to get rid of the danger. เทคครับแต่ว่า AI ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ AI บอกว่าถ้าจะทำให้มันเวิร์กแปลว่าอยากคุณเล่นม้าปุ๊บคุณต้องเล่นเบี้ยดันนะเพราะว่าหลังจากที่เคลื่อนแล้วควีนเท Yeah, there's no more mating attack for Hikaru. The center's been destroyed. จากที่ควีนแรกควีนแล้วเคลื่อนไปแล้วครับแล้วเหลือเทคแล้วเทคแล้วมันจะมีอย่างนี้นะ That has putting pressure on the A5 แต่ว่าพอ pawn. ไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วกลายเป็นว่าเพิ่งมาเล่น E5 ตรงนี้ครับกลายเป็นว่าม้ากลับมาพร้อมเล่นอย่างเงี้ยได้ครับเพราะว่าอันนี้น่าต้องมีปัญหาเรื่องควีนนะครับต้องเคลียร์เรื่องควีนนะตรงนี้นะครับเพื่อคลีเสร็จปุ๊บเล่นม้า F ไป D7 ได้ครับ I mean, น่า it จะ seems really obvious to play knight D7, but he didn't want to do it because then the knight can't move anywhere from there either. And I think what Arjun's going to try to do is maneuver เล่น his เรือ knight F on ไป E1 ก็ได้ครับ D7 กัน to ตรงๆนะ E6, ตรง which นี้ Hikaru just stopped. เล่ You นเรือ can't play D5 knight ครับ F8 now because the knight on C5 is hanging. เทค Now ครั they're บตรงนี้ trading pawns on the queen's side. Arjun wants to trade ถ้า to สมมติว่า equalize the game. เล่นม้า The เทค engine เบี้ย says มี black is เรือ equalized B1 เอ็กซ์เรย์นะครับแล้วได้เบี้ยคืน it's นะ pretty ตรงนี้ symmetrical ก็เลยไม่ใช่เบี้ย position. ฟรีครับเป็น The การแลก D3 เบี้ยนะต pawn รง is นี้ weak, and the engine says that Arjun is okay here. I think he did a really nice job playing C5 and trading everything and trading queens and getting rid of Hikaru's initiative. Can I disagree with the engine? I think white is a touch better, and I think แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่แค่เบี้ยฟรีครับมันมีเรื่องเรือกินม้าด้วยนะ White's rook so active, bearing ตอนนี้ down on the knight. เป็น If you เรื look อ at the กิน black ม้าก็คือ knights, เสียม้าฟรี you ครับ see that อาจ they're จะเป็น kind ปัญ of หาเรื่อง they การ call ตัว them เบี้ยตัวนั้นนะ superfluous. They're กับ fighting อิตา with ลี each other. They want to both be on the same square. So here comes Hikaru's, and for the engine, it's all ผูกม้า 0.0000. ใช่ครับ But for us F4 humans, ขึ้นไปผูกเบี้ยของตัวเองครับฮิคารุ I'm going to say that white has ตอนนี้ผม a pleasant advantage. ถึงแม้ว่า Position looks better. ฝั่ง Black's counterplay is the B3 AI pawn, จะบอกว่า which we โอ้ can't ผม take ชอบ right ตำแหน่ง now, 'cause as you said, นี้ our พอ knight's กันนะ แต่ผมก็ superfluous. ชอบตำแหน่งฮิคารุมากกว่านะผมว่าดูดีมากเลย Arjun ตรงนี้ playing solidly on the king side. Hikaru trying to find good places for his knights. F6, D6. But he can't seem to figure out how to break through because, well, that's if he could break through and get a winning position, the engine would give a different evaluation. In the long run, if Black can solidify his position, Hikaru's got to figure out what to do about that B3 pawn. Yes.
But the thing is, though, how are you going to untangle those knights? And that's not going to be an easy task. So for the time being, Hikaru doesn't have to worry about that lonesome pawn, and instead he makes his move forward, comes in with his own knights. Very quick response from Argent. That was all pre-planned. And now the king goes into the corner. A bit of a weird move, but it's got designs of perhaps giving checks to คือคิง H1 อาจจะดูแปลกแล้วทำไมเราถึงถอยคิงออกไปจากหน้ากระดานครับแต่ว่า1คือฮิคารุไม่อยากเล่นคิง F2 แล้วโดนเช็คนะครับ2ก็คือเล่นคิง F1 อยากเล่นเรือ G1 เช็คนะตรงนี้สำหรับฮิคารุ or his attack doesn't go anywhere and eventually Arjun might win the pawn on E5 or B3 then black would be better. So even though the engine says it's about equal, I could see all three results, especially with the time situation, both sides getting แล้วเวลาก็ไม่ได้เหลือเยอะกันขนาดนั้นครับอยากรู้ว่าถ้ายื้อเวลากันเพิ่มแล้วเหลือน้อยกันจริงๆเราต้องรีบเร่งเล่นกันนะครับอาจจะชนะหรือแพ้ก็ได้ครับ Such a complicated position for both sides. For white, they have to find the point to attack, have to find a way to break through. For black, it's all about untangling the pieces. You can't mobilize the rook, the two knights. They're both chained to their posts. And now white has to find a way to start advancing. Now, the English school of chess always advance the H pawn. That can never be wrong. Okay, instead we see an attack. And what next? Well, Hikaru's found a new target in town, and that is that pawn on เปลี่ยนใจแล้วครับไม่จี้คิงนะครับมาเชียร์พี่ F7 แทนครับเพราะว่าก็พี่เล่นเอาคิงออกไปแล้วงั้นผมก็เชียร์พี่ได้สิครับอย่างนี้ Yeah, white's threatening rook takes F7 check. Black can move the knight on C5 at some point now that the knight on D7 is defended. We have to watch out for rook takes F7. The question is Arjun going to defend the pawn with his king or defend with his rook with the move rook G7? Looks like rook G7 is safer. And then Hikaru defended and attacked at the same time. ใช่ครับมันมีเมจอยู่นะด้วยความที่คิงอยู่ตรง H1 ต้องระวังหน่อยนะครับ But the knight on D4 also defends the B3 pawn, which was Arjun's main way of counterplay, getting a past B pawn. So another question is, later in the game, he sacrificed his F pawn. He doesn't even bother defending. Wow, he's playing for the attack also. He could play rook A2, knight F2 check, rook G2. It's the white king that is in trouble, ladies and gentlemen. Look at that, he grab that pawn ว่าไอเดียของมา C2 คือเราจะได้เทคเบี้ยตัวนี้ทักทีครับเพราะว่าเรากันแบ็คแลงเมทตรง A1 แล้วครับตรงนี้ไอเดียนึงเขาบอกว่าเล่นม้า A5 ครับบล็อกไม่ให้ไปเล่นเมทนะตรงนี้เป็นแค่2ไอเดียที่ชนะนะครับก็คือกันไม่ให้เขาเมทนะตรงนี้Yeah, he played knight C2. นี่ครับแล้ว stopping rook นี่ครับแล้วฮิคารุ check. ถอยไป A กัน A1 ครับ This move actually loses. เอามุมนี้ของ Now ดิง black แล้ว has too many threats. Black's threatening king takes rook, rook A1 check, and knight F2 check. If the rook goes to F1, the rook is overworked. And now black plays knight F2 check and rook A1, and Arjun is the one who checkmates Hikaru's king on H1 stuck in the corner. Okay, beautiful stuff. So lovely คือให้เราต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ามีโอกาสโดนเมทหลับนึงนะครับตรงนี้อย่าเผลอเล่นพลาดเป็นเทลเดียวครับ Wow. So now suddenly it's going to be all about that weak B pawn, that lonesome pawn there on the left for white. As Hikaru says, yes, you know what, I've got it under control. I still have a target of เพราะเดี๋ยวม้าฟ้องอยู่ครับมีม้าฟ้องด้วยนะแล้วถ้าไม่ฟ้องม้าแล้วหลังจากเรือ G4 เบี้ย H4 แล้วเล่น H5 G5 แล้วเสียเบี้ย C ตรงนั้น Yeah, now you have to defend. Black's B pawn is weak. Black's F pawn is weak. White's king could get into trouble still. Arjun's still playing for tricks. The engine sees all the tricks, so it says it's equal. But with both sides having less than 2 minutes, either side could blunder here. I think มุมเดียวที่ฮิคารุต้องเห็นนะครับตรงนี้คือเรือ C4 เพื่อช่วยเกมนี้ไว้นะ Arjun's pieces seem a little bit more active. เห็นหรือเปล่าครับแบบเรือ C4 แล้วตรงนี้ Right now he has the obvious threat of rook takes C2. So got to find a good move here for white. เมื่อไรจุดได้เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวเกมจะ defending the knight on C2. Yeah, there's so many tricks in town. First up, the knight is hanging for Hikaru, and it's not going to be so easy to defend it. He moves his rook to A8. It has been given an exclam. That was the way forward, but he's not entirely happy, especially with the temperature rising. แน่นอนครับว่าตอนนี้อาจุนเป็นคนบุกนะฮิคารุไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ครับ Pretty high for him. 93. Wow.
Exactly, and now it's time for Arjun to find a way forward. He can step up with the king, just defend the pawn, make those small improvements, or can he do something else? Maybe he can start playing. Oh, he throws in a check. Hang on a second, what is happening here? What a brilliant move. Rook takes knight, giving up the knight, and this is his idea. Wow. Wow, pawn takes rook, and look at this, B pawn go. And now Hikaru has to walk a final he has to walk such a tight rope to survive this one. Yeah, rook f1, the only move. The engine still says it's equal. Hikaru telling himself to calm down. Heart rate's getting up there for Hikaru, getting close to 150. But even though black is winning with b2, rook c1, white is a little bit quicker with e6, e7. And white's threatening the queen. They're going to trade everything off, and we're going to get into a drawn ending. E7, the only move that draws, but easy to find. It is easy to find, but still a very complicated position as you see Arjun, he takes that queen, and Hikaru playing a very nice move. Just get that rook to a passive square. You have to get your rook behind, and now come the monarchs. They're coming in to grab the pawns, and this game was a lot of fun, but in the end, it's going to be another draw. Yeah, this is easily drawn now. Hikaru, realizing he was a little bit fortunate to draw the game. Everything draws here. His move H pawn, put his king on the square, and stalemate. We had 2 draws by repetition. คือเมื่อกี้ให้ฮิคารุพลาดนิดเดียวคือเมื่อกี้แพ้นะตรงเมื่อกี้แล้วฮิคารุแบบยื้อมาได้ครับ But I think Hikaru was upset because he thought he was the one pressing. It was obvious that Arjun was the one pressing, and he didn't like the turn of events. Engine didn't care. It said it was always about equal, but it seemed like Arjun easily defended the position and eventually was the one pressing. Well, there were a lot of surprises for Hikaru. He thought he was in full control when Arjun found some really spectacular moves. You know, just moving that knight into the center, ignoring that his pawn was hanging. Then he gave up his knight in order to get that winning, well, not winning, drawing endgame. That was such a tricky one for Hikaru to handle. And you could see Hikaru just saying, okay, calm down. This is all okay. But when your opponent keeps launching those unpleasant surprises, that game was so tricky. Arjun got a 70 heart rate. Oh my god. 93. 93. That's crazy. Hikaru 150 completely normal. ครับก็ยังมีอีกเกมนะว่าถ้าเสมอต้องเข้าไปอามาเกดอนครับถ้าชนะก็คือเข้ารอบไปเลยครับสำหรับ2คนนี้นะเกม4ครับผมเกมสุดท้ายนะครับก่อนเข้าอามาเกดอนหรือไม่ครับเกมนี้ We're hoping it'll be another draw. We want to see Armageddon. Armageddon is the most fun you can have. And once again, they're repeating the opening from game 2. Same. Hikaru equalized pretty easily the previous game. They traded queens early. And Hikaru going is thinking now, looking to the skies for inspiration. And it looks like Arjun is take with the knight on c4 instead of taking with the queen, which he did in the previous game. They had this position. Yeah, exactly. แต่แทนที่จะใช้คุยเทครอบนี้อาจุนเปลี่ยนแล้วครับอาจุนบอกว่าผมเล่นม้า A3 ดีกว่าครับพี่แล้วเล่นม้าเทคนะตรงนี้อาจุนบอกรอบนี้ไม่เอาคุยเทคแล้วครับ You can just unleash the light squared bishop and start attacking the rook. You can jump in all the way into the center. Will we see a move like that from Arjun? ก็เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวไอเดียก็คือหลังจาก B6 เทคม้าเทคแล้วบิชอปขึ้นมาครับเพื่อเช็คโต้แข่งกัน very content for the time being. He's got his light squared bishop developed, and now the big thing อันนี้อาจุนมาเป็นดับเบิลเฟียร์เช็คโต้ครับบิชอป B2 บิชอป G2 ครับ bishop to the long diagonal and then just blast open the center, ready for the rooks to start launching, and they are serious. This looks like more of a strategical game than a tactical melee. แต่ว่าฮิคารุขอไล่ม้าก่อนครับตรงนี้ไม่ชอบม้าที่สีครับค่อนข้างอยู่ลึกเกินไปนะฮิคารุเลยดีต่อไปครับถ้าเขามาถอยกลับมาที่ E3 keeping the pieces on the board, trying to keep some initiative. So a very unusual kind of position where Hikaru has some space on the queen side. Hikaru's pieces are all developed and castled. Really difficult maneuvering game. Both sides still have a lot of time left, so we're going to see a lot of maneuvers
We're going to see some trades in ครั the บเปิด center. แคสเซิลครับแล้วจิ้ม A4 A attacking เซอ the ร์ queen ไปครับ side. อยากได้ส All the เปซ plays ฝั่ on ง the queen นี้ครับ side so far. มีคารุกันนะครับตรงนี้ B5, C5, A4. And the question is, can White ever break into center with D4, or is Arjun going to be happy just maneuvering around, moving his rooks, his knights, and not doing very much? I think White has to do something trade-wise and something like D4, try to get an advantage. But this, like the other games, Yovi, I think Black has equalized. เขากำลังคิดอยู่นะว่าเอาเลยเทคดีตัวนี้ Yeah, Hikaru is going to be very happy with this position. He's done everything perfectly. Now in this type of position, it's super tense. ทาง So AI every บอกว่าชอบบิชอป square เทค is กว่า like ผม gold เห็นด้วยครับ dust. เพ So ราะว่า that's ถ้า why we're หลัง saying ควีนเทค Hikaru แล้ว with those หลัง two มี pawns, he's เรือ not going to เล็ง be ควีนนะแล้ว advancing ควีนก็ them ถอยกลับ forward. ไปอีกรอบอยู่ดี And ครับ now he captures the เหมือน rook โดนฟรีเทม with โป the นึงครับ queen ให้เขาเคลื่อน and says no. แต่ AI ก็ You're not gonna ทำตาม infiltrate ไม่ได้ with ทำตาม the AI rook นะเรื่อง onto ทำ the ที่ seventh ตาม line. ที่ So this เขา is คิด why ก็ the คือเอา queen ควีน steps เทคครับแล้วโด just นหนึ่ง one เท square. มโปครับ And the ยอม big โดนนะ problem for จริง White ก็ไม่ได้เขาบอก is AI บอกไม่ได้ดิฟ you ขนาดนั้นครับ wanna ยัง come เสมอเหมื forward, อนกันอ you ยู่นะตรง wanna นั้น just ก็ at เลย least ไม่ได้ do มีปัญหาอะไรครับ something with the pawns and let them they stand. I mean, they're barely moved. Yeah, it's very hard for either side to do anything. And this is typical in Super Grandmaster play. When I look at games of my chess students, the club players, they have ideas they can try. Their opponents have ideas they ครับ can มา try. ดูด้วยครับว่า And I hope that มี my students ไอ can เดีย see อะไรของ these ตัวเองครับ ideas. ตรงนี้ The Super เพราะว่าตอ Grandmaster นนี้ play, ไม่ they ได้ see มี your อะไร ideas ที่ before you ตก see ปากไว้ them. แต่ครับ They stop ไม่รู้ไม่ได้ them. มีอะไร Nobody อาจจะ can ไม่ do มีอะไรมาเริ่ม anything. ไอเดียดู They ค have รับ to ว่า think a long time to try to figure out how to ไอ improve เดีย the ที่อาจุน position. จะ And ลองจี้ 95, ฮิ very คารุ interesting. คือไอ That เดียอะไร made นะ Hikaru ตรง sit นี้ up in his seat. Double โอ้ exclamation แล้ว point. เรื่องมา Now แท็ก all the ครับตรง pieces นี้ can be traded. หลังจาก What's เทค funny is แล้ว Super Grandmasters are บิ so ชอปเทค strong. ใช่ไหมครับ When they make double exclam ไม่ moves, ใช่บิชอปเท it คอัน just นี้ leads to บิชอป equality. เทคบิชอปก่อน So that's unfortunate. When my บิชอป students เท say คบิช double อป exclam, แล้ว usually they're doing pretty ควีน well. เทคบิชอป Now we can แล้ see ว all บิชอป the เทค pieces are นะครับ attacking each other. แล้ว As I ก็ can จะ show ได้ you on คื the นมา board ครับเมื่อ here. กี้ The knight's hanging on ได้ม้า D7, คืนมานะ knight's hanging on หลังจากที่ E5. And เท the ค reason บิ White's ชอป not เทคบิ losing ชอป a piece ควีน here เทค is บิช because เท the ค queen on B8 is doing นะครับ double กลาย duty. เป็นว่าอาจุนจะได้บิชอปอยู่ตรง If we E5 take on ที่หีดออกค่อนข้าง E5, ยากเฉยๆครับ White ตรง can นั้น take on แต่ก็ B7. ถือว่าเป็น If we take on ไอเดียที่ดีครับ B7, on G2 อา I จุน should ใน say, การแซก White วิ can ลเลียน take โม on ตรงนี้นะ D7. Even though 95 trades pieces, it changes the position a little bit. And you gotta like White's rook on A1 a little bit more than Black's rook on F8. เล่นดีทั้งคู่นะครับ Yeah, ต้อ what ง a ให้ nice shot there as well, because it was looking นะครับแล้ว really ถอยมา unclear what White should be doing. You know, it was a bit of a crowded house with so many minor pieces. And now with some trades, there is simplification and there is therefore clarity. อาจุนก็เล่นดีตามที่ผมคิดนะแค่ผมไม่เชื่อแฮนเดลที่ให้ที่เขารู้ชนะเยอะถึง 80% นะเจออาจุนก็คือเก่งมากนะอาจุนนี่ก็แบบท็อปโลกนะครับท็อป5ท็อป10นะหมิ่นกันไปหรือเปล่าครับอาจุนท็อป5นะครับ นี่เขารู้ก็ท็อป5กันนะตอนที่เราท็อป5เจอกันแล้วให้ตัด 80% นี่ผมก็ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ครับผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเขาจะให้คอมมูนิตี้โหวตนะครับผมว่า And then we're going to be left with a queen and knights and bishops. And I คือ gotta say, community it's ว่าจาก looking อาจุน fairly นะ balanced. Even Stevens and the players barely using any time on the clock. Usually, even when the engine says it's equal, as a human, I have a preference. I don't really have a preference here. It looks like I'll take either side, and I would be pretty comfortable thinking I could draw. I don't see what either side can do here. There's not really any weaknesses for anybody. There's a lot of trading. They were fighting for the A file, which doesn't really do very much anyway. มาเป็น Yeah, เรือ players ที่ห have นึ่ง a มา lot เมื่ of อกี้ time on the clock. ก็ The position is so equal. เรือที่หนึ่ง that ก็ไอ้ Arjun's จะ heart ไม่ rate is ไม่ lower than มี usual. อะไรครับ No. แค่ที่ No, เพีย here's สี่ his ห้า usual เฉยๆ heart นะตรงนี้ rate. มีม้ากัน Both อยู่ players วิชอปกัน do. อยู่ว่า And ยังไม่ได้มีอะไรมากสำหรับฮิคารุครับ very- แต่ว่าถ้าฮิคารุ very อยากจะ even เล่น match เซฟไว้ so เสร็จก็ far. เอาอะไรมากันก็ Very ได้ครับ good opening แต่ play คิดว่าไม่ได้เป็น from อย่าง the นั้นครับ black pieces ยังมีตัวการครบอยู่ to นะ equalize the games in all four สามารถ games. ควีนไม่ Black สามารถ never เทค really ได้ had อีกแล้ว any นะตรง big นี้ problems in any of the openings, and that's why we're seeing such a close match. And again, it begs the question: why did the audience think 87% Hikaru? This match is about as even as you could get, Yovi. Well, you can't roast the audience. There is some ideas, you know, there's no smoke without a fire. So there's a lot of confidence in Hikaru. And I got to say, hats off to Arjun. He didn't just trade off rooks. He was like, you know what? I'm going to keep them on the board, and then I'm going to do exactly what the English School of Chess demands: advance
the H pawn, just take some squares. And
Hikaru just overprotects everything. So we're going to be seeing again that really cagey form of chess where both players are thinking about what their opponent wants to do, they're anticipating that, and they're taking measures. So here we basically, it's like think defense first. Okay, so d4, we're going to have a more symmetrical pawn structure than we had earlier once the d and c pawns are traded. The pawn's pinned on c5. Hikaru can't take on d4 because white would take the rook on c8. Eventually, they're going to trade those pawns, and then each side will have 4 against 4 on the king side. Each side will have a b pawn, and it doesn't look like anybody really has the advantage. The engine agrees, says it's completely equal. It says both players are playing at a very high level. Bishop f8, one of my favorite moves. Defending g7, getting out of the way of the other black pieces. One of my sayings on my stream, OV, always play bishop f8. Hopefully my students are watching us live and they're not sleeping, like they should be in America right now. And it's super instructive move, you know, why not just make sure that all of your pieces are overprotected? Less likelihood for making a blunder, and that's a nice move there. Again, passing the ball back to Arjun, saying, what are you going to play? And Arjun says, well, I'm just going to improve my queen just that little bit. And will we see mass trades with pawn takes pawn, and the rooks will come off, and maybe we'll have perfect balance? Yeah, it doesn't look like either side can do very much. The knight on e3, which is really well placed. Black is defending all the squares it can go to, c4, d5, f5. I want to play knight f5, but I can't. Pawn on e6 is doing a good job defending. And the game has been pretty equal so far. This one, I'd say, is the most equal. I don't think either side has had an advantage at all. And they just keep trading. Now you can see how good bishop f8 was before. If the bishop was on f8, white would actually be threatening mate in 1 with queen takes g7 check. But the bishop on f8 stops all of white's threats. The b pawns aren't really very weak. It's hard to attack them. So just completely equal position. It seems extremely likely that we're going to see Armageddon. It does look that way indeed, I gotta say, because for black, it's all about improving the queen. Is one little spot of danger that I can see is that there is a beautiful queen and bishop battery for white, and so maybe you're going to be looking at doing weird things like getting the knight over to the right and trying to sacrifice itself in order to open up a line, but I don't think it's going to be happening right here, right now, because that can be easily parried. And so we're seeing some improvement there from Hikaru. And now this is the question, right? Will he put that knight to the right? Knight g4, knight threatening, g4. Knight takes h6 check. It's a cheapo, but you know what? Both sides having about 5 minutes left. Sometimes these cheapos work. The question is black going to play f6 and blockade that diagonal forever and then play e5 and really try to crush that bishop on b2? It's like a key crush, but it's a bishop crush. And in America, we have Irina crush. It's crushes everywhere. So I don't see another idea for white other than knight g4 to h6. I'm not as strong as the players, so I only see these cheapo kind of ideas. There we go. Well, cheapo alert. f6 was played quickly. Okay, exactly, and you needed to set up a wall of granite fighting that queen and bishop battery. So some excellent technique there from Hikaru. So the queen drops back. You know, there are, after all, some light squares to eyeball, and everything is again protected, and you can't get too ambitious with your wall of pawns because it's all about squares. If that white knight finds itself a great home, ideally on the 5th line, then everything is going to be absolutely fine. Probably white's going to have a lot of pressure. So Hikaru beats that knight backwards. It's got to move back to where it came from. Yeah, and I think since white can't play h5 anymore, that he's going to play king f7 at some point and keep the queen out of g6. But he didn't do that. He's inviting queen g6. Then we'll see a double-edged position because the b pawn's hanging, h pawn's hanging, the f pawn's hanging. So queen g6 makes the game look less like a draw unless black somehow bails out by trying to trade queens or something. But if white doesn't play queen g6, then black can look forward to attacking that b3 pawn. So will he play something passive like queen c2, queen c3, or will he go for it, play queen g6? Plays the passive move, queen d1, defending the pawn on b3.
it's hard for black to attack that pawn again. Yeah, and I kind of approve of his choice. I think it was just a matter of personal taste. And I would have expected Arjun to go forward with the queen, but he goes backwards, make sure everything is safe. I mean, there's so much at stake, Ben. You know, why go crazy and go on the offensive when whoever wins this one is going to walk into the semi-finals? So I can understand this decision. Just keep the risk to a minimum. Queen drops back and the knight centralizes. Now there's no pressure against the weak pawn on b3 on the left side. So now you're free to do whatever you want as white. It's very difficult to suggest anything other than just stepping up with the queen and maneuvering again. So the knight does go back. This move is as good as any. Yeah, it looks like white wants to put the knight on d4, defending the b4 pawn, b3 pawn, I should say, excuse me, and attacking and putting pressure on black's pawns on e6 and b5. This is why white played queen d1 instead of putting the queen on another square. White can play e3 at some point and put pressure on the h5 pawn. Hikaru doesn't want Arjun's knight to go to d4, so Hikaru plays e5, which simultaneously crushes that bishop on b2. Here comes Arjun with e3. He wants to put pressure on the h5 pawn. h5 pawn can't be captured right away. อยากจี้เบี้ย H5 นะการเล่นเบี้ยตัวนี้ครับ The last 5 or คือ 6 ถ้าไม่ทำอะไรเบี้ย H5 ก็ moves, โดน it กิน seems ฟรี to ครับ me เพราะฉะนั้นตัว Hikaru's นี้ outplaying B4 Arjun and getting a little bit of an ถ้า advantage. สมมติว่า Yeah, it does จิ้ม feel B4 like นะครับ Arjun แล้ is ว the one that is feeling the มีเทค pressure right here because he's taken a กิน few เทค negative แล้วมี decisions. ควีนกิน But ม้าอยู่ครับ Hikaru เพราะฉะนั้นยัง deciding to go คือ for a จิ้ม queen ให้ดู trade. กินได้แต่ยังกินไม่ได้อยู่ It's ดี the ครับ only ตรงนี้ move. นะ You gotta swap off queens. If you don't, I think that you're too much on the passive. Yeah, if he takes on h5, black can play queen d2, threatening everything, threatening the knight, the bishop, and the f2 pawn. So it looks like white has to trade queens here or play something passive like queen e2. Arjun trying to see if he can draw that endgame, decides that he can. Arjun wants to trade more things off. Engine says it's about equal. The players look like they're ready for Armageddon. Now that the queens are off the board, white can safely move his king into the center with king f1, king e2, etc. Position must be more complicated than I thought. Arjun's heart rate's already up to 70. Wow, that's pretty high for him. It's very high. And as you say, the position clarifying itself. If the bishops come off the board, we're going to have a pure knight endgame. And it's going to be a question of whose pawns are weaker. And the answer is both of them. So I'm expecting if we see a pure knight endgame, that the pawns on the left, they're going to disappear. And then we're going to have a purely symmetrical position. And it's super important in an endgame that everything gets mobilized. So there we're seeing the knight drop back. So it's not going to be as I expected. But the kings are now going to start to become fearsome warriors. They try and steal the show. They've done nothing all game. And now here is their moment. So now which way to go with the king? Yeah, again, Hikaru a little bit better because the knight on a3 isn't very good. Black's king can get to the 4th rank, white's king only the 3rd rank, but the advantages are so small, they don't really mean very much. ใช่ครับ And ค่อนข้างแอค should ทีฟ be กว่าเยอะเลยนะ just ตรงนั้น perfectly fine for Arjun. He's taking his time, double checking everything, แต่ไป making มา sure ๆ that ทั้ง he's คู่เวลาเหลือ okay เริ่มน้อย before แล้ว he นะ makes a move. พูดถึงครับก็ค่อน The ข้าง most อันตรายพอ interesting สม move ควรเลย is นะ e4, sacrificing his pawn, try to win that b เหลือ pawn. 2 นาทีครับ But he's อาจ trying จะ to figure out if he'll lose his ถ้า pawn. Instead, เล่น he กัน played ช้า b4 เวลา first. น้อยๆเนี่ยโดน Hikaru's gonna ฮิคารุ play บีบ king ไม่ทันนะครับ d5 ฮิคารุเล่น likely. เวลาเก่งกว่านะ And he does. And now the question is white going to play f3, keeping the black king out, or king to d3, or something else? Looks like those are the only two logical moves, f3 and king d3. But you know, this could get really spicy, right? Because if you come in with your king, it is possible now for Hikaru to start challenging on the right side with the pawns and initiate a set of races, but we see a different move. Okay, now we're going to be seeing a bit of a trade where Arjun actually gave up the base of his pawn chain for that outside pass pawn. So question is, whose pawn is better? Watch the clocks, because that's going to play an important factor. Knight and pawn endgames are not easy at all. And they're repeating right now, and Hikaru's laughing because of the repetition. Yeah, well, there's a big threat of the knight. Knight c7 check and white's winning. Exactly. Yeah, they're going to repeat. Hikaru thinks it's funny. ครับก็เล่นเอาเสมอครับแล้วเข้าสู่มาเกตอนจริงๆเลยครับเสมอกัน4 เกมเลยโอ้โห
กิน Wow. กันไม่ลงจริงๆครับ Nothing คู่ can นี้ tell these two apart. No. We have draws all around, and there come these. What do you call them? ไอ้น้ำคาดไหมครับ These คาดถึง notebooks ไหมครับ where you เสมอกัน come 4 and เกม start เล่น writing, เหมือนกัน start เลย bidding for แบบ Armageddon. ฮิคารุเล่น And สีขาว Ben, ก็เล่น you've เอา got เทนนิง your เดิม wish. อาจูนเล่น It's สี Armageddon ดำก็เล่นเอาเทน time. นิง All the เดิม games were drawn, so whoever bids lowest is going to win because they want to have the draw odds. So they're both going to bid pretty low, I think. If I know Hikaru and I know Hikaru, he's going to bid lower. Hikaru's going to bid some crazy, 630, 640. Arjun will probably bid ผม something ก็เล่น like เหมือนเดิม เล่น 8. ตัว So เก่ง that's my เล่น guess. เทป I มา got แล้วไงครับ 8 to 630. That's my guess. Hikaru wants to have black, wants to have the draw odds. Nobody won a game this match, so you want to have draw odds in the Armageddon. Seems like nobody can win. Well, we saw Ali Reza bid below 7 minutes. 8 minutes, 9 minutes is a very conservative bid. มาดูบิด And เว we ลา have ครับ it. ว่าฮิคารุ 6 minutes and 6:59 ครับฮิคารุ seconds. So just under 7 minutes. That's Hikaru's bid. Let's take มา a ดู look ของ at what Arjun อา has จูนเอ bid. ริ I เกสี tell ค you รับว่า what, though, เท่าไหร่ Arjun คือทีนี้เขาเคยโดนมาก่อน I'm นะครับ guessing Arjun bids แต่ 8 ว่า minutes. That's my guess. แม็กนัทคิด Small แม็กนัท handwriting. รู้ว่า Oh no, he bid even less. โอ้6:45 ครับ 6 minutes and 45 seconds. It's คือ thought Hikaru ที่ was บอก gonna ว่า bid less than that. ตอนนั้นน่ะ I thought แม็กนัท Hikaru was รู้ gonna bid like จะเบ็ด 630, 7 นาทีใช่ไหม Okay, แล้ว well, ฮิคารุ Arjun's รู้ว่า playing แม็กนัท with จะเบ็ด black 7 นาที pieces. ก็เลยเบ็ด Arjun 6:59 ครับแต่ Arjun's already แม็กนัท won the 2 ขั้น match ครับ with the รู้ว่า bid. ฮิคารุจะเบ็ด 6:59 ก็เลยเบ็ด We've seen 6:58 that ครับตอน this นั้น whole gambit, Song and it cut, is a gambit of bidding with less than 7 minutes, has Yep. paid off. Ali Reza did it twice, and he won. Was very convincing, and now Arjun ผมกลัว we'll see อาจุ what นจะ will พลาดเลยครับ Hikaru 6:45 ผมว่า play. He's อา got จุนเล่น a whole load 6:45 of นี่ค่อน extra ข้างน้อย time, เกินไปสำหรับอา has จุนนะ to ผมว่า win on demand if he wants to advance to the semis. จะยื้อฮิคารุไหวไหมครับ Somebody's key is going to get crushed after this game. This was the third place game last year. We're playing now to get eliminated on elimination day, get your key crushed. คือผมไม่คิดว่า The, ฮิคารุเจอคนตึงแล้วป่ะครับ winner ใช่ come ครับ back ฮิคารุเจอคน tomorrow. ตึงนะครับ Either the first place ก็ or the คือ third อัน place นี้โดน game. แม็กนัทบางงาน And นะครับ the แม็กนัท loser gonna เขา get their ให้ key เลือกว่า crushed ระหว่าง and เจอ the นิชาว tournament's ซาลินกับ over. เจออาจุนนะครับ It's อาจุนก็คือ winner วัน take all. ท็อป Or 5 in โล this กตอน case, นี้ if ครับ you're black, ก็คือ draw เป็น take it เต็ง all. 5 ครับแล้ว Arjun ฮิคา has รุ the เป็น black เต็ง4 ครับ pieces. ก็เหมือนเต็ง4เจอ 6 เต็ง minutes, 5รอบนี้นะครับ 45 seconds to แม็ก 10 นัทโย minutes น for งานมาให้ครับ Hikaru. งาน Arjun ใหญ่ has หลวง draw ด้วย odds. ตรงนี้ They're about to start. May the best person win. May the best person win. Wow. Hikaru with the white pieces, 10 แล้ว minutes. We have แล้วก็มี 6 minutes ที่ and 45 for มียานใน Arjun, คน but ในทีม Arjun ที่ไม่ได้เข้า with มา the ตาม black นัดครับ pieces ที has นี้ the น่าจะควร draw จะเป็นสัก odds. เต็ง6 What have นะ we ครับ seen? And it's going to โด be น a ลา repeat. สนิก Well, ตบ almost เฉย a เลย repeat of the last game as the ลาสนิก bishop ก็เป็นม้า comes มืดไปครับ out. And now we have ก็ตบยาน again ในคน the ใน light ทีม square ด้วย bishop coming out. And this time Hikaru says, let me keep all the pieces on the board. No trade for you. Yeah, he doesn't want an equals type position. He wants a position where he can use Harry and Gary, push those kingside pawns, attack the bishop on f5, try to get some kind of double-edged position, get Arjun in time trouble, and try to win the game that ฮิ way. คารุอยากชนะครับเพราะฉะนั้นฮิคารุพยายามสร้างอิมบาลานซ์ในเกมนี้ขึ้นมาแน่นอนนะครับแต่อยากรู้ว่าฮิคารุสร้างอิมบาลานซ์แบบไหนครับเพราะว่าฮิคารุต้องเล่นเอาชนะครับส่วนเอริกาซิเล่นเอาเสมอเท่านั้นนะครับแต่ว่าดูจากเวลาแล้วครับ It's time for White เอริ to กา go ซิ on มี the เวลาแค่ aggressive. 6 นาที We're ครึ่ง expecting เท่า the นั้น knight นะ to เพราะว่า come out, เปิดมา attack the 6:45 bishop. You can also start pawn storming on the right side of the board. He goes for that. Harry goes forward. Will it go even more? That is the mainstream move. จุนก็มั่นใจเหมือน Will ใจ we see ครับ that ว่าเหมือน happening? จะยื้อ Put ฮิ it in คารุได้แน่นอน H, ครับ 6 H4, ตีครึ่ง H5. That's how they play chess nowadays. And this position with the bishop already on E6, it might make sense for ผมกำลังคิดว่า Hikaru. ผมช้าเลยนะ Well, I was going to say to move the bishop and play knight f4, but instead he sacrifices the H pawn. โอ้แล้วควีน Queen B3 B3 ครับ attacking the B pawn. With the แล้ว engine ขึ้นบันเดอร์ really ด้วย hates ครั the บ move Queen B3. Hikaru Hikaru played Queen ยังไง B3 ครับ Hikaru instantly and then made a บันเดอ funny ร์ face โอ้ยผม like ลื he มแปล didn't อะไร like ผิด it. แย่แล้ว So I wonder if Hikaru's mixing up lines. That's what I'm thinking as well. He's got his lines mixed up because black can actually take มัน the ขึ้นบันเดอร์ก็ advantage. จริงแต่ไม่ได้พลาด And หนั it's ก going ขา to ด get นะครับ really dicey if he picks up the คือ G AI pawn ไม่ and เท่าที่เรามี attacks ตี the 5ครับแล้วหลัง bishop. จากตี5นี่ค่อน If ข้าง he แย่ plays นะครับ that, okay, it hasn't happened. That was the best move, and now the queen will just offering himself up for a trade. For Arjun, he wants a position with no danger where he can just มัน make เป็นบัน
นเดอร์ moves ปลอมครับ super quickly. ที่เขารู้ไม่ได้ฆ่าอะไร There's นะเมื่อ still กี้ a lot มัน of แค่ danger in this position because it's not ทำ entirely ไม่ได้ clear ทำให้นำแบบ which direction เท่า the ที่ควร black จะเป็น king เฉย is ๆครับ going to be headed. That's right. Really, And maybe like that, don't we get- Wakaru sacrificed his H pawn, so if Black ever castles king side, the open H line, dangerous. If Black castles queen side,
half of our viewers think that move is illegal, and it probably should be because of queen d6 at some point, because the rook is going through the b8 square. But I'm here to tell you, in case Arjun does castle queenside, it's perfectly legal. It's not the rook going through the attack square, it's the king. So you can castle either way. You can't do it now because your knight on e7 is attacked. And Arjun wants to trade queens. He is up a pawn, wants to play queen d4. Hikaru's queen is almost trapped over there on a3. Doesn't really have time for queen d6. ควีนนะครับแทบจะออกมาได้แล้วนะเล่น A5 มันเนี่ย So this looks like ต้องระวังนะครับสำหรับที่รู้ว่าจะทิ้งกับติดหยักไปเลยได้นะ can with bishop to d6. แล้วผมชอบนะครับมุกนี้ trying to get rid of white's two bishops. Is Hikaru going to get the two bishops back? How does Hikaru try to get an advantage in this position? It has, and Arjun is doing everything by the book. When your king is in trouble, try and trade off queens. And look at that, the bishop is right there in Black's camp, and Arjun is driving that bishop backwards. And this is fantastic technique, and Hikaru now has to show us why he has compensation for that missing pawn. It's not going to be easy. I mean, is he going to go on the offensive, move the knight, attack the queen? He goes castles. He castles queenside, but you can just simply take that bishop, get rid of that horrible piece, and then you can even castle yourself, or you can try and drive out that queen. Yeah, this doesn't look like Hikaru has enough compensation for a pawn. It seems like he believes the same thing. He's pretty unhappy. Black can legally castle queenside now. No matter what my students think about that. Black can also play queen d4, try to kick the queen out. I don't see enough compensation for white for the missing h pawn. So it looks like Arjun's doing really well. The best Hikaru could hope for is to get an equalish kind of position, but he's still going to be down a pawn, and he has to give the draw odds. Hikaru needs to win. ก็ควีน G3 ครับตรงนี้เล่น G6 ครับกันเบี้ยตัวเองนะเพราะว่าเมื่อกี้G7 โดนเล็งอยู่ครับเลยเล่น G6 เพื่อบล็อกไม่โดนเล็งตรงนั้นนะได้ควีนกลับไปครับควีน E7 เปิดตรงกลางนี้ครับที่ทะลุ The temperature is rising because Arjun, where's he going to go with his king? And next question, should he ทำยังไงดีครับอาจุนจะรับไม่รับหรือว่าจะถอยว่าจะทำยังไงดีครับตรงนี้ถ้าสมมติว่าเคลื่อนม้าเนี่ยให้เขารู้เทคแน่นอนครับถ้าสมมติว่าเทคแล้วม้าที่เขารู้เทคครับแล้วมีโดนเรื่องม้า D6 ได้นะค่อนข้างอันตรายอยู่นะถ้าเกิดอาจุนถ้าหลังจากที่เบี้ยนี้ก็ดูครับว่าอาจุนจะทำอะไรต่อตรงนี้ I think Hikaru did a good job after misplaying the opening of trying to get some position where he has compensation for a pawn. ตอนแรกๆครับนำมาขึ้นนะครับแล้วถอยทิ้งไปด้านขวาครับเพราะว่าไม่อยากโดนเช็คครับไม่ใช่แคปเปิลนะครับเพราะถ้าแคปเปิลแล้วอ่ะโดนเช็คได้ครับก็เลยเหมือนไม่อยากโดนแคปเปิลก็เลย Yeah, and he has one thing. He's got pressure down the E line. It's going to be the knight jumping in. The rook is going to come up and line against the bishop. That is Hikaru's target. That is the spot. And suddenly there is big trouble on the horizon for Arjun as he has to navigate that. Maybe he can step up with his king, cover some weak points, and the black knight can go on the defensive. He goes for it. Oh, this is getting ropey. It's not the kind of position you want to be playing as black. Feel the pressure, and your clock only 4 minutes and 10 seconds. No, the first 10 moves of the game, advantage Arjun. The last 5 moves of the game, advantage Hikaru. He's getting counterplay. His lead on the clock is becoming imminent. He's looking really good. He's got pressure against Arjun's king. All 3 results are possible. Very interesting. Armageddon type of game. Hikaru knew when he was down a pawn, he had to do something crazy to get compensation. แล้วผมจะบอกว่าโนดิบิกเป็นคนเลือกเจอลาทาบิกเองด้วยนะครับเพราะว่าซีดเยอะกว่าฟิลูจานะเมื่อวานเขาเลือกเองนะ and attacking the black king. Yeah, but that's such เลือกมาโดนเชื่อดครับ Knight takes bishop is ไม่มาตามนัด definitely นะครับ stable. สายบน The whole โนดิบิก aspect เข้ามา that สาย this บนด้วยนะ rook ซีดจะปราบ landing ฟิลู on จา the ครับเล่น fourth ๆ row, ฟิลูจา protecting แต่โดน everything ตบ and ซะงั้น getting ready to harass โอ้ the โห black queen. หมาเลยครับอย่าง That งี้เหม็น is ครับ deep. That is so deep. I'm ก็เหม็น not เลยค sure รับ that Hikaru is ทำ going ยั to งไง go ล่ะค for รับอย่างงี้ it. He's thinking, shall we show exactly why it's so good? Yeah, let's have a look at what can happen in this game. White can play knight takes e6,
ฮิคารุก็เมื่อกี้อาจุนใช้เวลาไปแล้วนะก็ข้อได้เปรียบทำให้เวลากลับมาทางฮิคารุครับตัวฮิคารุกำลังดูอยู่ว่าทำยังไงดีครับตรงนี้คือผมจะบอกว่าเล่นมาเทคไปเลยครับผมว่าหลังจากมาเทคเบียเทคแล้วเรือ E4 ครับแล้วทั้งฮิคารุสามารถเล่นได้ทั้งเรือ F4 เรือ F4 แล้วฝั่งอาจุนมีปัญหาแน่นอนครับตรงนี้ผมว่าเล่นเรือ E8 ที่การเบี้ยตัวนี้ครับแล้วหลังจากเล่นand White finishes in a checkmate เรือ G4 and Arjun's key would get crushed. So Black has to defend. He doesn't have a lot of time on the clock. He has to play knight F8. And will Hikaru see this doing the rook lift and attacking? And he doesn't. Instead of moving the rook up and doing a rook lift attacking G6 and E6, he moves his queen up to C7, attacking on the left side of the board. And that was supernatural, I gotta say. You know, jumping in with the queen, lifting up with the rook, inviting everyone to the party. AI บอกว่าเล่น Well, เล่น that's เรือ just something ลุก that the ลุกลิฟต์ดี all-seeing กว่านะ eye, the computer, ว่า is AI very บอกว่า capable of finding. For us เล่น humans, a little bit เรือ more C7 tricky, ไม่ need มี a bit อะไร more เกิด time ขึ้ on น the เลยครับ clock. เพราะว่า But as the สามารถ rook เล่น comes เรือ to defend, well now AI บอกให้เล่นเรือ Hikaru has found a HD8 นะก็ target คือ and it has the เอา name เรือ of the ตัวนั้น e-pawn. ที่ And กัน how เบี้ย is อยู่ Arjun gonna defend that one? ที่กันเบี้ยตัวเฮดอยู่อะบอกไม่ต้องแคร์หรอกใครเขากันเบี้ยตัวเองกันปล่อยแจ็คได้เลยกันได้ครับแต่ว่าหลับมนุษย์ไม่สามารถคิดขนาดนั้นได้ค่อนข้างน่ากลัวนะที่แบบว่าปล่อยเบี้ยท่าจริงแบบไม่มีคนกันนะ Hikaru not only เลย winning on the ฮิ board คารุก็เลยกลับมาแล้วครับ now, ตรง still นี้ has a big time advantage. Hikaru outplaying Arjun this game. The pressure is getting to Arjun. His heart rate's already above 70. Amazing. Yeah, exactly. Arjun now on the brink because he cannot defend that pawn on e6. But look at that. That pawn was the only blockader of the rook on the e line, and things are going from bad to worse as we are seeing that the white rook can slide over, attack the queen. You do have to calculate what's going to happen after some checks, but it is now all systems go for Hikaru. Can he do it? Can he find the right continuation? ถ้าเล่นเรือ D1 นะ Rook D1. เรือ D1 ครับ Finds it. เดี๋ยว Okay, ตาม now ที่บอกครับ the only thing for Arjun to ไม่มี keep เช็คครับ along in นอก the ควีน game is to C5 นะ give a ถ้า check ควีน C5 ค to วีน the B1 White King, and แล้วก็ไม่ you มีเช็ค see เหมือนเดิมครับเพราะว่า Hikaru, before he ควีน became one of the F5 world's มีบิชอป defensive เทคครับ players, ตรงนี้ he was one of the world's best attackers. And here, this is him in his element. Give a check. King hides to the เผล corner. อๆต้องเทค And now ต้ the องเทค pressure มา is ตัวนี้ on ครับเพราะว่า how เทค to defend that knight. If you go rook takes bishop, you're giving up the rook. He has But to he has to do it. He has to give an exchange away. And now Hikaru has a winning material advantage. But it's only a small material advantage. It's a rook for a knight and a pawn. Problem is, Black's king ฮิ is คารุได้ม้าแลกเรือ really ครับบว badly กเบี้ยครับ placed. Hikaru คือม้า consolidating, บวกเบี้ยตัวหนึ่งได้ defending เรือ his มา F นานนะ pawn, เมื่อกี้ wants to play queen h6 check and bring the other rook to d8 to continue the attack. ไม่ใช่ม้าดิบิชอป Queen บิ h6 ชอป by playing ได้บิชอปแลก h5. And เบี้ยตัวหนึ่ if งแลก somehow เรือมา Arjun can trade queens, he might have some drawing chances in the end game. But even the end game is losing with the rook being better than the knight. So ซึ่ง winning เครื่อง material เลดเกม advantage for ในเรือก็ดีกว่า Hikaru, ม้าแน่นอนนะ winning ช่วง on เอ็นเก the ม clock. And ฮิคารุ so รู้อยู่แล้วครับ far, ตรงนี้ว่า looking ตัวเอ like งกำลังช้าอยู่ Hikaru ครับอย่า might เขา go ขยาย through โช to ว์ the ก็พอ next นะฮิคารุ round. Exactly, and Hikaru on the cusp of eliminating Arjun Erigaisi Hikaru again จะ with บีบคอได้ด้วยเหรอ fantastic technique, swapping off rooks. And we're seeing Arjun just has to roll the dice, just hope for the best, advancing the king side pawns, and now the king is just going to step up. Arjun, if he can survive, it's going to be all about trading off queens. Yeah, the one bad thing about ทาง Arjun's position ค other น than ภาค his เขาคนบอกครับว่าถ้าอาจุ losing น on จะ the รอดได้อา board จุนต้องเริ่ม is คิดแล้วค because รับ of ว่า the bid. จะหา His ทางเพจ clock ควีนยังไงนะ situation is really ตรงนี้ poor. He does have draw odds, so the game's not over. King A1, Hikaru tucks his king มัน away. อย่าง Arjun's ที่ king looks ภา relatively พบอก safe ว่า now ด้วยความที่ behind อา all จุ of น his แค่ต้องเอา pawns. เสมอเท่านั้น And the question อา is, จุนแค่ต้องยืน how ให้ได้ does ครับ Black break แค่นั้นเลยค through? รับอาจุน Will ถ้าอาจุน White ยืนได้ break อาจุนก็ through? ชนะครับเกม Will นี้ Hikaru trade queens ไม่น่าเทรด and ครับ move his เทรด rook ไม่ to คุ้ the มเลยครับตรง 7th, นี้ or keep the queens on เทรดแล้ว because น่าจะ Black's เส king มอ is สู on งมากครับตรงนี้ G6. I think he's going to keep the อยู่ queens เรียกว่า on. ถอยลงมา Exactly. You always judge whether you want to be trading off queens depending on king safety. Black's king not safe at all. So look at this lovely move, eyeballing the pawn on b7, and that's it for Arjun. He has to again take a decision where to go. The problem is that the ต้อง rook คิดอีก is แล้วครับ so เดี๋ยวอาจุน mobile. ว่า This จะกัน position เบี้ย is so ได้ยังไง open. ครับ The ตรงนั้น rooks and queens, they ระหว่าง are in จะไป their element. ที่เบี้ย Queen เขา steps up, หรือว่า and now what's to stop the rook coming up?
get the rook onto the 7th. I want to take on B7. I like taking on B7. No, he doesn't do either one. Okay. Repeats the position, but just one time. Just one time, and he อันนี้คือเช็ค a little bit more. อันนี้คือเช็คที่เวลาคือแต่ไม่ได้จัด repetition นะครับ or come up with a rook, but he starts to just get those pieces into their prime squares. Queen has to move, and Hikaru better be careful. There's some perpetual checks against his king. His king is getting pretty closed off. Yeah. So Hikaru has to be careful. Hikaru with 3 minutes on the clock. Arjun only 1 minute and 12. Anything can still happen. Hikaru should win, but he still has to have good technique. Arjun's not making it easy, Ovi. No, he's not making it easy, and at least he gets in a check and comes in with the king. And suddenly, this is not as easy because knight is the king's best friend. And how? Look at this. Beautiful stuff there from Arjun, sidelining the white rook. And now I feel like Hikaru has to start all over again. No, he's making faces like he doesn't like what's going on. No, I can understand that because there's also the queen is going to drop up. Oh, I've never seen that. That's such a gutsy move coming in. It doesn't like it, but we like it. The king goes to G3. Where's Nigel Short when you need him? The king walking up the board, attacking on the king's side. So black is playing on both sides of the board. The king wants to go to G3 and take the G2 pawn. The queen wants to go to C4 and get perpetual check. Hikaru has to stop everything. Well, he's really going bold with his king. He's saying the safest place is in my opponent's side of the board, but that's such a risky strategy. I think now he has to trade off queens. I mean, if you move the knight, the C pawn is going to be falling, and so the queens do come off. This is what Arjun had in mind. The question is, does he have enough time? Because this is going to be a race. To move the knight, เหลือเวลาเยอะกว่ามากเลยครับอาจุนเหลือแค่40 กว่าวิแล้วจะรอดหรือไม่ and ค then รับ you're ตรง going to นี้ have to take the pawn on a4. แล้ว So จะ black's ได้ pawns เบี้ย are ฟรี going to เบ be อร์มี disappearing นะครับ from the left, ปัญ and หา it's going คื to อ be all about ฮิคารุ the H pawn จะ for คิดยังไงครับ Arjun. เพราะว่าถ้าฮิคารุ So เทคใช่ไหม exciting here. แล้วหลังจาก King Just 43 G3 seconds for Arjun ผม left ว่า on ฮิ the คารุ clock. ควรจะไปเรือ The question G4 is, แล้ว can ครับ Arjun win the เช็ค G2 ไว้ pawn ไม่ให้ and get that H4 pawn โดน down กิน to เบี้ยครับ H1? ตัว Hikaru G calculating. แล้วหลัง The จากนั้น times are getting เล่น closer to equal now. นะครับเล่น Hikaru เพลง less เนี้ย than a น่าจะ minute ง่าย on กว่า the ครับ clock. แต่ละฮิคารุ Hikaru ก็ trying to ทำง่าย figure นะ out everything all the way ว่า to the end. มันจะเป็น He 2 ต่อ stops 1 black บวก from เรือฝั่ง playing นี้ครับ King ส่วนฝั่งนี้ G3 แค่ by playing Rook หลังจาก C5. ที่ฮิคารุ Doesn't จิ้ม want to play King G3 B4 and take ไป the แล้ว pawn ถ้าองค์พระทรง on แล้วก็ G2. แค่คือดันอย่างเดียว Here ครับ comes ตร the งนี้ black knight. ม้า Now ปิ he ด can ไม่ทัน take the นะ pawn on C4. Exactly. Now you can take it with good conscience because there's no way the black เช็คได้แล้วครับ king ตร is งนี้ coming in to ว่า snap up คิง those ต้องอ้อม pawns. ไปนะ He does that. The king has to step back, and now you can grab the other pawn. There's nothing to stop Hikaru from taking that pawn. He doesn't even bother. It's all about promoting the pawn. That A pawn is going to be a killer. Be careful because there are some ขึ้น knight ไปครับ checks. องค์พระทรงครับฮิคารุแค่ต้องยืนฝั่งขวาก็ได้ครับไอเดียฮิคารุแค่ A4 A5 A6 A7 A8 ครับโอ้โหโปรโมทช้า Arjun แล้วครับ doesn't have a pass pawn. ไอเดียของฮิ Both คารุไม่ทัน players นะ know ไอ that เดีย white's winning. ฮิคารุนั่ง They're คิด just อยู่ going ครับ to play ว่า it ยังไง out. In case there's a blunder or black's H pawn becomes strong. Seems like ฮิ every คารุ move บอกแซกได้ wins. ครับไม่แคร์ครับ The A pawn's too strong. The H pawn can be stopped by the rook. And Oh, and it's just checkmate. The queen and rook. เมทก่อนครับ Give checkmate to the black king. Well, Good check eventually ครับ Arjun did make a queen, but he'll get checkmated เมท instead. ครับ Queen G6 จี mate. ครับ And เรียบร้อยครับฮิคารุ Hikaru wins. The crowd was right. 87%. เดี๋ยวสี They เขา knew นะ what ให้ was ทะ going ลุ on. เกือบแล้ว to win on demand. Hikaru strikes again. What a game. เมื่อกี้ฮิคารุนั่งคิดแล้วนะว่าหลังจากถ้าสมมติว่าถ้าโปรโมทใช่ไหมโปรโมทพร้อมกันแล้วฮิคารุบอกว่าคิดเมื่อกี้นับแล้วว่าตัวเองมีเช็คก่อนนะแล้วเช็คเมื่อกี้คือจะ That เลีย was ทูเมท amazing. ก่อนนะ The game ฮิคารุ didn't นั่ง start คิ out ดแล้ว very well for Hikaru, but ถือว่าเยี่ยม as มาก soon ครับ as he got to move เล่น 10 or ได้ดี 15, Hikaru took over. Arjun made a couple ถือ of ว่า little inaccuracies. Hikaru got a big attack, อาจุนก็ and น่า he เสียดายครับ executed it ดูว่า with ปีนี้ precision. ดวงซวยไปหน่อย Was ครับ able เจอ to ทั้ง win a really ที nice นิจา game. ตกลงมา Really แล้วเข้า complicated. มา The ก็ only decisive โดน game แม็ก of นั the ทบีบ match. คอบอกว่า Must win. ถ้าไม่เจอ Hikaru wins ถ้า and แม็ก goes นัท on ไม่ to เจออาจุน tomorrow. ก็มาเจอฮิคารุอยู่ดีครับช่วยจ Finds ริงๆครับ himself an all-important spot in the ถือว่าเจอสายยาก semi-finals. นะ Such อา an จุนข้าง important สาร thing จริง for ครับไม่ his เจอสายยาก team มีสิทธิ์ Falcons. เข้าไป They รอ would บรองรอบชิง really, ได้เลยค really รับ appreciate those extra points, and it's so nice to see the players analyzing such a tense game, filled with a lot of intrigue, twists and turns. That game had everything. Yeah, both players seem really interested in what happened as the result of that game. They're discussing เหลือเชื่อครับ ins ผม and ไม่ outs. คิดเลย Probably ว่า they were discussing ลา all ส of วิ the กจะ games, ยื้อ not just the ได้ last 4 game. เก They ม didn't get a ยื้อ chance เส to มอ discuss the 4 เก previous มแล้ว games either.
and นอกจากนั้นมัน eventually ตบ Hikaru wins the ตบ last ได้ game. ตบเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวตบสี wins the ดำด้วยนะ game, and let's go to the stage and see what's going on. คือโนดิเบตใช้7 นาที 14 นะ นาที 14 ก็ถือว่าต้องเยอะอยู่นะครับ Okay, ladies and gentlemen, as the key is handed over, please, one more time, put your hands together for Arjun Erigaisi. มาเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าพลาดอะไรนะสำหรับฝั่งนี่ตรงเนี่ยครับพลาดตรงคิง E5 หลังจากคิง E5 แล้วพอโดนคิง E3 แล้วกลายเป็นว่าเดนิสลัสซิกกลับมาถึงเหยียบตัวเองไม่ก่อนนะจบแล้วครับเมื่อกี้ Yeah, I mean, I think the first 2 games I was maybe worse, if not much worse, and then I was able กลาย to เป็นว่า steady. ลา And ส then มิก in จาก 3 จะ and โปร 4, โมท I ไม่ได้ was a กัน little ว่า bit ลา better, สมิก but ได้โปร Arjun โมท defended quite มี well เบียร์ to 2 ตัว equalize. So going to Armageddon, I felt เป็น good. I เดือน thought my เดื bid อน was 1 บ good. วก I เบีย think ร์ he bid 2 อาจจะ 750 เป็น in เพ a ราะว่า previous Armageddon, so I thought I'd get black, and he จะ underbid me. เวลาโดน And บีบ yeah, เว the ลา other ครับ thing did not ทำ go ให้ the way I would have มอง liked, ไม่เห็น but I นะ think once Arjun น่า played จะโดน clean บีบเวลา before, แล้วทีนึง and he wasn't able to รีบ get เล่น his ไปหน่ king อย out of the center of the board, turned in my สวยไป favor ครับ because my moves were much easier, and he was getting low onดี time. So it's good to get the win, and yeah, we move on to the semis. And in the semis, you're actually going to be going head-to-head with Dennis Lazovic. How you feeling about that matchup after he took out Notre ช Dame? นะมากเลยครับ แม็กนัท Well, หรือ I didn't ฮา know ริ that. ตุยลุจาเจอฮันนิ Yeah, มั it's น a ครับ rematch of yesterday. It's a ผมก็อยาก rematch of ดู the แม็กนัท VHS นะ Championship, so really looking forward to it, and I'm just glad that I'll have a chance to play for at least ได้ครับ at ไปดู least แม็กนัท third กันดีกว่า place. นะ Okay, ladies and gentlemen, please put your hands together for Hikaru Nakamura. ว้าว An exciting first match, and it is time for our first key crush of the day, as Arjun Erigaisi's key must be crushed. ได้ครับเดี๋ยวไปดูแม็กนัทตกนิฮาวซาลินดีกว่าปีแล้วแม็กนัทก็เลือกนิฮาวนะครับตอนไม่เลือกแล้วแม็กนัทเลือกนิฮาวเขาก็ตบยับเลยครับนิฮาวก็บอกว่าไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่ครับที่เจอแม็กนัทแต่ผมจะพยายามที่สุดนะครับจริงๆก็คงไม่เคยแฮปปี้นะครับได้เจอแม็กนัทเลือกมา Loud and clear, this validates Hikaru Nakamura's path into the semi-finals. Hikaru, once again, congratulations. You guys will see Hikaru later today on the semi-finals. Couple time for him to get ready for the next match, and more chess coming right now at Esports World Cup.รู้ทันไหมเนี่ยแล้วถึงบอกไม่รู้ทันไหมเนี่ยครับก็พอดีว่าท่านเขาบอกไว้ครับว่าแอปตัวนี้มันอาจจะมีปัญหานะครับของเว็บส้มก็เลยต้องมิวไว้ครับมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เสียงอะไรอย่างนี้ Falcons are flying high as Hikaru Nakamura moves forward into top 4 now, officially in semifinals. We'll be seeing him later on today to see if he can make it to grand finals. His next opponent, Dennis Lazovic, he just won on the B stream. But Arjun Erigaisi, what a performance to make top 8. An incredible job, well done. This was a rematch from last year's EWC in 2025, where it was Hikaru who ended up taking him down, getting third place. This time around, though, they'll have to settle for top 8. But still, Arjun walking away with $75,000 and a good accomplishment here at the Esports World Cup in 2026. Hikaru, what a series it was. Ladies, I gotta say, Nemo, especially to you, 4 draws in a row. Armageddon, the bidding process was wild. Today is already not disappointing. It's definitely a day full of fireworks. I mean, we saw Hikaru come out. He mentioned that, you know, he thought Arjun might bid 750, but it ended up that Arjun predicted that, thought one move ahead, and was like, you know what? I'm going to bid even lower. I thought that bidding process was just so incredible because there was so much game theory. And yeah, Arjun kind of tricked Hikaru there. We could see that both players wanted to play with the black pieces. Arjun kind of tricked him, got the black pieces, but that was not enough. Hikaru Nakamura went through as the winner. Diana, go back to you in the green room. Game 1 started, and you were like, yeah, I think this is going to be 4 draws in a row. You already knew that was going to end up happening.
I just knew that these two players were so strong. They're very evenly matched, and I thought anything can happen. And yeah, I was quite sure that it would be 4 draws, and I'm happy I was correct. Great game overall, the great match. I mean, Armageddon, always exciting to see. There was an opportunity, though, I think in Game 3, if I'm not mistaken, for Hikaru to potentially take the win. I don't know what ended up happening there, but it ended up being a draw. But for these two competitors, for Hikaru, I mean, he's looking at gold. He's looking at grand finals. And the drawing process, right, the knockout reveal we did yesterday, I think Hikaru was overall happy, right? Not only with his first opponent, but also his route potentially to grand finals. I mean, I think Hikaru is a very well-prepared player, you know. He's been in these events before. He played last year at EWC. He's coming in ready to go, ready to fight, and as he said, he's happy to be here. Happy to be here indeed. He moves forward, but Denis Lazovic taking down Noterbeck just a little bit ago on the B stream. In the same fashion, 4 draws into Armageddon. That was another exciting matchup that had both of you all on your feet. It was an absolutely incredible matchup. I mean, we were holding our breaths over there. 4 draws. Noterbeck, he had looked so strong this whole tournament. He'd won both matches with 2-0, but Denis Lazovic was able to beat him in the Armageddon, and it was a heartbreaking scene to see Noterbeck realize that he was going to be out. It was instant. His face was just like, and his heart rate shot up to 150. I mean, I feel so bad for Noterbeck, obviously, in that moment, but you also have to cheer for Lazovic, who had a pretty long road to get here, but did perform extremely well once he was in the play-in stage. And Denis Lazovic is only 19 years old, and he's shown that in the biggest stages, he can beat everyone. Even in the Speeches Championship, he was able to win against Hikaru Nakamura, who's his next opponent here in the Esports World Cup. So we'll see if there will be a repeat or if Hikaru will come out as the winner in the semifinal. That's right. And Nemo, I want to get more of a perspective on the bidding process. She kind of mentioned it a bit at the start, but I mean, that bidding process truly was a war, and it was a war of the minds, right? Because Hikaru, understandably, we already knew he was going to go relatively low, but he was trying to get under that 7-minute mark because he thought Arjun was at least going to go maybe 7:05, 7:10. But Arjun shot his shots. He went super low, lower than we were expecting. I mean, I love some game theory in play here. You know, if you go Nash equilibrium 1 second for 1 second, what do you think is realistically able to play as with the black pieces, play against a top-class player, and still be able to hold a draw with black pieces? Apparently, that answer is 6:45. Yeah, I mean, it was really funny because I got the question asked, Anna, what do you think Arjun is going to bid? And I said, I think he'll bid 710, and Hikaru will bid 720, thinking that, yeah, but then it was the opposite. Like, both bid so much lower than what I thought. And so they were just, Arjun just outsmarted him. I mean, it was crazy. It was so cool to see. They really want the black pieces. Do you think that's right in this type of format? I think that after seeing 4 draws, maybe they feel like there's a big chance that the 5th game can become a draw, but we see there the strength of Hikaru Nakamura, where when he needs to clutch, when he needs that win, he can play in an aggressive way. We saw those opposite castles, and he did. He played in an aggressive way, and he won that game with the white pieces. Won it indeed in sensational fashion. He pushes forward, which means his prize pool goes from 75,000 now to a guaranteed 100,000. But we all know Hikaru, he wants to take the win. He wants to get the victory. We'll be seeing him in just a little bit, but coming up, we got a lot of fun to have. We'll be right back. Doom scrolling is cringe. Chess is fun. Get all the dopamine of looking at your screen and none of the guilt when you're improving your mind with chess. Want to improve at your own pace? Take a few seconds to complete a puzzle and learn something new. Don't be cringe. Play chess. There's something for everyone at chess.com. Learn, play, and have fun. Coming up next, we got a great matchup ahead of you. It's going to be Magnus Carlsen, Nihal Sarin, a rematch from quarterfinals of last year's EWC. We're going to be talking all about that. But in the meantime, we got a special piece from you. It's from Secret Labs. Let's see what they had to say. Yeah, if I could travel back and kind of play against a player, it would be Bobby Fischer. He was the first American world champion, but I think the only world champion from a long time ago who probably would be competitive with current players. And I think we would all be very excited to play against him to see his level. Yeah, for me it's same. He's just will be legendary to just even meet him in real life would be nice. I made many mistakes in my life, so I cannot say specifically.
Yeah, I mean, there was a game I played against Magnus in Zurich where I made a couple of very bad moves in a winning position, but I don't remember the exact sequence of them, but that game definitely stands out for me. I would say Magnus actually. It's in all sense, it's very satisfying. Yeah, I would agree. I mean, I think anytime you can beat Magnus, it's a great feeling. So same answer, Magnus Carlsen. I would say Levon maybe is the closest. Levon Aronian. Same answer, Levon Aronian for me as well. Probably most of the players, but okay, if I really don't want to trust someone, I would say Wesley maybe. Yeah, I think for me, I would say, without a doubt, 100% Anish Giri. I don't even remember actually. I think for me, it's the same. I mean, it depends what the definition of a bluff is, but there's so many games where you play some random move, and we've played thousands, if not tens of thousands of games in our career, so it's very hard to pick a moment. Played online for hours, like maybe even 10 hours, just bathroom break maybe. Yeah, I think for me, sometime in the early 2000s, I played like maybe 10 or 11 hours in a row. I think I played against Godikemsky and maybe one or two other players, so 10 to 11 hours, but online chess specifically. I'm not so good at this. I don't know. So I think there's a misconception that like we remember all our games perfectly, and it's like you can remember a game 20 years ago. I think what chess players are very good at is there's a lot of data. So we remember the critical moments and maybe certain positions, but actually remembering the entire game from start to finish. I mean, maybe there are a couple of players who can do it, but almost everybody who's a top chess player, they'll remember moments, but not the perfect game. That's a big misconception about chess players. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Thank you for the secret time with Secret Lab. Both Falcons members looking great. And for Hikaru, right, giving us some insight into who he is. I mean, it was really funny that both players said that one of the most satisfying players to beat is Magnus Carlsen. I can absolutely see that being the case. I mean, I think that's one of the best things. But also, I thought there were some great questions like, would you ever trust anyone with your phone? I don't think they would, no. I would trust you with my phone. You know what? No. Yes, I'm kidding. Yo, what? Bit of tension on the desk all of a sudden. I would trust you. Okay. Yeah. Thank you, Anna. Well, I wouldn't trust either of you with my phone. I'm just saying that right here. I'm joking. Don't get sad. I'm joking. Seriously, we do appreciate the fun pieces, though, Secret Lab. Shout out to you. But we do have something special brewing up at the Esports World Cup. Take a look. Now this is cool. It's a one-of-one chessboard. You can bid for it, and it has such a unique history. It's Faker and Chovy both signing the board. And fun fact, we actually had a chance to take a look at this. It's on display at the very front of the venue. And this is up for grabs. Scan that QR code, get your bid in. Faker and Chovy coming from the league side of things, two absolute legends. If you guys don't know who Faker is, just imagine it this way. If Magnus Carlsen, but Korean and plays League of Legends. I was not expecting that. I was like, where's she going with this? But Chovy as well, who is arguably one of the Titans to challenge that of Faker, right? So the fact that they get to play on a one-on-one board and you can take home history is truly special. Like I said, you can bid for it. It's going to be up for grabs. I think there's like 17 days on the timer, so you got plenty of time to get your money up so you can place your bid and get involved. Because I was thinking, Anna, maybe you're going to go ahead and place a bid on it next. You know what? Maybe I should. I mean, it's a fantastically good-looking chessboard, even though I'll teach you League of Legends. Okay, if you teach me League, I'll know everything about the players. The board will mean even more to me. So yes, then maybe I'll put a bid. Exactly. If I can get chess lessons, I'll put a bid on it and then get some special I'll give you a chess lesson right now. Right now? Well, we're going to have to put a pin in it because coming up next, we got our STC Speed Reaction Game. Benjamin Bach, Team MGD1. 3-minute chess. At a rooftop bar. Magnus.
I'd say a tie between Magnus and Kasparov. Right now I'm playing Martin, and I just beat him. Accelerator Dragon. Burgers. E4, C5, Knight of 3, Knight C6, D4, C takes D4, Knight takes D4, G6. My passion. No, there's a third one. Yeah. Good morning, Nihal. Obviously a very difficult job today in a single elimination bracket against Magnus first, but everyone needs to beat everyone else. It's the Esports World Cup. How are you feeling? Yeah, of course. I mean, needless to say, he's a favorite, but I just want to be able to give my very best and be very sharp, be present mentally all the time, and let's see what happens. And when it gets to a time scramble, I'm not even sure any of the players even here are as fast as you. Like, you are one of the fastest in the world, but getting Magnus to that time scramble is going to be the challenge. But if we do end up in that sort of situation, you must be feeling pretty comfortable at time pressure. Yeah, probably. If we can get there, then yeah, sure. I mean, best of luck in your game, Nihal. Thank you very much. Thank you. Now it's time to move to the top side of the bracket. Magnus Carlsen going against Nihal Sarin, a matchup that was a repeat of last year. Will it be different, though, this time around? Will Magnus fall? Well, I would say that probably the percentage is heavily in his favor. But Nihal Sarin, a tremendous competitor coming in off a good route. You know, he beat Pranesh, he beat Duda 2-0 in Group A. Right now, so far, he's been absolutely flawless. But can he remain that? Nihal Sarin has already eliminated some really strong players, and yes, he may not be the favorite against Magnus Carlsen. However, he is the speed master. And just like we heard in the interview, if he's able to get Magnus Carlsen into low time, I do think that he has a lot of chances. So anything can happen in this match. Absolutely. I think one of the most important parts of this match is how much Magnus Carlsen is going to be able to control the game, because Magnus loves these slow positions. I mean, he's really good at, way more aggressive tactical positions too, but he really excels at putting their opponents in a more passive endgame and slowly beating them. Absolutely, he does. But Magnus Carlsen, he's so good at so many different things. But the question is, how is Magnus Carlsen feeling? We saw a couple days ago that he wasn't maybe feeling his best. Has the rest helped, or is he still not feeling his best? Because if he's not, that could give Nihal Sarin a bit of an advantage. That's a big question, right? Sometimes when you're feeling under the weather, it's hard to give your best on the stage, but let's give him credit. I think he might be feeling better today than he was on day one when he stepped foot onto the very stage. They're just behind us, and ended up winning, right? Or I should say day two when we started our groups. A little bit of frustration, though, from him, especially after his matchups during day two's competition. He felt he could have played better, feeling under the weather, right? But I think now that he had a full day to rest, because he didn't have to play yesterday, I think he's going to be coming in a little bit stronger. He didn't seem to love his matches against Hans Niemann or against Andreas Sapenko. You know, obviously to us, the viewers, we don't exactly understand everything that's going on in his head, but sure, maybe Magnus wasn't in best shape. But today, in the quarterfinals, what do you think, Anna? I think that the thing is that even when Magnus Carlsen is not at his best shape, he's just he's just Magnus Carlsen, right? He's just still so good. So yeah, we will see how much of an impact he has, but I do think this is going to be a match where Magnus is the clear favorite, but it depends what Magnus are we seeing. Are we seeing the best Magnus, or are we seeing a bit of a more tired Magnus? We will see. So what I keep hearing is it's Magnus
kind of got to beat himself, right? In this case, for Nihal Sarin to get the win. But Nihal Sarin is a great competitor, and now that we do move into a bit more of an extended match lifespan, we get 4 games, which Hikaru commented on this in his interview earlier in the day, saying this actually is a helpful thing for the better players out there, at least the most experienced players. But when it comes to Magnus being sick, look, he's been competing for how long now? Like, what, 20 plus years, 30 plus, like a long time. So the point is, I'm sure he's played in a tournament where he felt under the weather and he was able to power through and ultimately get the win. But the reality is for Nihal Sarin, if there's ever a time to strike, this is it. Absolutely. I mean, Nihal's really going to be looking for those moments, whether it's tactical or on the clock. He's going to need those in order to get the upper hand, because I'm not sure he is going to be able to beat out the endgame master in these type of long, drawn-out, extended endgames. But I think that we've seen so many draws in this quarterfinal so far. I think that maybe now we're about to see some more decisive games. I think we're about to see some more wins and losses. I could be wrong, but that's my prediction here. That's right. But the reality is this is definitely the harder side of the bracket. You've got Magnus on one end, and then just below him is going to be on B stream is going to be Alireza Firouzja, right? So number 2 in the world when it comes to speed chess. This is definitely not going to be an easy route for Nihal Sarin or for anyone else who's up in the upper brackets. And again, we commented that Magnus Carlsen, if he does move forward, could in fact play against Alireza Firouzja, which would be a rematch from last year's competition. So those in the top, including Nihal Sarin, got a tough run. It's going to be very fun. I mean, there is also the chance that Hans Niemann might actually beat Alireza. Anything can happen. It is 4 games, so the variance is a lot lower in my opinion, but in 10-0, yeah. That's you know, right. Anything can happen. Anything can happen indeed, and yeah, that's a fun talking point. Hans Niemann has been absolutely on fire. First time in EWC, right? Especially making top 8. And same thing for Denis Lazovic. AJL representation already moved forward to top 4. Prize pool goes from 75,000 up to 100,000. Plus, he's knocking on a door of a grand finals. That would be a tremendous thing to accomplish for your first EWC appearance. But this is a battle of the Titans, a rematch from last year. Magnus Carlsen versus Nihal Sarin. Let's send it to the stage to get it started. We can feel the electricity, the tension here at Esports World Cup as everyone is standing up and getting ready for the next match. An absolute titan is about to step on that stage. We have been waiting for that moment after the first game earlier sent Hikaru Nakamura in semifinals. It is time to validate another ticket to semifinals, Rob, and that one is going to be a big one. Ladies and gentlemen, this is the moment that you have all been waiting for. Please welcome to the stage representing Team Liquid, Magnus Carlsen. Second to none. If you are into chess, you know his name. The face of chess and the title defender. The most wanted player in the world. The target is on his back and all eyes are on him. He picked his opponent himself as the chess titan is looking for his back-to-back title. EWC is his home and we are all his guests today. Stepping onto the stage, Team Liquid's Magnus Carlsen! Okay, and our next competitor is not going to make things easy, Damascus. Absolutely, every single player had to fight through a very difficult bracket to get it there. Taking on Magnus, please welcome onto the stage, Nihal! Nihal Sarin ถ้านิฮาตบนักได้นิฮาได้ยิ้มมากเลยครับ the world that even titans can fall. This is one of the leading players of India's new chess generation and one of the most established young players in the world. Speed, accuracy, and calculation have propelled him to stardom, and today, Nihal looks to show the world that even gods can believe. Magnus, you see everyone rising to their feet, excited to see who you're looked at as one of the best players, maybe the best player of all time. Do you feel pressure anymore in moments like this?
No, I always feel excitement, pressure when I play, but yeah, the kind of the pressure that I put on myself to do well is always more important. Okay, always looking within, and so far, of course, it has worked out for the best player of all time. Of course, but taking out him, Nihal, Magnus picked you himself. Yesterday, you're stepping on the stage. How do you feel taking out that Titan? Yeah, it's going to be, of course, an extremely tough match, and yeah, I just want to give it my all and hope for the best. Let's go, Nihal. It is time to kick off that second match. Nihal, can I have you stand right there for the pre-match face-off? Rob, absolute banger. Ladies and gentlemen, it is officially about that time. Only one of these players is going to move forward. Let's go ahead and get things started. It is time for จริง Nihal ไหมครับ178 กว่านั้นนะแล้วที่160จะดูต่างกันเยอะเลยความสูง And it's showtime. We have an epic matchup here in the quarterfinals. Magnus 86 ต่อ 14 แล้วครับ the best player in the world against Nihal Sarin, one of the fastest players on the world. And Ben, we are going to be in for a treat as we see Magnus Carlsen gearing up with the white pieces against his young opponent. What can we expect from this match? That's right, Yovi. The best player in the world versus maybe the fastest player in the world. This was my two picks that when they asked us to pick our favorites, these were my two. They're playing pretty early on, just like they did last year. Obviously, Magnus is a big favorite, but Nihal can be anybody on a good day. It's a 4-game match. Unlike yesterday, we had 2-game matches. And so far, the match we did earlier saw 4 draws. Yeah, I agree. With Nemo, we're not going to see 4 draws here. So it's going to get some decisive results. It's going to be exciting. Both sides have chances to win, and I know Magnus, who has the white pieces, the first game, is going to want to get off on the right foot. Exactly. I mean, the two did play at the EWC last year. There, it was a convincing victory for Magnus. Magnus is going to be looking to repeat that, and for Sarin, there's nothing like a grudge match. That's right. He's going to want to make up for last year. Nihal having good tournaments so far, having to win some matches. Looks like so far Magnus has been coasting. Maybe he wasn't feeling well on his first day. Looks like he feels pretty good now. So we're going to see a really exciting match. And I don't expect a lot of draws, UFV. I think we're going to see some decisive results this match. And it's interesting, right? Because most people, when they don't play very well and they play at 50%, they don't play that well. But Magnus still managed to cruise past Yesipenko, Hans Niemann, and just effortlessly got himself a spot into the top 8. For Nihal Sarin, it's been a lot tougher. He was knocked down to the lower bracket by Arjun Erigaisi, but then he beat yesterday on demand Wei Yi, Jan-Christoph Duda. Wow. Big names. Look, everybody's a big name in this tournament. There's no easy baskets. Every match is tough. Every game is tough. And here we go. We have a Sicilian to start out game 1 of the match. We do have a Sicilian as the knight comes, takes the pawn, and look at this. We have business as the knights get open. This is an open Sicilian, so this really means that both sides are going to be playing aggressively. We have a knight or Sicilian. Recently, players have been starting to play H3. But it's funny, I was doing a lecture. I was doing a lecture on the knight or Sicilian with A6. แล้วมา C3 แล้วเล่น A6 ครับก็คือไอเดียคือกันช่อง B5 ไม่ให้มาโดดเข้าไปนะเป็นหนึ่งในลายที่คนเล่นมากที่สุดเลยครับเดี๋ยวเราได้แกนมาสเตอร์ which prevents black from playing knight G4 later. And here's a move I don't know. Nihal Sarin played H6. This stops white from playing bishop G5, which usually doesn't play in the line with H3. Typically, white wants to play G4, bishop E3, and maybe at some point play G5. So H3, pretty common move. H6, I don't know. And Magnus plays a slightly unusual move, bishop D3. We're getting into uncharted territory. There's so many different lines in the knight orf. Sometimes white castles kingside, which seems likely here. Sometimes white develops the queenside pieces and castles queenside. And it's a good question.
whether Nihal's going to keep the king in the center for a long time or castle kingside himself. So bishop d3 slightly unusual, h3 h6 and Nihal the first one thinking about what's going on because both sides are playing not the main line and they want to just Magnus does that a lot. He just wants to play chess, doesn't want to test his opponent's memory. And there we see a choice from Nihal as he does go for a very flexible pawn structure. He could have pushed that pawn one square forward to attack the knight, but that's a different game entirely. Now we have something different, and as you mentioned, the choice is all whites. You can just castle your king, get it to safety. You can also develop your bishop and just keep your opponent guessing that little while longer. If you're feeling really ambitious, I was going to say another pawn move and not this one. Here, Magnus is indicating that he wants to clamp down on the left and he's going to direct the play to the right. ในปกติเอาเวลาซิเลียนครับจะมีไอเดีย B5 บ่อยมากครับเพื่อจำกัดม้าสองตัวนี้ไม่ให้ม้าเข้าไปวุ่นวายจากต่อไปครับ So-called hedgehog way of playing. Black wants to feed out his bishop and eventually put his other bishop on e7. So it seems like both sides are going for kingside castling this game. Magnus plays an aggressive move that you don't always see with a4, and that's f4. Magnus pushing his kingside pawns, controlling the center. White has more space. Black is very solid. Magnus has the slight time advantage, trying to get his opponent out of preparation, which I think he did. Now the players have to play their own moves. You know, one thing I was complaining about earlier today, because I like to complain. You know, Grandmaster, complain as much as possible. I was like, how come there's no open Sicilians in this tournament? All we see are Catalans. Then today we see G3, Bishop G2, and finally, my complaining has come to fruition. We have an open Sicilian knight order. It's going to be really exciting, and the repetitions, the stalemates, and the draws are going to be off the table. We're going to see exciting chess today. Exactly, and one of the things that is a bit ironic about the structure for Black is that it has a kind of name of the hedgehog, right? And the whole idea is that yes, it looks innocuous, you know, all of Black's pawns lined up there, not too far from home. However, if you try to go for it, then the spikes come out, and you have to be careful of those squares you leave behind. But Nihal, just considering what to do, the natural move would be just to develop the light square bishop, but he goes for developing his knight. And big question to Magnus, what is he going to do? He comes forward with the queen, and now I'm expecting white to get castled ASAP. And then just, again, get developed all of the pieces, and then just keep arguing to Black, you don't have as much space as me. Yeah, both sides are wondering about white playing e5. White played f4, Black defended the e5 square with knight d7. ก็เป็นการ improve บอร์ดนิดนึงครับด้วยการเคลื่อนควีนออกมาให้จุด active ขึ้นครับแล้วก็ยังเปิดช่องให้ควีนคิงมีโอกาสแคสเซิลลองนะครับยังเล็งช่องนี้ด้วยแก้ปัญหาหนึ่งนะครับคือแก้ปัญหาเวลามีโอกาสโดนม้าโดดจัมป์เข้าไปเล่นนะปัญหาหลักๆของควีน C7 คือการไม่ให้ม้าเข้าไปจัมป์ครับ Not the monster attack. White has more space in the center, and typically White's king goes to the side of the board, h1 for example, getting off of the diagonal with the knight, and the other rook will go to e1, and White will start attacking in the center of the king side. Very double-edged position. I'm sure both players are happy right now. Yeah, and now the big question is, are we going to be seeing the move that you pounded the table for? Is he going to lift up that pawn in front of his king, advance it 2 squares? Is he maybe going to work his magic on the other side of the board and just go for total control? And he goes for total control. He is just arguing and saying to Black, you know what? You don't have any space. ไม่ใช่แม็กนัทด้วยครับห้ามไม่ให้นิฮาวเล่นม้า 4-5 ตามไอเดียตัวเองเลยครับเพราะว่าไอเดียของม้า D7 คือม้า 4-5 การเล่น B4 ไม่ห้ามก็ถือว่าอะไรที่โอเคมากครับ And no space. One of the most unpleasant things about having no space is that you have to fight with cramped forces and pieces they get in the way of each other. ไอเดียตอนนี้อาจจะเป็นเปิดตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังเลยนะครับนี่ครับเปิดช่องตัวดีครับเรือมาแล้วครับเรือดีครับ F มา D8 แล้วเดี๋ยวช็อปถอยเปิดเตี้ยถ้าโดนดันก็แต่อันนี้อาจจะ
ไม่ time ไม่ being, เปิดนี่ครับอาจจะ Magnus เปิดตัว E might อยู่ที take นะ some time out, tuck his king into the corner, and then just keep Nihal guessing. Nihal needing to break out. Yovi, you're ก็ predicting เป็น all the moves. King B4, F1 King เนาะ H1. รอดูว่า We'll นี่ get เขา you ทำอะไร down ต่อ there. ครับสำหรับ We'll get Magnus up here to do the แม็กนัท commentary. นะ We'll have Yovi versus เป็น Nihal. betting move แบบนึงครับตรงนี้ 87% Yovi. There's an expression where we say the commentator, the spectator sees absolutely everything because this game doesn't carry that much emotion for us at least, but for the player, oh, there's so much tension and suspense. So the bishop tucks itself back, and then this is the question. What is white going to play? I remember when I was playing this type of stuff as a kid, I was lifting up my ก็ rook ไอ because เดีย I นี้เราได้ really เห็นกัน like บ่อย these ๆนะครับ rook lifts, and บิ then ชอป starting ไป moving them กลับ over ไป towards the หลัง king. ทิ้ง Okay, ครับหลัง that จาก didn't เอาเรืออ happen. อกมา Magnus คือ a lot กัน more sophisticated กัน than 12-year-old พี่ใหญ่ me. F7 Yeah, he เผื่ wants อ to โด put น the เรื่องแบบ queen on บิชอปแซก H4 เรือขึ้น and เรือ then แซก push โลก the นี้ครับ kingside pawns. Maybe he'll play rook to G3, do a rook lift after moving his queen to H4, so he has more pieces pointing towards the black king. The question is black going to break out at some point with B5 or คำถาม D5 or คือ E5? โดนบีบขนาดนี้แล้ว Is Nihal ดำจะ content เปิด to keep เปี้ the ยงไงดี solid ครับ ให้ position ตัวเองไม่ and เป็น wait อะไร for ไปก่อน Magnus to do something to change the คือ nature of the ถ้า game? เล่น And D5 again, เปิดพี่อย่าโดน I said this E5 before, แล้วพอ when these ถอย are กลายเป็น slow ว่า games, ตาย classical แล้วครับ chess ตัวนี้ time โดน controls, โจมตีอย่าง we เดียว have เลย slow maneuvering. หลัง You F5 can't ควี really น do ขึ้น that in เรือลุก rapid ก็คือ chess, ตาย 10 ครับตรง minutes. นี้ You gotta แล้ว make สมม quick ติว่า decisions and เล่ hope น that you're not blundering E5 and hope when you แล้วหลัง change จาก the เทค position, it's for the better. เทคแล้ว problem ม้า is F5 Nihal really แล้ว can't กลายเป็น just ว่า sit there waiting ม้า because ตัวนี้เป็น I've เอา seen โพส the ถาวรนะ skeleton เอาอ of อก an ไม่ได้ attack ครับ against the ทำยังไง black ดี king, ครับตรงนี้ right? So I'm thinking if the queen just lifts herself up 2 squares, if the rook comes up and นะครับ all ม้า the ตัวนี้ pieces ถือ start ว่าโหด to ร้ายมากนะ just start looking at the black king, you could see trouble on the horizon. มันไม่ Okay, สามารถ so เปิด the ตรงกลาง rook ง่ายๆเลยครับ just waits. ต้องค่อย And what will Magnus do? ๆ Is the develop time now? ข้างหลัง Another เรื่อยๆครับ idea I แล้ want ว to say หา is วิธี just เปิดให้ได้ครับ also start to break open the diagonals and even ว่าเป็น maybe จุ do ด a ที่ piece อึดอัดมากๆเลยครับ sacrifice สำหรับ here นิ and ฮาว then ซา these are ลิ not น my ตรงนี้ pieces. ไม่มีทาง Easy to เปิดตำแหน่ง sacrifice ให้ตัวเอง somebody ได้ else's pieces. develop ง่ายๆเลยครับ Absolutely. And you know, it could very well happen, right? So I'm just thinking you can lift up the F pawn. But first up, I like this whole plan of แต่ว่า moving C5 the ก็ติด queen, งัดหมดนะครับ and ตรงนี้ this is ยัง exactly ไม่ what Magnus has แล้วแม็ก done. นัทมา I ตาม was แผน actually ครับคือ advocating แม็ก for นัท one จะเล่น square โจมตีหน้า further, ทิ้งครับเลือกมานะครับ not ควีน approved G3 by ครับ the engine. No, I agree with you, Yovi. I like Queen แต่ว่า H4 ตอนนี้ better, so the มัน white มี rook ไอเดีย has a อย่าง G3 D5 square. นะครับ Seems แล้ว like หลังจาก white's D5 rooks แล้วถ้า aren't ม้า really participating in the โดน attack เตะกลับไป after แล้ว Queen รอบนี้ G3. มัน And มี I'm สิ่งมีชี wondering, วิตที่ชื่อว่า I mean, ม้า I could E4 see ครับ the move being แล้วควีนโดน inaccurate, ครับ but a ม้า question, โดน man, this โดน computer ทุกตัวเลย overlords ครับ are really mean today. แต่จากเทค It is a bit They'll mean be a because it's take. not entirely. They'll- Okay, hang on a second, hang on a second. You'll get the wish and you'll do it with some ม้า extra time. E2 Okay, now big question. Given คือ a question ต้อง mark, and I think that's ต้ because อง it พูดว่า just พอ allows เทคแล้ว white บิชอ the ป time หายไป to lift up a rook. อันนี้ Get ยังไง the ครับ rooks F5 ใช่ไหม involved into แบ the บแม็กนัท game. Everyone wants to party on that side of Yeah, Nihal just lost the tempo there. So this worked out well for Magnus. He got Queen H4 in and he gets to move again. The engine doesn't like this Knight F6 move, moving back and forth, giving Magnus extra time. I gotta say, Magnus playing with a 93.9 accuracy. In my books, them's good. And heart rates, very standard, I would say, ก็ for both of แม็กนัท them. แจ้งเป็นแม็กนัท Around ครับ the เปิด 80 มา mark, บีบ which ได้ in my ดูดี eyes, มากเลยครับ pre-Arjun คือทุกอย่าง Erigaisi เป็นไปได้ดี relatively สำหรับแม็กนัท calm. เลยครับและทุกอย่างเราเป็นไปได้ไม่ดีสำหรับนิฮาวเลยนิฮา Okay, วคือ so we're hoping อุด for ตัน rook มาก lift. ๆครับไม่รู้จะทำยังไง Rook to ต่อแล้วตอน E3 or นี้ F3, rook เล่นยังก็ติด G3. ครับ Start some attack on the king side. Magnus does start attacking. Very double-edged move. He gives away the E5 square, so black can play knight E5, but the E6 pawn is hanging. So now we can get some sacrifices in. And เดือ E8 Let's see whether they work. They'll In take. fact, because there's a They'll big be a question take. here. แล้ว Can you go เอา all ม้าออกมาตรง into ก the ลาง attack? คิง And I'm ควีน looking จะได้ถ over อย at จะไป Ben ทั and น I ๆ say, นะ let's ทั้ง just ค show วี it. น Like
ทั้งเรือ Black plays the most natural move, which is to lock up the center. The big thing is don't go back with the knight, go forward. Yay, 96 attack. And you can see the evaluation bar giving it a stamp of approval. It's saying this is the way forward. Oh, โอ้แล้วบิลเลียนมูฟ we're gonna see it, Ben. It's happening on our มาแล้วครับ Yay, แม็กนัท the แท็ก analysis มา point and ไป the แล้วครับ regular ผม board are the same. Magnus sacrifices a piece. The engine says Black should play คือ G5. That seems ต้อง like a เสีย crazy ม้า move. คืนนะ เพราะว่า
The knight doesn't really ไป have ไหน any ไม่ good ได้ครับ squares. ม้า Knight ตัวนี้ B8 ถ้าอย่าง isn't มากก็ something คือ you ไป want กับ to ไป do. ม้า B8 แล้ว And ไร้ป instead ระโย he ชน์แล้ว gives ตัว his นี้ knight back ทุกอย่างติดอุดอยู่ immediately. ข้างในหมดเลยครับ ตรง B Let's ถึง see D what he นะ does. Let's get rid of the analysis board. Go back. And there แล้ว we หลังจาก see Bishop that take ครับ after giving Bishop take อีกรอบ back นึ the งครับ piece, I can understand there were แล้ว just take too ครับแล้ว many มีโอ pieces กาสลุ้น around เอา the ตายเลยครับ black ตรงนี้ king. So now the queen gets out of trouble, gets out of the island of the bishop, drops back, and now big threat on the board. This bishop on d2, this dark square bishop is pointing at the black king. The black king needs to step away from trouble. And if that doesn't work, oh dear, problems. Yes, Magnus is going ปั to ญหา have คือ a monster จาก attack. ไม่สามารถ Magnus หยุด has a บิ big ชอป time กิ advantage น already. F5 ได้นะตรงนี้ Nihal's getting short on time ไม่ with ใช่เพื่อ less บิ than ชอป 3 กิน minutes F6 นะ left. ตรงนี้ Magnus still has more คือ than จะหยุดยังไง 5. ดีครับตรงนี้ Magnus has the half open G line, the half open คือ F สมมติว่าถ้าคุณ line เล่น King to H8 ใช่ attack. ไหม The knight can แล้ว go คุ to ณโดนม้า D5, D5 getting เข้า some ไป more pieces into the attack. แล้วสมม And ติว่าคุณ Black doesn't really แล้ว have ปัญ any หาคือคุณตึก counterplay ตาย against แล้ว the ครับ queen side there, Yovi. So it's โอ้โห one-way traffic for this คิด game. คอสคิป Yeah, เปอร์ I'm ซอส going นะ to ครับตรง say นี้ actually. เต็มทุกอย่างโดน Nihal's เต็มทุกอย่าง in นะครับ huge trouble. That's And right, the man. evaluation bar telling us this is Because the that's most a cross. natural Oh, move. And look at look, that. beautiful move แล้วม้า there ขึ้นไปแล้วครับ from โดดเข้าไปครับ Magnus. The whole point เทค is ไม่ you ได้ครับ don't ถ้าเท care ค about material. ถ้า What เท you คแล้ว want to be โอ้ doing โห is just ทั้งเรือ opening ทั้ง up ม้าทุกอย่าง diagonals เข้าไปหา and คิงหมดเลยครับตรงนี้ light squares. Bishop is going to be such a dangerous piece. I would even go rook takes pawn. Sacrifice the rook. นี่ฮาวคิดว่า Exactly. You don't care throwing away material because checkmate ends the game. That's right. Those white squares are more important than a measly สามารถ exchange. ใช้เบี้ยกันได้นะแต่ตรง Exactly. นี้ And if you get that AI bishop บอกว่า and the queen เรือ lined กินเลย up ครับ on แซ this กเรือต่อครับ beautiful ไม่ light ขับตรงนี้ squares, it's going to แกร่ be งกว่า game over for black. Look อ่า at the เรือ black มาก one. ๆครับตรงนี้ It's all by itself. And let's just Oh, he takes with the bishop. No. Okay. Come on, Magnus. You could have taken with the rook. And this is what we were advocating Yeah, for. we but wanted this to happen. Then Magnus could play queen g6 and play for make at those white squares. Yeah. Magnus is like, I just want to be a pawn up. Give me a break. White's a pawn up. Black doesn't really have any compensation. White still has an attack against ครับ Black's ก็ไม่ king. เป็นไรครับแม็กนัทก็ But บอกว่า probably more ไม่ incisive was the ไม่ second อยากแซก exchange. ต่อครับ อยาก Always แค่ second นำมัต exchange. ทีเดียวเฉ One ย of นะ my เพราะว่า rules. ตอนนี้มัตทีเดียวนำแล้ว pieces. ไม่จำเป็นต้อง So เสี่ I ยง can เพิ่มเลยครับ understand แบบ why แม็กนัท Magnus is like, you know what, I don't need ตอน to นี้ do นำอยู่ this. ครับ I ไม่ต้อง don't ไป need เสี่ย to ง go นะ all into the attack. When this position is so nice and so good, and you've seen he's a comfortable pawn up, why take the risk? Very pragmatic decision there from Magnus. Now, the big question is how to improve the pieces in order to get them to that finish line. The rook comes in, so big idea. Bishop is going to slam down. You keep saying against bishop the takes pawn. h6, Yovi, ครับ in every เกิด position. เรือ E6 You're attacking. That's my ปัญหาคื commentator อไม่มี style. สีที่เรี I ยกว่า just Queen want to be A4 giving ครับ out เพราะ the ว่า pieces. But there's a เขาถึง point ก่อน that นะ there's going to be a ladder บุก checkmate บุก on the board, and if the black แล้ king วหลัง is จาก left บิชอป without C3 any protection, so this is why the rook steps forward. The rook wants to do some nifty defensive footwork on the line, and now here, what to do? You can just simply start improving your pieces. I perhaps would be tempted to improve my bishop, or maybe advance a pawn, but we'll see which way Magnus goes. Magnus with a big time advantage, a winning position on the board, extra pawn. He's got the rook on e6. Nihal's very passive. So far, this game is one-way traffic, just Magnus having as much fun as he can. And he's just figuring out, I like this move, I like this move, I like this move. He's trying to figure out which gives him the biggest advantage. Exactly. I mean, he can even dive up with the queen and start attacking the rook. Magnus is not looking 100% happy, but that's only because he's just looking for the cleanest way to finish off the board. But it has worked out to perfection. He chose an open Sicilian. He took the risk, played perfectly, and Nihal already staring down the barrel of defeats. What is Magnus? He goes in with the queen. The bishop drops back, Black groveling, just desperately trying to hold the position together. And the move that I was asking for in a different position, but I think is also quite relevant here, is you can start improving the left side of the board. Okay, this one is also good enough. Magnus just showing us good technique. Yeah, we like to say in the U.S. during commentary, White has the extra pawn and the compensation. So White's better on the board, and White has an extra pawn. Black is very passive. Magnus can do whatever he wants, and Magnus has an extra minute on the clock
time situation คือ not good for Nihal. เวลา There's a minute ก็ 22 ดีกว่า left. He finally goes on the composition counter attack, ก็ดีกว่า attacking the D5 pawn. ครับแล้วแถม Magnus centralizes his queen. คือ Queen ของ E4, defending everything. Has very difficult for black to attack anything. คือพาสซีฟมากนะคราวนี้ฮาวคือได้จากการแล้วทำไปโจมตีเบี้ยว่าเขาไม่ได้เลยของแม็กนัทไม่ได้เลยครับได้จากการเบี้ยของตัวเองไม่ให้ตายนะ Exactly, and Nihal fighting hard now, hoping to have some kind of pressure against White's เหลือ E8 ครับ queen side pawns, but in comes the queen, now comes the Queen rook. F3 Where is โอ้โหแซะ Her Majesty gonna go? นี่ครับ Less than a minute now for แม็กนัทบอก Nihal. ขออนุญาตกันเบี้ยตัวเองครับไม่ปล่อยสักอันครับ This is just ไม่ให้เลยครับ really floundering here. There isn't any ไม่ threat ยอมครับ even with แม็กนั that ท active queen. Not much that Nihal can do. I'm expecting the rook to drop back one square and set up what is แม็ก going นัท to กิ be น a ได้นะครับ terminal เบี้ย play. D6 ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะ Yeah, terrible position for Nihal. All his pieces are แม็ก pinned. นัทดูไม่น่า Bishop's กิน pinned, นะ the rook's pinned. Magnus is trying ไม่ to find the กินไม่ได้ครับ cleanest มัน way พิ to น win. อยู่อันน้ The bishop can't go to b4 right now because of queen f4 check. Nihal trying to unpin his rook by trading queens. Okay, and now we're seeing a trade of rooks. แร I ก was แรก actually ครับ expecting a trade of แรกควีน queens. ไหมครับ So that one took me by surprise, but here this ทิ้ง one ขึ้น is ไหมครับ also จะ beautiful. ได้ active กว่าครับ No risk whatsoever ไม่ for รีบอยู่แล้วครับ Magnus ตัวนี้ as he starts to slowly improve his position. There's some kind of maybe some tricky ควีน C8 ideas เช็คไหมครับ with some H5 Queen C8 ideas check. for black, but here Good. Magnus starts improving. And look Yeah, at that Magnus wants to complete play bind. h5 first. It is just fixing ก็ the pawns แม็กนัทก็เลือก on H4 ที่ his เป็นเบสมูฟ color บ้างนะครับ complex. ไม่อยากให้ Right, if he gets to มี play ที h5, อะไร that keeps ตลกๆอย่าง black ที pawn ห้า on อยู่นะครับ g7 stuck on a black square. Okay, now Magnus has to make a decision whether to trade queens or repeat. Trades queens, plays h5, Yeah. เทคๆครับ and Nihal has to แล้ว play g6 to stop the king from going to f5, but then the h6 pawn is hanging. Exactly. So Magnus has the extra pawn and the better king. King And F5 ครับ everything is just working Bishop F4 perfectly yeah. in stages. Boom, First, huh? Magnus has maximized his king. Now he's going to be maximizing his bishop. And he's just working out. Look at this. Not a single square for Nihal's bishop. And the เรียบร้อย position has เดิน got ไม่ to ได้ give. We're ต้อง now เทรด in pure king and pawn endgame. And ไม่ Magnus แล้ว starts พอต้องเทร running ดปุ๊บ to บูม assist his extra pawn. And he wins. What a แม็กนัท game. ตบอย่างสบายใจเลยครับนี่ฮาว Pretty clean. Super smooth. โอ้โห Yeah, nice win for Magnus. ผมเห็นครับ He sacrificed a piece, got it ทิ back ตี right ซาลาเปา away, had ส the วัสดีครั extra บ pawn, ขอบ and คุณ just เทนนิสเซิร์ฟ won มา the ดู game แม็ with กนั the ทครับ extra pawn the ใช่ rest ครับ of มา the ดู way. แม็กนัท Not really ตบ any แบบ difficulties for เอา Magnus. คาร์ดเลยครับอันนี้ Magnus had more คน time อื่นยังพอ also. ดูมีทรงครับ And นี่นี่ฮาวขนาด very, ก็ very ท็อปอินเดีย clean, แล้วโดนตบ technique แบบ from เอาคาร์ดเลยครับ Magnus. Nihal has to go back to the drawing board. Again, I didn't think there'd be a lot of draws this match. It's sort of a one-sided match. Magnus just playing out of his mind good. Nihal has to play better next game and get more active play with the white pieces. Yeah, definitely he's going to have to go back to the drawing board, and this is why you see him just doing a quick game review where he's going to check for some possible ไม่เคย improvements. แม็กนัท There เป็นคนเดียวที่ได้ wasn't แค่ the เห็น best 3 เกม outing นะ for ใช่ไหม Nihal ใช่ไหม here. ครับแอนนาม And Magnus just showing us why he is top dog. He is the boss. He's the reigning champion for a reason. He beat Nihal last year. He chose his opponent this year, and looks like แอ a บ good แวะดู choice ทัน so นี่มัน far. เกมแรกนิดนึงแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นนะ Excellent choice there from Magnus. But Okay, now we're going to okay, see okay. Nihal with the พลาดตรงไหน white เอ่ย pieces. Nihal, ยังเสมอกัน very อยู่ครับ positional เราเลย player, very ไม่ได้ quick, พลาดอะไร as we บู mentioned. มโอ้โหพลาดท่าดันดีไซน์เลยบิชอป Traditional stuff. Keep ถอย the pawn แล้วพอ structure เทคปุ๊บ classical, ถ้า or เท are we ค going to be seeing แล้ว something เทค else? These แล้ top ว players, they can play โอ้โห absolutely anything. They can serve with both hands. แถว but หลัง he ระเบิด does นะตรงนี้ open with the queen's pawn, and now it is gonna be a London system with the bishop coming out. เดี๋ยวกลับ The ไป whole แม็กนัท idea เดี๋ยวรีบ is ด่วนเลยครับ to get a triangle pawn formation and just จะ keep เปิ the ดมาเป็น center ลอนดอน solid, นะครับผม and สำหรับ then just get นิ to ฮาว a nice ซา safe ลินครับ middle G4 game บิ where ชอป white is just a little bit F4 ครับ better. I รอ have ดู to ค say รับแม็ก that นัท because it's the London. G2 โค้ช Exactly. I G6 played ครับ Magnus รอ once in my life in the Pro Chess League, เล่น and I was black, of course. อันนี้ And ก็ he played the London มา against me. มา I A6 กัน forgot the เนาะ result, กัน but ฟอ the end of the game was very เดี๋ยว interesting. นะครับ Now มา we แล้วครับ have a kind of Bishop joke about G7 London, นะครับ which ไอ is เดียของ characterized G6 by ครับ the knight coming out Castle and ครับ jumping, just arguing that black's knight on the edge is going to be
misplaced.
and White's is better prepared. But you see, the triangle formation, that's rock solid. And now the maneuvering has begun. Both sides have their knight on the side of the board. They're going to try to relocate to the center. White doesn't go for very much of an advantage. Just a solid position. The ship on f4 is well placed. Are you one of those people that loves the London for White or hates it? You got to be in one of the camps. Hello, I'm English. I ain't gonna say I dislike it. No, I really do like the London. I think it's a great choice because it takes away the fireworks from the opening and it just allows you to enjoy the position in the middle game. And I say enjoy liberally. Okay, so the knight does maneuver itself over towards the center. This is what both sides do when the center lacks tension. And now we're seeing Magnus, he ups the pace. And now there is some conflict in the middle of the board. Yeah, there's some possible captures. Magnus is getting some space. นิฮาวก็ทำเอาม้าถอยกับท็อปเลยครับฝั่งตรงกลางครับอย่างนี้ครับส่วนแม็กนัทก็พยายามจะเอาม้าถอยเข้าไปตรงกลางนะครับโดยอาจจะเป็นทางไหนทางนึง on c5. Those are the moves that Nihal is considering, and Nihal has a time advantage so far. Oh, and he plays h4. Engine doesn't like it. Of course, you like it being British. You like h4. Put it in H. H4 ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น S5 ครับ S4 S5 คือไอ้ทาง S4 คือพยายามที่จะขึ้นรีบทิ่มขึ้นไปเพื่อให้มันมีการเทรดชั่นแล้วต้องเทรดกันนะเพราะฉะนั้นการที่เล่น H5 ขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นมูฟที่ที่สุดเพราะว่าหยุดไม่ให้เขาดันต่อนั่นเองครับ I was expecting just a rock solid castle, get the king to safety, and the game continues, blah, blah, blah. But this one is now setting the cat amongst the pigeons because as black, do you want to allow that pawn one square forward? If you don't, then you yourself are going to advance your pawn 2 squares. But this comes with its own concessions because squares are so important. They're like the currency, the money in the position. The more you have, the richer you are. Yeah, Magnus is thinking now, should I take at the center? Should I advance on the queen side with c4 and b5? Should I block the pawns with h6 or h5? Or should I take advantage of the empty g4 square and play bishop g4? So many possible moves for black. That's why Magnus is having a thing. h4 not the most obvious move, but very aggressive. And instead, attacks the bishop on f4 with knight e6. Which is an unusual move because it blocks the bishop on c8. So you have a very unusual position. Bishop e5. Nihal wants to trade the bishops, then play h5 instead of attacking Magnus's king. Very aggressive play from Nihal this game. Very aggressive. You know, he's trying to just weaken the black king, remove the defenders, but Magnus reacting in the center. There's often said that when play starts on the wings, you react in the center. So those are the rules, and Magnus knows them. So I'm expecting White to actually recapture the center pawn. Because if you capture with the other pawn, the knight on the edge starts to bother me. That's right. Yeah, and that's why Magnus played knight e6. After the e-pawn takes, Magnus wants to get his knight to f4 at some point after the bishop trade. And the knight on e6 was blocking the bishop. If the black knight can get to f4, that would make more sense. Conversely, Nihal's knight on a3 can now get to the central e3 square via c2 so that the knight isn't so badly placed. So both sides maneuvering their knights from a3 and a6 to the center. Magnus has been a bit quicker doing it. Benjamin says black is a little bit better, but white is the one playing aggressively. And because white's playing aggressively, putting Magnus on the back foot, Magnus now has a 2-minute time disadvantage. This is exactly what Nihal wanted. Yeah, it's a kind of really unusual position, but I gotta say it's a risky play by Nihal as he finds himself perhaps gonna meet a very quick attack against his king. Don't try this at home. Get your king castled. It's so much easier to play chess. Now there's going to be all kinds of issues as the knight drops back. Magnus wants to just accelerate the play. He wants to burst out into the center. ก็นิฮาวดังนะครับสปีดดีมอนอยู่แล้วครับอย่างที่นักพากย์เขาบอกไปแล้วตอนแรกนิฮาวเป็นสปีดดีมอนนะครับถ้าอยากให้แม็กนัทมีลุ้นก็คือต้องยื้อให้ถึงเลทนะครับถ้าเวลาเหลือน้อยๆนิฮาวมีโอกาสมากครับ The knight went all the way from a6 to g7
Magnus proving to his fans he can do the Knights tour during the game and still get a winning ก็คือ position. ถ้าไม่เกิดการเทรดกันเร็วๆนี้ก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับป้อม White แม็ก played นัท H3, ขอแค่ H4, อยากเกิดให้การเทรด H5. เบี้ยก็พ That's อ how ครับ they ก็ play เลยไม่ยอม chess เทรดครับ nowadays. ก็คืออัน Magnus นี้ has the พร้อม beautiful ขังแล้วครับ knight in the center. Nihal tries to คือ maneuver หลัง his จาก knight เท back ส to ห the กก็คือ center. ขังได้แล้วครับตรงนี้ Magnus แบ moving บ his knight ป้อม again. คิงแม็กนัท That คือ knight on ปลอด A6 ภัย has gone on หายห่วง quite เล a ย journey. Knight A6 to C7 to E6 to G7 to F5. Is Magnus going to keep moving his knight, or is that the last knight move we've seen from Magnus for a while? Yeah, I think that might be the last one we see for a while, but I really love the way that Magnus is not rushing things. And I say G4, that, and, wow. Whoa, I know, Nihal is really going for it. นี่ He's ฮะ like, นี่ฮาวเล่นอัพเกรสซีฟมากครับ make that journey an odyssey. Come เน้น forward, พุ่ what ง are you ขึ้ going น to สับ do? เอา The knight is going to go to the edge of the board, ขึ้น or รัวๆเลย can นะ even go into the middle. Which is the way forward? I mean, instinctively, you want to go forward. You don't want to go back. Yeah, Knight H4 I like as it เอา goes แบบ forward. เบียร์ Magnus does play เบียร์ Knight ขึ้นม้า H4. ขึ้น Nihal maneuvers his ม้า knight with โอ้โห Knight E3. ม้าบล็อกครับไม่ให้ Knight on ไปไหน H4 is sort of trapped, but it's sort of trapped on a แล้ว good square. นิฮาวมานิ Magnus' ฮาวอยาก knights เป็น are คน on บุกครับ excellent squares. E4 รอ and นิฮาว H4. เล่น F4 อยู่ครับ I'm ตอน not นี้ sure what Nihal's going to do with his king. Wonder if he's going to castle queenside. แบ็คไทยครับไทม์แล้วครับ This คือจะ is เล่น the F4 thing, นะตอน because นี้ look at this. Nihal is playing in such ยัง an ไม่ใช่เวลาครับ uncompromising ตอนนี้ style. He's more or less forcing Magnus ถ้า to ทำ go ว่า on the offensive. And ควีน you're ดี right. หกกัน Where is the วิ white กัน king F4 นั่นเอง going? ครับ Maybe he should run away to the left as quickly as possible. Get the queen out of the way. Get the king to safety, and then you can reassess. Reassess your chess. Very unusual game. If somebody just watching the game for the first time, I want to tell you that knight on H4, it was on A6 a few moves ago. Magnus is really moving his knights. Magnus Yeah, shaking his yeah. head. The engine likes this position. D5 is a weak pawn. ควีน Magnus B3 defends it. เล็งเบี้ยกลางแล้วนะครับ Castling ว่าแม่งเอา queenside is พี่ถับ also มา risky. กันเบี้ยกลาง Black เลยนะ has ทั the นที half open C แบบ file. ไม่ลังเลครับ Black can play B5, A5, attacking Nihal's king. Well, Nihal's king is going to be unsafe no matter where it is. He might just leave it in the center. But the question is, how does Nihal improve his pieces? The engine slightly prefers black because black's knights seem to be better than white's knights. They're more in white's territory. And ไม่ครับ black has ก็คือยอมปล่อย very safe B7 ทิ้ง king. นะครับ Even เพราะว่า though เล่น Magnus B7 played นะถ้าเล่น G5, B7 แล้วหลัง king จาก is very safe ยอ over there B8 since the king side is ก็ completely แล้วหลังจาก blocked. ควีนสมมติว่า You know, it ควี might น be ถอย time for the golden rule, which is when your ควี king นจะติด is แท็บอะครับ feeling ไม่สามารถ the กิน heat. B7 ได้ Trade off the queens. ควีนจะถอยไปไหนไม่ได้เลย Step เราก็ the เสียฟรี queen up one square and just say, hey, let's get those pieces off the board and my king can just live in ไม่ the middle. ลูก And it's all okay. F มา B8 แล้วหลังลูก F มา B8 แล้วควีนที่อยู่ B7 มันเดินไปไหนไม่ได้เลยครับ ติดไง Good idea. ต้องแซก Well, that's only going to happen if it happens if Magnus allows the queen trade. But Nihal calculating, big question. Does he try to force the trade of queens? Does he run with the king, just scram to the left? Or is there something else? I just don't see the breakthrough. And Okay, there's a move I wouldn't have predicted. Rook H3. Keeping us guessing. What is the point of this move? Does he... No, I'm not seeing it. I'm wondering if he wants to defend the G3 square so he can play F3. It still seems like a strange idea, kicking the knight out of E4. Well, he's not going to castle kingside, Yovi. No, he's not going to do that anymore. But, you know, you do have to look after the old man. You really do have to take care. And you know, if Magnus were feeling really feisty, he'd try and punish that immediately. You know, you can punish that by going, breaking through with the pawns right now, create the conflict. This is also clever. Just saying, you know, okay, given a miss, but hey, very natural move, saying, hey, if you ever want to find solace with your king in that direction, you're not going to get it because that pawn is marching those squares forward. And there's also no queen trade at all. So Right, I stops like queen this B4. move. I like A5 too. I guess humans and computers like different moves. Yovi and I and Magnus all like A5, and the computer says A5 terrible, and also doesn't like A4. I'm really getting worried about Nihal's king. It looks like it doesn't have a safe place to go, and I'm wondering if in the next 5 to 10 moves, Magnus is going to have some attack against that king on E1. Yeah, but you know, having lifted up that rook rather strangely, you should be consistent, right? A bad plan is better than no plan at all. And so I kind of like your idea of just kicking that knight away from the center and then
I don't know what next. No, I'm not sure what White's going to do here. Very unusual position. I think for Magnus, just going to try to play b5 at some point, or you can play bishop f7 and e5, break open in the center where White's king is. And again, I like Magnus's position. Magnus has more time. The match is going well so far for Magnus. Seems like he's pretty happy with his มันก็มี position. เวลาเยอะกว่านะครับอีกแล้วนะครับ White's แล้วโพ playing ซิชัน very ก็ดู strange. Rook h3, ง่ายกว่านะ leaving ครับ the แม็ก king on กลับมา e1, แล้วครับแม็ก h4, h5. I thought it was going to be a more solid game like you did when he played. I thought he would castle short, put his pieces in the center, and instead he played h4, h5, rook h3, kept his king in the center, making the game more double-edged. But now Nihal's taking a lot of time on the clock because it's not clear what to do. And he does play f3, never play f3. Yeah, Ben is not a fan, but, you know, why not? And there he drops back with the bishop and, well, Nihal is playing in such a kind of random way that it's kind of confusing. Even though the engine I'm very doesn't approve confused. and doesn't kind of get blinded by the lights. But I would be very confused as well because there's a danger that Magnus could get his knights trapped on the edge of the board if he does not continue in the right way. Yeah, I think Magnus has to play f5 at some point so his knights can get out and he can defend his knights. That's very complicated because it gives e5 to White, weakens the d5 pawn. Magnus is having a thing. Position is very strange. It doesn't look like two super GMs. Looks like two kids playing in a weekend Swiss that don't know the rules very much and just move their knights every move. That's how super grandmasters play sometimes. Yeah, and they do say that loose pieces drop off. So bear in mind, I just noticed that the rook is loose. And there are tactical ideas of knight takes pawn. And the whole idea is that you can't capture that knight because the rook is hanging. But there again, you have to go into calculation mode. You have to work out what is going to happen. So, okay, it is. Hey, that's there. what you said. Well, it was there. I'm a greedy person. I like to snatch up pawns. So we're going to see rook takes knight. Now, is this going to be working for Nihal as we see the evaluation bar saying yes? This was a good trade. And wow, the position just got a whole Well, there's a lot of H-pawns in this game. Both sides have H-pawns. I mean, it's just completely messy. It's so crazy. You know, black is like 2 moves away from promoting the pawn. So you have to act quickly. And how are you going to stop? How are you going to stop that pawn? How are we going to stop Harry? Yes. Yeah, Harry's looking good. He's looking good. The engine says White's doing well, but I'd hate to be White here because that H-pawn is getting pretty close to promotion. Exactly. Okay, he Wow, I was going to say, I don't see a safe place for White's king. And Nihal moves his king out of the way, move his bishop out of the way next, so the rook controls h1. Well, okay, this is a nice idea. So the whole idea is you're going to stop the pawn from advancing. You can just simply control the promotion square. So Magnus tucks his king into the corner. He's going to use all of his pieces. And I got to say, this is such a dangerous position for both sides. It's not going to be easy playing this with 3 minutes and with a black H pawn on h3, and it's not going to be easy because if black doesn't do anything, then White is slowly going to start to unravel coordinates. White does have 2 pieces for a rook, Exactly. and black has that passed h-pawn as compensation. Nihal wants to trade queens because the king is on d2. Engine doesn't like the queen on a3. Very difficult for a human to play here. The position is so unusual with the white king on d2, black having the passed h-pawn, 2 pieces for a rook. Some of the pieces aren't well placed. Very complicated position. Tough to play for both sides. The engine wants to trade queens, messing up White's pawn structure, then double rooks on the g-file, giving black counterplay. Then black can try to play rook g1, get rid of the white rook, and then promote that pawn. And that's what Magnus does. Plays exactly the engine recommendation. Not very shocking. Magnus plays like the engine quite often and messes up White's pawn structure. White has a terrible pawn structure. Black has a passed pawn. Black wants to trade rooks and get that passed pawn going. And Nihal is just hoping the h-pawn doesn't promote over the next few moves. Scary times, I gotta say, for White, because yes, it might be objectively equal, but Black's plan is just simply just to come in, trade a set of rooks, and then it's going to be very difficult to prevent the advance of the h-pawn. So Nihal has to find
the right move. I'm wondering whether you even have the time to grab the pawn in the middle. On d5. Yes. I mean, that takes guts. But I was just going to play bishop f1 and try to take that pawn on h3, even though bishop f1 gives away my f3 pawn, my a4 pawn's hanging. There's a lot of pawns that look pretty weak here, Yovi. And he did take the pawn on d5. Yeah, he goes for broke here, and now only one move to hold the balance. Magnus finds it, of course, and wow. Look Three at pieces this. for 2 rooks. That gives me bad memories of a game that I played a long time ago. Okay, but now the question is how to coordinate the pieces. The rooks have to be placed on those open lines, and they have to have a purpose. The 3 pieces, they have to be working together as the knight just comes in, but this allows, this attack, and suddenly the white knights, they are really not coordinated. No, the knight on d5 is lined up with the king on d2. All of white's pawns are weak on a3, a2. The rooks are super active, more active than the white pieces. And Vengeance said Magnus has taken over. Magnus has a big time advantage. He has a big advantage on the clock. Says he's winning now, and things are just going Magnus's way. The bishop on e2 is trapped. Can I just play rook? Yeah, attack the bishop and just take the bishop. Yep, you can do that one, and then you can keep on harassing. Just attack that bishop one more time, slide the rook over, and Magnus, he senses blood. Oh, but hang on a second. Maybe this is not the most precise way, because Nihal is... No, Nihal saved his bishop. Now it seems like he's okay. Still worse, but maybe he could hold the draw. Wow. He says 54 seconds on the clock, so Nihal gonna have to play super actively to save this one. The problem is that a-pawn is a runner. Uh-oh. Run with the a-pawn. Just It's get tough it to stop marching. pass pawns when you have 45 seconds on your clock. No, and how are those pieces going to stop that pawn? It's going to easily get to a2, and then it can just be... It's funny, Magnus had a passed h-pawn a few moves ago. Am I dyslexic? What happened there? There was a pawn on h3. He gave it up. And then now he's a passed pawn on the a file. Yeah. Amazing. This is why Magnus is so good. He doesn't just play on one side of the board. There comes the a-pawn. I mean, you're going to have to give up one of those pieces to stop that pawn from promoting. And 20 seconds for Nihal. Uh-oh. No, this isn't looking good for Nihal. 15 seconds left. He just closed his eyes, too. That wasn't good. Yeah, he's already given up in his head. Such a big fight, though. I mean, 5 seconds, and we have a win. And he resigns. Magnus takes the lead. Wow, what a game. What an unusual game. It was incredibly unusual. If you're my student, don't watch that game. It's too complicated for you and for me. Offbeat variation from Yes. Nihal. It was a gamble, I feel, because to play in such an unconventional way against world number Magnus had his knight on a6. He moved the knight from the a file to the h file. Then he had a pass pawn on the h file and a pass pawn on the a file. Magnus just plays on the side of the board and wins the game. Amazing. Well, amazing stuff. And now we see Nihal. He is on the brink. He cannot afford to drop a single point. Magnus Carlsen just a half point away from making it through. And Magnus has the white pieces as well. Magnus has the white pieces. And again, we see Nihal just checking through. He has to dig deep. He's one of the world's best players, one of the world's quickest players. He has his back up against the wall. He has nothing to lose. Playing with the black pieces, now is the time to give it absolutely everything he's got. Now, remember the last match that we did with Arjun and Hikaru? They had a break after game 2, and it looks like Magnus is on his break. They just talked to Nihal, and he said, no, I don't need a break. He's just sitting there. He's like, oh, I'm disgusted. I don't want to get up and do anything. Just having some water. He's going to chill by his computer. Magnus can walk around a little bit, clear his head. And we're going to have a little break between games 2 and 3, which we saw last match also. But it looks like Nihal doesn't want the break. He wants to get at it right away and try to get as close to equalizing the score as he can. Not going to be a simple task, black against Magnus. Nihal has to win the next 2 games and win the Armageddon game. I'd hate to be in his shoes.
Yeah, absolutely. And not an easy task for Nihao because one draw for Magnus and that's it. He is into the semi-finals and it started with an almost perfect game from Magnus. Choosing the right opening, breaking through, sacrificing pieces, and then just full board control. Everything done to perfection. In comes the queen and this game, Nihal will want to forget because he was almost chanceless here. There was absolutely nothing he could do against the might of Magnus. Yeah, beautiful win in the first game. Very confusing second game that could have gone either way. But in the end, Magnus took over. The last 10 moves of the game was all Magnus. Winning on the clock, winning on the board. Nihal frustrated. He knew his game was okay at some point. But very unusual game. Both sides playing on the side a lot. And eventually Magnus taking over with his A-pawn, winning the game. So very interesting 2 games so far. Magnus has to be happy with his play. Looks like if he was under the weather a couple of days ago, that's gone. Magnus seems like he's in perfect Magnus form. But I gotta say, if Nihal's gonna take an inspiration, it has to be from this game because Nihal was so close to actually generating a really good position. He unsettled Magnus, took it off the beaten track. And there, Magnus was in some danger. He had to work very hard to get that point. But in the end, he showed us why he's like the world #1. But as we see Nihal just thinking about what to do, he has to have that self-belief. Yeah, he's thinking what happened in the second game. The first game didn't work out well for him. He did better the second game. He's got to do even better the third game. He has to win with the black pieces on demand. Can he do it? Can anybody beat Magnus with black when they're forced to? Or is Magnus just too good? We're going to find out in a few minutes. Well, it has happened on a very rare occasion, once in a blue moon, yes, but it has happened, and that's exactly what Nihal has to think about. Magnus, he says, I need the break, I want the break, and we're waiting for him to get back on the stage. He'll have the white pieces, and he's just a draw away from the semi-finals. Do you think Magnus is going to play E4 again? We'll have another Najdorf Sicilian? Or is Magnus going to play calmer London waters, making the game as boring as he possibly can, ensuring that he always has the draw? I think with a crowd like this, I think he's going to perform and be the showman. Oh, okay. I mean, look, everyone is super exciting. We have absolutely full arena, and it's so nice to have everyone there. And I love it when they cheer. Come on, crowd, you gotta cheer, we have a Rocket League to actually compete with. So guys, can I hear a cheer? No. I heard a couple people. Okay, can I have some more, please? We gotta compete with the Rocket League. Go Chess. Yay. Go Magnus. Go Nihal. Go Nihal, exactly. I mean, our players will need every ounce of support that they can get as we see Nihal meditating. Come on, Nihal. He can do it. ผมรู้แล้วเกิดอะไรขึ้นในน้ำผมลืมเปิดไมค์คาราโคโล There's a kind of expression that we use, like the bigger the ego. คาราโคโลในน้ำผมลืมเปิดไมค์ And that's exactly what you need. ว่าคุยตั้งนานทำไมถึงไม่เกิดอะไรขึ้นเลย Confidence that you can do this, even against all odds. Yeah, it's hard to have confidence against Magnus when you're down 2-0. ขอโทษด้วยครับผมลืมเปิดไมค์นะ Has to do it. Nihal is just the one to do it. ม้าเดินแอลแบบหมากรุกไทยไหมครับม้าเดินแบบหมากรุกไทยเลยใช่ครับ One of the best players in the world. For the first time, he's playing on India's Olympic team starting next month. India has a lot of top players in this tournament. We saw Arjun earlier today against Hikaru. We see Nihal here. The pairings are tough. โอ้ยแล้วพูดตั้งนาน Magnus is in his คือแล้วผมพูดตั้ง seat. นาน He's done with ลื his มเปิด break. ไมค์ He's ป้า ready มาก to take the white pieces, putting in his headphones, getting ready for game 3. And from Magnus's point of view, this has to be the last game. He doesn't want to give Nihal a chance to get to game 4. Doesn't want to lose with white. Wants to finish the match in style. And I would say Magnus, as you pointed out, wants to play for the crowd. He wants to win 3-0 and not give his opponent even half a point. Yeah, man, let's face it. The guys at the tops, they are sharks. Because, you know, when they smell blood, they pounce. You know, there is no ifs and buts about it. You know, they are ruthless. They are going to go in for the kill. Now, will we see Magnus go for the same approach? Well, we see. What about those vegan sharks? What about ไม่แล้วครับ that? เป็น No? ซิซิเลียน They don't have any of those? No, they don't. And talking about vegan sharks,
we have a really interesting opening. It's a C3 Sicilian, which is a renowned drawing weapon. Yeah, especially when Magnus needs a draw, he often plays the Alapin, gets a slightly better position, outplays his opponent, doesn't have any trouble. So Magnus wants to make sure he's always a little bit better, doesn't want any problems, plays a solid line, and Nihal has to mix it up somehow. But it's not easy to do in such a solid line. Like this is literally the most solid response to the particular Sicilian. And here White tends to develop the bishop, the dark squared bishop. You can also chase away the queen. You can also just make some little nifty move on the right, just to advance the h pawn 1 square. Are you saying h4, h5, h6? No, you say h3. No. Yeah. You gotta lock in, right? Let the complications come to Magnus here. You don't need to do anything crazy. Magnus just thinking about what he should play. I mean, he knows this position. Many moves possible. And this is the thing with Magnus. I remember that he just knows his openings inside out. And okay, he goes for chasing away the queen. One of the things, though, is when you only need a draw, it's very important that you just don't just play for the draw, because then you start taking negative decisions and you could find yourself that little bit worse. Not easy to be when you know there's a person chasing you with a knife. But there's the bishop coming out. I'm expecting the queen to stand up, say, hey, you make the trade on my own terms. I'm hoping for crazy moves like d5, but I know that they won't happen. พวกใครถึงก่อนจะฆ่าก่อนชนะใช่แต่ในแพ้ไปแล้ว2 เกมคือต้องคัมแบ็ก2 เกมเลยเจอ The bishop on c8 isn't very good for Nihal. That's what Magnus is banking on. ไล่บอลอะไรคิด A ให้ด้วย slight advantage. White doesn't have very much, but on the other hand, White has very few losing chances. That's what ก็ Magnus คือ is going เปิด for. มาเนาะเกม A นี้เป็น position e4 that's simple, c5 where he's ซี slightly เลียนครับ better, c3 where he แล้ว can แพ play ง to his strengths แล้ว and หลังจาก not give เท his ส opponent any มา winning เทส chances. He's going to be clinical, isn't Yeah, he? yeah, He's going to typical lift up the Magnus. queen, right? He's going to go and put the queen in the center and say, how about we take it into a pure endgame? Yeah, Yeah, you there were it right comes. as usual, Yovi. No, dear. เลือก This Queen is D4 not นะ looking ถาม good ว่า for เทรดดีไหม Nihal. He knows he needs to win, and this is such a difficult แม็กนัส position เล่นเอาแค่ to เสมอ win ก็ชนะแล้ว with เกมนี้ black pieces. ไม่ต้องเป็น Not เกม only 4 ครับ are you lagging จบแค่ behind 3 in เกมครับ development, but the 2.5 position 0.5 นะ is relatively simple. And the thing is, though, you have to keep the queens on the board if you want any. Yeah, I think Nihal has to play Queen E7 or Queen C7. He can't really afford to Exactly. trade queens and go into a tinily worse endgame where White has the pawn majority on the queen side. And Nihal knows it. This has not been the way forward. And he does play the most principal move, support the แม็กนัสไม่ค่อยหลุด queen. ง่ายๆอยู่แล้ว And if Magnus again wants to be clinical, he just trades off queens, and that's exactly what he does. แล้ว Queen เท He คครับ Queen just เทค wants that draw. Moves that rook to the center. Now I'm แลก Queen กันแล้วครับ maybe ก็โอกาสเสมอ some ก็จะเยอะขึ้นนะ simplification หลังจาก Queen เทค on Queen เท the คไป left side with some pawns. แม็กนัส Make it all เพราะว่าแม็กนัสไม่ต้องเล่นเอาชนะแล้วเล่นแค่เสมอทีเดียว also try and take เล่น control ง่ายสำหรับแม็กนัส of เลย the ครับ rooks on the ตรง D นี้ line. There's only one open line, but such a difficult position actually. Yeah, black has to win. That's a tough position with either color if you have to win, but especially with black with the two เนี่ย isolated queen นี่ side. ดีไหมครับเนี่ยแอดน้ำผมไปหา Magnus เพื่อน gonna มา trade เพิ่ม pieces. จะได้ Bishop F3, ไม่นั่งเงียบ knight 2 คน E4, trade everything. No pieces on the board. Wants to put his knight on A5. If black plays A5, that gives white the B5 square for his knight. The knight can go to D6. The knight can just sit on A5. That's probably why Magnus played knight B3. Yeah. And actually, I like the way that ก็ Magnus เล่ has น played it. Okay, it was ม้า given B5 question, but จี้ this is บิชอปตัว looking นี้ครับ good, you know, put แล้ว the ก็ knight ที่ on 5 the บอก edge, กันเลยครับ have it look at the bishop. I did wonder why we didn't see knight takes bishop, but Magnus, maybe he's the one playing for more. Yeah, Magnus wants to play B4 at some point and get a past B pawn. Yeah, he has to do it. He goes for the pawn advance. I เป็น think ขาว he senses that maybe he can go for more. He'll try and make it a clean sweep. Yeah, I think Magnus wants 3-0. Yeah, but this is good news for Nihal because Magnus could have played this position in a variety of ways, which would have killed any energy. And as it stands, แรกครับ well, maybe he's got a chance. The rook lifts up.
ก็ต้องเล่นเรือ B2 นะเล่นเรือ B2 แล้วนักนัดจะได้เทมโปฟรีนะคือเรือ B2 เรือ D2 แล้วจี้ตัวม้าตรงนี้ใช่ Not easy for Nihal to get winning chances here. He does as you say, plays G5, getting some space. Okay, and now what next for Magnus? Is he gonna start advancing? No, he kicks the bishop back. Bishop has to go backwards rather, all the way. And now this is Magnus's plan. But I think this is really good news that Magnus is trying to unbalance things. He's not playing just shut the position down. So decision time now. Yeah, Magnus is gaining space on the queen side. Now Magnus has 2 passed pawns. Black has 1 passed pawn. Knight on b6 is an excellent blockader. Black has access to the d5 square. The engine actually prefers black because white's passed pawns aren't super dangerous yet. We're still in the drawing zone, but Nihal still has some chances to win. Yeah, and some good strategy there from Magnus, saying that knight was a fantastic blockader. Let's swap it off. And Nihal said, no. That knight is going to attack the rook. Rook, where is it going to go, actually? Because I thought that it could just double up alongside his partner and start giving some checks. But this will come at the cost of the pawn. เชฟสเปกตัวอีเซล His rook 1 square just prevents the black knight from ถ้าชนะเฟรุจาเข้ามาก็จะได้เห็นนะแม็กนัทเจอฮันนีวัน Now Nihal can start taking over, right? The bishop can come into the middle. I thought he played bishop to d5. Now if white plays knight e3, Nihal has bishop b3. Magnus not happy at all. Doesn't like the looks of bishop d5. Magnus shaking his head. Nihal's making a comeback this game. This match is not over. Yeah, I think Magnus just was like, I can draw this game in any way possible. And now it's not so easy, as we see. The rook แม็กนัทเริ่ม doubling up. แม็กนัทใส่หัวนิดนึงนะแม็กนัทเริ่มเอ๊ะ Because there is an undiscovered อยู่ attack ดีๆนี่ฮาวเริ่มกดได้ครับ with เก the ม bishop. นี้ So you can't do แปลก that, but ไม่ได้ there ง่าย are อย่างที่คิด other ไว้ ways that you can slowly improve your position. Yeah, this is the best position Nihal's had the whole match. The engine says he's slightly better. Pawns are asymmetric. Both sides have chances. คำถามคือแม็กนัทยื้อได้หรือเปล่าแม็กนัทยื้อได้ก็จบเลยนะ He could lose his b5 pawn. Then he's in a lot of trouble. So Nihal still has chances. Knight e3, defending the b pawn with the bishop, and putting pressure on black's position. Yeah, that is a good move. ที่ But in ได้ comes the ดู bishop. ได้ Where เปรียบ you ขึ้นมานิด gonna นึ go ง with แต่ the ก็ยัง rook? มี You have to move. เขา And ที่จะเสมอ now มากๆนะตรงนี้ maybe it's time to get active with your own pawns and try and trouble Magnus. Push the c pawn. c4 is explosive, as I like to say. Does it work? I mean, I don't know if it works, but it's explosive. Okay, well, it's Well, he on the played board. it, so he must have thought it worked. When you แล้ว suggest C4 moves, ครับ Yovi, they play them. I'm not sure that their headsets are working. มูฟนี้ ขยี้มากนะอันนี้ There's laughter there. No, I don't think they're listening to us. I'm not sure that would be a good idea. No, I think if they were listening, there'd be more laughter. Yeah. Well, that move has certainly come as a มุมนี้ surprise to Magnus. ทำให้แม็ก The question is, ทำให้ I didn't do the นิฮาว math. มีโอกาสชนะได้เลย There นะ are 3 attackers and there's only 2 แม็กนัท defenders. นับ So ปืน you เลยครับจากที่ can จาก take ที่ the pawn. อาบ But then you นำ have อยู่ to ดี work out what happens ๆง่วง if ๆปุ๊บ there is a ยังไงก็น่าจะตบ pin แล้วนี้ placed, โอ้ because จะโดนนิฮาวตบแล้ว double up. เดี๋ยว And one of ต้อ the งคิด things นิดนึง about ครับ this new Indian generation is that they're so good with calculation. It's like a second language to them. It's like they learn how to speak, how to write, and then they learn how to calculate. Yeah. The problem is if you don't take the pawn on c4, the b5 pawn is loose. Then black will be a pawn ahead. So Magnus, getting outplayed this game, realizes he's a little bit worse and has to fight for the draw now. Magnus with a huge แม็ก time นัทกำลังคิดอยู่ครับ disadvantage, ว่า the จะ biggest of ทำ the ไงกับเบี้ย match, down E4 over คือ 2 ถ้าผม minutes. ว่า And the เทค heart ใช่ไหม rates are the เท same. คปุ๊บ Both แล้ว players are still pretty calm. ยังไงต่อ You ดี can สำ see หรับฝั่ง Magnus is ของ unhappy นิ with ฮาว the way นะ the game แต่แบ is บ unfolding. Yeah, this is a critical moment Ma because the B6 big question is, ก็เลยจะ can white capture the pawn in the middle, right? Because there's a lot of things happening. Because one of the things is that we were talking about that there's a pin in town. So if you capture bishop takes อยาก pawn, กินพร้อม we เช็ค can just put ก็ that เล up. ย I mean, Yeah, what happens if I pin the บิชอปเท then ค White has an amazing move here, which I never would see, and that's knight d5 check. wow. Wow, wow, wow. And the ผม idea ว่า is นี่ if ห้าว you take, นำค่อน I ข้าง play เยอะ rook e1 อันตราย check, and bishop takes b3. Thanks, engine. You helped me out there.
Okay, well, hang on a second, because what is happening on คือ our คือ screens, เราคือผม let's, ก็ไม่เห็นหรอกครับ แต่ว่า let's go to the Engine game, Engine because we ช่วย see ให้เราเห็น bishop นะ takes pawn being played. Engine บอกว่า Okay, so now ม้า Nihal ปี has to 6 be ครับ super ตรงนี้ careful. You cannot เพราะว่า double คุณ up ไม่สามารถ on กิน the บิชอปได้ c-line. แล้วเพราะว่าคุณมีเรือกิน C1 I'm sure เทค both พร้อม players เช็ค see, นะ just I didn't see it. I wouldn't see it either. I would double rooks. I would miss knight d5 check. Exactly. That's too complicated a มาครับ tactic for ม้า me. B6 So easy to miss that beautiful resource. And Nihal thinking, he's got a lot of time on the clock, so he has two alternatives. The knight can drop back, target the bishop, in which case Magnus will have ครั to บนี่ answer ฮาว some ต้องคิดเยอะ questions นะครับ like how is ว่า he แล้ว gonna มัน play แม็กนัท his เห็นนะครับ movement, มา even B6 have แล้ว to ผม lose ว่า material. อยู่ But ที่ one ว่า thing for Knight b6 นี่ฮาว is จะเห็นไหมนะ definitely มา the B6 engine ตรงนี้ Yep. But one thing for sure is you can't double up. You can't play the most natural move on the board because that will lose. And we see knight drops back. And มา now แล้ว is ค a รับ big นี่ฮาวเห็ question. น How is Magnus gonna defend his bishop? He moves the rook. And now you just have to go bishop takes bishop. บิชอปเทคครับ Yeah, บิช the อปเทค บิ Magnus ชอป is ครั going บต to รงนี้ pin the bishop, and then Black's going to be a piece up temporarily until Magnus plays a4, a5, and the engine says it's about equal. Looks like Magnus has escaped the difficulties by taking a long time and taking that pawn that wasn't really poisoned on c4, and it looks like Magnus is on his way to drawing the game. Unless something crazy happens in the next few minutes and somebody blunders, it seems like a draw is a fair result. And, well, Nihal had chances this game, but Magnus defended properly. He's not going to be happy with the way the game ended. I'm sure he wants to get an advantage and win 3-0, but he'll be happy to have won the match. Yeah, I think that's the most important thing. Whether it's 2.5 or 3, it doesn't matter. The main thing is to get the job done. Yeah, and I'll show you the main line the engine is giving. Bishop c4, rook c2, rook c8, a4. White wants to play a5, and Black can't really hang on to his extra piece. So the engine says king d6 takes. ครับจะอะไรอยู่นะบอลละ This position แล้วหลัง should จาก end เท in ค a เทค draw. Knight takes c2. แล้วเลือกเรือเทค Equal แค่ครับ material. Both sides have 4 pawns, and the engine says nobody's better. We'll see if that's what happens. So far, they haven't done that. Nihal actually โอ้ doesn't want to draw. แล้วมี He ม้า has to กิน play เบี้ยอยู่ครับตรง differently. นี้เพราะม้ากินก็คือมี Yep, and he's ม้า actually ม้ากิน taken with the rook เรือ instead, B2 อยู่ so after that happened. So this ตอน meant มีเรือ that we see F8 ด้วยครับ this ตรงนี้ particular position where we have that imbalance again, where Magnus has the rook แล้ and วกัน Nihal แล้วกัน has จะบีกันเบี้ย A4 two ไม่ได้นะตรง minor นี้ pieces, and Yeah, if you're forced to Don't let win, this is a better me- way for Nihal to play rather than that drawn endgame. Ooh. Both sides could win here. Although Magnus is used to promoting his pawns to a queen based on what we saw the previous 2 games. right. Magnus likes his passed pawns. So now what's super important for มี Nihal ใคร if คิดว่าไง he บ้างครับ wants ระ to หว่าง win is he ม้า has เท to ค A4 ต control รงนี้ the advance of those white pawns. So he has to tuck his rook into the corner, prevent the advance, and then what you do is once you've stopped them from moving forward, then you start to pile up the pressure because that's the step 1. That's exactly what he needs to do. And okay, Magnus defending, and the point is that when you do the maths, Black has 3 pieces, White only has 2. So there we're seeing Magnus trying to just try to maximize the power of his rooks. The way to do that is to open up lines. It's still really complicated position here because Black's rook tied to the corner, แล้ว tied มา to เข้า stop เอ็นเกมกับ that แม็กนัท pawn from advancing. แม็กนัทน่า And จะยื้อไหว now นะครับสำหรับซาลิน what's to do next? The engine slightly prefers white. I'm sorry, black, I should say. I know the colors because black has 2 pieces for a rook. White has those advanced pawns, which black just blockaded, and Magnus is going to advance his king. แต่มันเป็น King เดฟเอ็น E3, เกมแล้วนะ D4, C5, and eventually Take black is going to have to take on A4. Magnus plays G4, which weakens the F pawn. I don't like G4. I'm not sure why Magnus แล้ว played โดน that. ไหมครับเนี่ย That seems E5 very risky, แม็กนัท weakening พ the ลาด F3 เขา pawn. Now the engine says Nihal has good winning chances. Yeah, and it's all แล้ว based on the ฮัล fact โหล that that pawn is weak. ยังไงครับเนี่ย Because พี่ now you can grab that pawn on a4. Now you can make the trade because guess what? That bishop, that beautiful bishop in the center is pointing at the pawn, and now the white king is just left behind. And it's going to happen. But this wasn't the way forward.
This เอ้า was not แต่ the way ไม่ he ใช่ had ไม่ได้ to เทคแบบไม่ถูกต้องนะ with the แต่ว่าแม็กนั rook. สกลับมาแล้วครับ That knight had to be firmly blockaded, and now black. It's not enough. It's still better for black. I'll เมื่อ still กี้แม็ก take นัสพลาด black ให้ in เรา this ด้วยนะ position. Still has some winning chances. Taking ใช่ the F pawn, คือ and he can defend เมื่อ his F กี้ pawn with his rook. หลังจาก Black ที่ has winning ถ้า chances. สมมติว่า With เล่น accurate play, which is เรือ easy เทค for ใช่ me ไหม to say, แล้วถ้า with 3 เทค minutes คืน left, Magnus should be แล้ว able มา to เทค draw, but แล้ว not easy to play ดัน accurately คืน in ไม่ this ได้ทันที position. ใช่ไหมต้องเล่นเรือ A7 แล้ว Magnus plays มา the way กลับ I ไปบล็อก wouldn't play. B6 The engine แล้ว loves กลับ it, มา moving the กลับ king มา away จี้ from the pawns. มา Likes ที่ the king on เรือ D2. A6 ไม่ได้เพราะว่า Magnus defending his G pawn with มา his rook, D7 แล้ว attacking มัน the F cover pawn with ทั้ง his สอง other ช่อง rook, เลย and says, "What are you going to do? I'm defending everything." A แล้ว drawn position. ใช่แล้ว Nihal's แล้วจะเสีย better, เบียร์ฟรี but with more time on the clock, Magnus should be able แล้ว to คิง draw this. แล้วคิงของฝั่ง Absolutely. นิ And ฮาว so ค่อนข้างที่จะแอค instructive. ทีฟกว่าอยู่แล้วด้วย King moves away from the heart of the action in order to try and force off a trade of rooks. And then the whole thing is that that rook goes all the way to the first row. You can maybe even keep on harassing it and see what happens next. But wow, 1 minute, 14 seconds for Nihal, and he has to put the pressure on white. One thing for sure, I was going to say you want to be keeping those rooks, but instead he's going to run with the king, just start advancing the pawns. In comes the king, stage 1, ได้เสมอแล้วครับ and เนี่ย now he's going to, you can't take the pawn, so you have to start advancing. Yeah, and this is just a known drawn book endgame. Magnus knows how to draw this. Black has some winning chances, but with accurate play, it's a draw. เรียบร้อยครับ Magnus doesn't look เกือบแล้วครับแม็กนัสเผลอพลาดไปนะเมื่อกี้ He doesn't look that concerned. ตัวหลุด at มา all. นิด Look นึ at งครับ that. แต่ว่า Now มี he's ฮาว gonna ให้เห็น stop the นะ pawn advancing. And every time that bishop moves away, he's going to give a check to the king. You can do it now. Check the king. That has been the formula. And if you go back with the king, up comes the king on the dark squares, and it's a draw. เรียบร้อย And ครับ with that, Magnus Carlsen is in the semi-finals. That score is very familiar. We saw that score last year with the same opponent. Exactly, in the same commanding fashion, just showing us why he's the world #1 on every move. You know, โอ้ this ก็ถือ game ว่าตบดับห had นึง its นะครับ เดี๋ยว adventures. Nihal คู่ถัด has ไปเป็น had ฮิคารุ some ด้วยครับ opportunities to press a little ขอ bit ดูตาราง harder, ก่อนนะ but in the end, เดี๋ยว Magnus นี้ดาซา Carlsen วิก is ครับ the fair winner. Yeah, I don't think Magnus is going to be too happy with that game. But ก็ sometimes โดน when ดี you're เบต wrapping โดน it ดี up, เบต things แรก don't เดนิส go ดา as ซา you วิกกันดิ planned, แล้วโดนเดนิส but ดา he ซา still วิก got ต the บ job เดนิส done ดา in ซา the วิก end, ตบ even ยานใน without โปรเด playing จี his มา best chess. Yeah, but I gotta say, very ไม่ impressive. ได้คิดแบบว่ายามจะโดน from ตบ Magnus from the first game, second game, you know, handling the complications, and now choosing a great opening. Again, holding his nerve because he did feel the pressure at some points. Players shaking hands, and always nice to see the players just discussing the variations, sharing their thoughts. Yeah, they're very interested in what should have happened. And I think Magnus took about 30 seconds after the match to have a look at some positions to see where either player could have improved, especially in that last game. Magnus is still interested. He's like, hey, let's look at this position. He's like, come on, Nihal, let's look at this position. What's going on here? Maybe you had a bigger advantage than I thought, and you could have pressed me more. But a brilliant match from Magnus. Wins the match. Let's go to the stage. ครับจริงนี่ห้าเมื่อกี้เกือบแล้วนะมีโอกาสช้าแบ็คนัดแล้วด้วย แต่นี่ฮาวไม่เห็นนะครับ น่าเสียดายก็ใช่ Another exciting match, and the ticket has been validated to semi-finals for Magnus Carlsen. But of course, we need to exchange the keys now. As Nihal, can you please give your key to Magnus? And as Nihal has to bow to the stage, please, can you give it up for Nihal? Can do it. All right, Magnus, congratulations. First quick question for you. On Thursday, you said you were not feeling that great. Now you're back. This looked like a pretty comfortable start for you. How do you feel right now? No, I'm still, you know, yeah, form is kind of not great, but I'm happy with the way that I managed to, yeah, to perform in this match. And the last two games really messy.
So I was really happy not to have to play a fourth, and I'm a little bit worried for the next match as well, that it seems that my level kind of drops a bit after. I mean, seems like I only have the energy for a few games. ตัวกระโดดบังกระดานตอนแรกมันไม่ได้บังกระดานหรอกไม่ได้อยากให้มันบังกระดานนะคือแค่จะเป็นคนคุยกันแล้วพูดที่มันได้บังกระดานเพราะว่าตอนแรกกระดานมันอยู่แค่ตรงกลางครับถ้ามันบังอาจจะพยายาม How do you approach these news? Oh, yeah, I saw that he was up in the match and then he was in trouble in the last game, but I suppose he held it. แม่งนัดแพ้ตกรอบเลยแม่ผมแม่งนัดเข้ารอบไปแล้วเลยครับแพ้ก็ลุ้นเอาเสมออย่างเดียวครับโอกาสที่แค่เน้นเอาเล่นเอาเสมอเรื่อยๆแล้วมีโอกาสเจอฮิคารุได้แม่งนั้นไหมคิดว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ฮิคารุจะเข้าไปเจอแม่งนัดชิง Give it up for Magnus Carlsen. All right, ladies and gentlemen, Magnus Carlsen moves on to the semifinals as he tries to once again punch his ticket into grand finals. He takes down Nihal Sarin and will have his run back with Alireza Firouzja. Only someone of this caliber, a player of this caliber, can win convincingly like that and still is saying, oh, I feel like I'm extremely off right now. But that's it, ladies and gentlemen. It's about that time. คู่เซมิไฟแนลจะทีละคู่นะครับ Oh yeah, as our next key is officially being crushed. Amazing run. Okay. That's the champ right there. He's making sure it was a little bit of overkill. That's it, ladies and gentlemen. Officially, Magnus Carlsen has punched his ticket into the semifinals. Congratulations, Magnus, and best of luck in your next match. ดูตารางก่อนนะครับตาราง We were there. คู่ไหนก่อนนะผมเดาว่าน่าเป็นคู่ฮิคารุก่อนครับ We were there for the years of grind. มันแข่งพร้อมกันเลยพี่ตัดสินใจ Now, the proud founding partner of EWC, powering the biggest ก็ต้องเป็นนักกิจจาแหละนะ shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. ได้ครับเดี๋ยวดูเราดูแม็กนัสกิจจาครับถ้างั้น Well, the matchup was about ice cold versus no fear, and in the end, no fear takes the win. Magnus Carlsen moves forward to play against his arch enemy when it comes to the EWC stage. Alireza Firouzja, grand finals rematch from last year, taking place in semifinals up in just a little bit. But for Nihal Sarin, what a performance, making it top 8, earning himself $75,000. His key is crushed, but of course, we celebrate his accomplishments, making it to this stage, making it the top 8. It's got to be something he's happy with. I understand he's probably disappointed in the loss, but you know what? You're going against Magnus Carlsen back-to-back years, and that is the champ after all. So you take what you can get. ไม่รู้เหมือนทำไมคือปกติวางบอร์ดไว้ก็วางไว้ตรงกลางนะแต่พอรีเพย์แล้วชอบวางไว้ขวาล่างแล้วก็นั่งบังตัวรีเพย์ครับไม่ได้จากฝั่ง Some answers from ปกติวางบอร์ดไว้ตรงกลางผมเลยสงสัยกันว่าทำไมโปรดักชั่นชอบวางบอร์ดบางทีก็ไปซ้ายล่างบางทีก็ไปขวาล่างไม่ดีวางซ้ายทีขวาทีย้ายไม่ทันหรือก็ย้ายไปซ้ายย้ายไปขวาเดี๋ยวความถามมาด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวโอ้บอร์ดไปด้านขวา Magnus changed openings in 2025. He played the Catalan, which is kind of a softer. He went right after Nihal with 1E4 in this match this year. Nima, your thoughts? I mean, I think the matches were absolutely exciting to watch from back there in the green room. We were all rooting for Nihal, obviously, but Magnus Carlsen proving to us once again why he is one of the greatest players to ever walk on this planet. Yeah, changing things up though. I mean, it's been a year. You would expect some changes, right? Yeah, maybe, but the big change was actually that Nihal's confidence went down. In 2025, we talked about this pre-show. He welcomed the chance to go through the best, and then yesterday, when he was picked to play against Magnus, he openly admitted that things didn't go so well in 2025. You don't have to pick me, Magnus, but that was kind of a big issue for him. He psychologically was maybe a little bit weakened before the match began. Yeah, I was kind of shocked to hear that. คู่หลักคือคู่แม็กนัสเนาะคู่ที่เขารู้เป็นคู่รองครับ I think that's one of the things we discussed is that, you know, when you're playing against Magnus Carlsen, one of Magnus Carlsen's greatest strengths is
instilling fear in your opponents. If you go up against him, you have to just approach it. This is just another day, but obviously at such a high competitive level, it is very difficult, and you just know what that man is capable of. Yeah, what he was capable of today was a bunch of knight sacrifices, a beautiful knight sacrifice in game 1, which we might be able to show you in a minute, and then another knight sacrifice in game 2. So the ponies were dancing all over the board, and Nihal wasn't really able to contain them. He actually captured both of Magnus's knights in succession in game 2, but it actually wasn't enough. Yeah, I noticed at least with my limited knowledge when it comes to chess, at least accuracy-wise, Magnus was leading for a large majority of the time. Was Nihal making some mistakes, maybe because of the nerves? I don't know if it was necessarily Nihal making some mistakes, but one of the things I really wanted to point out was in game 1, Magnus Carlsen found this beautiful move with knight to e6, which sacrifices the knight. It looks like you're not getting too much compensation for it. You do get one pawn, and then, you know, Nihal could have chosen to move the knight back, which he did, but... And it could be the moment that we're going to take a look at. I don't know, Mike, I know there was a moment from game 1 you wanted to see. We now hone in on game number 1, and you were particularly interested in this. Yeah, as Nemo said, a lot of sacrifices when it comes to these faster time controls, it's they're very punchy. Like, I sack a piece, I get mate. But this is a very long-term sacrifice, because if the knight's captured here, then the pawn on f5 takes back, and if black wants to keep the piece, black has to start moving pieces away from the king with knight to b8, and it turns out all of the white bishops, the white rooks, and the queen are just going to pile up on the black king. This is what we call an intuitive sacrifice. This is actually even more impressive to me than a calculatory sacrifice. And Nihal he actually trusted Magnus. He took the knight and he gave the piece right back. He trusted the world champ on that one. Yeah, no knight b8 for Nihal. He was like, no thank you. That looks terrible for me. I'm just going to try to play this position. But you know, when you take something like that, obviously Magnus is going to get a slightly better position, and unfortunately slowly over time, the advantages for Magnus just built. That's right, and including in game number 2, we hop over to another moment, Mike, that you wanted to talk about in game 2 that ultimately Magnus ended up winning. Yeah, we say that knights and bishops are both worth about 3 points in chess. Now, in truth, the bishop's probably worth a little bit more than the knight, but in faster time controls, the knight's trickery is maybe equal to the bishop. The knight took back on h5, and here Nihal tried to get rid of all of Magnus's knights. There's no more knights dancing. The problem is the white king is completely exposed. The h-pawn's coming down the board, and although it took Magnus a bunch of more moves to win, it was that backward knight move that set everything up. And in fact, black was better and went on to win, and 2-0 was just too much of an advantage, although Magnus didn't exactly get the draw cleanly in game 3. It's too big of a mountain to overcome. Yeah, I think last year Nihal was able to at least get one draw, but then he lost, you know, of course, win-win to Magnus. And this is actually the same exact result, just flipped on its head. Either way, a great matchup. Nihal came in here, performed incredibly well, has an earlier exit than he wanted, but he still has to be celebrated. Again, top 8, he walked away with $75,000, and that's a tremendous amount of money. Of course, though, Nihal Sarin, great competitor. John Sargent had a chance to catch up with him after his loss. Hi, Nihal. A difficult match. It looked like you controlled game number 3 to an extent quite well, but the damage was done in games 1 and 2. Talk to us about how the match went from the start. Yeah, I mean, he's way too strong. Like, I just have to level up. Hopefully, if I'm there next year, or in general, I just need to get a lot better. And yeah, first game, okay, I think my position was maybe a little bit passive, and okay, he just showed his class there. I think second and third game I played much better. Second game I was quite happy with how I was playing. I was playing quite fast, quite good. Had my chances there, but yeah, in the end I got a bit confused. There are many options, and yeah, I think King D2 was apparently, like, after the game Hikaru was telling King D2 was maybe instead of that to put the king on f2, but apparently with a very good advantage. But okay, I didn't see that, and also in the game I thought it was good, but then once his rooks, I thought the 3 pieces would be good, but I'm just not having enough time to coordinate my pieces. I thought if I can put the bishop on b5 and get the knight back, it's great, but like, he was just one move too fast, and yeah. Look, a strong performance in the tournament still, making it through to the single elimination bracket, and a lot of your fans watching you will have been cheering you on. I certainly heard them in the crowd very loudly. Maybe a couple of things for them, and also reflections on your time here in Paris. Yeah, like, I'm extremely grateful to the crowd for their support. It means a lot. Like, that's the reason why we're here.
yeah, it means so much, like a heartfelt thank you. And yeah, it has been a great run. Yeah, I'm happy with the performance. Not so much today. Like I don't think Magnus was quite at his best today, and I mean, it was still very much good enough. But still, like I think I could have definitely played better, and hope to be able to raise my level if I'm back. Well, we look forward to seeing you back very soon, and we look forward to seeing more of your games. Thank you very much, Nihal. Thank you. Thank you, John Sargent, for the interview. Nihal Sarin, gone but not forgotten. Again, $75,000 richer, and he's got good faith where he's going to be coming back next year. He sounded a little down on his luck. I've got some good news for Nihal. $75,000. I did some math during that segment. 7.1 billion Indian rupees. He's a billionaire. He's a billionaire. So you can go home with that, Nihal. That's actually incredible. I don't think I'll ever be a billionaire in my life. Nemo, you're already there, though. Oh, I wish. But, you know, in other good news, we are going to cheer for Nihal Sarin's 75 billion Indian rupees. That's amazing. That's absolutely insane. Again, life-changing, right? I mean, you know, we look at the prize pool, $1.5 million, $250 for first, but I mean, everybody walked away with money. Even those who got dead last in 22nd place got at least $23,000. That's what you get for just qualifying to this grand stage. And again, it can incredibly be life-changing for many of those out there. Now, for Esports World Cup, it's such an incredible product, and we've got something special cooked up for you. Now this is cool. We showed it earlier. We'll show it again. A one-of-one chessboard signed by Faker and Chovy. Both having a unique history when it comes to League. They faced off on this very board. Two esports legends signed a one-of-one. Like I said, if you want to own a unique piece of history, scan that QR code. Indeed. For those of you who might not know, Faker is the Magnus Carlsen of League of Legends, if Magnus Carlsen was Korean and played League of Legends. And he can set his mind to anything, you know. We don't want to lose him in the chess world. We definitely don't. So every player that we've seen so far today can at least get in on the bidding. They would be able to take their winnings. So I'm just saying, it's one way to spend your money. Wait, so you're saying 75K Nihal Sarin just earned, he can just go ahead and put it up for bid for that. That's actually pretty cool. It might appreciate in value, you know. It has to be Faker's last World Championships at some point. It could be eventually, but he continues to go. I saw him play week one on the stage just off to our left, and the crowd was going nuts when he was competing. Chovy, also a very unique and incredible competitor with a long lineage, right? And he is trying to, of course, rival that of Faker's history. But again, that board, one of one, and you can own a unique piece of history. Hopefully you guys can get involved. We'll be showing it a little bit later too if you missed a chance to go ahead and scan the QR code. But if you go to esportsworldcup.com, I'm sure you can check it out and find it out. For the club championship race, there is a lot happening, and I don't know if you guys were following. Denis Lazovic actually pushed forward. He's going to be on the stage next representing AJL, but Falcons are still flying high. We need a club championship update powered by Aramco. We're over here at the Qiddiya City Grid, and now we're in the final stages. Finally, it seems it's been an eternity of PUBG Mobile. Some club championship teams should be playing through, Lauren. What's going on? Yeah, it's actually, I think it's going to be an interesting one now that we know who's playing in the finals, right? Because when it comes to the CC side of things, we only have Vitality and Aurora Gaming. Now, Vitality, coming into this title in general, was definitely one of the top teams. We're only 3 matches in so far on the first day. They're going to play up to 18 total. So there's still lots of gameplay left, but right now Aurora are actually tied at the top. So they've done really well for themselves in the first 3 matches, whereas Vitality are in 10th. Less than ideal. But since it's so early on, I still have a lot of faith in the fact that they could easily come back, get some points on the board, and then it really comes down to smash point on day 3. That's what it all boils down to. Yeah, well, still so much time for Vitality to recover, and I think at the moment it's much needed as they're slipping down the leaderboard. We'll see if they can pick things up over the next few days.
Thank you, Glitter Explosion, as well as Trav, for the Great Club Championship update. It's going to be happening not only today, but also next week. Now, for Mike, he's done a lot of chess lessons already. He's been trying to break through Damascus and Hollywood Rob TV, but this time, Anna Kremling said, hey, it's my turn. We are back with another chess lesson. I'm Anna Kramling, and I'm here with Rob TV and Damascus, and I'm going to increase your elo. Oh, yeah. Come on. That sounds very good. Hey, listen, you've been steadily increasing as well, so I believe it's going to come on, brother. We locked in. Let's do it. And what we got? This was a little bit harder. We did a lesson. Another time, you were too good, Rob. You got it instantly. Now I got to bring the level higher because you impressed me so much, okay? So this was a little bit difficult. It's between Jan Nepomniachtchi and Hans Niemann. It was played here in the Esports World Cup, and it is black to move and win. It literally says it's like minus 81. It is completely winning for black, but there's only one move that wins. Okay. First off, I got to say, so we're Jan Nepomniachtchi right now. I have spent multiple hours in the mirror pretending to be Jan Nepomniachtchi before, so this is a big moment for me. I naturally am thinking my puzzle intuition is making me think we should play king to f3 for a discovered check. Force the king onto the back rank. What do you think, Damascus? You agree? Can you tell me I would go f3 and not f1? I would kind of go f1 to force the king in the corner, but the reason why I think we wouldn't want to go f1 is because the king, there's way more freedom up there for him, like more space. So if we go here, he has to go to the last rank. So I think we start there. Let's try. Boom, discovered. Oh, okay, discovered check. You got it. Okay, I'm very impressed. But you need to understand why this is such a good move, okay? Okay. Because this is very important. In the previous move, Jan is playing with the white pieces. This was a drawn position. He just needs to move his king back. Why? Well, now the king, if it goes here, you see that Jan is able to check the king, and then no matter where the king goes, it doesn't matter, he can make a queen. So you get that check with the tempo. The problem is that in this position, Jan took this pawn and didn't realize that now when Hans goes here, it is with check. And that is a huge difference because now there isn't this what we call an intermediate check. There isn't that anymore. So now the king is pushed back. And now, do you want to continue? You're in such a roll. Yes. Okay, we got this. Let's. Isn't it just a rook? Yeah, rook A1. Rook to A1. And then you cover. No, she don't look like that's it. Okay. Her reaction didn't look like that's it. กลับมาแล้วครับอะไรไหม นี่เป็น Okay. ก่อนเชสนะ Give you a side eye, you know it's not good. Yeah. ก็คือ I feel like she slid us our paper like face down. ให้ดู So you know ให้ you ดู got โม a bad สอง grade under it. ฝั่ง Because if ดำ we นะ did ครับให้ทำอะไร that, ต่อ he would just go back up there. ก็อันนี้ก็เรือ A1 นะครับ Hold on. เฉยๆเลยมันจะสอนโฮสต์นะ That's the only thing we could do. That's the only forcing move we have is rook A1 check. You have one more forcing move. There's another What forcing other move. thing is going on in this position? You have the rook. You also have the other things, right? You have 2 pawns. We have 2 pass pawns. Exactly. I mean, we could push. If you push this pawn down, you're 1 away from getting another. From queening. Yeah. Very good, Damascus. Exactly. I have. Oh my God, bro! Yeah, I'm installing the app right now, man. Let's go. Okay, let's go. Okay, so we're pushing down the pawn. I mean, it's about to promote, right? In my defense, I did not realize that black was going towards us. That's fair enough. You'll get there someday, bro. My chess brain will teach you. Thank you, brother. Thank you. That is my bad as a teacher. I apologize. Yeah, so the pawn is going that way. So now Hans needs to stop this from promoting, but now the only great thing that Jan had, which was this pawn right here, is gone, right? So now the king has to move up, and now it's an easy win because this rook is once again going to block the other rook, and then this pawn is going to promote. And in this position, Jan resigned. เซน่าโพซิชั่นนะครับ Okay, that is amazing. เมื่อวานที่ฮันชิมันตกยานในปนจีมาได้นะ I'm not gonna lie to you, brother. You just went from 0 elo to a mean 500. Let's go. A mean 500. Do you agree, Anna? I agree. I agree. Do you think I'm a good teacher? 100%. Yeah. You the best in the game.
Thank you so much. Best teacher in the game, ladies and gentlemen. Taylor, if you're listening to this, I hope you are. Hi, Taylor. Next time I'm teaching you. I don't know if anyone could do that. Doom scrolling is cringe. Chess is fun. Get all the dopamine of looking at your screen and none of the guilt when you're improving your mind with chess. Want to improve at your own pace? Take a few seconds to complete a puzzle and learn something new. Don't be cringe. Play chess. There's something for everyone at chess.com. Learn, play, and have fun. And a great lesson. Yes, I am listening, and I'll happily take the lesson, although Rob thinks it won't help at all. And he might actually be true, but I believe in Anna because he can teach those too. Let's move into our bracket. It's stacked up quite nicely, and semifinals are ready to go. We've got two ahead of you, and the one about to take the stage is Denis Lazovic versus Hikaru Nakamura. Then we'll have Alireza Firouzja versus Magnus Carlsen. We're deciding who goes to grand finals today. We're also figuring out who's going to have their key crush forced to play the consolation match for third place. Will Hikaru finally make grand finals? Or will Denis Lazovic shut him down? That's what we need to talk about. Hikaru, a wonderful competitor, a great streamer, and when it comes to the esports world, I would say probably one of the most well-known players we have to offer. Definitely think Hikaru is a well-known name all around the world. Incredibly strong, and you know he is here. He did say earlier that he is very happy to be here. He would also be happy playing that third place match at the very least, but he will surely not be satisfied with just doing that. Yeah, for those of you who saw your screens look a little bit familiar, that's because it's the exact final day of the Speed Chess Championship in London in February, where 3 of the 4 players punched their tickets here. Now, famously, Hikaru went down to Denis Lazovic in a 26-game match. 14 of those games were decisive, by the way, but a little bit of revenge was enacted here in Paris because, as we all know, Nakamura got the best of Denis in their mini match a few days ago. Yeah, Denis Lazovic, Speed Chess Champion, only 19 years old, representing AGAL. He might be young, but he's already played many of the world's strongest players. For sure. I've been backing Denis all day. He has looked like he's been on fire. I mean, this could be anybody's match, but it is going to be a hard one. He did lose earlier, so we'll see if it's a revenge arc again. มันคือวันพรุ่งนี้หรือว่ามันคือคืนนี้ผมไม่แน่ใจเว้ยแต่ว่าเขาเลื่อนแน่นอนครับแล้วมันทะลุก่อนตารางมันควรจะแข่งคืนนี้ครับแต่แข่งคืนนี้ก็เยี่ยอยู่ครับถือว่าเพิ่มเวลาให้กับเราหวังว่าฮิคุรุจะตกไปได้ครับขอให้ฮิคุรุ 3.5 ได้คิดว่าน่าจะจบภายใน 5 เกมครับฮิคุรุ 3.5 Okay, Nemo, what about you? I gotta take Denis. Denis did lose a very painful king plus rook endgame. No pawns on the board, by the way. Just kings and rook against Hikaru, where Hikaru flagged him when Denis unfortunately had 7 seconds left on the clock. So it could be anybody, though. It could be anybody. Could be anybody. For me, I'm going Denis Lazovic. I believe in the young gun, 19 years old, Speed Chess Champion, first EWC. But will he make it to grand finals or get shut down by Hikaru? Let's send it to the stage to find out. Ladies and gentlemen, it is officially time for our semifinals here at the Esports World Cup. We started out with the 16 best players on planet Earth, but now we are down to only 4. Only 4 remain, and only one can lift this trophy. It could be a repeat, or it could be a new champion. So without further ado, it is time to welcome our first player onto the stage. Ladies and gentlemen, please make some noise for Hikaru Nakamura! Walking past, he was 3rd last year. His speed and tactical awareness are second to none. He made a name for himself for his incredible consistency throughout the World Circuit, whether it's online, offline, on a stream, or in person at a tournament. Hikaru is always here to deliver the solid performances. Last year, his path was blocked in semifinals by Magnus Carlsen. This year, he got a path clear of Magnus all the way to the finals, and he is here to try and get a better position than he got last year. One of the strongest rapid and blitz players of all time, and he clutched the win earlier with 4 draws. Hikaru Nakamura. Okay, ladies and gentlemen, and his opponent would not make things easy. Please put your hands together for Denis
Lazovic. นะครับเดนิสลาซาวิก Lazovic is one of the most สังกัด promising ATL นะ players กำลังแข่ง in their ต่อขั้นอยู่ international scene of chess. At only 19 years of age, he is the youngest remaining player in this event. But his skill goes way มันเหลือว่า beyond his 4 คน years. นะครับ He เป็น knows แม็ก no นัสกับ fear. ฟิลูจา แล้วเป็นฮิคารุกับลาซาวิกลาซาวิกน่าจะเป็นคนที่8ที่เข้ามานะครับผมไม่ได้คิดว่าเขาจะตบโดนดิเบกเข้ามานะตอนแรกถือว่าโอ้โหผลงานดีครับถือว่าตบยันในปรตีมาตบโนดีเบกอับดุลซาตาลอฟมานะ Oh yeah. Oh yeah, it's about that time, ladies and gentlemen. Semifinals. Hikaru, you are officially one step away from the finals. How does it feel to be this close to lifting up that trophy? How do you like your chances? I mean, everybody who's left is a great player, so just have to play good chess and see what happens. Okay, that man's ready to get into it. Ready indeed, Dennis. You had an extremely clutch match earlier against Nodirbek and you managed to pull through. Now up next is Hikaru Nakamura. How do you approach this match? It's hard to say, but I'm already very happy to be here, so we'll see. But today I played good, and I hope that I will continue to do that. All right, well, Dennis and Hikaru, you guys are ready now. Dennis, can I have you standing right there, players, for the pre-match face-off? And without further ado, it is time for our big semi-finals. One spot in grand finals, two more up for grabs right now. Dennis Lazovic versus Hikaru Nakamura. เป็นฮิคารุเจอกับเดนิสลาซาวิกครับ We are hyped for our first semi-final. One of the greatest forces in speed chess. Hikaru Nakamura takes on the giant slayer Dennis Lazovic. Only one will survive. 9 ต่อ 90% ครับ โอ้โห ไวไหมครับเนี่ย Can he do it one more time to reach the final? And for Hikaru, it will be his first final if he gets the ดูจาก job ชื่อชั้น done. ก็ Speaking of ตามนี้ first, แหละ for ครั the บ first time next to me is none other than Levi Rosman. แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้หรือเปล่า What a matchup we've got in front of us. A generational battle. Is there a Gotham favorite? Oh, there is no Gotham favorite. Also, shout out to everybody who's here live and shout out to everybody who's watching back at home. This is a rematch of the third place match in the Speed Chess Championship. And these are the 4 best speed players in the world. They are here for a reason. I can't believe it actually all turned out the exact same way as 6 months ago in London. These are the final 4. Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura, and we also have Dennis Lazovic and Alireza Firouzja. I'm so pumped, Tanya. It's deja vu from February, but there are certain players who are hoping for a switch up in the way things went down at the Speed Chess Championship. Hikaru Nakamura, what a path it has been after that Armageddon, coming back to the arena. Same for Dennis Lazovic. ลาซาวิกมาทัวร์นี้เนี่ยนะลาซาวิกมาทัวร์นี้ได้เพราะว่าตบฮิคารุมานะครับเลยได้มา CWC นะ What are แต่ we ไม่รู้ expecting for this one? Because I see this as a best of 6 ตรงนี้ match. ไม่รู้จะ This ได้ is the แชร์หรือ longest เปล่า the two have played. How important is the หรือ endurance ว่าจะเป็น factor here? It is, จะ but โด they, นตาม ลาซาวิก this is a best of ที่ 6, ตบ but ฮิ they've คารุ also กลับ played ไปครับ a lot of games against each other 6 months ago in a totally different format. That was a very, 26 games. Yes. 26 games in 5+1, 3+1, 1+1. This is totally different. So for today, before we got on the microphone, there was a stat on the screen that said 91% for Hikaru. เป็น No ทัวร์นาเม way! นต์ No 5 way 1 that's 3 that. 1 และ There's 1 no 1 way ครับ Hikaru wins 3 this ฟอร์แมต match พร้อมกัน 9 นะ times out of 10 if they แล้ว run ตอนนั้น it. But ลา here ซา we're วิก about ต to บ see ฮิ game คารุ 1. ได้ Let's go. 13.5 And it is Hikaru Nakamura who starts with the white pieces. He wants to not only get that spot into the final, but rewrite their last chapter that happened at the Speed Chess Championship. And it is the Queen's Pawn opening. And for Dennis, it's the knight that comes out. Are we going to see another Queen's Gambit declined? It is the Nimzo Indian. Yeah, the Nimzo ไม่ครับ Indian. จะเป็น When you นิม play โซ่ Dennis นะไม่ได้เป็น Lazovic, ควีน every แกมบิท game ครับ is going to เห็น be ควีนแกมบิทจะเป็น 40-50 นิม moves. โซ่ He ครับผม does not make mistakes. He doesn't make a lot of imbalances. He likes static positions. What that means is he likes the pawn structure to go a certain way. He likes to have clear, simple plans. And we're already getting a position which will involve some of these simple plans, like white expanding on the left side of the board. Dennis may be going for a rook down the middle or something like that. But okay, first non-standard move, Tanya. What is this? Brings the knight to the edge. Do not try this at home. But Dennis has been trying all kinds of things and เข้า it's ใจ been ของ working to perfection. Meanwhile, มุ Hikaru ม sticking แรก around, มุมแรก gets ข the อง knight รอบ out, นี้ครับ expecting คือ him to go ม้า short A6 castle. ครับ The route for Dennis's knight ไม่ eventually ค่อย Levi has to be towards the center of the board. Once the มอง C ว่า pawn เป็น moves โบ forward, ปกติ the เท่าไหร่ครั knight บ will drop back, only to go to the E6 square. And Hikaru is ป totally กติเราจะ content เอา not เข้า to สู่ take แล้วก็ that เล่น knight. You see C6 กัน Hikaru's นะครับ bishop pointed กัน to the เบี้ย left ดี side, the 5 knight เพราะ outstanding that we have talked about already on the outside. ไอเดีย And ข if อง you ม้า take A6 it, คือ you เล่นม้า damage the C7 pawn นะ structure. แล้วก็ That
that would mean that Dennis has split pawns. You could go for that, but Hikaru's not making any big decisions yet. He's just going to put his dark square bishop maybe to b2, and then Dennis is going to reposition his knight. This is a typical Lazovic game. To beat Dennis Lazovic, you got to grind him down. But Levi, there is something very non-typical about it, and I think that's why Dennis paused, because it was a moment that he can still bring out that bishop to the g4 square, hitting that white knight on the right flank, but instead Dennis sticks to plan. He comes back with the knight, eyeing that central square, and I think this is where he takes the pause. Will the light squared bishop come out first to the g4 square, or does he plant the knight to the center of the board? It's the bishop. Yes, so now he finishes with good fundamentals, and Hikaru's thinking, I think Hikaru, the experience factor here is very important. That +0. They are playing 10 minutes with no amount of time, which is the most popular time control in the world. Most people who are listening to me right now play that on their phone or on their computer. When this gets down to 3 or 4 minutes, you're going to have a clear plan. You're going to have a good position with no imbalances. White probably can't allow the knight to get taken, but honestly, Hikaru might allow it because it would make the game very dynamic. Canada doesn't want to take a step back. What does he do here, Tanya? It's really, really tricky, and maybe this is the moment that we bring up our board as well, because of the different plans that exist. Now, you really want to hide your knight, but if you fall back with it, you're pretty much leaving your right flank completely open to a lot of attacks. The black knight jumping forward, the queen landing on h4, eventually targeting that h2 square. Not a happy decision, but I will say it's slightly surprising that Hikaru goes into an early think. You've got to have a response to this move, or if you're white, stop it forever with h3 a little early. เพื่อทำให้อีคูนี่ถือว่าต้องคิดพอสมควรเลย That's why he's thinking, and he's been thinking for about a minute now. All right, now we have that analysis board. I will just say everything that Tanya was saying. This can pop out over here after we have a capture on f3. Basically, the major question is Hikaru going to play something like this and allow it to happen, or move the knight? Now he could also consider this move, and this move would lead to a lot of trades, a sacrifice potentially, and then the opening of the position with, of course, not that there is nothing there, but these two bishops, the long-range pieces. Hikaru has many choices that he can consider here, but we're about to find out, or maybe we're not about to find out. Maybe he's going to continue to think. He spent about 20% of his time, and he has retreated the knight back, and well, there's your reward for that move. And that reward isn't a happy one, Levy. It's a question mark. That just means that black can start setting up forces on the right flank, and this is what we were talking about. The black knight ready to pounce over to g4. The white bishop, the light squared bishop, is going to get trade off with this last move that Dennis has just played. Then watch out, knight coming forward, queen coming ahead. There are potential for kingside attack. The other knight on the left flank for black also has a clear route to the right side. If you force Dennis Lazovic into a dynamic attacking game, it's not his style, but he will go for it. Now, one thing I have noticed about him, he loves to remaneuver his pieces. So he has traded this bishop. Now, you can count the pawns here. Hikaru has a lot of pawns on dark squares. He just had even more before that last move, which means his bishop is not very good. That move is very non-conventional, Tanya, right? He weakens the pawn right next to it on e3, but he keeps out the black knight. Hikaru kind of bobbing his head. He stopped the attack, but what does he do now? His position is so passive. Any pawn that he pushes, everything else gets weakened. And I think he's getting ready to step out of that passivity that you're pointing out. The rook's at the center. What he's aiming for, Hikaru Nakamura, is a well-timed e4 break. But there are pawns to be defended before that e-pawn can move one step ahead right now. Meanwhile, Dennis Lazovic setting up some breaks of his own. The rook X-ring the white queen. Ideas of c5. It just feels like Dennis is the happier of the two on the board and the clock out of the opening. Absolutely. When we talk about who has a better position in chess, you need material, which is even, then you need king safety, which is a little bit better for black. I mean, there's no hope in a million years Hikaru's pieces are going to launch an attack. And really, Dennis then controls the better piece placement. His knights and bishops are better than Hikaru's. Look at Hikaru's dark squared bishop on b2. You would have told me it's a bishop, I wouldn't have known. It literally looks like the pawn on home square. And the knights don't have a lot of forward mobility. Tanya, this last move before, right away runs into a strike from Dennis. Well timed, and he's going to chop that down. Yeah, black's position is really good here. Super healthy pawn formation right there with the target on that b file that you're pointing out. The black queen ready to jump on at the right moment to double down on it as well. Now, minority attack for white is a very typical plan in these opening, the Carlsbad structure. So Hikaru really wants a well-timed b5, but needs to make sure there's no counter c5 to that move right now. Actually, this is still going to be a fun middle game. I think Dennis should just put the best way to stop a pawn from moving forward is to put your own pawn forward, right? Like if Dennis with the black pieces here moves that same b pawn 2 squares up, locks the position, gains total control. He doesn't. He's baiting Hikaru. I don't know if I love this. He could have shut him down, but maybe he's setting a little trap for Hikaru. It's coming. b5 is coming. The battery that's just been set up, the b pawn under fire right now. Hikaru's calculating. I push the b pawn. Dennis pushes the c pawn. Who does that favor? There is a central d pawn under fire as well. Tactics in the air. If Dennis does not get a successful c pawn push right now,
it's advantage Hikaru. I actually can't believe he didn't lock it down. That's such a whoa. wow. That's I the don't other know. side of the board. I don't know who this is, but Dennis Lazovic must have had an energy drink at the halftime break of today because he could have played B5 and totally shut down Hikaru's play. The best way to react to being attacked on one side of the board sometimes is to strike back in the middle or on the complete opposite side. And now Hikaru's got a lot to think about. It makes a lot of sense when all your opponent's pieces are on one flank. And you know, we're not the only surprised ones here. Did you see what Hikaru just showed us on the camera? Dennis, wait, we're not supposed to be playing on that side. Yeah, exactly. He blinked twice hard, which is, you know, Hikaru face number 17 when he's playing. He's probably looking at this like, do I actually have to move my pawn up in front of my king? The black pawn on the next move wants to continue its yellow path forward. Hikaru has the option to push the H pawn all the way on the right side of the board up one. If he does that, he stomps the pawn moving forward because he would control the square diagonally, but he allows it. Had he done that move, he would have weakened the dark squares. Against Dennis, you don't really want to weaken squares. Right? But Tanya, I would not be comfortable here. This is one of Dennis's superpowers, right, Levy? That with a younger generation, you're expecting attacking play, but he's so quick to switch from strategic positional battles to these kind of well-rounded fights all across the board, where tactics play a big role. And I'll point out one thing. If Hikaru was relying on the F-pawn moving forward to block things up on that right flank, well, guess what? Dennis had another G-pawn to roll up the board. So instead, Hikaru takes the fight head-on. A trade we see the Black Knight about to jump into the game. Is Hikaru going to kick that back? He does. Wow, this is very scary. Does Dennis have to retreat here, or does he have some sort of tactic in the middle of the board? He does just go back. I don't know if he had anything better. Maybe he did? Well, he did or not. He went for a flank attack, and traditionally Hikaru does strike in the center. That is the best response when your opponent is playing on one side. You want to break open the lines. Notice how Hikaru's rooks are beautifully aligned for a centric break like this. One of the knights is about to get pinned as well. Dennis Lazovic, he's looking for ways, inroads towards the white king with the white queen. Offside. This has felt like such a scrambled game by white. Like you play on the left, then you play on the right. You play in the middle. It's kind of like people in the audience are playing. But like, you know, but it's working out. He's just going to trade all the pieces. And Tanya, at this point, Hikaru would be more than happy with the draw because you're going to have his pawns all traded, and then we're going to get into an endgame, and probably those two pawns on the right side are going to survive, and that'll likely be where we at. Unless somebody blunders. We saw a brilliant blunder earlier in Ali Reza Hans. That was the biggest blunder of the day. But I doubt we're going to get something here, surely. But you know, with the rooks and the queens lined up on the same file, there are always chances of those moments appearing right now. Knights are on the board, both knights, which means you have to watch out for those big jumps in, folks. Hikaru looks completely locked in at the Allianz vault, as does Dennis Lazovic right now. What is going on in Dennis's mind? Is he going to simply trade off the pieces here? Is he feeling like that knight, the central knight that Hikaru has? Wait a second. Did he just open a path of the white rook towards the queen? I guess he did, but if the white knight takes either the knight or the bishop, black will recapture, and then everything is going to be protected. And also, Dennis now has a threat. Both his queen and his rook, don't forget, behind the queen, attack Hikaru's knight in the middle of the board. So Hikaru's going to have to capture here. Here's that critical moment of the game. Both guys have 5 minutes, no bonus time to navigate this. I still think the only way this gets decided with a win is with a blunder, right? It's kind of one of those boards that feels like everything is going to get traded. จะเทคมาเทคบิชอปหรือยังไงดีครับตรงนี้ถ้าเทคบิชอปใช่ไหมต้องควีนเทคคืนแล้วหลังเทคคืนแล้วเล่นเรือ E5 แล้วเทคคืนไม่ได้เพราะว่าถ้าเทคคืนแล้วดีเทค C5 แล้ว C5 เช็ค Just like both sides are clashing, you can capture, then you can capture, then we all just capture like 4 times. It's a Hikaru video, Tanya. Takes, and then we just trade, you know, and then it's a draw. That's the way it works. If we have a decisive result, how many caps in your recap video will we have then? เราค่อนข้างแอคทีฟแป๊บนึงเลยตรงนี้ Hikaru, look at deep in thought, but now he's down a minute and a half. เวลาฮิคารุตามค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนาทีครึ่งแล้วนะตรงนี้เพราะลาสวิกก็ลงมานะแต่ว่าพอตำแหน่งนี้ฮิคารุก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าในตรงนี้นี่อันตราย If you see a trade of the minor pieces right now, it would help Dennis more than Hikaru. Hikaru needs to complicate because positionally, structurally, Hikaru does have a weakness of the D-pawn. And you've got a beautiful square for the Black Knight to land on D5, which will shut off the Queen and the White Bishop as well. แต่ถือว่าลาสวิกทำได้ดีมากนะเพราะเล่นในฝั่งดำแล้วถือว่ากดดันฮิคารุได้
มากเลยนะเพราะเฮเลต้องเวลาโอ้แล้วมา E2 เช็คแล้วควีน F2 ครับมา E2 ควีน F2 ครับแล้วโดนเมดได้เลยตรงนี้It would have been game over, Levy. You've got to show that line really quickly. Let's just go back on our analysis. A golden opportunity missed for Danis Lazovic to take the point here. ก็เลยกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมครับเหมือนเกือบแล้ว The queen was mating on the next move. This is an unfathomable double blunder, right? Like if we let me just put this on the board here. Instead of this capture, we would have had this. The king coming here. ตำแหน่งม้าตรงนั้นสำคัญเหมือนที่พูดไว้ก่อนนี้เลยครับว่าถ้าเมื่อกี้เขาเห็นแล้วม้าตรงนั้นเดินปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะ It would have been, would have, should have, could have. But instead, we see a quick capture on C6, and let's get up our live board one more time. And maybe now we're heading towards your prediction. But that was a massive moment ใช้เวลา เพราะเขามีเวลาเหลือก็ต้อง2-3 นาทีนะครับมันน่าจะเพราะว่าตำแหน่งม้าเขาถือว่าอันตรายมากอยู่แล้วแล้วก็มีตัวของควีนอยู่ข้างหลังด้วยซึ่งทำให้ถ้าจังหวะมันไม่ดีอย่างที่เมื่อกี้ให้ฮิคุโรทำมีโอกาสที่จะโดนเรียบร้อยเลยนะในถ้าแพ้ในมาขาวนี่ถือว่าลำบากมากนะฮิคารุHow did you just hang mate like in the middle of this game? แต่ว่ากลับมาทรงๆครับต้องดูเอ็นเกมเลย But I will say moments like that against players like Hikaru Nakamura come far and few, and when they do, you know, you have to seize that opportunity. You might look back, and this might be the moment you come. รู้ไม่ทำแบบแม็กซ์ครับชนะทั้งขาวทั้งดำเท่ with game one trading everything off ทำได้ไหมแล้ว getting a draw. ไม่รู้ครับ Exactly where we are going. Neither one of Dennis ฮิคารุไม่ทำแบบแม็กนัทหรอชนะทั้งขาวทั้งดำเลยเจนี่ฮาวเมื่อกี้ All right, well the worst is over. And the thing is, he'll never know how bad it was. If Hikaru had the book of expressions where there were about 999 of them, I think Dennis. เกมที่แล้วฮิคารุก็เสมอนะ Oh yeah, I remember you used to be able to buy these like prank books in the store that had nothing in them. They were just blank pages, and you could name the title anything. Like, you know, the hopes of Gotham Chess becoming a grandmaster. There's no hopes inside this book. It's just blank pages. ทีม 4-5 มา There's C5. We're gonna probably get a trade here. แล้วอยู่ดีๆตอนนี้ฮิคารุกลับมามีความได้เปรียบไม่เยอะมากครับประมาณ 0.1 นะแต่ว่าจากที่ลาสนิกนำอยู่แล้วฮิคารุกลับมาครับถ้าเล่นเอ็นเกมดีๆฮิคารุอาจจะมีโอกาสมีภาพเสมอค่อนข้างสูงครับตอนนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าลาสนิกเสือพลาดขึ้นมาเนี่ยมีภาพชนะได้ครับตรงนี้นะแต่ว่าเวลาก็จากที่ตามมาลาสมิกก็เริ่มใช้เยอะแล้วครับแล้วพอใช้เยอะอย่างนี้เวลาก็เริ่มเท่ากันแล้วตอนนี้ I will add these two got to this round through Armageddon. That's not even like a real even game because of the time format and everything but แต่ก็แอบเสียดายถ้าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ดูสวีทที่ในตำแหน่งนี้ก็ถือว่ามีโอกาสพอเป็นจังหวะที่มองถึงเอ็นเกมถึงการเสมอแล้วก็ถือว่าโอ้ At some point, that's going to change, Levy, and it might happen sooner than later. Well, the knight does fall back, still position in the balance. Dan is just making sure that now his rook is free, now that the black knight and bishop defend that c5 pawn. Next, looking at inroads for his own rook via the A-line. These pawns will be traded at some moment. Whoa, did Hikaru? Oh, wow. Okay, that was a mouse thing. ผมคิดว่าทั้งเกมนะที่ลาสวิกถือว่าเหมือนข่มฮิคารุไว้ทั้งเกมเลยแต่ว่าพอพลาดตรงนั้นไปก็กลับมาทรงๆนะ Pawn takes pawn. The rook has moved away. There is a threat on the board right now. Something's got to give. You defend that pawn, keep the tension. Hikaru looks like he's also getting ready to just shake hands. Well, in this case, not shake hands just yet, but draw very, very likely right now. ยังดีว่าเป็นหมากดำหรือเปล่าที่รู้สึกว่าแบบว่า having absolutely no problem เสมอก็พอโอเคอะไรอย่างนั้น apart from that one move massive miss. Yeah, I completely agree. Now Hikaru might offer a rook trade here. That would be okay, or he does that. We can't forget, you can make faces, right, and everything, but there's still wow, they just agree. I was just about to give this whole spiel about why, you know, 50 seconds, but first game is a draw. It ends in a draw. It's Hikaru Nakamura who makes เป็นแมตช์ที่เดียวกันด้วยนะก็เลยไม่น่าจะมีโอกาสชนะได้อยู่แล้ว Accepted by Danis Lazovic with that knight retreat right now. Game 2 about to begin. It will be Danis Lazovic with the white pieces. But we have to talk about คือที่ยอมครับเป็นเพราะว่ามีเบี้ยฝั่งเดียวกันนะแล้วมันที่เดียวเหมือนกันเลยคือไม่สามารถดันเพิ่มแบบนี้ได้ครับยังไงก็เป็นการตีเสมอตรงนี้ก็เลยยอมเลยครับยอมเสมอกันเลยตรงนี้
Yeah, absolutely. ไม่ต้องเสียเวลานะไปเล่นกันตามใหม่ดีกว่า when they're playing, right? So the percent chance that they miss something like that, they both missed it. It happens in chess. You have ไม่ต้องเสียเวลาจะได้ดูมันนัด respect for the quality of the moves that your opponents are making, and you จริงครับ know ต้องเสียเวลาครับจะดูแมงนัด the game is supposed to follow a ใช่ครับ flow. ดูแมงนัด You จ don't บ just ผม think, เลยไปดู oh, ควอ one เตอร์ person's ไฟ just going to ต่อ slip ครับ on ice and boom, hit their head. Like that's not how either of them is really processing. So, as always, there, Denis Lazovic, full of emotion after that one. เขายังรัน It's ไม่ also เสร็จ the ครับ kind ต of รงนี้ moment เดี๋ยว if รอ someone pats you on your back, you know there's something to look for. You find it in under 1 second right there. Players of จับ this อี caliber, เวนต์ but มัน with จับให้เสร็จก่อน with นะครับเดี๋ยว absolutely no บอร์ด idea จะ that มา that นะ is ผ the มขอ critical ปิด moment. บอร์ด We จน saw ก the ว่า capture with gave away the เกม advantage. สอง and จะมาแล้วครับ Nakamura never let it slip one more time. A very peaceful draw at the end of it. Both players finding their rhythm right now. 5 games remaining. We might even have an Armageddon if this goes down to that. What are we expecting from an opening approach by Denis? 1d4. A queen spawn opening has been predicted. I will go with the knight coming out first. I think keeping things flexible, we might see Denis employ the Reti opening is my prediction. It's half a point apiece. Denis getting ready. Denis has been expanding his opening repertoire recently. A couple of years ago, I would have said, you know, he only plays the queen spawn, and with black, he plays a couple of different openings, but he played a lot of Sicilian defenses against Magnus with black, and he might play knight f3. He also could play e4. He's basically expanded to the 4 major moves with white. So that's amazing considering he's only 19, and clearly in this format, in speed games and even in esports, he's like a top 3, top 4 player in the world. So it's amazing. And I think to get there, Levy, you have to have the breadth more than the depth in your opening. Just be able to lash out with different first moves. I'm also going to just talk about what happened in their previous massive encounter back in February at the Speed Chess Championship. 26 games were played between these two players. Denis won that match with a 1-point margin. Today is just the best of 6, and it was exactly that win against Hikaru Nakamura that got Denis to Paris, that got him to the Esports World Cup. A win today, and it's the finals for him. And let's not forget, Hikaru was 3 or 4 moves away, and we do have a queen spawn, but Hikaru was 3 or 4 moves away from tying that match. It really came down to the last 3 or 4 seconds. And we could be having a totally different conversation. So Denis playing the Catalan, very famous opening, very solid opening, very interesting opening. ครับ Hikaru เป็น playing พัตตาลันแรกครับรอบ no นี้ idea what. I เหมือน have never พัตตา seen ลัน this มากกว่า in นะ my เพราะว่า life. เปิด It started 4-3 as มาแล้วเล่น Garage บิชอป opening, 4-2 sort เนาะ of transposed into a Catalan structure with the white bishop. The entire center is gone. A very symmetrical pawn formation right here. 4 versus 4 on one side, 2 versus 2 on the other. The problem for black is development as quickly as possible, and that's what they're doing on that left flank. Hikaru trying to challenge that white bishop, getting his own on the c6 square. This is where 99% of chess players on earth drown against Denis Lazovic. He gets you in a position where even though the pawns are the exact same, even though the pieces are the ก็ exact มี same, ได้เป็นแบบ he พื้นฐานอยู่ครับ applies สำห the รับลาสบิก pressure. นะอย่าง He's like, เอาม้าขึ้นตรงๆเลยครับม้า I don't know c3 if นะ he's even better already at positional chess than Magnus was at the ม้า same มาครับ age. แล้วก็เทค At the same age, at 19, right? He is so good. His role model in many ways, the way he plays, is very ครับ Magnus-like. c6 ครับ You know, this ไอ้ kind of คำถาม turning the คือ screw and เหมือน everything. รอบบอก So ว่า I really ฮิ like คารุ the way that จะ he เทรด plays. But I think Hikaru กั is บลา going ส for บิก like ไหม a game-killing mode here. ลาส right? บิก He เป็น went คน totally c2 นะ symmetrical, แล้วนี่ฮิ and คารุ that's บอก what ว่า you play when you're unambitious เทรด with ไหม black. เทรดไหม You เทรด want ไหม the games with black to be draws, and you want คื to อ play for a win with white. ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่า เพราะว่า ลาสบิกไม่เป็นคนเทรดแน่ๆครับ เพราะว่าถ้าลาสบิกเทรดแล้วฮิคารุจะได้เอาม้าขึ้นมาฟรีนะ1 เทมโปถ้าคนที่จะเทรดต้องเป็นคนที่อย่างฮิคารุแน่นอนครับ Very จะเทรด mature นะ for his age. He also handles the end games, which are traditionally known as anti-young player chess, incredibly well. Yeah, absolutely. And again, to be clear, I do think รู้ Magnus มา is ต่อ the นะ best player. You know what I'm saying? จะ But ได้ given the amount of resources that these players have now, เนี่ย you know ถ้า what ฮิ I'm คารุ saying? เล่นเอาเสมอ Denis ไว้ has เกมเนะครับ ก็ hundreds, คือ if not thousands of เรือแรก opportunities เรือ to ใช่ไหม play ครับ Magnus. He แล้ว called all the other best บิ players ชอ in ป the เท world. ค When Magnus was แล้ว 19, พอ it บิ was ชอ not ป the เท same ค thing. คิงเท Hikaru ค was เอาม้า 19. ออกมาครับ Hikaru was 19 Denis's entire lifetime ago. He's double his age. Like, it's incredible. And so, and that just speaks to the longevity. But he's had so many times to practice and improve his chess. And why is Hikaru's heart rate 130? I'll just say one thing, Levy. You do not have to tell us Mali. that you think Magnus is the best, because all we need to do is go to your YouTube channel to make sure that's the reality. If you had a YouTube channel, Tanya, I have heard you cast. Listen, ผมมาวันนี้ if นะเหลือ players want มา us to บิชอป not talk about Magnus as much, อ่ะ they ผมว่า gotta เลิ win ก some เทรดกัน freaking tournaments.
That's what I gotta say about the players. All right, guys, win a tournament or two. You know, we're gonna talk about other players too. Well, Magnus Alireza will be in action after this one, but who is going through the finals in this one? Now, right now, one thing's for sure, that a lot of pieces are coming off. Rooks challenging each other, the bishops challenging each other. Is this racing towards a draw right now? Black's about to get the king to the center before getting the knight out, so that there are no infiltration squares that the white rook has on the 7th rank. This is a very weird position for most people watching, because Black hasn't moved a knight or a rook. But White has no way in with the rook. The last entire second half of the board there is covered, and you bring the king here because you want to bring the knight out, but you want to bring the knight out to the center. You don't want to bring the knight out to c6. You want to go to d7, and you want the king to protect it. So Dennis is waiting for Hikaru to move the knight, because then ใช่ his ครับ rook เหมือ would น get ทรง in. เสมอ Hikaru's ซึ่ง waiting ฮิ for คารุ Dennis ก็ to น่า do จะโอเค something ครับ else กับสี to ดำเสมอ actually do anything. คิดอะไรเยอะนะ Like White's pieces are perfectly placed, but what is next for Dennis Lazovic? I will point out it's not easy to rush with your king to the square you mentioned earlier. แต่จริงๆฮิคารุเขาเด่นในเรื่องสีด้านเบี้ยดำนะเพราะว่าเขามีโอเพนนิ่งของตัวเองอยู่นะครับโดยการเล่น He's taking a pause. He's trying to understand exactly what you're D6 saying. Where does my knight D6 belong? ครับ If he places it D6 on D6 c6, แล้ว there เป็น is rook to d7, but right now it's บิชอปขึ้น Dennis on the move. Does he ก็ continue บิ to ชอป prove his ขึ้นมา king? Will he start advancing the pawns to gain more space on the right flank? But pawn ใช่ครับ moves เป็น are โอเพน committed. นิ่งก็คือเขาจะเก่งด้านการใช้เบี้ย G6 นะก็คือเอา G7 ขึ้นมา G6 แล้วเป็นเปลี่ยนเชตโต้นะแล้วก็รีบแคปเซิลด้านนี้มันจะคล้ายๆเพิร์กหรือว่าเล่น Pawn moves are คิง committal. แกมเบียน By นะ the ครับ time you ไอ้ move คิง a แกมเบียน pawn, นะครับ you make something stronger, you make something weaker. He King would be Gambit. weakening the other คิง pawn. อินเดียนบอก This is พูด actually ผิด like คิงอินเดียนคิงได้ คิง exactly แกม how บิด you คือ have to ไอ้ play against Dennis. It's a pretty E4 simple E5 position in F4 the sense that แต่ไม่ได้มี there's ใครเล่น not อยู่แล้ว too much mobility for the white pieces. And okay, now there are some players here with white I would trust to apply แต่ some รู้สึกว่า serious ตัวนี้ก็ไม่ pressure. ค่อยเห็น Maybe คิงอิ Dennis นเดีย is น one of them. ใช่ไหม We're about to find out. But I also like ตัว that เด็กมัน Hikaru has a ทรง near 2-minute พอ time พอขึ้น advantage. หน้า I คุย don't think ก็ Dennis ไป is เล่น seeing much here. คิวจี ก็เป็น เอ คุยแกมบิดแท็กไลน์คุยแกมบิดแท็กไลน์ Slow คุยแกมบิดแท็ก move ไลน์ right now, and it looks like with all these ก็ตอน options, นี้ you ลาคา push บิก the เลือกอยู่ครับ f1, ว่า you จะไปไห push น the ดี f ทำอะไร pawn, ดี you ไอ move เดีย your ของเขา rook คืออะไรนะ forward to one of the squares on the D line. The problem with เวลา moving มัน your เยอะแห knight ละครับ away จ is that ริง you ๆแล้ว give some มันไม่ ammunition น่า to จะ the black bishop to เร็ว land ข on นาด the นี้ nice ของการ diagonal. The white เท bishop เท might เท be เท placed already. เหมือนจะ Hikaru อันนี้เทรด Nakamura จะเหลือแค่ ready with his แมตช์เดียว response. น้อย Dennis มากๆแล้ว says, ครับ "I'm ready สามารถ with ใช้ my เวลาได้ knight. King's ค่อน coming ข้าง to เย the อะอันหนึง center." Wow. โอ้แล้วเลือกเอาคิง That ขึ้นมา is เลยครับ so ลัสวิก non-standard. You have this whole King position. activity ครับ Usually the pawns go and then the king. ก็ Or F4 พอ in ตัว this นะ case, เพ the ราะว่า king just walks through the พี่ forest. ชอบ Why not? It's the ตรง end นี้ of ไม่ the ตรงนี้ไม่มี active เอาม้า piece. ตีหก So เข้ามา maybe ได้ the นะครับ queen ไม่ left มี middle เรือ not much D7 over the นะ set เพ of ราะว่า rooks off the board. Maybe เรือ the king's D7 มี feeling เรือ safe B8 enough ครับ right แล้ว now. Dennis Lazovic says, คิง I don't see a หลัง single จากคิง checker E8 island แล้ว on that ไอ square. เรือตัวนี้ Where ต้อง do รี you บ go? ถอยออก How ไป are you ครับ finishing development? Now again, if ต่อไม่ Hikaru ได้นะ brings out that knight towards the center on c6, Dennis is ready to land his rook on the 7th rank. And that just starts looking a tad bit uncomfortable. Yeah, and Hikaru's เรือ actually maybe the only criticism of He does defense. it anyway. Yeah, exactly. And I was going to say the only criticism of ก็ defensive รู้ว่า skills is he rushes นะค at รับ some points. He likes to อ่า make อย่าง a ที่ยึดไว้ forcing ครับ conclusion ม้า to C6 one of these unpleasant positions. ก็ There's not แน really เชอรัล there. มาก Maybe ครับ Dennis เอา will มา just ออ keep กมา going. พร้อมเปิดเรือ Brings พร้อ in ม the เล่น king ค all รับ the way to e4. Well, it just waits for a second right now, and this is what was Hikaru's ใช่ idea. ไหมครับ You get คุย the แล้ว rook ที่ here, มีเรือ I'm gonna B8 ครับ simply defend my pawn, and I'm chasing away that เป็น rook แท็กติก with ที่ my ค่อน king ข้าง stepping one step น่ากลัวนะ towards เว the ลาเอา center right now. ลูกไป So not แรง much to do, not much to improve. แถวเจ็ด The ได้ one thing that white shouldn't do is move ค่อน that ข้าง bishop away น่า from the กลัวนะ diagonal that it เวลา exists in. There's a โด massive นเอา fork เอา at ลู the กไป center วาง of ตร the งนั้น board. Good thing for us is Dennis will not do that. That แต่ is คิดว่า or maybe รับมือได้ bad, ดีครับ but ดู he's also shaking his head. I've ไม่อัน not ตราย seen มา this กเท่าไหร่ degree of นะ frustration out of him. Do you think it's ก็ also อย่างที่ because บอกครับ you ว่า know that ถ้า you're เล่นเรือ playing C7 against แล้วหลัง a จาก speed คิง chess specialist, E8 one of อะ the ครับ แล้ว absolute best in the ลุ world? ก You จะ want ติด to แท็บ
บอยู่นะ maximize your chances คือ with ส the มม white ติว่า pieces เรา as much เราพ as ยายามเล่นไม้ possible. A5 And the ถ้า reality สำหรับ is ที่ that เรา Dennis in เล่น this game didn't really อ้าว get much, at least not so ไม้ far. เทคมา A set of knights about to come out as well. ช็อปเทค Off the board they go. แล้วบิชอป D8 แล้วกลายเป็นว่าเหมือนเรือติดเอ็กซเรย์ครับต้องเล่นเรือ C5 เทค Because did you listen to the interview yesterday? He said, "I'm just happy I didn't have to play Alireza," which is a massive compliment for somebody around his age range, right? But yeah, Hikaru puts all the pawns on the light squares. That dark squared bishop will never be able to see them, and we should be heading for another ดู drop ทรงเสมอ point มากๆเลยครับ next, นี่คือ actually. เบี้ย2เท่ากันนะ What's fascinating to me is เบี้ย that if 2 their อั set น of rooks were to come บิ off ชอป the สี board, เดียว then กัน is white playing for เบี้ย more with 4 a clear เบี้ย path for ฝั่ง the นี้ก็ game มี4 อัน perhaps เท่า to กัน go ครับ forward, or will that ตรง also คือ stay เส within มอ a สุดๆ drawing เลยครับ territory right now? นี่ This is absolutely in the balance, symmetrical pawn structures. Rook and bishop, เอาเบี้ยไปหลบ no imbalances in อ the ยู่คนละสี position. กับบิชอป Who ฝั่งตรง blinks ข้าม first? ห Do ลั you ก think การ we're going to พื้น see ฐาน another draw offer very เล่น soon, กับ or บิ will ชอ the ป players บิ play ชอป this อิน out? เกม I have a feeling Dennis might not offer, but again, these guys are chess is like it's very old school.
right? Chess is kind of like, we don't have to play all this out. We both know that if we play our best, this will be a draw. But we'll see. Maybe Hikaru offers, but Hikaru's playing with black, right? So if you're Dennis, are you at all concerned with Hikaru going b4, push that bishop out, the black rook infiltrating on the home rank, the first rank right there, get the rook into the game, start targeting some pawns on the right and the left? Maybe. Yeah, maybe, could be. And maybe Hikaru's waiting because he could have done it on that move. And there's also one other thing to note. It looks like Dennis can push his own pawn, right? On the left side, A2 to A3. ถ้าเป็นลาสวิกจะกลัวไหมครับระหว่างสับ B4 แล้วเตะที่ช็อตออกไปตรงนี้แล้วมีโอกาสที่เรือจะเข้ามาครับ Okay, now we're getting มาเช็ค spoilers, by ครั the บ way. เช็ค We're ต่อย getting เทคครั we're บ getting to that draw. We are. The White King will also move forward, making นี่ sure น่าจะ that เส the มอ Black แล้วค King รับ has มีคารุ no path inwards, เสร็จ can't เรือ advance ทิ้งไป too แล้ว much นะ ahead, and you can just look at Hikaru and you know that he knows that this is going to game 3 with a level score. First, Dennis consolidates the center. Now will bring his king up the board. Might even reroute his bishop first, but he just continues to play the pawn moves, expecting G4 to land next as well, just to force Hikaru. ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าฮิคารุแฮปปี้ที่จะเข้าไปอาร์เมเกดอนเลยได้ทำนะเอา Based จริ on ง facial expression, is not particularly thrilled จริ with ง these ๆ games. Actually, not because of result, but I think เพราะว่า because ดูเหมือนลาสวิกจะจัดการเวลาไม่ค่อยดีเท่าฮิคารุ anything has เท่าไหร่ happened. ส่วนตัวผม And this is actually the way that Dennis beats most people, right? He had all those draws against Nojabek, and then he wins. Dennis is an extremely frustrating opponent. Very, very frustrating. And it's like he has insane amount of patience himself. You know, he'll play these positions out till the very end. It's a lot of what Magnus used to do back in 2011, 2012, when we saw him play all these end games out. But I still think in this one, there's absolutely no juice left. And for Dennis, he knows it. He's notice how all of Dennis's pawns are on the light square. That's some great technique there. You don't want them to be attacked by your opponent's bishops ever. And we're seeing a repetition. And that is it. Game 2 in the bags. ไปต่อเกม3ก็ซัมมูฟแล้วก็เสมอครับไปต่อเกม3ครับมีอยู่4เกมครับไม่ดีครับทั้งคู่เรื่อยๆครับ And they have a huge possibility to mess something up at some point. And who do you think that favors, Levy? The fact that from a best of 6 now it's 4, the margin for error is that much less because the scope to come back has been reduced. I think by far the biggest weakness that we have seen this year out of Hikaru and out of Magnus. The first year Hikaru didn't finish top 3 in the Speed Chess Championship, and this is the first year that Magnus really struggled in, like, let's say Norway chess, right? It's that late game decision making under severe clock pressure. If you actually go back and watch when those games got away from Hikaru in the Speed Chess Championship against Dennis, and when those games got away from Magnus, it's when they have to do crunch-time decision-making, 5-10 seconds, time is ticking, they're going to lose. การเล็กใช้ AI ป่ะครับไม่ครับเมื่อกี้ผม And if he avoids ไม่หมายถึง AI ที่หมายถึงถ้าหมายถึงผมใช้กดช่วยดูไหมก็ต้องมีช่วยดูครับบางทีอาจจะมองไม่เห็นครับผมก็เป็นผมดูเองครับแล้วเมื่อกี้ก็ But yes, I think every game and closer margin, it'll still favor Hikaru. I won't be surprised if that 9% has gone up. ดูเองแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็แบบแต่ว่าบางทีไม่ได้ใช้ AI นั่นไปครับบางทีก็มันจะคิดได้ครับแบบมันจะเห็นชัดเพราะว่า AI มันช่วยมองอยู่แล้วนะ He's just trying to tire Hikaru. อันนี้เปิดมาเป็น Are you saying he's old? Hikaru's old? I didn't say that. You did. อันนี้เปิดมาเป็น English Opening นะเมื่อกี้ C4 It's been a long day. แล้วก็เปิดมาเป็น C4 Pro Night ครับแล้วเปิดด้วย C4 D3 D4 เราค่อนข้างจะ solid พอสมควรเลยนะ I wonder if that's part of the plan. Does Dennis look like he's full of energy? Always. Yeah, I know. Just absolutely bursting. I will say, I have noticed, and maybe I'm looking at Hikaru way too much. He has big muscles now. I don't know when this happened. Out of context, that's just going to sound wrong. No, it's not. It's the dad, infusion of energy for life and the passion to succeed. And he's looking, he's looking in good shape. Arjun talked about exercising more. I think Hikaru. มันจะคล้าย I will say one thing. อิตาเลียนเกมมากเลยนะแต่ว่าแทนที่เราจะมีที่แบบอยู่ตรง C4 เราเป็นเบี้ยซะนะแล้วดูเหมือนจะดีที่ว่าเราจะได้สเปซฝั่งควีนไซด์ค่อนข้างเยอะนั่นแหละจะที่เล่น B4 ดีที่กลับไปที่ตัว B6 ครับแล้วหลังจากนั้นเราสามารถเล่นบิชอป B2 หรือเราจะเล่นบิชอปทางปกติก็ได้ครับ Dennis opening. So Hikaru has played in English
with the pawn on the left side on c4. Then he played the pawn, ครับ the อัน king's นี้ pawn เล่น to e4. Then he played the นี่เขารู้ชอบ the จะเล่น pawns เพีย on ง the เชตโต้ outside บิชอป like อยู่แล้วนะครับ a3 ซึ่ง and h3, and he's เขา just เลือกเฟีย he's just เล่น going for an b3 equal game แล้วเอาบิชอ where ป there's c2 no ครับแล้ว opening รอแคสเซิลฝั่ง path to คิงไซด์นะ follow, and then he's going to develop his position. That's because Dennis is one of the best แน่นอนครับว่ายังมีไอ theoreticians เดีย in the ที่ผม world in พูดเหมือนเดิม openings นะว่า and also gets ครูยัง clear รอเล่น positions. And b4 here อยู่ Dennis ครับ has ต a รง lot นี้ of options. ว่า So I think Hikaru's ลาซาบิก leaving the ไม่ได้ door บอก open ว่า for Dennis โอ้ย to maybe ผม do ไม่ให้ something คุณเล่น wrong. Having b4 said นะ that, เพราะว่า I'm not เขา sure เล่น he's going to do a6 anything มา wrong. ครับเขากังวลเรื่องม้ามากกว่าที่จะเล่น a5 exactly to counter what you just said. You know, เพื่ he's อ eyeing that b5 break to get จิ้ม more ไม่ให้เรา space, เล่น more b4 breathing โดย room ตรง for นะ his เพราะฉะนั้น pieces มี to b4 come out. มา So แน่ the ครับ b-pawn จนกว่า ready to move ลาซา forward. บิกจะเล่นAnd a5 because of all the pawn moves that Hikaru has made, there is a big ตรงนี้ gaping ก็ hole right สำ there หรับ at the center of the board. ฮิ Right, คารุ the black มี knight เรื่อง has a ลาซาบิ beautiful กนะ outpost on d4 as well for the rest of the game. Hikaru just is confused because he doesn't อย่างที่ understand บอกครับ why ไอ he เดียของ can't b4 คือการ expand สร้างส or เปซทางนี้ castle. นะแล้ว And ก็ now Dennis probably has to มีการ commit สามารถนี่ครับแต่ได้แคสเซิล to that. ครับเป็น Otherwise, มูฟที่ your ปก rook ติ move มาก is ครับ unbelievably stupid. So now Hikaru ครั does บก็ this, เลือก and his a6 knight is b5 attacking ครั the บ pawn. เท His คแล้ว bishop, b4 มาแล้วครับ he was attacking Dennis's เทคส bishop เปซ there. เพิ่มฝั่งนี้ And so now แล้ว what? บิชอปถอย Does he ไป play ครับ his dark squared โด bishop น to คีบ the คืน right? นะ Does he move it to the left? Does he try to expand in the center with d3, d4? What is Hikaru's idea here? ครับ What แล้ว is ก็ Hikaru's idea? And he has to figure out คำ because ถาม the big ของ break ฮิ has คารุ to คือ be around that น่าไป central pawn moving forward. เล่น The ที่ d-pawn is f4 also ต่อ a นะครับตรง long-term นี้ weakness หรือ for ว่า Hikaru เล่นNakamura in d4 this, ต่อ but นะ right now มัน the ต้องเล่น stronghold ม้า on that e2 ค square รับแล้ว lies ดู with ว่าจะ Dennis เปิดที่ Lazovic, a pawn e4 knight หรือ and ว่า a bishop controlling all of จะ that. เล่นMeanwhile, for f4 ค Dennis, รับ the question will be where does his own light square bishop come out? Is he going to target the b7 square or will it be out to e6? Are we going to see a potential f5 to try to get some play on that right flank by Dennis? What's also pausing Hikaru here a little bit is, I think, a respect for the opponent. The truth is, like, when you play a guy like Dennis and you commit to something, even as simple as moving my bishop to the left or the right side of the board, or repositioning my knight, or going for a pawn break, you know that on the other side is like a mechanic, you know? And เลือกที่จะเล่น he's clearly preparing to move his f pawn, but when you play a guy เปล่า like ครับ Dennis, Tanya, เหมื you อนรอว่า overthink, ลาซาบิก you จะทำ know? อะไรนะ ตรงนี้อยากดู Hikaru มากกว่า literally doesn't care about everything you just said with that last move. He said, I'm just going to plant my king here. But Dennis is stopping the bishop move, and then I move, and I think Hikaru's maybe going to expand with the f pawn. ก็เล่น I เ 6ครับ cannot explain ขัน that ม้า last ก็ move. เป็นเวทติ้งมูฟเหมือนกันนะ Wow, what? How? อัน How นี้ did ก็ you รอ know เหมือนกัน about ว่า the ฮิ king? คารุ And จะ I ทำอะไร thought you were ครับ preparing บิ the ชอป f pawn ซี push, and now you trade. Like, why couldn't the king be on? Tanya, please explain this to me. I don't ก็ know. ฮิคารุอยากจะเล่น No idea. This is some super level chess going on คิง right G1 now. The ใช่ไหมครับ bishops are off the เล่น board, คิง and G1 also แล้ว this เล่นบิ king ชอป on h1 เทรด could เพราะ fall ว่า under ไม่อยาก pressure ให้ once บิ the ชอปโดน black พิน knight นะตรง jumps นี้ towards the edge of the board, eyeing that แล้วก็ g3 หลังจาก pawn. ที่ So watch out for those threats. For now, เท Dennis เค makes a ใช่ไหม little ครับ move with แล้ a ว big ฮิ idea. คารุจะ The มี queen can line up D4 as a นะ battery with ใน the อนาคต bishop and start targeting those ซึ่ง slightly ตอนนี้ก็ weak เล่น pawns. D4 ได้เลย I ครับ have to say that Hikaru's king ว่าจะ looks ได้ a bit อันดับ unsafe เบิลพอ long นะ term here. It almost feels like it แล้ว should ส have มม went ติว่า up ไม่อันดับ one เบิลพอ square. แล้ว He goes ฮิคารุ knight เท out ค to ใช่ไหมครับ h4, ก็ so จะ his เป็น rook is opened up targeting Dennis's knight. The knight is เลื going อก to เล่น come forward to NH4 f5. ก่อนนะตรง He's นี้ content keeping the center closed because he also had the option on the previous move to move the d pawn up one, try to open things up. Visually, I actually really like White's position. And then I see the computer says black is a very little bit better, but that doesn't really mean much, right? I think Dennis should play a very natural move here, just retreat the knight, stop Hikaru's idea to advance. Well, I just want to point out one thing, that in chess, we often have the concept of pawn islands, right? Hikaru's got 3 of them. You've got one on the right flank, one in the center, one on the left flank. But look at the beautiful harmony that exists in Dennis's pawn formation. You've got one big island, just everything defending each other. That just means long-term, you'll have more เลือก weaknesses G6 ครับ to fight against, to fight for in the position, while your ค่อน own ข้าง pawn structure โอ will เคครับ remain ไม่อยากให้เขา beautiful เล่นม้า looking. And look F5 at that, นะ what Dennis is setting up, he Idea took away G6 that f5 square.
square Levy you highlighted. The knight eventually จ could ริง fall ครับ back. เขาก็ And we เล่น might คิง even ครับ see that เพราะว่า F4 break land. จะมีปัญหาด้าน People เกีย who ร์ are ตรงนี้ watching ที่ this right ไม่ now มี are ตัว stuck กัน confused ครับ like, why เรา are มี the แบบ kings พวก just คิงพว moving ก up? ควีน This อะไร is เดิน very เข้ามา normal. In a lot แล้ว of อย่างกันม้าตัว positions, นี้ครับ it's คิง nice to G6 move your คิง flank G7 and side pawns up a little bit and then bring the king up a little bit and you're just improving the position. You're not taking any risk, you're not attacking anything, not weakening anything. Honestly, I like to call this playing tennis. ผู้เล่นเรือ C1 ครับ ตัวนี้เป็นกึ่ง Now เซมิ Dennis โอเพ has น to ไฟ hit ครับ the หลัง ball จากที่ somewhere, ม้าตัว and นี้ then จะเคลื่อน Hikaru ออก has ไป to hit นะ the ball somewhere. ก็ I would พิ actually คารุ love to ก็ watch a เตรียม tennis มา match เลยครับ between the เพื่ two อ of these. I don't know who would win. สอง Like, where does Dennis ม้า move? ออกแล้วก็จะได้ What does เป he รียบ go ด้าน from here? เซมิโอเพนไฟนะ It's a good เพราะว่า question. ไม่มีคน Amdali เล็งเบี้ย answers it A3 before. อยู่ครับ He retreats the knight, and to me, ถ้าสม this มติเล่น hints เรือ at not the A8 แล้ว F ฮิ pawn คารุ moving อาจจะ forward, but a potential เล่น C อย่างนี้ก็ pawn ได้ครับ moving up the board ต่อ if ไป it's allowed towards the center of the board. I ตรง also นี้ want to อาจ point จะเป็น out จุด one of ที่ the ฮิคารุ weaknesses ควร in เล่น Hikaru's D4 camp, เรียง that ครับ A3 pawn, the pawn on the A file. ไอเดียมีอยู่ Everyone นะครับ watching, D4 be on ครั the บ lookout for that one. It could be a big target that Dennis uses to his advantage. The knight goes Wow. back to its starting square, ก็ but it's the ม้า wrong ถอย knight. ไปครับ Yes, that was the wrong knight.
This is like house sitting. เทคไหมครับ The นี่ knight รู้ from the หลัง left เทค side แล้วเบีย went เท to คใช่ไหม house ครับ it แล้ว for the other knight. This is F3 alien ครับ level. เล็งเบียตัว E5 ได้นะ territory already? Oh, absolutely. Like truly. I mean, แล้วคน clearly กันก็ from คือต้อง the เป็นเรือ opening, E8 it's ครับ very high แต่ว่า level. หลังเรือ But E8 ม้า I D5 mean, Dennis must be planning a little repositioning C6 here. แล้วหลังจาก Maybe เทค C6 เท and ค then like the queen comes แล้ว up and เรือ C5 แล้วไม่ okay. I คน can กั kind น of feel เบีย the ตัว Dennis. E ค่อนข้างยากเลยครับ I can predict แปลว่าจะมี Dennis's moves and have no clue why he is making them. เบียเท But I ค like this one. It takes away a lot of squares from the sector. So great call on that one, Levy. And as you said, the queen gets out มา of เท the คก็ way. ดีกว่า The เพ rooks ราะว่า are มาเท connected ค now. เทค I'm still expecting Dennis, now that the b5 pawn is defended, to go Take. rook a8 at some point. Think about doubling down on the a file. It feels like a plan. That's just going to ask some questions to Hikaru. Hikaru's now in a position เลือก where ไม่ได้เลือกรีบเทรด he has ค to รับตร transform ง the เบีย game. ตัวกลางครับ And เลื this อก for เท a รด lot of เป็น advanced players I have found is a เอา difficult ม้ากลับ decision. มาครับรอ Do I ที่ take ที่เบียตัวนี้อันนี้ Dennis's ก็ควีน pawn กลับ right มา now? ครับอาจ Do จะ I ยัง push ถึง my จุด pawn? ที่ Do ต้อ I ง leave รอ my pawn? Because at some point แล Dennis ก is ไหม going to want to จ take ริง my pawn. ๆถ้าฮิคารุได้ให้เขาแลกมาถือว่ายิ้มมาเลยครับเพราะว่าซ่อมโครงสร้างปัญหาด้านเบียตัวเองนะคือเบียมันเบิ้ลกันใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเขาเทคมาเบียก็จะไม่เบิ้ลกันแล้วเราก็ได้โครงสร้างเบียเพิ่มเองตรงนี้ So Dennis has the flexibility here. He comes in with a threat first. He does have the flexibility. He brings the other rook, like you mentioned. And I'm just looking at these two players. Now, Hikaru carries the rating. He carries the expectation. He carries the experience. And I think the pressure firmly lies on him to make it to the finals. For Dennis Lazovic, it's already been a fantastic show here, right? He took down Yana Pomnishi. He won his semi-finals match as เบิ้ล well เรือครับฮิคารุอาจ against จะอยาก Novak ที่ Abdulsatrov. กลับเบิ้ล And เรือ now ที่ playing against ตัว Hikaru. F ห It's รือตัว already C been a ค big รับอยู่ statement ที่ by ว่า Dennis. ไปทางไหนแล้ว With ตร the งนี้ pressure on Hikaru, Dennis playing with the freedom, that makes him a dangerous opponent. Absolutely. I would argue there's only pressure on three people, and it's Magnus Alireza and Hikaru, and it's not even really fully on Alireza, but he was second place here last year. He's been a runner-up in a couple of speeches championships, so oh, absolutely. I mean, Dennis has a little bit of a free roll. He does a little night shift around here, still inexplicable to me. I think both guys are basically just at an impasse. ม้า D2 ครับกันแล้ว We เล็ are ง at what we like to refer to in chess commentary as a quagmire. Nobody has ever made any progress. You know what I want is for you to show us the night dance that we just แต่ว่าไม่ได้ witnessed. เล่นม้า D2 นะเล่นม้า E ครับ Going to C6. ฮิคารุจะไม่ชอบม้า E2 เท่าไหร่ครับฮิคารุอาจจะอยากเล่นม้า D3 แล้วก็ตั้งเล็งจิ้มเบียตัว E นะ Then repositioned and replaced it with that knight. So that knight has been here and here, and let's not forget that's from there. So these are all the squares that it's gone to. It's not playing as the other knight, and that knight has only gone there and then repositioned backwards. And this is the hard-hitting commentary when the position is super locked. ดีมากครับดิช็อปของ ตำแหน่งดีใช่ครับคุมไลท์สแควร์เยอะมากเลยนะ เล็งทั้งนี้เลยครับทั้งคอนทั้งนี้นะครับแล้วต่อให้มีD5 มาแล้วก็แค่ถอยเฉยๆครับต่อให้เทคก็เทคแล้วก็เล็งโหดเหมือนกันครับที่แบบตัวนี้ของลาซาวิกยอดเยี่ยมมากครับ He's just shuffling around his pieces, testing Hikaru. It's only when the clocks will go low that we're going to see this position explode because not so much is out of the board. Only a set of minor pieces and one บิชอป C4 ครับลาซาวิกเห็นมุกไม่หยุดเลยครับเทพมากโอ้โหฮิคารุแย่นะครับ เป็นเอาโพสบิชอปนะ I think is coming โอ้โหดีดออกไม่ได้นะบิชอปตัวนี้ เตะไม่ได้ด้วย แล้วต้องไปนั่งเอาดับเบิลเรือใหม่ครับ This is not going to be a draw. I want to say that Levy, you saw this coming ค่อน about ข้างไม่ดี yesterday เลยครับ when we สำ were หรับ talking ฮิ about คารุ the ตรง King นี้ H1 shift that Hikaru just made, which you said surprised you a lot, and that might be something that Hikaru will have to take care of very soon if we do see that knight jump right now. And if this happens, I think he has to just retreat. I don't think he can allow. And there it is. It's on the board. Okay, within a second, and then this is obviously what we want. How นะครับ about this for a ม้าขึ้น disgusting ม้า move? ดันม้าถอยครับ You just live in อยา the กเทรดครับ opponent's position. This is like a แน่นอนครับ takeover. ว่า Like ที่ you ม้า just มาเนี่ย live in น the อกจากจะ stomach and nobody เทรด can บั get ง you ว่าเทรด out. แล้ว And ยัง it's there. กันตัวเบียตัวอีด้วยนะพยายามก็ถอยมากันนะ This has blown my โอ้ mind. โหแล้วเก็ตมูต่อเนื่องครับ Lazovic has done over the บิชอ last ป 15 D3 moves ครับ suddenly ที่ makes เบีย sense. ตัวนี้ต่อ All ครั the บ minor pieces after ตบ that มันไหลมาเรื่อยๆเลยเว้ย nightmare that happened on the board โอ้โห are targeting, including the two majors highlighted there on that E4 pawn. แล้ว You นอก can จาก never บิ kick ชอป that knight out. จะ H4 will กลา be ยเป็ met น by a knight ไนท์ G4 check, สามารถ forking the โดด king เข้ามา and เล่ the นได้ rook. อีกนะไนท์ The สอง two ตัว knights landing on ของ G5, ลาซาลิกเนี่ย F6 has been genius by Dennis. Yeah, completely incredible. And Nightmare was amazing. To say that this was a nightmare โอ้ is yeah. อันนี้คือปัญหาคือเขาบอกว่า E take C4 ครับ
They were แล้ว brought out there by ทุกอย่าง Hikaru, ตรง but E4 they ระเบิด are ครับตอนนี้ standing scared. If you ทั้ ever งม้า capture ทั้งควีนทั้งเรือ the ทั้งบิชอป doubled ทุกอย่าง isolated รวมกัน pawns ล in ง the middle of มา the ลงมา board, ตุ้มอย่างนั้นนะ please don't try this at home. บ้ามาก And you know, if you push, you're probably going to lose something in the long run anyway. Plus, you're going to open up the entire C file for the opponent. Dennis has a very big moment here. This is what we like to call เอา the แล้วครับ critical ถ้าลา moment ซา of วิ the ก game. ขึ้นนำ He ได้ has ก่อน played นี่ every possible ผมว่า improving เป็นเรื่อง move. นะ There is no further way to improve the pieces. Can แล้ว he ขึ้น make น a breakthrough? ำในเกมที่เล่นเป็นดำด้วย Big question. ถือว่า Big moment right now to figure that out. Dennis is ตึงพอ reaching ส the มควรเลย 4-minute mark and he takes a committal decision. And that was the best เทคครับ move. Wow. Dennis แล้ว lost ควีน the เข้ามา queen rotation. แล้ว and ควีน Hikaru A7 does not have a ลาซา way วิกก็ to ยังเห็น defend ครั the บ pawn. เบสมูฟครับ It's an X-ray through the pawn to the คือ rook. การ Not a จี้ single เบี้ยตัวนี้ครับ เพราะว่าไม่สามารถกันเบี้ยตัวนี้ได้ง่ายๆนะ Move to save that สอง pawn. ตัวเลยครับ เบี้ยตรงกลางกำลังจะสลายหายไปครับสำหรับของฮิคารุดูแย่มากๆนะครับ เป็นสาวแล้วก็ยังจะแพ้ด้วย It's ตรง just นี้ a matter of time before the entire white position disintegrates. ถึงแพ้นะ เผลอๆต้องลุกต้องแซกเรือครับ Dennis Lazovic choosing that moment, Levy, to trade and put pressure when Hikaru's ก็โจม defenseless. ตีเยอะมากเลยนะ Tanya, ตัวที่โจมตี Yes. เบี้ย best เบี้ย move in E4 the เนี่ย position. ฝั่งดำ Well, มี if 4 ตัว Hikaru has ส่วน watched my videos, he will ฝั่ง find ขาว it. But มี let's, you มี know, เบี้ยที่กัน there might มี be หมา some ที่กันเบี้ย opportunities here to เบี้ย complicate E4 things. 3 This ตั is ว an คือ incredibly like ผ dangerous มคิดว่าหมา moment here ดำพร้อ for มถูก white. And เข้ามาแน่นอน Hikaru, นะ he's got 3 minutes. กับ Dennis at กับ 4. ตำแหน่ Actually, งเบี้ย Hikaru's heart rate E4 has เนี่ย been the same. ระเบิดตำแหน่งกันแน่นอน But นะ Dennis is now feeling that he's at 130 now for Dennis. He's feeling it. Hikaru is beside himself. He can't believe it. That center pawn, an absolute key pawn in the position, is about to fall. Hikaru needs to find a way to fight for compensation, to hit, well, the chaos button somewhere right now. And just exactly because of what you said, I think I have an idea where your head's at. What is the best move for Hikaru? If that happens, the floor is yours. I mean, you will take ต้อง it ไงครับ away. ถึงฮิคารุตรงนี้ There is a เบี้ยที่ difference ที่ in หายไปแล้ว defending 2 ตัว chess. Passive and active. ทั้ง If you ตัว play ดีและตัว passively E ครับ here, it's over. But again, it could be a shock to the system. You don't react the best way. แซกสู้นะ We อย่าง will นี้ see. ควรจะแซกสู้ครับ 1.5 minutes หา now. ทาง Dennis up on time. พยายาม Dennis up on position. ชนะหรือเสมอให้ได้แล้ว Can ตอนนี้ Hikaru save it? เพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยตรงนี้จะโดนบีบให้แพ้เองครับ And Levy, we've got our analysis board right ที่ไอ here. บอกให้เอา Show รู้ us what have you got? How does เท Hikaru ค keep his ไน counterplay ท์ here? F6 Yeah, so here's the thing. ใช่ครับ Do your thing. If you develop here with the knight, เข้าใจ it's ว่า not เป็ going น to work ไอเดีย because เพื่อ this is weak. You can maybe retreat, and if the ยังไง queen ดีนะ captures, at least your rook is protected. Then you have to go knight to b3. You're almost solving the position like a Rubik's cube in some ways. Then you can maybe play something else. You have to set a trap. If the queen takes, you push somehow and something like this. Or you could just send ก็ it. ไอเดียคือ You เรือ know what I เทค mean? แหละ You ครับ could just ทำ send เรือ it. เทคคิง And เท he คแล้ว plays passively. แล้ว And เฮ that's ฟ the สี่ thing. Like it's easy for us because we see the answers. ดี But ห้า he ใช่ไหม goes ครั for บ this line. He's แล้ playing ว like a little bit of a Rubik's cube. He's going จะ to บอก kind ว่า of reposition. สิ่ง Queen ที่ takes, เกิดขึ้น defend ก็ everything คือ else. But he couldn't wait for it. เราเซฟเบี้ย Tanya, ตรงกลาง this is ที่ looking สำคัญ really มากไว้ bad for 2 ตัว Hikaru. ด้วยราคา That was a very เดือน1 difficult ตัวครับ decision to have been made at that moment. Hikaru plays the human move, but now he's just down a pawn. Dennis has an extra pawn, a very healthy one with the black pieces. Hikaru coming in with an attack on that c6 pawn. You can simply defend it with one of your rooks moving it behind. And do not forget, the white king still under fire. And I was just about to say, now Hikaru didn't find that because he hasn't watched enough Gotham content. But Dennis, นี่ก็ you รู้ don't สายหน้า have to เลยครับ defend that โอ้ pawn. You could, of course, move the rook and ไม่ protect it, but if he moves the knight to the outskirts of the บอก board, ฟัก and อัพ you แล้ best ว believe นะครั he บ sees that. That ส G3 งสัย pawn, like กำลัง there's คิด almost ใน no ใจ way to อยู่ defend it. ก็ And เรือ that looks like a A48 scary, นะครับ scary pawn to เรือ lose. ไม่ And ได้ you're มีประ talking โยชน์ about the ใน knight ตัว jump to A48 h5. He เอามา first ช่วยก็ได้ defends ดี it. ๆครับ This is what Dennis often does, you know, just consolidates his position ก็ before หลัง going ม้า for that B7 killer blow. Your idea of knight h5 ก็ in the air here, เท something ค that white will have to take care of. I think what มาโคเวอร์ made เบี้ย Dennis C6 go for this option is that if the black knight was to ไม่ jump ให้ there, Hikaru will have the option to trade the เพราะ queens ฮิคา lined รุ up ยังเหลือ against ยัง that มีไอ black เดีย king ที่จะ on the เตะ long ควีนออกไป diagonal. อยู่ So for now, ผม Hikaru เอามาตรงนี้ก็ isn't allowed, denied the queen เป็น trade, ยาก he แล้วครับ hates his position.
Can Dennis convert this into a full point? This is absolutely peak Dennis อย่าง chess ที่บอก right ครับ here. ว่า Right? ตอน Just นี้ a คือเหมือนที่ grinding คารุกำลัง game, จะดาวเบียร์2 ตัว repositioning นะ his ตรงกลาง pieces ก็กำลังหายไปเหมื and อนกันนะ maximizing the possibility of impact when it lands. And he's เว going ลา for เริ่ the มบีบ king มา side แล้วครับ attack. นี่ Hikaru's ก็ going รู้ to เหลือ have to 1 try นา to ที trade the 30 วิ queens. ครับส่วน But ราช Tanya, วิ the pawn on e4 is เหลื still อ swarmed by 3 นาที 5 pieces. Have you ever seen 5 pieces pointing at the same pawn? They usually say 3 is the magical number for an attack. 5 seems like 1 too many. And I will say h5, what a move by Dennis. You know, if he would have moved his knight, it would have been the queen. But instead, he wanted to go h4. And we see another pawn fall off the board right now. That's 2 extra pawns. But the queens come off the board. And Hikaru, one of the best defenders in the world, will try and save this one. I have said this before and I will say it again. If Hikaru saves this, it's just not fair. Like, it really just makes no sense
Because whatever Dennis takes back with now, it's just 2 healthy pawns and a time advantage. Tanya, why is he not moving? They give Hikaru more confidence, you know, when they don't move. But yeah, just amazing. Hikaru's a minute and 20. How is he going to save this game? ตอนนี้ดำเหลือพยายาม Dennis up 2 pawns and up on the clock ปัญ right หา now. คือ And ฮิคารุ 6 จะ seconds เซฟ before เกมนี้ได้ยังไงครับ jumping behind เว enemy ลา lines ตามแบบ at ปี the ศาจ point. ร้าย On ด้วย the ครับ under attack, แล้ว a pin on the ผลงาน C-file. ก็ I ตาม will say แบบ one หนึ่ thing, ง the เลยครับ bar is เกียร์ 2 deceptive ตัว here. ตามนะ This is not over, especially when you're ไงดี facing ครับเนี่ย Hikaru Nakamura. That's it. That's really it. Because if you're facing me, or even if you're facing some of the other players in the event, Dennis Lazovic would be 100% confident. There is no chance that he is that confident. He's down to 30 seconds advantage on the clock. And if this gets to a minute, I said it earlier, Hikaru hasn't been great in the time scrambles, Tanya, but it's the best chance he's going to get. But Levy, he's about to lose แล้ว one เตะ of the ที่สอง 2 บอกไว้ pawns ก่อน right ครับ now. ไม่ให้ Now เล่น it's just a single pawn deficit. And that bishop on G2 is on a beautiful diagonal with clear targets on the left flank as well. You know, Dennis's pawns are on the light squares. Yes. But Hikaru's heart rate has spiked for the first time in 9 minutes. He's down under a minute. He doesn't เอา see a เอา way ดีนะ forward. ครับ He's going อย่าง for a นี้ rook trade, เผ but ย he ๆ doesn't ฮิ like คารุ that. He does ไม่ได้ not like ไป that เจอ move. แบ็ก I บั think ต that รอบ was ชิง good นะครับ timing. แต่เป็นเดนิสลาซา And วิ as กนะ Murat's knight, he knows that it พุ่งแรง belongs จัด on the queen side. He has to อัน assist นี้ that C-pawn. The ต knight บ back ทุ to ก hit คน the นะ white rook. The C-pawn ฟ้า about มืด to march up the board. 3 steps away from queening right ต now. บนอดีเบก Hikaru hits the chaos button. But that's it. Yeah, he's going to push the rook ผ่า out. น And he's ใคร probably มา going บ้า to ง take. เนี่ย And Dennis is going to get the pawn on the Lazovic outskirts of the board. ผ่านยานในโปรเตจี This มา is ครับ likely just เด losing นิสลาซา instantly. วิก โอ้ ผ่าน ยาน And very ผ่าน lucky ยาน with ผ่าน the โน bishop, ดี the เบก white king แล้วถ้า completely ตบนี้ฮิคารุ offside ก็ the จะผ่าน guy ฮิ on คารุ the ก็ได้ครับ left flank, but it's Dennis who's getting the มา assist. มืด The ของแท้ second เลยนะ assist เนี่ from ย his own king gives the check, wins the B4 pawn. And this is Oh. it. Dennis has to be a GG, little huh? accurate here. He's going to... The king Today- can't even come closer because there would be a fork. A trade of the bishop and a knight is game over on the spot. A king pawn ending, and that is it. It's 2 extra pawns for Dennis. Hikaru almost looks like he's about to hit the resign button. He is. And this is losing. If white walks over to win that pawn, Dennis will go to the right side of the board with his king and his knight. Hikaru's just unhappy with himself, but he's going to win Hikaru's 2 remaining pawns. And that's it, Tanya. Dennis Lazovic is about to take the lead in the semifinals. David 1 pawn down, but now แต่ the เป็น king ว่า and ฮิ bishop คารุ too ต้อ far ง away. สี Again, ดำแล้วเล่นเอาชนะครับ deficit on the right flank. ครั 25 บ seconds for Hikaru Nakamura. The แย่แล้วครับ pawns are ฮิ coming. คารุ The black king about to shoulder the white king, not allowing it to get to the defense. And that's it. Dennis Lazovic ลูก takes ย the อม lead แพ้ against โอ้โห Hikaru Nakamura. What a win with the black pieces. แย่แล้วฮิคารุแย่แล้ว Typical Dennis Lazovic win. That was a very, เอาไง very ดี nice ครับ เป็น performance. เก He ม can ที่ be very happy เกิ with นความ himself. คาดหมายมากเลยนะ  2-1 lead. It's Yeah, having a look. unbelievable. Levy, we were not able to make sense of all those maneuvers, Oh, theแล้ว piece Lazovic shuffling that we saw in the middle ดี game. มาก He เลย got นะ his knight from one side of the board to the other side of the board, Oh. jumped around with it for about 10 moves, and then suddenly it all made sense. Everything that Dennis had foreseen. เอาไงเอาไงดีแดฮิคารุจะไม่ไปตามนัดอีกแล้วเหรอพี่ Game here in Paris. He นัดบอกนัดไปนัดชิง Like, แล้ว that's นะ just the thing about him. ฮิคารุ เฮ้ย How do you beat him? และเกม Explain เนี้ย to me. How do you beat this มันไม่ guy? ได้มีผลแค่ปักลูกอย่างเดียวนะ I know. Like, มัน it's คือ มีผลกับขับแชมเปี้ยนชิพ กับ Come ออก in ค the อนด้วย crowd as ใช่ he's watching the match as สอง well, ทีมนี้ right เป็น there on the front seat. เป็น It's ที a มที่ packed ขับ house, and you ขับ love พอ to ย see เยอะ it, ที่ Levy. สุดนะ Chess played in front of a live AGL audience. อันดับหนึ่ง You know, แล้วพอ the เขาอันดับ crowd สอง cheering. แค่ It's Team Falcons versus ลาซาวิก AGL. ตบฮิคา The รุ championship race is เป็น on เรื่อง so นะ much rides on this matchup. One player will make it to the final. And again, I just want to say this, that it wasn't just winning the game. It's not the scoreline. It's the quality of play that we saw from Dennis Lazovic that makes him so incredibly dangerous. Both of those players spent about 10 to 12 moves moving their pieces around. And, oh yes, Ale. Yes, we see the crowd แล้ว there. ยังไงครับเนี่ยฮิ He's คารุ not on the stage ตามนัด yet, ไหม but he พี่นี่ will be. And let me tell you, he has a very difficult pairing. Okay, nobody's easy in the Final Four. But Ali Reza Magnus, we've gotten used to seeing over the last few years. Since 2024 in Paris, that was also in Paris. That was not Ali Reza's best, but then, you know, you kind of work your way into it. And as we see in tennis now, you know, players like Sinner and Alcaraz, like, they are excited to meet Novak Djokovic. Maybe at some point they weren't, but now they are. And so, I mean, what can I say? Dennis Lazovic is just so incredibly strong. Maybe some of the audience members are equal strength. Some What a hidden match. talents. What a strength we're seeing. And like you said, the King versus the Prince is coming up later. Magnus taking on Ali Reza. That was the finals from
from Riyadh at the Esports World Cup right there. It will be the semi-finals this time, but right now, I don't think anyone would have predicted this at the start of the match. That we're going to go down, start of the game 4, and it will be Denis Lazovic in the lead, taking a win with the black pieces, starting his next game with white. All right, I'm not going to lie to you. I don't know if I would have predicted that. But you can't tell me seeing 91% for Hikaru was not like, who made that?
Was that just like a random person in production? They just put it together. I just put two numbers on the screen. It doesn't matter. Whoever did is definitely regretting that decision right now. I mean, that 9% has gone up to what, Levy? I mean, he's the favorite now. Like, what am I supposed to say? Probably like 55 or something along those lines, maybe 60. Guys, you don't just beat Hikaru over the course of 4 hours and not get more respect than that. You know, I want to hit on that a little bit because the fact that even after a win, you gave a very conservative 55-60 to Dennis. It's only because he's facing the absolute beast. The speed chess king, Hikaru Nakamura, and we know what he's capable of, the comebacks that we've seen him make. There's only maybe 2 or 3 players I would list better than Dennis. ทำไงเนี่ยถ้าแม็กนัทมันเข้าไปรอรอบชิงแล้วบอกว่าฮิคารุไม่มาตามนัดครับ This type of format. I don't know if this was played in physical, how much that changes things. On a computer, in front of a crowd, with the headphones, with the pressure, with the spotlight. This is it. Dennis is amongst the field of players, the only ones that I would list who are maybe a little bit better than him. เอาไงดีเนี่ย And it was this game right here as we relive the big moments. And it started really slow, Levy. You know, we saw the pawns move ahead, a very cagey position. The first trade happens. Then we didn't see a trade for a while after the bishops went off the board. And notice how Dennis's knight นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดชิงที่ฮิคารุไม่มาตามนัดอีกปีนึง side to the right side, repositioned itself, and it all aimed at that central e4 pawn. And suddenly the queen, rook, the 2 knights, the bishop, looking at it, and it's the other pawn that falls. It's like Dennis just saw all of this, looked ahead in the future, and realized it about 10 moves ago. I love how we said, oh, it's quite complicated, it's not over, and like 3 moves later it was over, and this is the Dennis Lazovic effect. This is the truth. I'm actually a little bit sad we don't get to see, well, of course we might, but we haven't seen it yet, Magnus versus Dennis. We keep seeing Hikaru Dennis. But I want to see the matchup of the guys that have very similar styles, you know, but... Who knows, you know, be careful what you wish for. Let's see what gets granted today. Now, Lavi, I want to ask him, you know, the players have a couple of seconds off, a couple of minutes off before they go into game 4. If you're in Hikaru's corner, and I know you're a bit of a boxer yourself, what are you telling Hikaru going into game 4? That is a very disrespectful thing to say to actual boxers. I did a little bit in a local gym, and the second they started actually hitting me and I wasn't hitting back, I stopped. Humble. But, I mean, I'm not going to lie to you. I have no clue what to say when it comes to defeating Dennis in a match, because he has a complete antithesis style to mine. Hikaru's just going to have 1 or 2 moments in the next couple of games and take them, and he has to be really careful in the remaneuvers. When the pieces are being shuffled around left to right, he just can't fall asleep at the wheel because Dennis will pounce. And that is maybe what has hurt him. Maybe go for a more open game. Less maneuvers, like maybe go for a more forcing line, like play a Scotch. Just something a little bit more open with slightly clearer plans, something with the Sicilian that could maybe open up the game a little bit. But if Dennis just keeps playing Queen's Pawn, I mean, you can't take huge risk against Dennis. Like, you can't play a gambit. You can't play the Dutch defense. He's going to make you really suffer. Hikaru Nakamura perhaps needs to go back to his earlier days, his earlier style of chess. The house would go on fire because against Dennis, the strategic approach, the positional approach so far hasn't worked at all. 2 solid draws, 1 opportunity at a maneuvering win, and he did just that, Dennis Lazovic. Can Hikaru get ออกแล้วอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ในห้องแอร์ก็เหงื่อออกเนี่ย water in his face on the break. I think he's just trying to wake himself up a little. No, definitely not. No, Dennis is making him sweat on the board. He absolutely is. But I think Hikaru splashed some water. Was like, come on, wake up. You're just, you know, you're playing a little too slow. You're not playing with the good energy. มากันต่อที่เกม And now we 4 have ครับ another Queen's Pawn, of course. Opening Hikaru's not going to ควี play น to win เก with มบิ black. ดดีคลาย He's not going to play to win with black. ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะกูต้องพูด Is คำ that, นี้ do you กี่ร have อบแล้ว enough วะ time for that strategy, or do you just maximize your เขา chance ไม่ได้ every เปิดอะไร game? ผิ It ด is ทาง a Queen's Gambit อ่ะ decline ฮิ to คารุ start คือ with แบบ by Hikaru Nakamura. Dennis โอ้โห Lazovic sticking to his ไม่บอกบุญ Queen's นะครับ Pawn opening. พูดตรง And will Hikaru rely on the next white, or will he try to push for more with the black pieces in this one? The knight comes out for Dennis. He's ๆ getting แค่ไหน ready to ก่อนหน้า castle นี้ next. คารุนิดหน่อย But first, he needs to get the bishop back. In the game that Hikaru beat Dennis, he managed to play a very good type of like closed game, a similar position. He dropped the knight in the middle, just like this against Dennis, and at some point Dennis took it with his bishop, transformed the game poorly, and just gave Hikaru huge chances, which is very uncharacteristic. If Dennis just gets a game where he doesn't have to transform the game at all, Hikaru's in for a rough time. Not because he's going to lose, but he's not going to be able to create some chances. And the other thing that stood out to me about creating chances, Levy, has been that even on the clock, Dennis has been spectacular.
one of the best in the world for sure in clock management. And that's something to say when you're up against Hikaru Nakamura. We see a trade right now, and then is capturing towards the center. Now that D4 pawn is consolidated, he can think about going castle on the right flank. What Hikaru's setting up is a potential rook landing on the C7 square, eyeing the white queen. Dennis is going to castle. Very reasonable choice here. Yeah. But he does pause. I don't know. I think maybe he's going to come up with something even smarter. Maybe he's going to reposition his queen and bishop somehow. I don't know why he's not castling faster. Maybe he's afraid Hikaru actually gets somewhere by pushing his pawn forward and attacking the bishop. But อาจจะเป็นเรื่องไม่สำคัญครับที่ดาซามิเลือกใช้เวลาตรงนี้นะคือผมไม่ได้ชอบคือไม่ได้ชอบครับเรื่องที่ใช้เวลาเลือกตรงนี้นะเพราะว่าแค่ตรงนี้มีแคปเซิลอย่างง่ายๆครับไม่ต้องคิดเยอะนะแต่ว่าเลือกเล่นควีน D2 จริงเมื่อกี้แค่เข้าแคปเซิลชิวๆก็สบายแล้วครับไม่ต้องคิดเยอะเลย I don't think Hikaru would have pushed the pawn. I just feel like the bishop would have been targeting there and then he would have repositioned. But again, we trust in Dennis. It's not like that move was a mistake. It was just kind of a cosmetic choice. And now Hikaru has a very tough decision. Does he move his knight and where? Does he move his bishop and where? Does he put that rook 2 squares over to the left? มันต้องจบภายในเกมนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเกมนี้คือเกมท้ายแล้วมันต้องน่าจะอยากเน้นเสมอแหละ One thing for Hikaru, it might look like the normal approach with the knight development is the C6 square, but that knight really belongs next to the king. You want it on the F6 square, so the route. มัน BO6 ใช่ไหมไม่ใช่ BO5 land on F6, also eyeballing that E4 square แต่ว่า at the center of the board. ผมว่ามันก็ยังแย่แต่ที่เขารู้อยู่ดีแล้วตรงนี้ที่ให้เขาหลุดโดนนำ Or does he take the longer route? Does he bring the bishop out? Before the knight comes out, not easy choices. While Dennis is ready to go shot castle and bring his rook to the open B file. So much time spent in a position where you can kind of almost do anything, it feels like. But both guys very careful. Hikaru again is pausing because he knows the ramifications that come up if you choose a bad ลาซาบิกก็แค่เล่นเอาเสมอไปเรื่อยๆไม่แบบนั่นเลยแต่ถ้าสมมติว่าได้หมัดน็อกเอาท์เลยก็จีจีเลยคือเราต้องหาหมัดน็อกเอาท์ให้ได้นะ Okay, that move is a little passive. Obviously, it looks like it blocks the bishop. But it's heading to F6. Yeah, exactly. We spoke about this, that that's where this knight belongs in these positions. ก็คือไอเดียของม้า D7 ที่บล็อกบิชอปตัวเองคือม้า F6 ครับแล้วหลังบิชอปกันไปอย่างเช่น D3 เพื่อกันตัวนี้แล้วสามารถเส้นควีนออกได้นะ He's up in the match. Many pieces are off the board. There's no big weakness just yet. ครับว่ามันคือม้า F6 ครับผมว่า That move is played to support the pawn and also open up the path for the light square bishop. But now I think Dennis in one, maybe around 10 seconds could move his A-pawn. It's a very normal idea. ลูกอาจจะอยากเล่นบิชอป B7 มากกว่าครับแล้วไปม้า F6 นะ But once you push it forward, there it is. Yep, this is very very. A4 I shouldn't play any chess. I should play guess the Dennis move. That's the way I can get my next title. I mean, you'd be a GM in that. He makes it so easy, right? And then he's gonna bring his F rook all the way, and then he's just gonna keep advancing. And again, he just has a slightly more pleasant position, and that is like all he needs in life. A pleasant position and a little more time on the clock, and he's got both right now, and a clear plan as well. He does exactly as you said. You're a 2,900 player levy at guessing Dennis's. I'm 2,900 when Dennis is making the moves. Yeah. Exactly. You're getting them all right now. And does he go for that A5 break, or does he just think, you know what, I just need to keep things under control. Why should I take the fight to Hikaru? Plays it slow. I just feel that Dennis is always delaying that. When it's not necessary, why go for it? I was going to say, I think he's going to trade the bishop. Because if Black had taken, he could take with the pawn. He could also maybe take with the rook and then try to push his A-pawn through. But, Hikaru's meeting him right there, and Dennis maybe slides the queen over. He might play a waiting move like pawn up to H3, just a simple improving move, or he's going to maneuver the queen over to the left side or try to push. But it's a very chill position. It's a very chill position, especially because so many of the minors are off the board. Very often for Black here to create chances, you want your dark squared bishop. You want the knight on the right side to be able to target the white king. Notice how all of Dennis's pieces on the left flank, the king empty, but nothing's getting to it. The queen is eyeing the H2 square, but no assist on the board. So it's all play on the left flank. ถ้าสมมติว่าเทรดมาก็อาจจะแบบไม่ถ้าเลือกกินก็อาจจะพยายามเล่นที่ A5 ครับแต่กินเทคก็เทคปกติครับแล้วก็อาจจะเล่นI still think in the long run here, Dennis will have all the chances, right? Because when you think about the whole left side of the board clearing out, you can kind of see, and he goes for it.
You can kind เอ่ of อ see that Dennis ฮิราคารุต้องชนะการนี้ is more ฮิคารุควรจะชนะการนี้ครับเพราะว่านี่คือเกมที่3แล้วใช่ไหมครับแล้วมีทั้งหมด6เกมครับอาจจะไม่จำเป็นต้องชนะตารางนี้ก็ได้ครับแต่ว่าใครถึง 3.5 ก่อนชนะครับก็คือไม่ควรแพ้แล้วควรจะหาวิธีกลับมาให้ได้ครับตรงนี้เป็น BO6 เนาะ Objectively speaking, of course มัน it's เป็น equal. เรื่องของโมเมนตัมของ It's เกม always equal when you play ว่า Dennis ถ้า and then you make a mistake. ตึงเสมอไปเรื่อย But Dennis ๆทั้ง is ที่ on ตัว the เอง right ตาม side อ of ยู่ this ก็ equality. With that สุด lost ท้ายก็ move, ยังไง he's ก็ actually แพ้ครับ threatening a trade on the ก็ pawn. ใช่ Notice ครับ the pin ถ้าไม่มี on โมเม the นตัมกลับมา A5. น่าจะ Hikaru แพ้ค won't รับ be able to recapture towards the center, which will leave ต้อง him หา with a เพลย์สั weakness. ก And that ต้อ has ง to อา be จจะต้อง something เล่น that's on เสี่ his ยง mind. หรือ So ว่า he does trade first. Again, pawn takes pawn is a ลู threat. กเล่น He hits the white rook. The rook will retreat. นี่ครับ Literally anywhere, by the way. Probably not to B1. I mean, maybe he considers doubling to either B3 or B2, but yeah, even B1. เดือ Right? B2 Very ไหม good. ครับผม You เดือ can choose B2 any แล้วเลือก square เอา right ครับ now, ว่า and you'd still have the threat ที่ of จะ white ดับเบิล pawn takes pawn เรือ to แถว create a แถว A หรือ weakness แถ on ว that B นะ left flank. The A file. Hikaru won't be able to recapture with the rook on A8 pin. Expecting Hikaru to solve that problem, you could either move the rook ไม่ครับ away, ถอยกับใบ B1 เลยครับ push the B pawn. If you want to be aggressive, you're trailing the match. Are you looking at a move like B5 here? If you're Hikaru. Yeah, certainly. But then Dennis might take your pawn because then you don't get to take back with a pawn. But right now, Dennis can, I mean, he could just chop everything down. Pawn takes pawn, pawn takes pawn. He obviously has to be a little careful how he does it. He doesn't have to do anything. But yeah, major moment. Okay, Of course, you know what he's going to do. He's not going to take this pawn. Pawn takes pawn here for white is a terrible move, but this is much more Dennis-like. I like it. There are open. It is Denis Lazovic who's fighting for both of them right now. It looks like he's going to capture the A line, the only open file in the position. He also has a clear target on that B6 pawn, tying down the black queen and the knight currently. For Hikaru, not so easy to find moves. It feels like the pieces are maximized. You can't move the knight away. You know, if you move the queen, you're allowing the white queen to infiltrate on the B5 square as well. Easier to play with white. Yeah, for sure. Not a pleasant one. All right, there's a nice Hikaru trade. He's threatening. Well, he's not threatening. He's kind of sending the game into something where I predicted that move 15 moves ago, but fine. Dennis keeping the tension there between the rooks. Hikaru sort of threatening us with a nap here in the middle of the day. Again, another game. This one, though, there's not too much. Very similar to game one. But that would just leave Hikaru with 2 more games to fight back. And what he wants right now is a fight. Because if white was to trade on Hikaru's terms, he gets an outside passer. Pawn takes rook would mean something to play for the black pieces there. ถ้า That พี่ A ถ้า pawn, กินก็ very คือ dangerous. จะได้ I'm พี่ได้ A5 expecting มาอุ้ย Dennis ถ้า to ได้ be หลัง the จากได้ A5 มาครับถ้าสมมติว่า go sideways with the นี่ rook. คือความหวังสุดท้ายของฮิคารุในการวินเอาเกมนี้นะ Shout out Robert ถ้า Hess. เทค He เพราะฉะนั้น calls ไม่น่า these เทคครับ collinear moves. อัศ A วิน move ไม่น่า where อยาก two ให้ pieces stare at each other โอกาส and ที่ you คารุที่จะชนะ move, เกม but นี้ you นะ don't take. You have to put it where it's protected, hopefully. And the transformation here would be good for black, giving him an outside pass pawn, as you said. Taking here rook takes rook is a very poor decision. It's ไม่งั้น important คื for อ folks in the ต้อง audience that จี้ understand เบี้ย if he takes like C3 this ออกไป instead. ให้ได้ But นะ if the สำหรับ pawn ฮิคา takes รุ Tanya, he would be losing a rook. And I don't think that's going to happen. I think Hikaru will spot สวิ that กพยายาม one, ตัด Lavi. ตั So วออก instead of เพื่อ that, ให้ I am expecting him to either เพื่อให้ trade the rook เหมือน and จะ then เป็น capture การเร่ง towards the เข้าสู่ center ปลายกระ just ดาน to ไว้ get the ให้ไว pawns ขึ้นกว่าเดิม connected, or he'll have to play with the weakness in B6 for the rest of the game. One thing's clear, that Dennis has no danger in this position. This very unlikely to be the game where Hikaru equalizes the score. Dennis hasn't been in danger since he showed up to the venue. Today morning. Yeah. And, you know, maybe he could have tripped while walking. That was the most danger that he had. I don't know if Dennis has been in danger since he showed up in Paris. I mean, he's just been a giant slayer. No, he's incredible. Very, very tough to beat somebody like this. You kind of have to send him into a time scramble situation and put pressure. And that's exactly what happened. I want to point out, it was Hikaru versus Dennis in the group stages, and Hikaru did beat Dennis, but it was only แต่กูสเตท Dennis อย่าง getting ที่ flat แอด in the น้ำบอก king ครับ and ว่า rook versus king and rook, เป็นฮิคารุที่ making a ตก blunder เด at the นิส last ลาซาวิก moment, ลงมา having นะ 7 seconds on the ตอน clock. มาตรงนี้นี่ Position, game, ต super อน well ตกก็ handled. อาจจะ Hikaru ไม่ค่อย wasn't ดีเท่าไหร่ really นะครับ better. He was putting some pressure. He ต้องเอา was คืนนะ it was like it was almost assisted in some way. Hikaru could have ปี won หน้า that เริ่มออกนะฮิคารุ more เมื่อ convincingly กี้ than he did, and then he was just like, all right, king เหมื and อน rook ว่า versus king and rook, like let's go. รู้สึก And ว่าเกม hey, นี้ shout จะ out to young Krzysztof Duda who didn't do หา that วิน against ค่อน Nihal ข้าง Sarani, ยากเล but ยนะ here you have เก to ม do นี้ something like that. We're feeling the dead air because Hikaru's not. He's not taking back, and he can take with anything. You know what he's thinking? He doesn't want to trade rooks. But if he doesn't want to trade rooks, the only way to do that would be to hit the white
queen, and that's not possible. A move like rook to b5 lining up against the white queen would end up in perhaps a check on the back rank, on the home rank. The queen would be deflected. You can't move the king up because the white queen gives a check. So in the end, even if an unhappy decision, Hikaru does trade
picks up the pawn with the knight. The black knight headed towards the central e4 square. But first, Hikaru lines up the queen, and he's not happy with that decision. It's a blunder. D5! He blundered a pawn in one move. Oh my goodness. He cannot believe it. That a is check and a pawn falls. That is เสียพรครับโอ้โห unfathomable of a mistake. It's just, I don't know, the moment is getting to him. I กลายเป็น don't know how to แต่เดิม explain พร that. เท่ากันกลาย That เป็น was just a พ fork. ร There was ตามหนึ่ nothing ง there, ตัว and ค he รับ knew it instantly. And Denis Lazovic locks in. He's going to make the most of this moment. It was a Blunder gift อีกแล้ว by Hikaru in a dead equal โอ้โห position. A one-move blunder with the finals at stake. Yeah. If Denis converts this levy, he's going to have a 2-point lead with 2 games left. Yeah, I simply don't know what to say. It must be the effect of you just don't feel like you're getting anywhere. When you play against Denis, it's like swimming upstream. In many ways, like I say, it is almost playing the way like Magnus plays. But Denis, some games, he's happy to play the most stable, traditionally boring position. You know what I mean? And Hikaru just, he thought for so long, and then he made a mistake. And Tanya, like, Denis, he's not going to let this one slip, I don't think. It's a very healthy extra pawn, and there's also a weakness in b6. Now Hikaru has to do everything to combine the queen and the knight to come up with some tricks against the white king. But no infiltration for the queen. For Denis, look at the compactness 5 of his เกม pieces. ที่ The ผม queen พูด and ไว้ knight อะนะ beautifully แต่ไม่ใช่ฮิ centralized. คารุ 5 Everything เก is มเมื่อกี้เราจบ defended. ใน The knight 5 เก jumps ม forward, and this could be a moment where Hikaru might have a shot. แต่ อ๋อ ว่า แล้วเดนิสพลาดคืนเหมือนกัน Maybe counterplay happen here while he That hits was- the queen. That was apparently wrong. He had to เอาแล้ว move ฮิคารุ the ไม่เห็น knight ครับ to in front of the queen and create some sort of threads that way. I mean, I don't know. We probably have a little bit of time to pull up the analysis ที่ board รู้ and ต้อง show เดินอะไรครับ exactly what ช็อต could เมื่อ have กี้ happened there. ที่ But yeah, that was weird. เมื่อกี้คื So อ if we go มันมี back, ม้าจี here, this was a double question ม้า markจี move 5 อยู่ because ครับ of ม้าจี this 5 ไอ move. เดีย The คือ threat กัน is เบี้ย both F7 เนาะแล้วพอ queen ตอนที่ infiltrating ครั and บ knight takes ควีน pawn. เช็คอะครับ And if ควี you น go กลับไปควีน here, B1 แล้ว you just go มันจะ back. You just like somehow And you're hitting F2. ควีน Yes, B1 and then- เรา and สา then มารถ there's ได้ no ข way อง to คืน defend อยู่เนาะ all of สำห the รับฮิคารุ position here. So Hikaru มัน actually ก็ could เลย have maybe ไม่มีอะไรครับ repeated ก็แค่ there, and instead he moves the เหยีย knight ด to the ม้า wrong กันเบี้ย square แล้ว because he ทำให้ wants ค to วีน go ไป back เช็ to ค the ได้ long position, แล้วควีนก็ได้ and เบี้ยคืนแล้วนั้น he can't attack anything anymore. This is so uncharacteristic. Can you also just do an action replay of the moment Hikaru lost a pawn? First, he makes a blunder Yes. in one, just ครับแบบ moving his ม้า queen E away เนี่ย from ม้า defense E4 right แล้วเล็ง here, Levy. F2 You know, he puts it on F6, and suddenly there's a check. กันอยู่ You lose a กัน pawn อยู่ in one. And Hikaru cannot believe it. And then he is a player who's known for his resilience, his defense, misses knight to g5. Yeah. คือเมื่อกี้มันมีโอกาสได้เบี้ย Because คื I นนั่น just แหละครับ don't think you think there's a blunder in that position. You know what I ไม่เห็ mean? นนะ Queen and knight, like how do you make such a mistake? But he played this move. Well, I don't see it here, but it was in like 2 seconds. He obviously prepared something like this and this or one of these attacks. That was his idea. And I just don't know, Tanya. I just don't know. He could have moved the queen anywhere, Levy, just defending that d5 pawn. And here we are, down a pawn. He's going to be suffering. But there's still work to be done. Yeah, there is, but you know, เพราะ at เวลา some point, ฮิคารุก็น้อยกว่านะโดนบีบ Dennis is going to start แล้วตามอีก turning, and โดน again, it's the 3-0 นี่ time. คือ So Hikaru's แทบ down จะ on จบแล้วครับ position and on ถ้า the clock. 3-1 And that's the tough thing. If he had 3:30 and Dennis had 2 minutes, your heart rate starts going up. I'm อย่า up ง a นี้ก็ minute จะ and ไป a half, เข้า and ส Dennis ถาน goes กา for ร it. ณ์ It's a เดียว very กับ nice ตอน move. ที่ But แม่ง my นัด heart เจ rate อ would กัน be ที่ beating ข่าว like เลยนะ I'm down ที่ 1 เหลือ 2 อีก minutes. 2 เก You know, ม I แล้ว have to win this game, but he can ต้องช just นะ keep 2 เกมแต่สุด slowly ท้ายก็ applying pressure. ไป And จบที่ Hikaru เสมอ cracked against Dennis in low time before. แล้วก็ Now he's got the low แพ้ time and ต the กร bad อบ position. It's not looking good. It's not, and even if ใช่ป่ะ there's มัน a trade of 2-0 แล้ว the ป่ะ เกม knights, ท้าย it มัน will be นะแล้วกัน Dennis นะ in a queen pawn ใช่ อ๋อมัน endgame. ใช่ใช่มัน Although ต้องชนะ it's 2 เกม แล้วก็ noticed แตก วัน 2 นี้ เก ก็ ม คือ Black's king doesn't even have a ถ้า wall on the 3-1 ก็ 7th คือ rank, exposing itself to some checks. ลา But สวิก Hikaru ต้อง had การ to อี look ก for counterplay. 0.5 ใช่ไหม Apparently, ต้องการอีก 0.5 sorry ก็ to คือต้องการ interrupt, แค่ but เสมอ that was not the นี่ best ก็ move. ตามสภาพ Dennis เล had ย that looks to me very natural. But now all the pawns are on the same แต่ side. And this is ลาสวิก very ร่างท likely อง to be มาก a draw, but ตัวนี้ we might ของ get แท้เลย Dennis flagging ใช่ครับใช่ Hikaru as revenge เขา for แล้วกลาย king เป็น and rook versus king and ลา rook. สวิ That's ก where จี้ we're เวลา at. ฮิคารุ If แล้ว Dennis ต forces อน a นี้ draw here, I'm going to be really mad. And Hikaru makes a mistake again under time trouble.
trouble. That would be just crazy poetic เวลาจะ justice, หมดเล่น right? ท่าแล้ว That ฮิ was คารุ open, and this stage เรา with ต้องมี so ต้อง much หา on นะครั the บ line, this is ไม่ unbelievable. โอ้ย Stefan เราไม่ได้ doesn't เล่นด้วย concentrate ครับ on H5. Instead, he comes back. That was a nice idea for anybody wondering. He was threatening to sacrifice his queen and make a fork there, which Hikaru saw. And now this is a winning endgame. It is a 2 versus 1 pawn advantage. I will just show everybody what exactly we were talking about there.
Knights F3, you เอ็ might น be wondering เก why ม not นี้ pawn เป็น takes เอ็น pawn, เกมที่ชนะ because สำห if รับ you เราซาวิ do กนะ that, there is this incredible move, and Dennis ไม่ได้เสมอนะครับ Dennis เอ็นเกมนี้เราซาวิกชนะ ever ได้ครับ the technician, เล่นดีๆนะ right? The mechanic of the position เวิร์ด is เคส just ก็ going แค่ to เส go มอ here. ใช่ไหมครับ Two ไม่มี pawns แพ้นะ versus one is winning in like ควรพลาด 99% ครับ of pawn endgames. เวลา and ก็ especially นำอยู่ this one, as เล่น this pawn ดีๆ would ครับ go, the king would go, the pawn would ไม่ go, ควรโชว์ and he ครับ spotted that. Let's go back to the live board. This one, Tanya, much more dynamic of a game because there's queens and kings, and you can still create threats, but I think he's just straight up going to flag Hikaru. Whoa, and there are knights on the board, and as long as knights exist, it's going to be tricky, Sorry, which is why maybe Hikaru check. unpins Let- his let me own follow it. knight to get it into the game Maybe closer check towards na. the white king. Sorry, Notice maybe. how Dennis has this entire camp next to the white king, just making sure there are no checks. Queen beautifully centralized, the ก็ strongest ควีน square for D5 the ครั white บ queen แล้วก็ on D5. That's where Dennis F4 lands. Lack of coordination between the knight and queen for Hikaru, and I love this move. Levy just takes away ควี jumping น squares ควีน from ของ Hikaru's เขารู้ knight. อย่างเช็คไม่ได้นะ That's a B5 very ไม่ได้ มี nasty เทค move. ครับ If Hikaru's pawn was too over to the left, this would be ก็ much harder to ทั้ง win เปิด because his king would be safer. ครับ The pawns for Dennis F5 would be prevented เช็ค from moving forward. Hikaru is yelling at himself to make a move. I know that phase. That's like, มา E4 ไหมครับ go. You got 59 seconds. What are you doing? E4 ถ้า Both เช็ค guys, วี 140 heart rate. F3 This is it เราก็ right เช็ค here, ต่อไม่ได้ Tanya. นะ This is really a qualification spot for the finals. I think you're absolutely right. It is this game. If Dennis Lazovic King converts F3 this to a full point, making มา E4 a ครับตรงนี้ 2-point lead in the match ยาก with 2 games remaining, almost impossible to เอ้า imagine Hikaru แล้ว not ควีน going นี่ back 6 to เช็ค that one. Hikaru has to save this. And Hikaru going for the attack, the attack on Dennis's king. Big threat. Knight F5 comes in with a fork. Yeah, Hikaru can't believe it. He's getting completely outmaneuvered by Dennis, and his pawn is going to fall. He's going to lose the second pawn. Look at him, Levy. He's 40 seconds. He can't find a Knight takes move. pawn, knight takes pawn. It's just the second pawn. This is it. It is completely winning for Dennis Lazovic. โอ้ It comes in with a check as well. That's a free move แล้ว and a free ฮิคารุ pawn. เสีย Dennis's พรไป heart แล้ว rate is กลายเป็น 150. He is so close to effectively. Oh, but he's blundered this check and he's unhappy. เอ้า And he knows it because the knight and แล้ว queen บันเดอ are ร์ too far away to block แล้ว Hikaru's check. Has he made miracle happen? Hikaru ฮิคารุ Nakamura. เล It พี is เท a ชัน miracle. ได้ This is a real miracle. โอ้ Dennis Lazovic is going to have to go sprinting Lazovic around the board with the king. Wow. จังหวะท้ายนะซูวิกแล้วหัวใจเต้นแบบ140 Too far away from its แล้ว own พลาด right ด้วย now. And it's a free ใช่ hand พลาด to พลาด Hikaru's เสีย queen to reputation check in มา that white king. โอ้ This โห is ถ้า crazy. เคลื่อนนี้คือทำฮิคารุอยู่ด้วยนะ This is ถ้าสมมติว่ายื้อไปถึง Hikaru magic. 3.5 ได้ก็ช Up นะ the นะ hill, but Dennis has to แล้ be วถ้ามี careful. ถ้ามี There's 3-1 black คือฮิ knight คา on รุ the ตก board as แน่ well, Levy. ขอ Where แค่ does เส the มอ white king เกมเดียว hide? You just go for it. You go all the way to the other side of the board. But just don't go to c4. You would lose your queen in one. You have แต่ to be ไม่ควร careful พลาด of นะฮิคารุ skewers ตำแหน่ง of แบบนี้ checks. King c4, queen a2 will be game over. อาบีบทั้ง And คู่ now นะ Dennis is only 9 seconds up. He's going king c5. But Tanya, once he walks away from the pawns, they're going to be very hard to protect. อย่าเผลอพลาดอย่าเผลอพลาดบันเดอร์เล่นคิง C4 หรืออะไรก็ตามที่เช็คแล้วเสียควีนก็พอถ้าเช็คแล้วเสียควีนนี่อยู่ดีฮิคารุกลับมาเสร็จเลยครับ But then you'd lose pawns on the way. Queen c6, there's queen takes pawn. There, yes, he's King trading the B8 queen.ครับ He's giving away the pawn. Hikaru doesn't have to take. He could give a check. He does. And Now where's your king going? There's Dennis is only going to go one all the square. way, all the way to the other side of the board. And now he has to take the pawn. And he does. He plays the only move, and now Dennis is left with one pawn. Hikaru's right back in it. Wow, the ฮิคารุกลับมาแล้ว ว่า there's โอ้ a โห stalemate on the board. If you take the knight, the แล้ว queen เวลาเท่ากัน sacrifices แหละ itself. เราต้องเอาเสมอเลย Gonna see this happen. He Oh, goes queen oh. c7 take that Oh, knight. It's a wow. โอ้ stalemate. พุ่งส Finish. เตลเว Oh ท my goodness, it's an immortal. Oh queen my god. sacrificing, and it's a ว่าโอ้ draw. โห โอ้ เกือบไปแล้วฮิคารุ What a moment. What a Holy. game. What a finish. I don't think Levy have seen a Look. game like เกือบ that. สเตล Hikaru เมตของ Nakamura doing สเตลเม Hikaru ตบนก things ระดา at น the เนี่ย end. That is just Hikaru set คือ one ฮิคารุเกมนี้คือพลาดแบบพลาดแล้วพลาดอีกพลาดแล้วพลาดอีกแต่ว่า unhappy with himself. จังหวะ For the ท้าย first time in a long time, he is ก็มา justified in เสมอ doing เล so. ย อยู่ดีอยู่ดี Right there. เมื่อกี้พลาดรอบเดียวเลยฮิคารุจับการให้เลย It's a huge moment for him. What a Oh. save by Hikaru. มันเป็ This นควีน has เก to ม reinvigorate him. This พ next อ game พอ is ควีน so เกมนี่คือกลายเป็น important. ว่ามันจะโดน Saving this one, มันเป็น Levy. เรื่ You อง feel เท like ม the โปจังหวะ stars เดี are ยวที่ aligning มา for มา you. You know, it gives you โอ้แต่เมื่อกี้ฮิคารุโหดมากคือแบบ that
that hope ตั้ง that you really need at this point. คือเมื่อกี้ต้องกินควีนอย่างเดียวนะแล้วปล่อยสเตลเมทเพราะว่าถ้า So close for it all slipping for Hikaru Nakamura. มัน Dennis ต้อง Lazarus มัน two จะโดน balls แบบ up. reputation ไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ And then one miss and Hikaru right back into it. And look at the finish that we have. Hikaru gives up the knight first. Dennis takes it. ใครจะเชื่อ And นะคิด after ว่าคืน that, หางน่าสม Hikaru น่าเก็บเกมนี้ไปแล้ว sacrificing นะ his queen แล้วน่าจะจบขอ every ง move of the ที่เขารู้ไปเลยแต่ way. ว่า We're gonna watch that happen. โอ้เมื่อกี้ Art พลาดจัด Absolutely. And to be ม้า clear, F6 โดน reputation Dennis took the โอ้ night. โห He realized I can't win this game
And Hikaru gets ผ a มว่า beautiful เป็น finish, เกมที่มัน holds the draw. ไอ้นี่ไม่ได้นะ Dennis blundered the check ที่มัน about มี 10 โอกาส moves พลาด prior that started all this chaos. Folks, เมื่อกี้บอกว่าต้องเล่นควีน B1 เพื่อไม่ให้โดนเช็คนะคือต้องการควีน D1 สมมติว่าควีน A8 เช็คแล้วหลังจาก E4 แล้วฮิคารุไม่มีเช็คราคาอีกนะ That was the defense of the EWC แต่ผม this เข้าใจ year. ลาสวิงเหมือน That กันนะ save was คือ the คือ save สภา of พ the เขาแบบ Esports World Cup เขา that we've seen. Fantastic เขา stuff, ส but บาย it's ๆเพราะว่า reset คะแนนเขา already, นำอยู่ and this เขา time อาจ Hikaru จะเสมอ Nakamura ก็ได้ก็เลย has his ก็เลย final ไม่ word อยา of ก the เสี่ยง match. เรื่องเวลา I think this could be the game. ก็ไปวัดกันเกมถัด This ไป could be ได้ the game แต่ because I แต่ don't ไม่ think เป็นไร แต่ Hikaru ผม is ว่า going เป็น to play พลาด for ใหญ่ win หร with อ the คือ black ถ้าเมื่อกี้ pieces, ชนะคือ which การัน means ตี he's เข้า going to play แน่ for a win พูด with ตรง white, which means he ใช่ could ครับ lose. So ได้ this really อัน could ต be ราย the นะครับ champion, and he goes for the same แต่ structure นี่ that โชว์แล้วนะว่า Hikaru ฮิคารุก็ไม่ได้เล่นดีนะแล้วลาสวิกเล่นดีมากวันนี้ that Dennis had any problems จริ to งคิดว่า solve. In น่าจะ fact, เห็น if ตั้ it งแต่ was เกมแรก anything, แล้วว่าลา we ส saw วิก him ทำฟอร์ม maneuvering, ได้ดี shuffling มาก his ๆแต่ว่า pieces around to perfection. แค่แบบว่าฮิคารุได้ไป Defense เสมออะไรอย่าง Eventually, งี้แต่ we ว่า saw all of it fall apart พอไป in โด the นเกม center. หนึ่งแล้ว But ฮิคารุ Hikaru ก็ sticks to ไหล plan, and ต่อ this นะ time he just makes sure that he takes away ลา the สวิก D4 ก็ square. ยังดีเหมือนเดิม From the bishop, เก and ม once 5 again, นะครับ Hikaru ถ้า getting เกม ready 5 เปิด to มาเป็น flank Kato's เหมือน bishop. เดิมนะครับ I'm kind of ฮิคา surprised รุ he didn't go E4 เป็น on the first move. E4 Because Dennis would have E4 mirrored him, D3 and I think it's easier to maybe get an open game that way. Like I said, maybe the D3 stash or ไม่ something ชอบ like that. ครับ แล้วรอแคสเซิลครับ Oh, and Hikaru's just unhappy with himself. He didn't throw in pawn to A3. He needed to kick out the bishop, Tanya, because now ลืม Dennis ฮิคารุไม่ got his ไม่ pawn ติดใจ there แล้วครับฮิคารุ instantly ลืมเล่ with น no rook A3 ครับ move. แล้วรอบนี้บิชอปอยู่ถาวรเลยครับเพราะลืมเล่นครับ Knight was pinned on C3, แย่ครับ so a bit of a rush there by Hikaru, ถือว่าฟอร์ม mixing จะ the หลุด move order. เรื่อยๆเลยนะครับ Gives ฮิคา Dennis รุเนี่ย early counterplay in this เวลา one. ก็มีนะเอาจ Dennis ริง gives แล้ว up the หลุ bishop ด for แบ the บ knight, นี้ so the first imbalance, Hikaru มี will ควร have ห the รือเปล่า bishop pair for the game. This is certainly ผม nice ว่า if you're ที่ trying หลุด to เพราะ play ว่า for a win. น่าจะว่า Bishop versus ร้อน knight. ที่แบบ Problem is, ตัวเองพลาดมา Dennis now 2 เกม has ติด 5 ด้วย pawns มั้ง out of his 7 แล้ว pawns พอ in the พลาด black มา square. 2 So เกม anybody ติดเกม watching, นี้ you ก็ try to ไม่มี push ส for ติเล่น bishop, อีก you probably need to take control of the game like this. I can't believe the computer thinks like black is slightly better. I don't even understand. Like it feels with all the flexibility, you're going to push some pawns forward at some point, and then you're going to open up the position. The bishops are going to be happy. Oh, this is tough. I mean, Hikaru hasn't had a better position in 4 games. And I agree with what you said คือ earlier. คือ that ฮิคารุ it feels like this has to be จะ the ไม่มี game โพ of สต์ที่ดี Hikaru. กว่าแล้ว เล่น Game มา 5 4 เกมอะ is final ฮิคารุ white. ตามทุก He's เกมแล้ว trailing เปิด by โอเพน white นิ่ง right มา now. The ดู final ดิ game will be Dennis's white. ก็เลยเพราะว่าเป็น And he เกม had หมาก a ขาว single ก็ตาม problem. เหมือนกันนะ คือ It's this or แก้ not แก้ โอ้โห for Hikaru แย่ Nakamura. แต่ It was the same เมื่อ when กี้หมาก Magnus ขาว got แล้ว away ที่ with แพ้ it. อะ Now, I've seen Magnus have ใช่ white in แล้ว a โอ้โห must-hold game เกมแรก in ก็ a situation where เสี่ยง a อยู่ draw โอ้ qualifies him เกม to the 3 next ก็ round. โดน He'll เกม never นี้ก็ lose. หมากขาวแล้วโด He นอี never กครั้ง lose. He never make a mistake. Always makes the แต่ game ว่า a ยัง draw at least. ยังต้นเกมอยู่นะ Hikaru's ยัง got to มี go for it. ยังได้เรื่อย But there's no ตร way ง to มัน go ดู for ไม่ it. ค่อยดีเลยนะครับ Dennis. ฮิคา I'll รุ tell you one way you want to go for it is break in เนี่ย the สงสัย center. พี่ต้องกลับไปเล่น D4 ก่อนแล้ว has ล่ะ to be ถ้า on งั้น your agenda if you're Hikaru right now. You're also Hikaru looking at the Genko. black bishop and the knight Hikaru beautifully Genko. placed to walk into a fork. I'm expecting D4 sooner than later. Yeah, D4 now. Immediately you weaken the square on C4. Dennis is going to put his bishop there. And then you ๆ ถ้า just สถานการณ์เป็นอย่างนี้นี่ inherently มีโอกาส feel ยัง like ไง you've บ้างครับ done สำหรับฮิ something คารุ wrong. คือสู้เกมนี้เราเสมอ Sort of ขึ้นมาเกมหน้า exploiting ก็ต้อง all ช of นะ your หรือยัง pawn ไง dishes. But เกมหน้าก็ต้องชนะ เพราะว่า 3.5 เข้าเลย if ครับ you don't play D4, ใช่ครับ what else can you เพราะว่า do? มีผล The แพ้ only ชนะกัน way แล้ that ว I ครับ see คือ that would justify จะไปเอามา not เก going ดอ for น the ได้ต้อง central pawn break 3-3 right เท่ากัน now is preparing it further. Bring your ทีนี้ bishop ก็ either in front of the rook, either in front of either of the 2 rooks คือ that we ถ้า have เกม right นี้ now, ไม่ชนะ E3 มันจะ or ยากกว่า B2, เดิมอีกเพราะ and ว่า then get ready to เกม push ถั the ดไป d pawn. But it เก has มสุ to ดท้าย be เนี่ย around ที่ that เขาเล่น central เป็น break. ต่ำนะครับ Your
bishop pair is ไม่แต่ only ผม as ไม่ได้ห่ว strong ง as เรื่อง the ฮิคารุ open ดำนะ diagonals ฮิคา that รุ you เขาไม่ได้ create, ดังเรื่องการ and เล่น that สี means ขาวอยู่แล้วผม pawn ว่า base. ฮิคารุเขาเด่นเรื่องเล่นสีดำนะฮิคารุเขาเล่นดำเก่งครับก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาครับแต่ว่าต่อให้ฮิคารุจะไม่ได้เด่นขาวก็จริงแต่ไม่ควรเล่นขาวแล้วพลาดขนาดนี้นะตรงๆเลย ไม่ควรแพ้ในข่าวเนาะเอาจริงๆแล้ว No, Dennis is a monster. ตรงนี้คือแบบว่า So strong, and เล่น I said it, I ดำ think, พลาด in the เล่น recap ขาวพ yesterday. ลาดแล้ว If he อย่างนี้ got ทำไงล่ะครับ over the board chess, คือ all his ratings would ข be นาด above เล่นจุด 2700. เด่นของตัวเองก็ Classic เอาได้ Iran แค่เสมอ templates, and he just แล้วพอ he มา just เล่น doesn't จุ have ด an ขาว opportunity. ที่ไม่ได้ So you เด่น look at มาก him, you're แต่ like, ว่า oh, มันเป็น 26, จุด whatever ที่ได้ his เปรียบอะครับ whatever the board rating is, แล้ว it's fake. ทำเปรียบได้เปรียบ Absolutely ไม่ได้ fake. เปรียบเลยนะแต่ Okay, เปรียบ D5, แทน and อย่าง there นี้ it ทำไม is. ครับ Hikaru's playing possum. ก็แย่ดิครับ Dennis makes every possible improving move again. We have seen this for like 2 hours now. คนที่หวังว่าเป็นฮิคารุบอก And เป็น again, ก็ that ถือ just ว่า speaks of ไม่รู้นะ his ผมเล่นไป maturity เล่น as a มา player. ฮิ He คารุ never ก็เสีย rushes เปรียบ with นะครับ these เดนิส decisions, with these breaks. It's always just optimizing every single piece, making sure ไงครับเนี่ they're ย at their maximal spot.
ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าสองจะได้เห็นเดนิสลาซาวิกเข้าชิงอ่ะ Dennis to เดี๋ยวเชื่อ the center first. มัน He can think มัน about อันเดอร์ moving เล the ดมา queen กเลย up นะ as well. Again, I'm going to point out คือ for ใคร everyone ๆก็คิด watching ว่า that pawn ฮิ on โรจา a3 that ฮิ Hikaru has. คารุ It was แม็ก exactly นัส the weakness นอ in ดิเบ that ก game that we were earlier referencing เขา to. ตบตัวเต็ Black ง can เรียงตัว always มาเลย realign เนี่ย his rook on ต the บโน a5. ดิเบ The ก queen ตบ can ยาน step ตบ ahead, โอ้โห hitting that a3 เขา pawn ตบ right ลง now. มาทุกคนเลยครับ Hikaru's got that problem to solve. เนี่ยเป็นใจแอนทะเลเยอร์นะ Move the rook back, but that just looks sad because then he takes his eye off of the pawn that the มันเหมื rook อน is เป็นฝัน looking at ของ right now. หมากน้ำด้วยซ้ำที่แบบว่าสามารถบุกได้ขนาดนี้แล้วมันกลายเป็นต้องเหมือนเล่นจะเล่นเสมออีกรอบแล้วมันจะแปลกหรือเปล่าที่เขารู้ That's one way to solve the problem. You get rid of it. คือเมื่อก่อนนะฮิคารุเป็นสไตล์ aggressive นะแต่ว่าหลังๆนะฮิคารุเขาเปลี่ยนสไตล์ตัวเองครับเหมือนแบบพออายุเยอะขึ้นเขาก็ไม่เล่นสไตล์ที่แบบว่าเล่นแซกเล่นบุกเล่นอะไรอีกแล้วเขาเล่นแบบสไตล์เซฟโซลิดแทนซึ่งพอเล่นกับลาซาบิกมันไม่เวิร์กเลยเว้ยเพราะว่าลาซาบิกเล่นสไตล์ที่แบบเซฟอะแล้วพอย้ายบอร์ดมาแล้วกลายเป็นว่าออกมาเอ็กเชนปุ๊บแล้วเสียเปรียบเลยครับโดนมาหลายรอบแล้วฮิคารุแต่ก็ยังเลือกเล่นสไตล์เดิมอยู่นะฮิคารุเปลี่ยนมา แต่สไตล์เซฟแต่เขาหลุดบ่อยมากนะ3 เกมนี้ก็โอ้โห นั่นแหละปัญหาเลยคือต้องพบว่าที่เขาต้องกลับไปเล่นสไตล์เดิมแล้วไหมที่ต้องลองเสี่ยงดูครับจุดนี้เหลือแค่เพียง2 เกมแล้วยังเล่นสไตล์เดิมอยู่เกม5ถ้าไม่ยอมเสี่ยงก็คงจะหลุดแล้วครับตรงนี้เล่นเอาเสมอนะเวลาก็แพ้หลายรอบแล้วก็โอ้โหตรงนี้ก็ยังแพ้แล้วเวลาแล้วก็ใช้เวลาเยอะด้วย Black can even push. Tanya, there's also a pawn on h3, bottom right hand corner. Like he can't take it now, but if you kick the อย่างเกมนี้ห่อก็พยายามจะบีบเวลาให้ฝั่งข้ามคิดได้น้อยนะพยายามบีบแมกนัสแต่กลายเป็นว่าโอ้โหที่คารุนี่เวลาก็ใช้เยอะพลาดก็ว่ามีช่วงเวลาที่คิดนานแล้วก็พลาดอยู่ดีด้วยโอ้โหฟอร์มดูไม่ดีเลยนะที่คารุนี้จริงๆพอมันดูออกก็แต่ช่วงอุสเตทนะครับคือแบบชนะเข้ามาแบบโอ้โหแบบเกือบแพ้แล้วแบบยื้อกลับมาเสมอได้นะเกือบแพ้แล้วเจอแค่อเล็กเซ่ซาลาน่าด้วยนะแบบซาลาน่าก็ไม่ได้เทพขนาดนะครับเจอในนี้ซาลาบิกลาซาบิกมาก็ชนะอามาเกดอนมามั้งผมไม่ผิดไม่ได้ดีเลยนะเล่นเอาเสมอ3 เกมอันนี้มันโดนลาซาบิกตบเลยโอ้โหความมั่นใจกำลังมาด้วยนะคือลาซาบิกตบมาจากตัวเทพอะใส่ความมั่นใจเขามาดิแล้วเจอฮิคารุด้วยฟอร์มดีนะลาซาวิกในกรุ๊ปสเตจฮิคารุตบมาไม่ได้เอามาเกดอนนะตบ 1.5 ป่ะ 1.5 ตบด้วยดับเลยอ๋อมันคือเกมแรกใช่ไหมแล้วไอเกม2ที่เข้าไปในไฮเออร์แบ็กเก็ตไปเจอซาลาน่าแล้วชนะนั่นมั้ง 1.5 If you go rook a1 and trying to be ambitious by keeping the majors on the board, black can in fact start chasing the queen. Rook to a8 and I think giving up the queen for 2 rooks just works into black's hands because there are all these weaknesses, the pawn weaknesses you earlier highlighted. So if you go queen to b5 now, staying connected to the black knight. ที่เห็นจากดูที่ผ่านมาไหมที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เขารู้ใช้อดัมตลอดนะคืออย่างที่ผมบอกว่าที่เขารู้เขาเด่นจริงคือตอนที่เจอซาลาน่าเขาเกือบแพ้เกมแรกแล้วแต่ว่าเขายื้อไว้ได้เว้ยแล้วไอเกมที่เขารู้เนี่ยเกมแรกเขาก็เล่นดำแล้วเขาก็ชนะแล้วเกม2เขาเล่นเอาเสมอนะก็เลยได้ผมนึกว่าเขาเกือบแพ้ซาลาน่าคือฟอร์มดูไม่ดีแต่อัปเปอร์แบ็กเก็ตละตอนแรกอ๋อนี่นะครับใช้เวลา 2-3 นาทีนะถือว่าโอ้โหเยอะมากนะให้เขารู้ว่าอาการออกนะเห็นสีหน้านี่ออกอาการออกบ่อยมากเลยคือต้องหวังชนะแต่ว่าตอนนี้เวลาต่ำกว่าสวิตไป3 นาทีนะซึ่งถือว่าโอ้โหเท่าทีนะเฮคารุพี่ไม่ได้เล่นอาร์เกดันอยู่นะครับพี่ถึงนานมากที่3 นาทีกับมุมเดียวนะตอนนี้มันไม่ใช่แบบนี้นะเฟ้ยต้องแรก You know, you're sitting through a dental procedure, but that is the like. Look at this. You got to return to the home square. This is not what you want. โอ้โหควีนต้องเล่นควีนD1 You know, when you have to retreat on move 21 to the square that it started with, also boxing up your rook. None of your pawns have gone beyond the 3rd rank. You know it's not a strong attempt to win a game.
Right. Just think about what Hikaru ตำแหน่ง did. ไม่ He มี gave ความ away a ได้เปรียบ setup จ pawn, ริงๆนะ helped แล้ว his รู้สึก opponent ว่าแบบ activate his ต้อง bishop, คิดต้องอะไรเยอะแยะ and ด้วย then เพ brought ราะว่า his own ตำแหน่ง queen in ข his อง own สวิต square, ค่อนข้าง and ดี gave ด้วย and he gave Dennis a more active rook. ไม่แล้วเวลาน้อยอย่างนี้โดนบีบได้นะถือเป็นฮิคารุก็เถอะแต่โดนบีบยิ่งไม่ดีเลยนะ ตรงเนี้ย pawn on h3 and there's also a rook and queen battery hitting the d3 pawn คือคิดมูฟเมื่อกี้อย่างเดียวอ่ะ3 นาที bishop อ่ะ to e6 แบบบ้ามาก3 how นา is ที Hikaru going to defend 2 pawns และสามนาที ยังไง ที่ไม่ที่แอบจะไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นด้วยนะ คือมันไม่ได้เป็นแบบจุดที่ต้องคิดเยอะขนาดเลยป่ะมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นด้วยอ่ะ If เมื่อกี้ Dennis takes the pawn on the right side of the board on h3, Hikaru takes in the middle. Now if Dennis takes in the middle, he's going to take Hikaru with the knight. คือมันไม่ได้แบบว่า Take with the bishop. ไม่รู้สิ He's gonna take everything ผมอาจจะ and ไม่ probably gonna get a draw. ลา So ทาวิกเล่นง่ายกว่า ultimately, ด้วยนะ if this takes this ใช่ way, I don't think Dennis will go แล้ว for ส it, วิต but ไม่จำเป็น we'll ต้อง see. เร่งเวลาด้วยนะตอน And นี้ we're บอก gonna ว่า get something like มาก bishop กว่าด้วย takes, นะ maybe pawn takes, คือ and then the knight goes to the middle. ตัวเนี่ยเขาพร้อม Pretty ตี sharp มากส่วน position where you ส่ว can น trade ท็อป off ข some อง pieces อย่า and อย่า then อย่า maybe ตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ผมเข้าใจได้นะลาทาวิกแบบว่าไอเดียมันเยอะใช่ป่ะแบบ Another บี option เทค back here มาเทค is to มีอะไร instead รู้สึก take ว่ามัน like รู้สึกว่า this มันมีอะไรให้คิด and เย then อะกว่า take like ที่ this ฮิคารุคิด and เมื่อ like กี้ this นี่ and คือ then ฮิ like คารุ this. คิด But นา then น you gotta be มาก careful, right? You're gonna weaken แล้ว your คือสวิต king มี full ทั้งเวลา or ที่ you're ได้ gonna เป be รีย up. บ มีทั้ง Let's บ see อร์ด what ที่ได้เปรียบ happens. มีทั้งคะแนน Also ที่ the ได้ center เปรียบ pawn trades. คือตอนนี้เขา It's สามารถ more ที่จะ solid in ใช้ the เวลา center. ได้อย่างแบบ And ส look บา at ย this. ๆกับ Dennis การ is just being รับ so มือของ professional ฮิ about คา it. รุ He ได้ just เล wants ย pieces off the board, now neutralizing the bishop pair. I don't think Dennis thinks แล้ว necessarily he's gonna ลา win ทา this วิก game, บอก but รอ he's เทป just นะ like, ครับ well, ถ้า Hikaru เทป won't. เรื่อยๆก็ยิ่ง You ได้ said เปรียบ something นะสำหรับ about คนเล่น draw เอา with เสมอ black, นะ win เท with ป white เรื่อยๆครับ strategy. He did win a game with black, Dennis last week in this Absolutely. match. You know, I think Hikaru ฮิ was คารุอาจ trying จะ to มีป play ฏิ more หารย์ for อะไร a ก็ win with ได้ white, ครับ and let me tell you something. ก็เกมที่แล้วก็ปฏิหารย์นะครับจ But ริ I'm งๆแล้ว not, นะ I mean, โอ้โห คือ ฮิคารุ nothing could have เกม worked เมื่อกี้ so ปฏิ far. หารย์แล้ว ก็ว่า Nothing. ไป แล้วไม่ ก็ว่าไป แล้วฮิคารุ We ฮิ do คารุ see เนี่ย a trade เป็นอย่าง on นี้มาทั้ง c6. มา2-3 เกมแล้วในทัวร์ Dennis Lazovic, เกมแรก as he คือ picked ซา up ลา with น่า the นะ queen that เก would มที่ invite a pin on the เสม d5 อ with the กับ black ลา rook สวิก unsupported on แล้ว that ชิง home เข้ารอบ rank. สายบนมาเนี่ย He could go ก็นิดนึง bishop นะครับ takes ก็ knight ถื as อว่าดว well. ง He ดีนะ goes with แบบ the queen. เขาพลาดไม่เห็นเลยอย่างนี้ไม่เห็น Unafraid is Dennis Lazovic of rook to d1. Yeah, this is just white cannot accomplish anything in this position. Nothing at all. The bishop's just beautifully defended at the center. I would say taking that pawn on c3, that requires guts. Yeah, Although for I sure. don't see an immediate refutation to it. Queen takes pawn, but I love how Dennis is just keeping everything defended. See how the knight supports the bishop, the queen supports the ดูดิ bishop, the ไม่ bishop รีบกิน supports the เบี้ queen. ย Now ที the queen สาม also นะเป็น supports ไม่ the rook. จะเป็นต้องกินครับ เพราะว่า Everything เน้นเอา codependence, ตัวเองรอดก่อนนะ beautiful harmony. ไม่ Takes แค่ the ครับ bishop. You could also take it with the rook. Get the rooks off the ไม่ board. เล่นเอาชนะครับ Interesting เล่นเอา moment. เสม Will อครับ Dennis offer a เฉ trade of rooks ยๆ and นะ sort of ตรง happily นี้ go to an endgame, knight versus bishop? Or will he play more for a win? Dennis is looking at the clock too. ม้า He's เดิน like, ดู I'm ดี up, กว่า I'm ครับ up ม้า 2.5 เทคแล้ว minutes. Takes with the rook. Again, very แต่ได้กิน professional. ลุใช้ He เรือ could เท have ค taken นะ it with the knight. We would have had some attacking ถ้าม้าเทค chances. ก็ม้า We're not getting any of that. เกียร์ตัว C กับตัว E It's Hikaru who needs to keep more pieces on the board for those chances, and he denies the rook trade right now. He's threatening to at least hinting at destroying a black's pawn formation on the right side. Dennis says, I'm going to pin your bishop. There's a threat on the board. The C pawn about to triple down on the pin and win it. Yeah, I mean, if Hikaru blunders that, you know that it's this is not ระวัง the ต้อง peak ระวัง form. เบี้ He ย C5 doesn't. ครับตรงนี้ He steps away from that pin. ไม่น่า And พลา now ดครับ bishop takes เขาไม่ควร knight พลาดนะครับสวิคารุ is a real threat. By the way, the queen can take the pawn on h3. I completely forgot about that pawn. Like, but it doesn't matter because if you go for that, I play bishop takes knight, and I think Hikaru completely understands that that endgame is a draw. But I mean, this move is a draw offer already. Queen takes pawn. There are all these ideas of giving a check. แล้ว The เรา king มีควีน stepping กิน up, พร taking เท the พ3 knight, เนี่ยนะ queen checks, but I think at the มา end มา of ครั it บ all, once the dust ดู settles, อันตราย black has มากนะ enough จริงๆ
defensive resources to make sure that there's not a hanging rook at the center. Yep. Yep. Exactly. ผมว่าลาทาวิกมันน่าจะลองเสี่ยงให้ฮิคารุได้เช็คหลัง To ฟรี take นะ that pawn on ต้องเสียง h3, เสี่ยง you อยู่ give ครั a บ check แต่ on คนที่เล่นเอา a8, เส first มอไม่ได้ forcing เล่น the เอาชนะ white black king on h7, and it looks like white is about to win the queen. Actually happening. It's happening. แล้วเอาจริงด้วยครับ It's happening. All right, let's just go Sám, back to the take, live board. Fantastic. So Yeah, take, in this position, if you play pawn takes bishop, and it looks like there's a check just directly in the middle of the board. King is under attack. Rook is under attack. Queen E4 เช็ค All ครั of บ that is true. In fact, it is a fork. I don't Yep. even know if this constitutes a fork because you can defend against it. That's a whole other question. But yes, queen check, you block with the rook or the queen. You could block with the queen, and he does it. He's up a pawn right now. Hikaru ผมว่า isn't ดีมาก winning นะสำหรับ this สวิตที่ endgame. ทำให้แบบว่ามีสามารถคิดได้เวลาโอเคได้แล้วมีโอกาสที่จะเสมอมากๆด้วยเพราะว่า There were ideas ตำแหน่งแบบ of นี้ the G pawn มัน moving ต้อง up the บังคับ board, เขาเทรด queen เนอะ going up the board with checkmating ideas. And this is 4 versus 3. This is what we call a position for 2 results.
Yeah, for sure. For black, of course. It's a position with 3 results for white. Maybe. But yes, 2 results. Black can only win or draw this. Now, the major reason this isn't just like a major issue, or it's about to become a major issue actually for white, is the doubled F-pawn for Dennis, which he's now looking to maybe give away. Dennis has those doubled F-pawns. Tanya, this is very tricky actually. If Dennis manages to push that doubled pawn forward, sacrifice it, and make a pass pawn on the outside of the board, actually this is terrible for Hikaru. His king can't even walk to the right side. ปัญหาคือลาสวิกมีเคาน์เตอร์เพย์ด้วยนะถ้าลาสวิกได้ทิมเบี้ย F4 ฟรีครับแล้วก็ว่าลาสวิกจะมีแต้มเบี้ยตัว F ที่สามารถขึ้นไปดันได้นะแล้วเขาเล่นเอาวินได้เหมือนกันนะครับลาสวิกตรงนี้ And for your idea on the board, Dennis is giving that pawn back to create a passer. Absolutely, but it's still even because Hikaru great defending. He doesn't go back down to the first rank of the board. He goes the other way to the 8th rank. He's going to defend from the other side. Levi, Hikaru has to win a game. Defending this is not enough. I know, but he's got one last game, and then he's going to go for it, right? At least he's not going to lose. That would just be match over. If actually Dennis wins this game, Dennis is through to the finals. Dennis through to the finals, yeah. Let that sink in. King F5, now, yep. And, whoa! And Hikaru's sacrificing the pawn. He's forcing it. And the king is cut off. The white king cannot come to defend. This is it's a losing endgame. Now, obviously, Hikaru's gone for this because he thought he had to. But his king is cut off. Dennis is just going to bring his pawn forward and his king. Levi, Dennis Lazarek, the 19-year-old, the youngest player remaining in this field, is about to go through to the finals. In typical fashion, วันนี้เล่นแย่มากฮิคารุ a single inch, or we are in เห็นเลยอะ centimeter of breathing room. This is unbelievable. Hikaru's giving up. The black rook cuts off the white king. The black king assists the black pawn, which is going up the board. This is the final few moments of Hikaru Nakamura's run at the EWC. Incredible. Absolutely incredible scenes. Dennis Lazovic, emotionless. He knows it though. That heart rate, I see it. It's 140, Dennis. We see you. Hikaru might just resign this game right now. A minute left on the clock. No hope left on the board right now. The F-pawn. จบแล้วครับฮิคารุนัดชิงต้องไปเล่นสงสัยฟอลคอนต้องไปชิงที่3กันเองครับจะยอมแล้วอีกแล้วเหรอโอ้โหฮิคารุพี่เล่นเกมแย่มากวันนี้อันนี้ตามที่นนวางเลยนะเกม5นะเกม5แต่ไม่ถูกคนนะแต่เกม5ทิ้งโอ้โหเราสุดเล่นดีมาก he just gets better and better. He did as best as he could over there in ไปดูคู่เดือดวันนี้ดีกว่าครับ once again in a match ดู slightly ครับ different format but he gets the job done. Hikaru didn't have a chance today. แต่ว่าฮิคารุโอ้โหฮิคารุพี่ Just look at him and remember the name, Dennis Lazovic. It was at the Speed Chess Championship in เรา February. ไม่คาดคิดนะว่าลาซาวิกจะเข้าได้จริงห้องถ้าแบบเจอแม็กมัฟนี่ผมก็ต้องเชียร์ลาซาวิกว่ะเราอยากเห็นอันเดอร์ด็อกได้อยู่แล้วนะ I saw a smile. Big underdog เลยอ่ะ I saw him smile just a little bit. He sits back down. He's gonna have to obviously do the key crush, but just คือเมื่อกี้อะครับต่อให้ฮิคารุไม่นั่งแซกก็แพ้อยู่แล้วเมื่อกี้การที่ปล่อยให้เขาได้แค่ถึงF5มันมีโอกาสแพ้สูงอยู่แล้วนะ He takes down Jan Nepomniachtchi. He takes down Nordebek Abdusattorov. Then in the semi-finals, facing the ultimate test in Hikaru Nakamura. And you know, Levi, it's not the scoreline. Hikaru never got a chance today against Dennis. Yeah, and you know the way that it works with these แต่ end games เวลา is ท้าย that นี่ again, ลาสวิก no นี่ Dennis ตื่นเต้น Lazovic มาก game is shorter น่า than จะ 40 or ค่อน 50 ข้าง moves, and you just have to รู้สึก be ว่า on. You gotta be on in the opening, gotta be on in the สงสัยว่ากูจะเข้าชิงนะครับอย่างนั้น ใช่เหรอ He was fighting back, but then he forced the issue and it was just lost. ไปก็ที่ผมบอกแล้วว่าลาซาวิกได้ตบฮิคารุเข้าแชมป์มานะครับไม่ได้อ่อนๆนะครับตบฮิคารุเข้ามาได้เล่นตัวนี้นะลาซาวิก Dennis has crushed many keys here at Paris and now it's time to crush คือถ้าดูตรงฮาร์เรทนะครับลาสวิกนี่140ประจำเลยนะช่วงหลังๆนี่ฮิคารุนี่คือหน้าไปตั้งแต่เกมแล้วอ่ะตั้งแต่เกมแพ้คือหน้าคือไปมากมันเสียเมนทัลแล้วครับตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไหลเรื่อยๆเลยไม่สามารถดึงความรู้สึก อย่าพูดว่า
ไม่ได้แก้มือกับแมงนัทเลยครับปีแล้วก็ไม่ได้ไปแข่งกับแมงนัทครับนัดกับแมงนัทไม่นัดชิงนะแต่ก็แพ้พิลูจาเหมือนกันครับปีแล้วได้ไปเจอพิลูจาแทนแมงนัทในนัดชิงรอบนี้แมงนัทก็บอกว่าเอ้ยไหนที่นัดกันนัดชิงแล้วพี่รอบที่แล้วมันตัดกันเองปะใช่ไหมใช่รอบแล้วเป็นพิลูจาเจอฮิคารุแต่รอบนี้ฮิคารุพลาดเองเลยโอ้โหไม่รอบที่แล้วปีที่แล้วนี่คือแมงนัทกับอิคารุเจอกันที่คือเอาจริงๆก็ผมต้องชมลาสมิกนะลาสมิกเล่นดีมากแต่ว่าฮิคารุเล่นผิดฟอร์มมากด้วยวันเนี้ยไปเจอแมกนัทที่ซีฮะแล้วก็แพ้ซีมิแล้วก็ไปเจอที่3แต่วันนี้รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับชิงที่3อีกแล้วฮิคารุบ้าด่ะพี่จะเอาอย่างนี้ทุกปีไม่ได้นะพี่พี่ก็รู้พี่อ๋อเดี๋ยวพี่ปีแล้วไปชิงที่3กับอาจุนนะแต่ปีนี้ไม่มาอาจุนแล้วครับชิงกับใครชิงกับปิรุจาผมว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะได้ชิงกับแมงนัทที่3ก็ได้โอ้ใช่เหรอเราบอกว่านัดกันไว้ที่3แล้วเรานัดไว้ที่1ไปเจอกันที่3หรอเรานัดกันนะก็บอกว่านัดรอบชิงครับนัดรอบชิงเฉยๆก็จะเป็นรอบชิงที่3แทนข่าวชิงกับใครครับยังไม่แน่ใจครับเพราะยังเป็นต้องดูแมกนัทกับปิรุจาแข่งกันครับว่าใครจะได้เข้าไปชิงครับแต่ว่าถ้าตามตัวเต็งก็เป็นแน่นอนครับว่าเป็นแมกนัทแต่ว่าถ้าดูจากที่ผ่านมาแล้วมีลาซาบิกนะครับที่เป็นพลิกสุดละเพราะว่าตกมาทุกคนเลยแล้วไม่มีใครเป็นม้ามืดแล้วนะคือม้ามืดคนอื่นก็แบบตามคาดนะครับแบบไม่ได้ตกใครเลยพอเจอเทพกว่าก็โดนตกไปตั้งแต่ในรอบเพลย์ออฟแล้วไปแล้วครับไปแล้วปลดไปแล้วตราฮิคารุผมได้กินจากปีที่แล้วนะตัวฮิคารุก็ไปคุยกับตัวของนี่ห้องเหมือนกันว่าแบบว่าพลาดตรงไหนน่าสนใจบ้างแล้วตัวนี้เขาก็พลาดเอง3 ทีครับโอ้โหเป็นปกตินะดิสคัสชั่นกันหลังไม่รู้สิผมอย่างที่บอกว่าฮิคารุผิดฟอร์มเกินใช่แต่เห็นรู้สึกว่าแกฟอร์มไม่ดีตั้งแต่แคนดิเดตแล้วนะตั้งแต่แคนดิเดตแล้วแคนดิเดตที่เป็นเดี๋ยวรอคู่เดือดทำวันครับคู่ท้ายนะ He don't even need an English translator. I was about to hype it up for him. Only 19 years old, ladies and gentlemen, the youngest player that we had in our whole playoff bracket, and even still, he made it all the way to the finals, and we will see tomorrow if he is able to take it all the way. Ladies and gentlemen, we are not done yet as we have one more match for our semifinals. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. ตามตารางกี่โมงนะครับก่อนนะครับ Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. ยังคืน10 นาทีครับนัดไทยนะครับที่คืน10 นาทีใช่ครับโอ้ Well, now we had 2 Falcons. Now we only have 1. As one of the Falcons' wings has been clipped, Hikaru Nakamura falls down to the lands of, well, I guess crushed defeat. รอชั่วโมงนึงทำอะไรครับเนี่ยพี่ The young gun, 19 years old. He's already beat him before whenever it came down to the Speed Chess Championship. แข่งกับตารางได้ไหมแข่งกับตารางได้ไหมไหนๆพี่ก็ว่าแล้วพี่ Just to reiterate. For Dennis Losvik, this is his first ever EWC ผมก็ไม่ค่อยหลังๆก็ไม่ค่อยได้ดูฮิคารุแต่เขาภาพจำของฮิคารุคือแบบผู้เล่นที่เล่น aggressive มากๆนะแต่โอ้โหผมก็แอบแปลกใจนิดนึงกับวันนี้นะเล่นแบบแย่เล่นผิดฟอร์มเกิน
it definitely came to fruition. I did เกินไป call อ่ะพี่ Dennis ป้อมเกิน Lazovic ไปเลย my พูดต player รง of the day, and wow, he has been so incredibly impressive on the board. I mean, I thought he was going to play well, but I had no idea he was going to play this well. นะครับหวังว่าขอให้ EWC ภาวนาโชคตาแล้วเราจะได้ดูแข่งก่อนนะ Unlike their match in February back in London, where there's a lot of decisive games. แล้วจะดึงขึ้นมาหรือเปล่าอาจจะเป็นแผนล่วงหน้า Big ห hitters รือว่ามีเกม in tennis where นั่นนะครับผมว่าเขาน่าจะเผื่อเกม 6 ไว้นะเขาอาจจะดึงขึ้นมาให้ it was Dennis that was able to do that. I have never seen Hikaru visibly frustrated แต่น่าสนใจมากสำหรับสวิตพวกนี้นะเพราะว่าดูฟอร์มแล้วก็ดูดีมาก You don't see that very often, and Dennis did it to him. Yeah, absolutely. Dennis, great composure, like a stone wall, holding his ground very well. Game 1, Game 2 ended in a draw, but then Lazovic gets his first win in Game 3. But let's head over to game number 4. There's 2 critical moments that you wanted to talk about specifically. Now, this, in the way, was going towards Dennis Lazovic. He looked like he was about to close out the potential series. ผมว่าเขา However, เผื่อ there was one critical เกม 6 กับ moment มา in เกรอน the, แหละ I want ไม่ to ผ say, มว่าเขา middle portion. What do อา we จจะ see? เลื่อนขึ้นมาสัก Yeah, the game แป๊ was บหนึ่ง starting to simplify a little bit. เห็นน้ำสไลด์อีกแล้ว เดิมสัก20 นาทีอย่างเงี้ย He made this move, Queen over ฟิลนั้น He actually gave a tell. คู่ที่ผ่านมามีเลื่อนไหม I don't know if Dennis was looking at Hikaru. I think Dennis is เท่าที่ผ่านมาเขาจะตามเวลาครับแต่ถ้าสมมติว่าคู่ไม่ใช่ตามเวลาเลยบ้านส่วนใหญ่ประมาณ 80% เป็นคู่ที่เลื่อนมาเล่นก่อนครับถ้าเป็นกรุ๊ปสเตจใช่แต่ว่าวันนี้อ่ะเขาแข่งตามเวลาครับที่ผมโดนมานะปกติเขาจะเลื่อนให้ก็ขอให้โชคดีเลื่อนให้ได้นะครับไม่อยากรอเที่ยงคืน 10 ครับก็เที่ยงคืน 10 ก็รอไปครับชั่วโมงนึงแห้งๆ จะดูด้วยแหละครับว่า screen still blocking him, but then I พร้อม think หรือ there เป was ล่า one หรือ where ยัง he ไง actually went off screen where he could be seen. But he's a very, very emotional kind of จริง guy, เหมือน right? คู่นี้ก็ Especially there's emotion on his face. And in this moment เริ่ม when he ก่อน makes ตาราง that นิดเดียว mistake, ปะ Dennis แต่ว่า Lazovic, who เหมือน knows, ไม่ได้เลื่อน might ให้ be เย able อะ to นะ look over and say, a mistake was made. With how well Dennis Lazovic is playing, I'm not sure he needed to read Hikaru's face to find Queen to AA, but regardless, it certainly held his position, and he was completely winning in that end game, being up 2 pawns at the very end there with Queen and Knight แต่ผม versus รู้สึก Queen ว่า and สวิง Knight. นี่คือเล่นดีมาก But Dennis, ผมไม่ได้ with รู้ 2 สึก extra ว่าคิปรู pawns, พลาด obviously had the ก็พลาด opportunities เยอะ to แต่ว่า make more queens. มันก็เข้าใจได้ Unfortunately, ว่า that didn't happen. เวลาคนพลาด ไม่ได้รู้สึกว่าคือรู้สึกว่าลาซาบิกก็เล่นดีจริงนะผมยอมรับเลยแต่ผมรู้สึกว่าฮิคารุพลาดเยอะเว้ยคือถ้าเทียบกับคนอื่นนะคือที่ดูมานะจริงฮิคารุพลาดเยอะสุดในวันนี้ ถ้าเป็นวันนี้ที่ดูแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหไม่น่าจะพูดบันเดอร์ออฟเดอะเดย์ก่อนอันนี้มันคือนีแมนใช่ไหมแต่ว่าโอ้โหวันนี้ฮิคารุนี่ก็ Unfortunately, if you do take that queen, it มัน is เหมือน a มันหลุดตั้งแต่ stalemate. เกมนั้นนะครับแต่เกมแรกมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตั้งแต่เกมแรกนะ concept that กั you บฮิ can คา be รุ up a queen and a pawn, but the game is completely a draw because there's no move for Hikaru's king in this spot if you just take that แต่ queen เกม on 4 that นี่ก็ 4 น่า or ประทับใจ 5 จริง right นะ now. กับการ So ที่ he avoided the tactic happening. คัมแบ็กมาได้สำหรับ So ฮิ he คา was รุ able to hold game 4, but it just wasn't enough. I mean, when you are Hard. having to resort to tricks like that just to hold the draw, that's not going to เพื่ be อ good when you have to โอ้โห win เรา a จะแพ้ win 3 match. เกมเลยเหรอพี่ Even still, หนัก though, มาก a draw was incredibly impressive, but it บ้า didn't ล่ะ put him up in the overall เกมนั้นก็ควรแพ้นะ goes เอา into จริ the ง next game, ก็ and then ควร things แพ้ start to จริงๆ unravel แล้ว relatively quickly. 3 And 4 Dennis 5 Lazovic starts to โอ้โห tighten that vice grip. We take a look at one more final moment from our game number 5. I would definitely say Rook and เราเป็น Games ฟูเดจา got แล้วนะ found รอบ out ชิงปี through ที่แล้วใช่ไหมครับ SBWC กับฟูเดจากับ are แม็กครับ not always ใช่ a ครับผมว่า draw. มาเจอกัน And this รี move แมตช์ pawn ใน F3 is รอ very บ subtle, but the point is จริง Nakamura was hoping he would take the เซ front มิไฟแนล pawn ครับ on F4, and that รอบ would be ก่ the อนรอง mistake because then ไม่ใช่ Nakamura รอบ could ก่อนรอง take รอบ on รอง H5, ชิงชนะเลิศ and after the king took the lower pawn on F3, then the rook would slide over and พี่ basically นนท์ดูมา all รู้สึก of ว่า the ฟอร์ม kingside ที่สุด pawns leave the board, but Dennis captured the แม็กนับ correct นี่ pawn. ดี He แค่ captured ไหน the correct กับ order by taking on ช่วงนี้ F3. Remember, it was a rook เข้ม game มาก that Nakamura เข้ม used to มาก beat ถ้าไม่ Dennis นับ earlier รู้สึก in ว่า the group มี stage, หลุด but อ it's ยู่ a เก rook มหนึ่ง game that คือ was แค่ not เกม worth ที่ doing เผลอ this เสม season อ to leave ค the รับ tournament. อีฮาวที่อีฮาวเพิร์กสามารถกดแม็กนับได้ที่เหลือก็ดีมากนะคือเกม2 เกมที่ชนะก็ตามมาตรฐานเลยคือเล่นตามมาตรฐานเลยแม็กนับเผลอหลุดเกมเดียวเองแต่มันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นเสมอก็เข้าแล้วอ่ะมันปล่อยได้ใช่ไหมก็ มันคือเกม BO4 ใช่ไหมแล้วมันชนะ2 เกมแล้วอะแล้วเกม 3 มันเล่นปล่อยแอบเหมือนแบบปล่อยตัวปล่อยใจไปหน่อยนึง
มั้ง John Sargent had a chance to catch up with them. Let's listen in.
Hikaru, sorry we're chatting in these circumstances, although a very entertaining match to follow. It looked ก็เลย like แบบ things โด were นนิ very ฮาวกดนิด tense นึง in games แต่ 1 ก็ and ยื้อกลับ 2, มาเส and มอ then ได้ suddenly everything opened up. จังหวะนั้น Dennis was material up, ภา I พ think, ของ in both games ฮิคารุ 3 เลย and นะ 4 at some point. ว่า Talk รู้สึก us ยังไง through the match. ต้องน่าจะต้องฟังนะเพราะว่าฮิคารุในวันนี้ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่น่าจะมีความคิดข้างในหรือเปล่าว่ารู้สึกยังไง คือแบบเห็นรู้สึกฟอร์มดังนั้นแล้วรู้สึกว่าแม็กนัทไม่ได้แชมป์เลยอะแต่ว่าอยากเชียร์ลาสวิกอะลาสวิกเล่นดีจัดแบบใครๆก็อยากเห็นลาสวิกแชมป์ว่าเหมือนเราเชียร์โอจีที่ไอแปดอย่างนั้นอะ ก็เด็กมากเลยนะครับลาสวิกนี่อายุเท่าไหร่19 And the third game, of course, was a critical game where it was a pretty balanced position, but I made one really bad move. I put my knight on e1 instead of d2, and once he got this bishop c4 move, bishop d3, I mean, I'm sure a computer would say it's fine for white, but the game is ก็อย่างที่บอกนะครับเขาคือม้ามืดก่อนเนี่ยแล้วใครบ้างล่ะครับที่จะไปเชียร์ม้ามืด Unfortunately, ก่อนนี้ I played one bad move, and I got punished for it. Game 4 probably should have been a boring draw. And คน then, เรา you ชอบ know, อยู่แล้ว and ครับ then I เชียร์ started ม้ามืด thinking, and then I this horrible like เรารู้อยู่แล้ว basically I ม้า saw มื the ด wrong กับ position ม้า in my ที่ head ชื่อ because แม็ก when นั I สคาร์ล spent สัน like นะค maybe รับ a minute on was it นี่ rotation แบบ one, มาก I ส don't วิน remember เลย where อ่ะ it was. Like I basically calculated some like knight c5, knight d4, queen ผม f6. ว่าใครก็ชอบนะผม And ก็ then I played ต่อให้ then ผม for ไม่ได้ game รู้สึก 1, อะไร knight แต่ผม for ชอบ f6, อยู่ queen ใน f6 แม็กนัส anyway. เวลา I เล่น wanted queen a8. เวลา I mean, I should have lost that ต่อ game, ให้แบบ but ช่วง I เสีย got a เปรียบเขา miracle ก็ and was able to draw that. And the เป็น fifth คนที่ game, หาจัง again, หวะ pretty ดีๆใน balanced, ไฟนอล but เกมได้ I ดี spent มาก 5 minutes on ผม one move. ว่าตัวต้า4 ชั่วโมงก็ไม่ And ก็ this โอเค time ครับ control, เข้า you ใจได้ can't ครับ do แต่ว่า that. Probably I หนึ่ could ง have ชั่ว made โม a ง draw ที่รอ later, นี่คือเหมือน but แบบว่า it is นั่ง what รอ it แข่ง is. มัน So ค่อนข้างนานเฉยๆครับคืออย่างโดต้ามันมีแข่งรัวๆใช่ไหมอันนี้เราก็แค่นั่งรอจนกว่าแข่งจะมาแล้วมันก็แอบบ้านิดนึงครับ Now, ไม่รู้ว่า Job's ทำ not อะไรก็ done. นั่ง Third คุย place เรื่อยๆ match ครับผม tomorrow. You're facing either ตะกี้เมื่อเช้าที่ผมได้ดูโดตานี่ no matter 90 นา what. ทีนะ So คือ plenty of prep going เล่นอะไร into เยอะ tonight ขนาด as นั้น well still. ไอ้ดีไอที่เมื่อวานเขาคอนกับสัตว์ประดิษฐ์เขาคอนเจอพีวิชั่นใช่ไหมแล้วซัดไป9-5นี่หรอโอ้โหซัตเตอร์ดิกซัดไป29 คิวอ่ะแคนนอนฟีนอ่ะ โอ้โหเกือบล่วงนะครับตอนดูโอ้โห แล้วแบบ TIPD อ่ะมีแต่เกมหน้าหลับ จริงมันเยอะด้วยนะเกมแบบนี้ที่แบบว่า เนี่ยผมเปิดจอไอ้นี่นะผมเปิดจอไอ้ท่านภาค CS ข้างๆนะแบบนั่งดูเลย CS ไม่มีอะไรแล้วเรานั่งรอยาวเลย40 นาที 50 นาทีอาจจะเลื่อนก็ได้ หวังว่าเลื่อนอะไรเราก็หาอะไรรอหรือเปล่า แล้วเคาน์เตอร์นี้เป็นทีมอะไรครับเจอกัน เคาน์เตอร์เห็นน่าจะเป็นพึ่งนะที่แชทบอกเมื่อกี้ พึ่งที่มีGL อะครับ ใช่ครับพึ่งที่มี JL พึ่งมี JL Thank you, John, for the great interview. Hikaru giving a lot of praise to Denis Lazovic. Yeah, and if you don't think chess is a sport or an ไม่ esport, ดู check ว่าหร out อ the พึ่ง first ที่มี place JL space. You can see it there on camera, but you know one of today's โอ้โหเพิ่งจะโดน BS ตบจริงเหรอนี่หมาสัตว์ ใช่เหรอเฮ้ยเพิ่งมี JL เพราะว่าในทีมไม่มีทัวร์นี้ไม่มี JL ทัวร์นี้เต็ม JL เป็นทัวร์หน้าเหรอ ทัวร์2 ทัวร์หน้าเพราะว่าก็คิดทุกคนคลอดลูกอ่ะคิดดูเอเปกคลอดลูกเมซี่คลอดลูกแล้ว JL ประกาศเข้าวิทาปุ๊บวิทาบอก JL ประกาศคลอดลูกพอดีครับทีมวิทาได้ทีมคลอดลูกปะเนี่ยฮัลโหล To go against the aura of Magnus Carlsen, I mean, just the skill set alone in general. แล้วแบบเมื่อวานก็หลุดนะสปิริตหลุดแพ้ทีมจีเจียฮาวอ่ะ อ๋อใช่แล้ววันนี้เพิ่งจะแพ้ดัตทูนี่ครับทีมแบบนี้จริงเหรอ หนักมาก ดัตทู พี่เราเล่นแพ้ได้ยังไงวะเราโป๊กเกิน โชว์ดัตทูนี่แปลกนะครับเพราะว่าเป็นแบบโปรดเลยปะถ้าที่จำได้นะ แบบโปรดแบบไม่ควรโชว์แล้วอ่ะทำไมถึงโชว์ได้วะ But this week, that kind of gap has closed down quite a lot. แล้วทีม GNTI ปีนี้ด้วยโอ้โหปีนี้คือโอ้โหนี่ที่บ้านนะครับพี่เล่นหนักมากที่คาบ้านนะครับพี่ ผมมาดูเกมที่โดนแพ้ที่จะหาฟอร์มก็แปลกเหมือนกันโอ้โหช่วงนี้แปลกกันหมดจริง Because this year we have like so many titles participating in, so we like invest into more into different roster, and we want to be like performing better than the last year.
So focusing in a little bit more on chess. Obviously, this is the first year you've been in the game, and you've picked up Denis Lazovic. What was the kind of thought process behind that? Okay, so chess is a new game to us, and also because of the EWC, we want to expand our roster into more different game. And this year, we are so happy that Denis to join us together, and we think he's a very good player with a high potential, and he's also very young. So we also like in the future. So I think in the future. So I think there can be like a very good partnership between us. So we've kind of seen you popping up in a few more of these single-player games. To diversify, pick up a few more players. Is there any plans of that in the future for chess? Let's say for 2027, do you expect to pick up a few more players? จริงๆการที่มีทีมแข่งใน EWC ได้เป็นเคสที่ประทับใจนะฟอลคอน AL ไม่แล้วคืออะไรหรอไหมทันที่ถ้าฟอลคอนอ่ะจนแม็กนัทตกใช่ไหมแล้วแม็กนัทเข้าไปเจอกับไอเดนิสลาซาวิกใช่ไหมแล้วอาร์เรนลาซาวิกมันเป็น AGL เว้ยแล้วตอนนี้ AGL กำลังทำเพลงแชมป์โลกอยู่แต้มนำฟอลคอนอยู่ฟอลคอนต้องไปสามเองด้วยโอ้โหใช่ถ้าไม่ชนะแม็กนัทจะเป็นอย่างนั้นใช่ต้องก็คือกลายเป็นว่าอยู่ดีได้จากเคสเพิ่มแล้วอยู่ดีจะโดนอุดแชมป์นะแต่ฟอลคอนมีลุ้น CS อยู่นะฟอลคอนมีลุ้นทุกตัวเลยนะคือต้องดูว่าฟอลคอนจะได้จาก CS จากไหนเพราะว่าไอฟอร์ดไนท์คอร์สไฟแท็กมีเนียเนี่ยก็คือมีทั้ง AGL และ Falcon วัดกันอยู่แต่เป็นของคุ้นเคยนะสำหรับ Falcon นี่ถือว่าเป็นสังกัดที่มีทุนมีทีมที่ดีอยู่นะโหถ้าลาซาวิกแชมป์ห้องนี้ของน้ำตาไหลอ่ะบอกเลยมาคณะจริงนะครับที่จริงที่3ไม่ว่างดูนะมาคณะจริงห้องนี้ไม่ตามติดอิคารุเหรอครับโอ้ไม่ได้ตามครับไม่ได้ว่างกันเลยครับถ้าว่างก็จะมาดูให้ครับแต่เมื่อกี้ตรงนี้ไม่ได้ว่างเลยทั้งแอดน้ำด้วยแอดน้ำก็ไม่ว่างนะเลยต้องมาว่างแค่นัดชิงเท่านั้น Never have, but เนี่ยบอร์ดเฟเกอร์โชวี่อีกแล้ว I might. I just might. Ooh, it's getting up there, by the way. But honestly, it is worth it. Scan the QR code because again, this is a one of one. You're not going to see this ever again. It's history in the making, and it's special indeed. I remember when เรา41แล้วว่ามันจะ42แล้วไอ้เหี้ยมันจะโดนน้ำด้วย BF 42เฮ้ยวิชาจบแล้วพี่ชายไหวก่อนวิชาคือจะหวาดเกินเหี้ยอะไรขึ้นกับโลกใบนี้วะเนี่ยไม่มีคอลเลฟคือตกเลยใช่ไหมไม่มีแถวล่างใช่ไหมโอ้โหขอดูแบบน่าจะอยู่สายบนนะที่ลงมามีมันมีสายล่างอยู่ลงมาเจอโอเคก็คิดดูว่าทีมสปิริตแพ้จีเจียฮาวอะอะไรวะน่ะลงมาเล่นสายล่างครับโอ้โหแต่ยังมีโอกาสนะวันนี้ต้องไปเจอบิ๊กใช่ไหมไม่แล้วตอนแรกเว้ยผมลงแฟนตาซีบิ๊กไปผมนึกว่าบิ๊กอะจะแพ้โดนตบลงมาสายล่างแต่แรกเว้ยแล้วแบบผมจะได้อมฟรีแล้วสปิริตก็ชิลไงแล้วแบบคือผมไม่ใส่ดองเพราะไม่คิดว่าแค่สปิริตไม่จะลงมาสายล่างเพราะว่าถ้าแบบยิ่งลงมาสายล่างก็ยิ่งได้แต้มเยอะใช่ปะเล่นเยอะได้แต้มเยอะก็เลยไม่ได้ใส่สตางค์ไว้เพราะคิดว่าดองน่าขึ้นสายบนชิลแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบวิทาจะลงมาสายล่างก็เลยไม่ได้ใส่สายบูไว้ทุกอย่างแม่งหมาสุดแล้วก็เลยลงมาเจอบิ๊กไม่แล้วกูลงแต้มไทยดูไว้กูไม่คิดว่าไทยดูจะแพ้ลีดวิชั่นไทยดูไม่แพ้ลินวิชั่นโอ้ทุกอย่างไม่พังไอ้เหี้ยแล้วกูลงเบ็ดบูมไว้กูคิดว่าไอ้เบ็ดบูมคงใช้ NIP ได้ไอ้เหี้ยไม่โดน NIP ตบโอ้ยยังทุกอย่างเละหมดแล้วพอเบ็ดบูมดูตอนแรกปกติเป็นบูมฟอร์มดีมากนะมันไม่แปลกที่ลงเป็นบูมนะแล้วโดนเฟดโดนนิฟโอ้โหสภาพจัดไม่แบบ BS มันฟอร์มดีนะเว้ยไม่คิดผมตอนแรกผมไม่คิดว่า BS จะตบพาริวิชั่นมามันตบเจมมาแต่หลังเกมไม่ค่อยดีแบบแปลกงานพีคอมพิวชั่นแพ้
พ้หลายทัวร์ที่ตกไปก่อนอย่างช่วงเมเจอร์ที่ไม่คือฟอร์มมันไม่ดีจริงเว้ยแต่ว่าก็ BS มันก็ฟอร์มหมาเหมือนกัน BS มันฟอร์มหมาเลยแพ้ BS เจอวิทาจะโดน BS ก็คิดดูว่ามันแพ้เนเมมันแพ้เอมาโอ้ส่งไม่ดีปะใครเชื่อมันแพ้ VP ยุคนี้ด้วยอ่ะ VP ยุคเทียร์2ครึ่งอ่ะว่าไปแล้ว BS ชนะวิทายังกูที่อะไรเนี่ยโลกไม่ดีแล้วมันแพ้แบบ BS เล่นดีนะแบบคิดดูดิมัน16-12อ่ะแบบแรกวิทาชนะเกือบแพ้ BS ไอ้เหี้ยเป็น BS ด้วยแล้ว BS เข้าเลยสบายว่าไปแล้วใครเชื่อวิทาสมิธเล่นสายล่างโอ้แล้ว PB สายล่าง100ติ๊บสายล่าง100ติ๊บเจอ PB แล้วทีที่ทุกคนคิดว่าจะลงสายล่างอย่างฟอร์คอนไปอย่างชิวๆพอมันหลังจากเมเจอร์ฟอร์คอนก็ดรอปนิดนึงแต่ก็เละมันก็ได้อยู่โอ้ยเละเละมากเลยใช่ไหมเยาวนะต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนอ่ะไม่ใครเข้าใจอ่ะจริงแล้วเกมน่าเป็นเกมอะไรครับเยทูเพราะว่าเชสเรารู้แล้วแต่เชสมาเมื่อไหร่ครับอันนี้หวังว่าจะมาภายในเที่ยงคืน10 นาทีแล้วครับมาก่อนได้ไหมครับภายในอยู่แล้วมาก่อนได้ไหมครับเฮ้ยมาก่อนปะเฮ้ยมันจะเริ่มไวเลยหรือเปล่านี่เริ่มเลยครับเลื่อนมาไวดีแล้วโอ้ยยิ้มไอทีมมาน้ำสลายหายไปแล้วand he's looking to go for gold this time. Yeah, as Nemo said earlier today, very aggressive player, and I think he's figured something out since Riyadh last year. Remember, he lost in straight sets, but then he actually made it very close at the Speed Chess Championship finals in London. He only lost 15-12, showing that he's nearly matched. And here's the stat I want to give you from that. They played 27 games, 19 were decisive, almost a 70% decisive game percentage. I think he needs to play a little bit more solidly. นะครับก็แรง2เลพิดโลกนะครับอาริซาฟีรูจาเปิดแรงกิ้งนั่นนะครับแรง1คือแม็กนัสคาเซนนะครับแรง1แรง2เจอกันนะฟีรูจาได้ที่ขอแม็กนัสคาเซนผมไม่ค่อยเห็นภาพแม็กนัสแพ้เท่าไหร่เลยเอาจริงปะยากจริงคิดว่าถ้าจะแต่ว่าแต่แม็กนัสเข้าไปเจอลาซาบิกหรือฟิลิซาเข้าไปเจอลาซาบิกใครก็ได้ครับผมแฮปปี้หมดนะถ้าเป็นสายออกตัวไหนเนี่ยน่าจะต้องหวังว่าเป็นฟิรูจาหรือเปล่าฟอลคอน1-3นี้ได้ไหมHow do you think he's going to do this here? Well, this is the match he's primed to play. ถ้าเป็นเราก็คงเป็นแม็กนัทเจอสวิกเนาะ The semifinals, but again, he enjoys. ไม่อยากเจอแบบคิกอะไรนะนัดที่ชิงที่3ดูเดือดกว่านัดชิงที่1อ่ะนัดเจอฮิกาลุไม่แต่แค่นี้นัดชิงที่3ก็เดือดกว่านะฟิลิปจาเจอฮิกาลุอ่ะที่3อ่ะใช่เพราะว่าเป็นฮิกาลุเจอถ้าเจอฟิลิปจาก็ถือว่าโอ้เต็มอยู่แล้วนัดชิงแบบมัน6-0ทำไงอ่ะต้องแอบเสียดายนะจริงๆผมชอบความเป็นฮิคารุที่แบบแอคทีฟนะพอเล่นนั่นหน่อยนี่ก็คือก็จะกลายเป็นว่าเรือสวิกทำได้แบบว่าค่อนข้างตอบสนองกันพลาดและหลายๆอย่างได้ดีมากๆคือถึงแม้ว่าเราจะพูดว่าเราสวิกก็ไม่ได้ฟอร์เรทเข้ามาแบบว่าชนะแบบสมบูรณ์แบบชนะฮิคารุแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นเพราะว่าในเกมที่ไม่ควรจะได้เสมอก็ได้เสมอไปแล้วก็อีกเกมแรกก็บันเดอร์เหมือนกันเพราะจริงๆคือต้องพูดว่าไม่ได้เป๊ะขนาดแต่ว่าจุดที่พลาดมันเข้าใจได้แล้วจุดนั้นรู้สึกว่าโอเคเลยคือรู้สึกว่าเล่นดีมากนะคือพอจุดที่พลาดก็สามารถพานิชได้เลย
ทันทีก็คือเล่นดีมากยกพื้นฐานคือการบริหารเวลาก็ออกมาดีแล้วก็ไม่เคยเสียเวลาแบบเยอะคือโอเคแหละบางเกมอย่างเช่นเกมแรกๆเนี่ยที่เรารู้สึกว่าไอ้ตำแหน่งที่รู้สึกว่าน่าจะต้องคิดเยอะนิดหน่อยไหมหรือเพราะว่าแบบเวลาเยอะเนี่ยก็ใช้เวลาเร็วเกินไปจนไม่ได้มองตำแหน่งเพื่อนแต่ว่ามันเข้าใจได้หมดเลยจริงๆนะสับสื่อจะสับลาตัวบิกนะครับคู่เดือดคู่ตรึงคู่เดือดคู่ตรึงคู่ชิงของคราวที่แล้วครับนัดกับเฟลูจา Oh, looking for a back-to-back, but you know what? You don't go to a back-to-back without repeating that back-to-back grand finals from last year. And his opponent ไม่ก็เลื่อนมาไวขึ้นครับอันนี้ใช่ครับเขาเลื่อนให้แล้วจากเที่ยงคืน10 นาทีก็รัดมาเลยนะตรงนี้ดีแล้วครับจะได้ไม่ต้อง10-20 นาทีเพราะว่าหลังจบเกมนะก็ดีครับได้เตรียมตัวใช่23 ans et c'est sa deuxième fois à l'Esports World Cup. Il était en grande finale l'an dernier et il essaye de prendre sa revanche. On a un match exceptionnel. Alireza Firouzja sur la scène. จริงๆฟิลิปจาก็เป็นขวัญใจเจ้าบ้านอยู่นะเรื่องนึงขึ้นได้ว่าที่นี่ตอนนี้แข่งปารีสนะครับแต่เจ้าบ้านครับขวัญใจไปThat's all right. Last year, you know, we were in Saudi and he plays for the Falcons, so it was the same. Okay, and when it comes to Firouzja in general, it seems like you have more respect ก็ for him. เป็นคนอิหร่านนะแล้วก็ลี้ภัยไปอยู่กับฝรั่งเศสครับก็เลยเสียสัญชาติฝรั่งเศสนะสำหรับฟิลิปจา Last thing, going into this match, you have history on the line. You already won EWC before, trying to get back-to-back, one step away. Are you feeling confident and up to your game? Yeah, I mean, I'm obviously not at my best right now, but I'm hoping to, you know, give it my best, and we'll see how far it goes. Okay, we will indeed see just how far it goes. Damascus, I'm interested in hearing what Firouzja has to say. ไม่อะไรขอบคุณ EWC ที่ได้ให้ผมครับดันให้พวกผมดันให้ทุกคนไม่ต้องรอ1 ชั่วโมงรอแค่20 นาทีนั้นดีครับเพราะก่อนนี้เราก็นั่งคุยเรื่อง CS กันชั่วโมงนึงแต่ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่อง CS เดี๋ยวบกไปคุยวันแล้วนะซาบินโยพูดหมดแล้วตอนนี้หาทุกเรื่องพูดแล้วจริง Hey, you know what? No time to speak, Rob. It is time to kick off the second semi-finals. Alireza, can I have you stand there for the traditional pre-game face-off? Rob certified banger again. Ladies and gentlemen, it is officially time. เกมแรกน่าสำคัญมากสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นสไตล์ไหนนะเปิดมาเสมอก็จะมีโอกาสเป็นเสมอแล้วก็ดูกันต่อจะได้หมดThank you guys. We are back with the second มาแล้วครับ semi-final รอ of ไม่ the นาน day. Magnus Carlsen, Alireza Firouzja, 90% ต่อ 10%เฮ้ย I mean, we get to แล้ see ว this every single year. โหดอะไรวะเนี่ย It is so ปีที่ exciting. 191 นะครับ How are we feeling right now? We are pumped, Levy. This 90% ของฮิคารุ fantastic นะ to watch. One Falcon goes down, the other บ้าไปแล้วไอ้ enters เหี้ the ย arena for Alireza Firouzja. It มิน is จะ a spot อันนี้ in the คือ final, คนดูโหวต but it นะ is คนดูโหวต the แบบมิน ultimate จัด boss, the final boss of ใช่ chess. It is the world number one for team แต่เข้าใจได้ครับ Alireza ที่เขารู้เป็น Firouzja ขวัญใจมหาชน Magnus 91 ก็ไม่ Carlsen. แปลก Now ขนาด these นั้ two น so much ก็ history. ตอนเจออาจุนอ่ะ80-20ผมอ้วกเลยแทบจะอ้วกเลยตอนเจออาจุน It has always been filled with บ้า fireworks. ไปแล้วนะอาจุนนะพี่ Was the reigning defending champion of ขวัญ the ใจม world หา said ชน he was maybe not interested in defending his title against literally any other human on the planet. No pressure intended whatsoever with that บ้าไปแล้ว statement. And now he is here. Now I have to say, he's been under the weather this week. Let me tell you something right ตา now. ม This man แบก likes นักคม basketball. ครับ Michael Jordan ตัวติง Game ทำ 6 is a ให้ big เรา inspiration in the playoffs. ท่านเป็นคนดึ Don't ง you แล้ว know the feeling of the first day feeling fully rested and recovered? I don't know if that's today. But every day that goes ผม on พูดนะ by these พูด other อีกครั้งหนึ่ง opponents of คือ his, it could be really เชสเนี่ย bad เป็น for เกมหนึ่ them. งที่แปลก I'll tell you something. There's จะพูด game แปลกก็ไม่ใช่ 6 คือ for Magnus Carlsen as แบ well. บว่า Now, this one เป็น is เกมหนึ่ง a ที่ best of ต้อง 6 ตรวจ as พวก well. เม Now, ทัลดีเทคเตอร์ Alireza อะไรพวกนี้ Firouzja นะ today เพราะว่า he's had taking down การโกง tons. มันก็ใช้อะไรพวกนั้น Even for เป็น Magnus, ข่าว he อย่าง hasn't been in the best condition, but ฮานีแมน still หรือเปล่าที่คน finding a เป็น way มุก to กันว่าแบบ win ว่า when you're ต้อง not ตรวจตูด feeling นะครับ ไว้ในนั้น form. ใช่ It's ครับ an invaluable asset to have, Levy.
This is going to be a match that really ก็ tests แต่ตอนมันมาจากที่ว่ามันเขาชนะแม็กนัทคาวเซนใช่ไหมแล้วแม็กนัทคาวเซนก็พอแพ้ปุ๊บแล้ววันถัดมาก็ประกาศบอกว่าผมออกจากรายการครับแล้วไม่รู้ไม่พูดอะไรแล้วก็โพสต์ if I speak am in trouble ของโคเซ่มูรินโญ่ จริงๆเราคุยกันตรงก็คือก็เขาต้องตอบต่อว่านีแมนก็ดูจะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองนี่ถือว่าก็ของจริงนะก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นการเป็นคนที่ ใช่แต่ว่าพอจากเหตุการณ์นั้นก็ดูพัฒนาขึ้นเลยครับแล้วพอจากตอนแต่ตอนนั้นนะครับเขาดูห่างจากจุดที่เขาสามารถชนะแมงนัทได้จริงๆนะห่างกันไปเพราะเหมือนขึ้นชื่อแหละเพราะก่อนนี้เขาก็โกงมาจริงๆในแล้วตอนนั้นนะครับมันมีคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะเชดบาร์ก็พูดว่าสงสัยเขาน่าจะใส่เอเนลบีดไว้ครับแล้วก็ส่งสัญญาณได้เลยมันก็เลยเป็นมีมขึ้นมาใช่ตลาดอีลอนมัสก์ยังเอาไปลงเลยครับแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ยอมรับว่าฮาร์ดเรทอาลีปืนลุจามไป120แล้วยังไม่ทันได้แข่งเลยครับแล้วผ่านไปทางซ้ายนี่ปกติแล้ว80นะเขาทีที่แล้วก็80นะเขาเส้นตอนนั้น90เหมือนกันเปิดมาเป็นควีนส์แกมบิทเรียกลาอีกแล้วครับก็โอ้โหลาอีกแล้วควีนส์แกมบิทเรียกลาไวแล้วเกมนี้สิ่งที่น่าประทับใจของมันก็คือเราคนถามว่าไม่นักกินอะไรกินทุกอย่างครับโอ้โหบ้าละในโกดครับหนึ่งในโกดหรือเดอะโกดไปแล้วนั่นแหละแต่คนผมก็ให้เดอะโกดได้ครับส่วนตัวผมชอบพอลเมอร์ฟี่สุดนะแต่ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่าโกดผมก็จะไม่มินครับมันเข้าใจได้เรื่องสถิติด้วยทุกอย่างแต่ว่าแต่ชอบคนอื่นก็ไม่แปลกนะถ้าดูจากสถิติก็คงต้องให้แกรี่อยู่แล้วครับแต่ถ้าถามบอกว่าเป็นผมว่าคงรับได้ไม่มีปัญหาเพราะมันแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้มันคือเรื่องโมเดิร์นคือถ้ามีคนมาเถียงผมก็คงบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆแม็กนัทน่าจะ1แกรี่น่าจะ2ประมาณนั้นนะครับแต่ไม่มีใครรู้จักไม่รู้จักนะสำหรับน้ำนี้ยาวนานจริงๆตั้งแต่ยุคที่แบบโอ้โหแบบปีศาจตอนนี้ก็เชิงนั้นเหมือนกันแต่ก็อายุเริ่มเยอะแล้วครับแต่ยังน้อยกว่าฮิคารุนะครับพูดถึงแล้วใช่ครับต้องพูดว่าฮิคารุกับไบตันนี่เมื่อก่อนถือว่าเป็นเหมือนแบบว่าดาวเด่นของแบบว่าลูกกี้อะไรเงี้ยตอนนู้นเลยนะแต่ตอน2010ตั้งแต่ตอนที่ไอวิชิอานันต์เป็นแบบแชมป์โลกอะครับแล้วตอนนี้วิชิอานันต์จากแชมป์โลกเป็นประธานฟีเดไปแล้วอะแต่ยังอยู่ครับไปนะตอนคือตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับมันมีข่าวหนึ่งใช่ไหมที่ตอนนั้นกราฟิกคีแล้วแม็กนัทกับฮิคารุนี่คือไปห้องโรงแรมแล้วแข่งกัน50-60 เกมต่อกันบ้ามากโอ้โหแต่มันเหมือนเป็นช่วงเวลานี้ที่เหมือนคนยอมรับว่าก็ตอนนี้ก็มีเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งครับที่จะอยู่อีกยาวคือคนเด็กตุรกีครับด็อกมัดนะอายุ15ตอนนี้2007ไปแล้วนะเป็นซูเปอร์เจมแล้วตั้งแต่ตอน15ผมว่าจะอยู่ได้20 ปีครับสำหรับด็อกมัดแต่เยอะนะอย่างก่อนก็มีสิทธิ์เป็นเบอร์แชมป์นะครับผมว่าสมิธก็ดูดีเหมือนกันนะถ้าเราพูดถึงว่าฟอร์มปัจจุบันก็อันดับก็มาสูงมากอายุก็ไม่ได้เยอะด้วยนะว่าหลายคนตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะที่เมื่อก่อนเราก็จะรู้ว่าอย่างปีนี้มีเอสเดนโก้นะที่เล่นแบบหนุกมากเลยแต่ว่าตนยันตบละแล้วมีลาสวิกมาก็ดูน่าดูขึ้นเยอะนะผมคิดว่าใครเคยคิดว่ามันก็คงตามสูตรเนาะคันลุกอะไรพวกนี้ก็อันนี้เอาเรือมาเล็งตัวผมขอเริ่มเปิดนี่ก่อนนะ
Alireza, either he gets that D4 break, which I think นะครับ is a ก็คือ far-away เอา possibility, เรือมาเล็งเบี้ยเนาะ potentially not happening in this ก็ game. คือ He defends that ง่าย pawn, สุด which คือ was เอา already เรือ done. มากัน You เบี้ยครับ start looking for ideas of เรือเล็ง countering ก็เรือ that กัน one. นะ Plant your knight to the เป็น center square. ไอเดีย Get ง่ายๆ your ครับ queen out to the queen side. Start แต่นะครับ targeting ว่า the เขา pawns เล่ for น A2 and เหมือน B2 ที่ on คิ the ดไว้ other ครับ flank of the board. The rook's beautifully ไอ placed. เดีย With the เรือ pieces มา that เล็ง we ก็ traded เอาเรือ off, มากัน traded นะ off, ชิว that ๆครับ favors แบ่งๆกัน white. ไป So Magnus will in แบ่ง the กันได้ไม่หรอก future look for more queen trades, majors coming off the board, so that it gets easier to get to that pawn at the center of the board. I think Magnus's next ใน move เรือ will เนี่ยยังไม่ likely be pawn รู้ to สึกว่ายัง H3, ไม่มีอะไร and ที่ then I โดดเด่น don't think มากๆนะ Alireza will be ก็ taking that ค่อย one จริงๆก็มี directly ม้า into ดี the ขี่ hands ที่เอา of ทำให้ม้า Magnus. ตัวเองแอคทีฟ He'll ขึ้น likely เนาะ move แล้วก็ this bishop back to this เลือก square, ว่าบิชอป and จะ this เทรดของ square เขา will จะเทรด prepare หรือ the ไม่เทรด king นะ being safe คือไอ from เดีย the หนึ่ง wall ก็ from คือไอ that เดีย bishop ง่ายๆครับ just อยากเล่น backwards. เฮด This is สา also ม a นะ very เอ๊ะ natural move เจ๊ in เฮ this ดสามเพื่อ position. You know, บอก you ว่า trade บิ off ชอป these ตัวนี้ bishops, มี and ประโยชน์ then เพื่ออะไร in ครับ position you double the เตะให้ rook เตะออก on ไป the หรือว่า d5. อยู่ยังไง It's a defensive game for sure from Alireza, but it might be simple enough that he doesn't have to worry too much. Now, one thing I want to point out, the difference between Magnus and Denis Lazovic, we have made a lot of comparisons in their positional style. What I would say is Magnus has built up the experience and the confidence to play in positions where he won't take the simple solution. He is happy to go into a position that looks funky or a little bit weird or a little bit imbalanced because he loves chess. He values his skills as still higher than everybody else, whereas Denis might not. And so Magnus will play this in a positional way. I doubt he can make this crazy. But over the course of this match, he's going to meet fire with fire. There's a reason Alireza's got พูดถึงนะว่า everywhere ลา in ท the มิก first ส three ไตล์คล้ายกับ rounds แม็ก now. มัสครับแต่ He ว่าแม็กมัส detonates fire ใน on the โพ board. ซิชัน But ที่ we have this move knight to ไม่ d4, and ค่อย for now, we have to play ถ position นัด chess. อะยังเก่งกว่านะ Alireza is what we're calling him for the เป็น rest ส of ไตล์ this ค่อย match ๆบีบ for เหมือน sure. กัน Now ครั the บ knight does land at the center. A set of minor ก็เหมือน pieces จะมาเล่น about to อะไร come ที่ up, แบ and บ this ว่า is what เซ we อ were ร์ไพรส์ talking ได้เล่น about. อะไรที่ When แปล you're กๆได้โดยที่ fighting แบบ against that ปรับ isolated แปลง pawn ได้ at the ปรับเปลี่ยนได้ต center, ลอด เพราะว่า as นั่นแหละครับ any ประสบ pieces กา that รณ์ come off, ห it ลายๆอย่าง favors the แนว side ทาง that การเล่น wants ด้ว to ย get to it. In this case, Magnus Carlsen. But he does open up his queen to be a little vulnerable to Alireza's rook. Magnus is saying that you don't have any great knight jumps that actually get you something eventually. The knight falls back. The queen will step forward, ใช้ stay เวลาครับ connected to that bishop on e2. And then eventually we'll have all the minors off the board. เอาไปที่ Very likely that ที่ห this กครับ ends in a draw. And the reason I say that is that Levy, the principle of two weaknesses. You need two targets to often win a game, and there's only one easily defended by black. Absolutely. You also might be wondering why there's bishops staring at each other. จริง Let's not จ forget ริงก็ the ถามว่า black ทำให้ rook แม็ก was มัส just เสียเทมโป attacking หนึ่ง the ได้ครับ white ถ้าสมม queen. ติว่าเทรดตัวนี้เลย So เอาบิ right ชอป now, เทรดบิชอป black เรา has the ก็ต้อง option ค่อย to trade the bishop. เลือกเอาครับว่า Honestly, จะเอาม้า you ถอย might หรือ be able to ปี get นถอย away แต่ with ว่าด้วย that. ความ I ที่ wouldn't avoid มา too เพิ่ง many เอา trades. I think ปีเริ่ม here แรก there's ครับ a อาจจะ question ไม่อยาก of ใช้ why ปีน can't ถอย I นะ move จะ my ต้องเอา knight ม้า back to c5 ถอยแล้วเล็ง and ตัว attack the เบี้ย queen? d5 ค Maybe รับ he's going to repeat moves and make a draw. That's never going to happen. Magnus obviously had something in mind there. But so far, this is progress. ก็ควีน Right? ถอย This นะ is progress for the side playing against the isolated pawn. Right now with black, you never take the ผม knight เข้าใจได้นะครับสำหรับ ever. การที่ใช้ควีน Well, กิน now เพราะ you ว่า do if you get the กิน opportunity. ค่อน He's ข้างเซฟ doubled กว่า down จริง on it. หนึ่ง There's คือไม่โดน also เล็ง a แล้ว pin สอง along คือ the กันเบี้ยตัว e5. บีครับ So ไม่ยัง exactly ทุก to อย่าง your ยัง point, ค่อนข้าง what you เซฟ want อยู่ is นะ that when you capture that ไม่ knight, แบบ Magnus is จำเป็น forced ต้อง to เล่นเสีย take บอะไร it ครับ with สำ a หรับเกม pawn. แรก So that you're not left with any weakness on that open line. Rook c4, a nice multi-purpose move. You're hitting the knight on d4. You're also eyeing a doubling up, maybe even a อาจารย์เขา tripling ลุก up ขึ้ on น the มา c line. For ก็ anybody มีหลาย wondering, ไอ we've เดีย been ที่จะ saying, ใช้ได้ oh, ถ้า the สมมติ person ว่าเอา playing against ถ้วย the อย่าง pawn นี้ wants to make ถือว่า trades. He doesn't want to take black's knight there สนใจ because the ก็ pawn would take. Yeah, I mean, ม้า queen F takes สาม maybe นี้ still, นะครับ but อย่างที่ pawn คิด would ไว้ take. Then the เมื่อ pawn's กี้ gonna ไอ้ go. บอกว่า Now ม้า knight F5 back แล้ว to ผมก็ f3. คิดว่า Alireza โอ้ has a ม้า funny F5
ห้า He could jump his knight to the right side, attack ใจ the ต้อง queen. ต้องบ้า Can't ต้องบ้า take จ the ริงอะ knight แต่จริงๆเป็นมูฟแบบ because ประเภท then ที่ he would lose the queen ก็ไม่แปลกใจถ้าเรา the แบ other กนัด way นะ to this other โอ้ piece. โห Let's have that on the board. แต่ว่า Let's show that. Knight to เล่นกัน F4. You can't take the knight. I'm เกมแรก forced ครับ to move my อย่า queen. I don't ทำอะไร have กัน so เล many ย squares. Let's put it คือ in มา front F3 of มัน the ดูเป็นคนสุดแล้ว And ครับ I say, พูด what's ต next? รงๆเลยนะ ถ้าเป็น 5 ก็ โอ้โห Well, allegedly, there are ideas คื like อถ้า this. พี่เล่นมา Anytime F5 that ไป you อะครับ see a piece แล้ว that พี่ is ก็ต้อง only protected แต่สมมติว่า by a king, ปีน you C5 gotta look เนาะ for tactics. Now, it's not แล้ว winning, but it could make things very เรือ complicated. He D2 also could กันเบี้ย reposition นะครับ the knight a แล้ว couple มา more ก็ times. ต้อง He หนี could ไป also bring it back. I ตัว mean, G in หรือเปล่า general, ครับ you หรือ don't ยังไง make ดี a move หรือว่า like this ปล่อยทิ้งเต้งอย่างนั้นเลยครับ without a clear ว่า follow-up. เป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันสำหรับมา A little bit. Because if that happens, this ก็เลย position เป็น explodes. And look at Alireza. He's เล่น locked ง่าย in. ๆอะ He's ตรงนี้ got AI the บอกว่า process going on in his ที่ mind. You get ดำได้ check, เปรียบ you เพราะอะไร drive รู้ไหม the ครับ only เพราะ square. ดำมี You bring ม้า the F4 you bring ครับ the white knight has one move to defend it. And he's ใคร ready. วิลงเล่น He's จริง gonna เขา have to sacrifice a พี่ knight. ลูกจ๋า He's going for it. All right, let's get back to the live board. There was มาครับ a pretty nasty sequence บุก there. บ้า I ด่า think Magnus might be realizing at this point. The nice thing ยังนับ about เท่า this, เดิม I นะ have ฮัต been ลี wondering ยังเหมือน how เดิม Alireza can spot this. It's not ไม่รู้สึก actually อะ super complicated. The knight on f4 is a very forcing move. We see Magnus sit back there because he's realizing กิน he D2 gets it. แล้ว He ก็ has to move his queen to the left. พ
มาเทคG2 ครับหลังจากควีนหลบแล้วมาเทคแซกครับทาง AI บอกมางี้ครับแล้วหลังจากคิงเทคแล้วเรือเช็ค Yeah, and Magnus might just be wondering, am I just lost? AI He's not. There's an amazing move at the end of this ป่า sequence that will give แล้ว Alireza ควีน the chance E4 ครับ to ควีน win back โอ้โห the night. Now, is แล้วหลั Magnus งควี upset น because he E2 thinks he's in a lot of trouble? เรือ Or is เรื he อ just upset F4 that he หรอ got nothing from this เรื game อ and it's F4 likely going to be พี่ a draw? บ้ามาก There is this brutal sacrifice, and let me make myself absolutely clear. There it is. I was going to say he's considering it, and now we แล้ว are. เรือ It's a D4 brilliant move. แล้วเทค That's relatively เทค straightforward. เทค We're going to get king โอ้โห takes. We're going to get a แล้ว check. กลายเป็นว่าเป็นลูจานจะได้เบี้ยตัวหนึ่งมาฟ Absolutely. I don't even have to รี make ๆครับ a move. All right, Alireza's going to play this ถึ in งได้ half เปรี เป็น ยบ เลือดตัวหนึ่งที่มาอย่างไกลนะโอ้โหตรงๆแล้ว But I don't know why you would do that. It's got to be the check because then you just block out your rook from the อุ้ย attack. แล้วแซกจริง So พี่ you get your rook แล้วเขา closer แซ to ก the จริง white นะ king. Feels like โอ้ H1 would be the only ตาม square ลายครับ that you would แล้ว have. G4 We're เช็ค seeing that happen. Yep. And now the move, and look at the sequence with which Alireza has actually blitzed this ก็มา out. ครับ And this เรีย is บร้อย where I ตาม was เช็ค stuck. ตามสูตรนะครับ What is next here? You're down a แต่ piece. คำถามคือเห็นไหมครับเรือ F4 Same exact เรือ pin F4 gets you back. ถ้าทำได้ Gets you โอ้ back โห this material. Now here, there's king to G2 defending the น้ำตา knight, จะไหล but I แล้ว won't go here. I can แต่ continue. ต้อง I go ให้ไอ full เดีย Rack ฟิลิจายนะครับ mode. ให้ I'm just ให้แบบ bulldozing the พูดจริง position. ๆว่า And this ที่เห็น rook ได้ is a นี่โห major ดมากจ issue. ริง It's actually black who is playing with more pieces ไม่ใช่ here. มูไม่ง่ายนะ The ถ้าเราเล่น good ตำแหน่งอย่างนั้นได้ thing for Magnus is that after the move rook f4, he doesn't have to lose the ถึง game แม้ on เรา the จะพอรู้ว่า spot. ตำแหน่ง Maybe ของ as ทั้ง this ลูก move, ทั้งอะไร which พวก he นี้ will มันก็ spot, and we're gonna go to เรียน a ไป good ตรงนั้น game แต่ว่า เนี่ย anyway. พี่ต้องเล่น That's เรือ likely F4 going to be แล้ว a เรือ draw. D4 It's going to be แล้วหลังจากเรือ Alireza who's D4 the ควีน pawn เทค up. ควี But น in เท a ค rook เทค game, when the แล้ว other ถึง side จะ has a lot of activity, มีภาพ it's นะ still ครับ going to end up a draw. So if Magnus defends himself here, ก็มีโอกาส then นะ he เพราะ should ฟิล be จาตรงนี้ fine, ใช้ but เว it's ลา not เย gonna อะ be very มาก long. นะ Levy, we've got ซึ่ง that อาจจะ position เห็น on the ลายนี้ map. แล้วหรือเปล่า He's gone for the pin. ไม่รู้ Magnus ครั has บ played the only move in the position. And now it's on Alireza. ถ้ารู้ก็บวกหนึ่งครับ โอ้โห Is he gonna go for this ผมว่า endgame, ฟิลิ or จาย will เล่ he น find เล่นดีกว่า another นะ way ปะ to keep ใช่ the เกมนี้ pressure ฟิลิจาย on? เล่นดีกว่าแม็ก Other นัทนะครับ ideas of ที่ไอ perhaps บอก throwing that deep pawn forward, finding a way to rook หรือ left ว่า the หรือว่าเรา other จะได้ one เห็น to the กันนะ sixth rank to get ฟิ towards ลิ the จา right. ไปชิง Alireza ที่ has แม็ก a นัท lot ล of งไปเจอ options กับ he's looking on. คารุ แล้วถ้าอย่างนั้น That was แล้ว impressive. พี่สาวจะดูไหมครับถ้างั้น The อ่ะ speed with which he ไม่ว่าง played ดู that, อ่ะฝากดู the ได้ปะล่ะ confidence นะ with which he played. This ไม่ is ว่าง game เหมือนกัน one. ครับ You know, you โอ้โห sacrifice a knight. You 6 could โมงอะพี่ And the reason he's not ไม่ happy ว่าง is ครับ I ผม think โอ้ he โห thought เวลา he นั้น had more. He's not unhappy because แต่ he's somehow in a มาก bad นะ position. But he went for this ค่ thinking อย like, oh, I'm ๆมีเวลา absolutely นิด winning ห here. น่ I'm อย just going to push my pawn. I'm going to play this rook move, and we're going to win this game. Now he's sitting there thinking like, how did White actually have a defensive resource here? And that ผม defensive ว่า resource เรือ F4 is แน่ the rook left, and that's been stopped. Alireza goes for a more คือถ้า dynamic คิดนานอย่าง option, นี้อาจจะเป็น keeping เล the ฟสี่ game นะ alive. เพราะว่าต้อง Not คิด โห ถึง ไม่เล่นนะ allowing เล่น Magnus to เล่นนี่ put แท a น lot of pressure on the king's เล่นดี king. สิ There เขา on H1 pin คือ is จ the ริงๆมันมีอยู่ F3. 2 มูฟครับ มูฟ Lots of มูฟ pins on the F4 กับ board. You D4 can't นะ capture that เป็น pawn with your second own base pawn. move นะ The queen is hanging. คือมูฟ You อื่น can't แพ้หมด touch เลย the ครับ knight. The D4 king เดี๋ยวไม่ is แย่ครับ pinned on เอา the จริงๆ corner, แล้ว the bottom ทำได้นะ right right there. The D pawn is about to move one step forward. And apart from all of that, the threat that you earlier เป็นตำแหน่งที่ highlighted, รู้สึ the กว่า rook ready ไม่ to นั้น come เล่น to ยากอยู่ F4 นะ to double down. ต้องคิด Pin ต้อง it อะไร and เย win อะ it. แยะเลย The เพราะว่า only defensive ตำแหน่ง move นั้นนี่ here ก็ for Magnus is to ผมว่าแม่ง slide ไม่ได้ his เล่น rook พลาดอะไร over นะแต่ว่า one ฟิ square ลิจา to เห็น the มา right D2 ได้นี่ to เวอร์จ meet ริง the black rook ๆใช่ป่ะ head on. มา Looking for a trade of rooks, มา potentially F4 moving บา forward ส a little bit G2 as well เซ็ to ก play some defense. แจ็ค That is มา actually บาแบบ the only move. คือถึงแม้ว่าเราจะมองว่า
ว่ามันเป็นเท่ากันใช่ไหม0-0แต่ว่าพอจริงแล้วมันค่อนข้างไปอยู่ฝั่งเฟรจาพอสมควรเลยเพราะว่าตอนนี้เขาเลือกไม่ได้แล้วก็หลายๆอย่างที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเพราะว่าตำแหน่งของควีนและเรือของฟิโรจาแอคทีฟกว่านะส่วนตำแหน่งของที่ยาของพีซของแมกนัสคาเซตคือค่อนข้างคลาสสิกมากเลยแต่ใช้เวลาเยอะครับเมื่อกี้ของเฟรจาเพราะฉะนั้นแมนนัทก็มีเวลาให้คิดนะไม่ได้เสียเปรียบแบบสิ้นเชิงนะแต่เขาบอกว่าดีเทคD3ครับอาราฟีรูจา D3 โอ้โหยังบีบแล้ว D3 ได้โอ้แล้วD3บอทบอกว่าให้คุณเล่นเรือเทคเรือครับแล้วแซกควีนตัวนี้ทิ้งครับแซกควีนทิ้งใช่เพราะว่าที่แจ็คเพราะว่าถ้าเขากินควีนคุณใช่ไหมคุณมีเรือเช็คอยู่ไงแล้วคุณรอด
This is just fantastic chess by Alireza, finding that เพราะ opportunity, ฉะนั้นนะครับ spotting it, คุณ jumping ต้อง with the knight, giving up a piece, เล่น going D3 for the ครับ attack, แล้วเรือ not เทคเรือครับ siding the แล้ว rook, ควีน but เทคเรือ pushing คื the น pawn ahead. แล้ว Magnus เรือ on เท top ค of his เบีย game as D3 well, finding the only moves. แล้ว Rook G1 เรือเท play. ค D3 Alireza, แล้ว does he push the เรือ pawn or ควีน does เทค he เรือคืน trade? แล้วคุณก็จะได้ Only these two moves. And you see, this is the difference. ยังไง Right? ต้องพูดว่าอะไรนะ ต้อง very เบี้ย solid 2 battles. ตัว These two right away, just absolutely ป่าว winging นะ punches 1 at 2 each other. 3 ไม่ And this คุณ is what I คุณ love จะได้ about the two ทุ of กอย่าง them คืน right มา now. เหมื Alireza อนกัน getting better เท่ากัน and เป๊ะ better เลย and understanding แต่ how ว่า to play this a คิง little ของ bit more. ขาวอันตรายกว่า Honey is a เฉย minute 49. ปัญหา One ใหญ่ตรง thing นี้ก็คือ I cannot คือเราจะ take ใช้เวลา when เยอะ Alireza มาก plays chess is how คื long อ time โอ he เค gets. แหละ มีมูฟหลายมูฟมาก D3 ที่น่า is สน on ใจ the แล้ว board, ก็ so we are มีโอกาส likely ที่ดี going มาก to แต่ว่า see เราจะใช้เวลาเยอะไปพอสมควร And นะ that's always fascinating to แต่มา watch. D3 You know, จริง when Alireza has enough time, he's always the one who's behind on the clock. But then เป๊ะ he หมด just เลยอะ suddenly คือจะ switches to a different gear when he's ลุก playing เทค on his D3 ครับ final มุฟ few เดียวตรง seconds. นี้นะ When it becomes hyper bullet, you see a 3 นาที whole แม่งนะ different ใช้เวลา Alireza ได้เต็มที่ Firouzja. นะ Few ตำ can แหน่งแบบนี้ surpass his piece, and we see the trades ผมว่า happening. ใช้เทิร์น That ฟิรุจา feels คิด like ด้วย it's ค a รับ เวลาฟิ perpetual รุจา first game แล้วเอาเสมอ ends เลย even โอ้โห though the เรา result เสมอแล้วเรียบ peaceful, ร้อย the โอ้ game โห anything but. Yeah. And Magnus could have ran with his king to the left and tried to just, you know, โอ้ฟิโรจาก็ get พอ rid ใจ of the นะ pawn on เพ the ราะว่า right มูฟ side of ดี the ๆเยอะ board มาก and นะ keep the ไม่ game มี going. ความ Here's รู้สึ the กที่ thing แบบว่า though, in this format, พี่ getting พี่ to โอ้แต่ผม very ว่าฟิ low รุจา time, เล่น we're ดี talking นะวันเนี้ย 140 ไม่ใช่เหมือนกับเล่นแย่แล้ว minutes. ฟิรุจาเล่น That's ดี how วะ you lose against ครับ Magnus. เข้ามาบีบ And นะ Alireza แล้ว actually ก็ does เล่น that a lot. เล่นตรงโซนของแมกนัสแล้วแมกนัสก็ไม่สามารถจะเอา With like แต่เข้าใจได้ที่ฟิรุจาใช้เวลาเยอะคือแบบว่ามูฟมันน่ากลัวจริงๆนะ How was that even ใช่ possible? ใช่ ต้องห้ามพลาดเลย ก็ไม่พลาดนะถ้าพูดตรงตำแหน่งอย่างเอาลุกเข้ามาตรงข้างๆคิงเมื่อกี้ก็คือถือว่าโอ้โหก็น่าจะไม่น่าโดนอะไรแล้วแล้วพอไปไงก็คือจากก็ต้องคิดงั้นเวลา4 นาทีด้วยครับถ้าไปเล่นแบบว่าเสี่ยงๆก็โดนอยู่เพราะว่า คือจริงๆนะครับ เมื่อกี้อ่ะแมงนัทเลือกที่จะวิ่งได้นะ คือถ้าแมงนัทเลือกที่จะวิ่งเนี่ยแล้วพยายามเล่นเอาชนะที่เวลาฟินจาที่ได้เลยนะ ใช่แต่ก็พอเข้าใจแมงนัทนะเพราะสุดท้ายก็ไม่ได้จำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้นถ้าพูดตามตรงแล้ว อ๋อ เป็นเพราะว่าถ้าแมงนัทวิ่งไปซ้ายสุดนะครับ แล้วแมงนัทจะเสียเบี้ยฟรีนะตัวหนึ่งแล้วมันจะอันตรายครับแมงนัทก็เลยเล่นเอาเสมอครับเมื่อกี้ถ้าวิ่งไปซ้ายหลังจากโดนปีนแฮด3 เช็คใช่ไหมถ้าสมมติว่าไปคิง E2 หรือคิง E1 จะโดนคิงเบี้ยเฮด2 ฟรีครับต้องกลับไปคิง E1 ก็เลยต้องโดนเช็คต่อ And then the entire left side of the board might fall apart, but actually it's uncapturable, which is sort of fascinating. You'd have taken that pawn. It allows a lot of the rook sliding over, the B2 pawn being soft. แล้วเปิดมา as เป็น well. ลอน And ซิ it ส looks เต็ม like ครับ both รอบ players นี้ know exactly what they're doing ครับ right อาริ now. ซาฟิน The จา knight does jump. Now there's no queen takes ไว pawn. เหมือนเดิมเลย The ครับ bishop รู้สึ is กว่า being hit as ทั้งสอง well. ฝ่ายนี่ Is Alireza เล่นต้นเกม ready ที่ to ค่อนข้าง give ไว up the แล้วก็ bishop ไม่ได้ back? He says no. ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเราคุยว่าพลาดเลยนะเพราะว่าอย่างแมกนัสก็มีไม่ใช่ที่เขารู้ก็มีลืมตำแหน่งนั้นอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้ แต่นี่คือเร็วแล้วถึงจังหวะที่ต้องคิดก็ได้คิดจริงๆซึ่งก็ดีครับ ก็ไม่หรอกปกติเขารู้เขาไม่อย่างนั้นหรอกวันนี้เขาหลุดฟอร์มเฉยๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จริงนะแต่ผมชอบตำแหน่งของแมกนัสตรงนี้นะ Completely agree because the A pawn is also ready to go รู้สึก off เหมือน the board ผม and ชอบเวลา dislodge ที่เอา that piece as well. And I'll just เรือ point ขึ้น out มา about the London. Where แค are สเซิล those ช็อต days? แคสเซิลลองก็ได้ Gone ถ้าแค are สเซิล those ช็อต days when เอา London หลัง was จากแคส considered เซิล this ช็อต solid opening. You know, you could sit back, play position, strategic fight. It just เทคครับ feels like เทคครับ full dogfight whenever we see a ปัญหา London คือ and แคสเซิล A ช็อต pawn อยู่ดีหรือเปล่า already open. Well, a เรีย castle บร้อย now played, but always watch out for the black queen เพราะ and อื่นดี knight attacking the H file once you go ก็ into this มันปลอดภัยครับ structure. London's become really combative, Levy. Absolutely. คือถ้าเล่น Having said มา that, this G4 one is likely แล้วก็ not to end มี in a checkmate, มา but a H2 more อยู่ครับ grindy ไม่ได้ type of อัน game. ตรายเลยครับแต่ละ I mean, I ฝั่ง still have to ที say, มของฟิรูจานะ everything on the ปลอ board ดภัย looks มากๆครับ normal, except the knight on the left side on Magnus Square B6. คือแบบคนอ่ะคือคุณอาจจะโลภก็ได้นะครับ ถ้าคุณบอกว่าเดี๋ยวผมลองแคปเซิลนะครับ แล้วผมมี White has certain advantages จอ here, H1 having more เ
เจมหน้าคิงของเปรูจาอยู่วันนั้น แต่แบบผลสุดท้ายวันนั้นก็คือมันจะต้องเอาขึ้นมาครับถ้าสมมติว่าไปเล่นตำแหน่งแบบรองใช่ไหมซึ่งแบบก็อาจจะเสี่ยงไปหน่อยหรือเปล่า ใช่มันอาจจะเสี่ยงไปหน่อย Overall, I really like the chances here for White.
And just to your point, the knight advances to a square where it's แต่จริงผมก็ชอบฟิลูจานะรู้สึกว่าฟิลูจาสเปซเยอะกว่าแม็กนัทจริงถ้ามีโอกาสคนจะทำตอนแรกผมคิดว่าสเปซนะครับถือว่าดูดีแต่พอจบเทรดนี่รู้สึกว่าฟิลูจาได้เอาขึ้นมาเร็วกว่ากว้างกว่าแต่ว่า Which is why Alireza is now faced with this decision of taking the knight or not. He does. And now, where do you go from here? I want to point out that in these positions, we see the bar, it does give white an advantage, and it's more long-term. Imagine with the bishop ถ้าฟิลูจาเข้าแล้วไปโดนลาฟิกตบทำไงนะ going up the board, a minority attack wants to clean it up. You've got ideas like b4, b5. That bishop on f3, it's going to become a sniper once you're able to get to the c6 pawn. And I think it's on Alireza's radar. Well, he starts with the อีกความจริงก็คือเราสรุปก็จะรวยอ่ะรวยมากๆเลยครับดูซีหลอกเลยว่า AGL ยิ้มอ่ะให้แบบสัญญาต่อสุดฉ่ำตอนแรกก็มีแบบสัมภาษณ์เรื่อง AG คุยถึงเรื่องสวิตอยู่นะบอกเขายังเด็กมากก็มีโอกาสนะถ้าไปไกลกว่านี้ Now Alireza has to make a decision. There are two attackers on the d4 spot, only one defender. นี่ดาสวิกไม่ได้หนีนี่ผิดก็ไม่ให้ปะเพราะว่ามันเป็นคนเบลารุสแล้วเขาไม่ค่อยให้นะเบลารุสรัสเซีย All look pretty good. All look pretty good. I would be very tempted to push d5. You know, I've got enough defensive resources to make that pawn going. Again, the bishop needs to be activated. The bishop on f3. ผมไม่รู้อะตรงเนี้ยมันเลือกได้หมดแล้วนะว่าจะเทคก็ไงหรือว่าจะดันเบี้ยตัวเองคือคุณจะ d5 ก็ได้คุณจะ d เทคก็ได้แล้วคุณจะเล่น a5 ก็ได้ด้วยซ้ำอะตรงเนี้ย อันนั้นนะเฟลจาก็เล่นใช้เวลาก่อนไม่นัดอีกแล้วคือมันมีจุดที่คุณต้องตัดสินใจเยอะเกินไปว่าคุณจะเลือกอันไหนก่อนคุณจะทำถ้าดูจากครั้งที่แล้วก็ถือว่าออกมาดีนะซาฟูจาการใช้เวลาลงนั้นก็ถือว่าต้องบีบให้แม่นัดก็ยอมเสมอทั้งที่มีเวลา4 นาทีซึ่งเข้าใจได้ตรงนั้นตรงตำแหน่ง Shut up. All right? Like seriously. ถ้าสมมติว่าใช้เราออกมาแล้วมีโอกาสชนะได้ก็ถือว่าดูดีครับแต่เราเป็นลูจา Look, we get it. Like Magnus has to be sick or he has to ล be งไป on 2 form, ที right? แล้ว But when he's at his best, he's the man to beat. If I can have an analysis board, please, I would like to pull up how difficult it was in that last position to push forward. ฟิลูจาก็เล่นทั้งบุลเลตทั้งเลฟิทั้งบิดโกดนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมว่าคิดว่าถ้าเวลาจีบแท้จริงๆก็ยังโอเคครับสำหรับฟิลูจาแล้วฟิลูจาเขาเน้นแบบว่าชนะตั้งแต่ช่วงมิดเดิลเกมไปเลยนะแล้วเขาโรเลตเกมเขาคอนเวิร์ตได้ทั้งใหญ่ก็เลยไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะสุดท้ายคนที่มาถึงตรงนี้ได้ก็โอเคหมดแล้วเพราะเวลาไม่ต้องพูดอย่างนี้ด้วยต้องพูดว่าเล่นกับแม็กนัทนะครับอย่าไปถึงเลทเกมครับโดนแม็กนัทตบเลทเกมหมดครับคือความจริงก็คือโอเคทุกคนเล่นได้ก็จริงแต่ถ้าต้องเล่นแบบนั้นกับแม็กนัทนั่นคือเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะจบแม็กนัทเราควรจะตบตั้งแต่มิดเกมไปเลยครับอย่าให้ไปถึงแม็กนัทเสร็จเกมครับโดนบีบไม่พลาดบ้างก็จะเละเอานะผมว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับฟิลูจาที่ใช้เวลาแล้วพยายามตกมิดเกมตรงนี้ดูดีอยู่ครับทุกคนพยายามที่จะบีบตั้งแต่การเกมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มีหลายเกมมากที่มันก็หนีรอดจากไฟนอลบอร์ดแล้วก็ชนะได้ไฟนอลบอร์ดมันน่าจะเป็นแบบใครก็รู้นะครับนี่คือสิ่งที่ฟิลูจามาลองที่แม็กนัทรู้ครับคือเล่นใช่ช้าแต่มิดเลิกเกมนะครับHe's trying to think perhaps if there's a way to throw in a curveball here. You know that ใครเข้าไปก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะสองคนนี้เก่งทั้งคู่เลยครับก็รอบชิงเขาได้แล้วครับมันก็เอาเป็นว่าดูดีกว่าฮิคารุเยอะครับวันนี้เหม็นทำวันดีนะครับพูดยังไม่ได้นะเพราะว่าเข้าใจฝ่ายชนฮิคารุMagnus is at a point in his career where he's like, could this be a more fun position to play? It's not about minimizing risk. It's not about being hyper practical. How are we feeling today? How's the mental processing? Do we take some risk in this position or not? Having said all that, we might sit here for a minute and he just trades everything in the middle board. ฟิลูจาคิดใช้เวลาคิดไปนะก็เลยคิดบ้าง You know, Liquid under pressure going solid here with his approach right now. You go e4, you would have ended up with the weakness on c6, but he's not allowing any of that. Gonna see a bunch of trades at the center of the board, and there the bishop lands unchallenged right now. Looking at b7, looking at f7.
The A pawn about to แล้ว push เรือ up กั the น board แต่ as น่าจะ well. เป็นนะ It just feels like เรือ Alvarez on the เป็นไป right ได้ side สู of ง the นะ equality in this ถ้าดูจาก one. ตำแหน่งนี้ Absolutely. Can I just say liquid under pressure ก็ and then เรือเล็ง solid, ครับ like เรือเล็งเรือกัน that was like you are แต่เรือ spitting เล็งเรือกัน fire. ครับ ทริปเปอร์บีครับเดี๋ยวเอาคุยไปด้วยเอา One of the best caster in the world. I'm saying it เอ้ย right แต่ now. ไม่ That was โอเค amazing. ผมว่าเรือกัน This อยู่ is ดี not นะ the เมื่อกี้ best ผม position ชอบ in เรือ the กัน world. มากกว่าแต่อันนี้น่า There's a ต้องเท little ค bit ตัว of นี้ a nap แรก time อย่างนี้ position. ถ้าไม่เรียกันก็ต้อง Magnus' pawns not ต้อง too เทค happy in ใช่ the middle ก็ there. ขึ้นมาเลย But this is not the แล้ว first rook เทคคิดเลยครับ game we've seen เรือ today 4-5ไหมครับ or in this ตี tournament. เบี้ยเลยครับ Given a pawn advantage, you look like you could just go and take some of the pawns. It's unlikely to be a decisive result. The amount of time it's going to take ผมชอบ White to 4-5 นะ take some pawns ผมว่ามันดู is the same ตี amount of ดี time เพราะ it's ตำ going แห to น่ง take นี้ Black ก็ to take some pawns and ต้อง likely develop to หน่อย trade off completely. Yeah, and suddenly Magnus's rooks are beautifully placed in this endgame as well, right? You're eyeing the 4th rank to hit 2 pawns. You're eyeing the 2nd rank for activity as well if you're Magnus. ชอบฝั่ You've งไหน got มา a ก worse คุณน pawn นท์ structure, but enough piece ถ้าตำแหน่งแบบ activity นี้ here. The rooks ชอบ beautifully positioned for Magnus. Alvarez coming in with an attack. That pawn ผม cannot be ชอบ defended. ฟิลู Let's just จา highlight มาก that. กว่า For แล้ว sure. ถ้าสมม And ติ then ว่า the next pawn probably can't เตะ might as well not be เบี้ย defended. ดับเบิลออกมาได้ Here อะ Black can play rook into d2. เพราะว่าเบี้ย แต่ ตัว ไม่ อี ทำหน้าที่ ตลอด หรือเปล่า rank of the opponent. Just ignore the threat. แต่ And the idea would be you lose the center ผม pawn. คิดว่า And เห็น then ควีน after ไซส์เท่า you กันใช่ take ไหม on เพราะฉะนั้น d2, ดูคิงไซส์ฝั่งไหน you เท่า give กัน away the second e แล้วผม pawn. ชอบรู้สึกว่าดับเบิลเบี้ยตัวจีมากกว่าดับเบิลเบี้ยตัวอีนะ But we are going to get the first one. เพราะตัว And ตัว now I'm อี curious. ตัว Wow, Magnus โดน doesn't even กด infiltrate ดัน at ได้ all. ง่าย He นะ just ต่อตำแหน่งต is รงนี้ครับ fascinating. Dominates the open files. นะครับแล้ว ไปเลย ฟิลูจาได้เบี้ยฟรีมาอย่างที่ He's พูด gonna แบบ do ว่า a double ผม on that ดูจะ second ชอบ rank. Yep. You know, ฝั่ง the first rook ของ will land and then the second rook ฟิ will ลูจา land. มากกว่าคือเบี้ยตัวอีมันกันยากครับแต่เบี้ยตัวจีเนี่ยมันกันง่ายครับมันอยู่หน้าคิงเลยครับก็แค่ Tying เอา down คิง the กัน white rook เฉย and F1 to defend the king side. Magnus Carlsen, rook d2, rook c2 coming in. ไม่มีใคร Alvarez ยอมใคร Firuza, นะครับ he's สำหรับ got one move to set รอ up บนี้ counter นี่คือ ideas of his own. 0-0นี่ยาวมาก Might ทั้ง just สอง push เก the ม F เลย and G pawns. Just คือ activate the space ไม่ around มี his own บัน king. เดอร์ไม่มีอะไรเลย Good fire. Yeah, but That's then a เล่นดีมาก dangerous นะ game. อ่า Levy, ก็ rook d2, แม็ก rook coming in. ฟิลูจา Yeah, rook d2, rook 98.6 นะครับ c2 looks like ความ a แม่น problem. เกม I นี้ don't think his แม็กนัท attack is actually 98.9 นะ fast enough. แม่น This มากๆนะครับ is nasty business. ไม่เคยพลาดเลย By นะ Mac. You know what you might have to play แท here บ with white? ยากเลย Rook b5, rook b3, rook f3. Like try to defend that way. Do a little snake like we used to play on the phone. We're too old. It's like no kids watching this have played that. I've spent a lot of hours in that game. Got to a very high level as well. As we're going to enjoy some high-level rook pawn endgame in this one. And I will point out what Magnus has set up against the move that you just suggested. If Alireza plants his rook on the b file, นี่บอก notice how rook b5 the อยากเห็ central น rook pawn b5 and นะค the รับ side a pawn b5 are undefended. Magnus will then slide up his d rook all the way Oh. along to the 4th rank, winning one of the 2 pawns. And you just called that out, Levy. Rook to b5 on the board. Yep. This is the move that we were hinting at. Best One of casters the in the world. Look at that. หา Look at จริง that. ครับ Predicting b5 both moves. All right, what's the next one? What's the next one? Do we defend the center pawn? Do we chuck the pawn แล้ว on the left side? He ไปเล่น saves หมด that จริงค pawn. รับ He gives คู่ away นี้ the center pawn. And b5 now the rook is free. d4 This is still very dynamic. I mean, these endgames are very tricky. ตัด 5 เข้าไปค versus รับ 5. The black แต่เอา king ต will รงๆผม step up just ชอบ to free เริ่ม up ชอบแม็ก any นัทมากกว่านะ checking คือ on the ด้วยความ 7th ที่ rank currently, and then look มันเลทเกมแล้วใช่ไหมแล้วฟิลูจาดันใช้เวลามิดเดิลเกมเยอะไปหน่อยครับกลายเป็นว่าเลทเกมนี้แม็กนัทได้เปรียบนะเรื่องเวลา เยอะด้วยนะครับ2 นาที ahead on the clock right now. That's standard. That's ต้อง Alvarez ทำให้ playing chess. เลทเกมง่ายกว่านี้ครับไม่ที่เจไม่โดน Okay, จี้นะ Levy, สำหรับ we ฟิลู often จา talk about the Magnus อาจจะต้อง dungeon แลก endgames, เพิ่มกว่า right? นี้ครับ It's just always about how he finds ways ถ้าแม็กนัทจี้ to จะล่อง squeeze จะเล่น water นี่ out of โดนแน่ stone ครับ and all those cliches that we use. ถึงแม้มันจะยังดู อ เส ยาก มอ ให้ ก็ มัน เถอะ จี้ time and นะ time again. ความจริงแล้ว Does this endgame have enough juice in it? Can ไม่ Magnus ต้อง look for คิดเนี่ยครับ something ต้อง here? คิด Well, อยู่ what's ตำแหน่ really งนี้ funny is that you look at a เพราะว่า position like this and you go, โอ้โห would Magnus be able to win this with either เยอะ color? มาก With white, you would say, เราเลือก oh, เป็น his king side ตี pawns ขึ้น are มาตรง all. Look at a little 6 5
triangle, and he pushed them forward. And Black's pawn next to his king on the left side, e6. แต่แรกอย่างนี้นี่ That's what we would say. ดูดีมัดนี่ดีขึ้นมานะครับแล้วอยู่ดีเบี้ยตัว G นี่ค่อนข้างแย่แล้วนะครับพอเบี้ยตัว E หายไปของฝั่งเป็นลูจาแล้วว่าผมชอบแม็กนัสกว่าเลยตอนนี้ทั้งโพซิชันทั้งเวลาด้วยนะ เวอร์ชันค่อนข้างกว้างเดินใกล้ป้องกันได้ดูแบบว่ามีโอกาสนะ It's the time that haunted him in their EWC final at Riyadh as well, and currently struggling on the clock. The position absolutely in balance. A player of Ali Reza's caliber should draw this
ได้กันเป every จริง single time, and he needs to do this. You ปก don't ติก็ lose จะแบ this บว่า against Magnus in a semi-final. And in Norway chess this year, he might have even won it. Like really, มี Magnus การ did แบบ not have the best tournament มือหวา performance เยอะกว่า ever. นี้หน่อย This is หมาย a ถึง very ว่า different story. He has ถ้า doubled ดู his แค่ opponent. ชื่อใครลงไปเจอฮิคารุก็ Keeping น่าจะมัน all อันนี้ the จริงครับ ถ้าดู possibilities แค่ on the ชื่อ board. Hikaru likes to แต่ถ้า say ฮิคารุ you have ตอม to แบบวันนี้ give ล่ะ the ก็ไม่ opponent มัน a แน่ lot ๆครับ of options. น่าจะมันไปครับ And Alireza พูด has ต too รงๆเล many ย options right now. Well, first question for him is, what are the options with the rook? He goes with the other แปล one, กๆจริง gives นะครับ a check. พูด There's a ตรง beautiful ๆยัง square ไม่อยาก on พูดเรื่อง b6 เฮ that คา you รุอี could กแล้ว land on. Plant your rook there, but that just means some undefended pawns on the queen side. ปัจจัย That ม you หา have ชน to take care ฟอร์ม of หาย eventually. ไปไหน Rook ครั to บ b6 is Magnus going to ไม่ start รู้ hunting เลยครั that บ a pawn? He does. Is it time ไปไหน to ก็ get ไม่ the b รู้แล้ว pawn into the game? ฮิคารุ Oh, Alireza not looking happy in คำ this ถาม position. No, no, You've no. got the better pawn structure. It's a rook pawn endgame. ถูกเวลาเยอะมากนะ No, พอ no, เวลา no. เยอะ ฟิ มาก ฟิรูจาไม่ He's แฮป checking ปี้ the นะ pawn. กับ He's โพ checking ซิ the ชัน pawn. ตัวเอง He's gonna go rook to e3. ใช่ครับ That was a checkmate. ทำอะไร There ได้ was ยาก a ด้วยแล้วแมก checkmate นัส in ก็ that position. We've got to show that Simple นะ why that pawn could ไม่ not มี have อะไร been ยากด้วย defended. A beautiful เรียบร้อย line. Magnus ก็ had เท set this up. ก็เอา Watch and enjoy this. If you went b4 in this position, b5 it's ไปครับ game over. Look at that กลั bar บ shoot มา down. I mean, Rook นี่ check. ครับ Rook เขาอธิบาย checkmate. ว่ามันมีเช็คเมทอยู่นะ That's crazy. How do you do How do you spot magic? this? How does this happen in a Checkmate. rook and pawn endgame? Well, That's it's magic. MAG Oh. and it's fire, right? That's really what we're looking at. I didn't know. I was looking at it like ลูกเช็ค what am เม I ทแบบนั้น missing? ได้ด้วยเหรอไปถึงว่า And there you go. Now จะหลุดถึงขั้นนั้นเหรอ somehow Alireza ไม่ still น่า makes นะ it แต่ถ้า here. ฟิรูจาเห็นแน่นอน But นะ he's got a minute and 40 now. Will Magnus go for king and rook versus king แต่ and แรก rook เขาก็ flag? ไม่แฮป That'll ปี้ be นะ really funny. ตรง Because ๆ that ฟิรูจาเริ่มไม่ could แฮปปี้กับ happen. โพซิชันตัวเองครับ เวลาก็ไม่ค่อยมีเยอะ Wow. เวลาไม่ Magnus มีแล้วก็ไม่ Carlsen อยาก is จะ about เสมอ the ขนาดนั้นนะ 3.5 minutes up on the clock น้ right องนัดจี้ now. แน่นอนครับ เวลาน้อยขนาดนี้ Make sure that the two นักนัด versus เล่นเอา three ช are นะแน่นอน taken ครับ care อย่าง of นี้ that right side. อ่ะ The rook looking at ฟิรู b2. จา I ใช้เว will ลา say เยอะ one เกิน thing, Levy. If the b and ดี the a pawn go ไม่ใช่ off มีโอ the กาสด้วย board, นะ ก็เลย that would be handshakes. ได้ Even เลย now, right? คิด Because we could have a repetition right here. ไม่ต้องใช้เวลาคิดเยอะ The king แล้ว could ก็ slide over, hit the ทำได้ rook. ดี The ถ้า rook goes แต่ back where ถ้า it came from. The king นี่ comes เขา back. ถ้า The แม back กนั and ดเล่น forth. คิง Or ที is หกใช่ไหม Magnus actually แล้วเรือถอยกลับไป ambitious ครับ in this แล้ว endgame? คิง That F6 would be แล้ว quite the ก็ statement. ลูปครับ ก็เลพิชันได้แล้วตรง Surely นี้ not. 1 minute 32 is ก็เป็น like ไปได้ 10 ครับ hours. ถ้าดูจากตรง You know, นี้ we ก็ talk อาจจะ about เป็น like dog เป็น years. อย่าง So นั้นก็ได้ ดูที่ Magnus ต้อง ดู ดู ที่ว่า ว่า แม็ก แมกนั แม็ ส ก จะ นั เลื ด อกยัง ใจ ไง ดีขนาดนั้นหรือเปล่า Maybe. I was gonna say Alireza, this is oceans of ใช่ครับ time, but เพราะว่า Magnus is investing in his ถ้าดู outside ทรงแล้ว pawn. ก็ He is. เป็น He ทรง is นั้นได้ placing all his ใช่มัน bets จะ on เอาไหม that แล้ว pawn ไม่ครับ right now because g5 is ไป about to ครับ come under attack as well. คำถาม If คื you're อ Alireza Firouzja, he หลัง first gives จาก a check. กิน Is เบี้ย Magnus ตัว gonna จี step far ฟรี away? He แล้ว does. แล้วเขาจะกลับไปทันหรือเป Oh, ล่านะ Tanya, this is bad. This is very bad. This ต้อง is ดูดีๆ vintage ครับ Magnus ตรง winning นี้ an endgame with the opponent under time pressure. This is If Magnus wins this, I would have seen everything. And Oh. then I'd see another game. Yeah. คิง Be F2 shocked. ป่ะแล้ว he just brings his king. Check. But maybe it's not so easy Well, to bring the king king because you're always B5 in the threat somehow of losing your pawns. แล้วกลับไป So คิ if ง you're บี Magnus Carlsen, เรือ you need the B5 black เข้า king ถึง to เรื่องค assist รับ that a pawn. You โอ้ have โห to step เรือ it up B3 the board เช็ค on the C line, on the B แต่เว line, ลา and start เยอะ marching up ก the ว่า board. นะครับ Meanwhile, เพ Alireza ราะว่า has to create counterplay where ตำ his แหน่งแบบควีน majority แบบนี้ lies. ถือว่าอันต He's ราย just อยู่ going to try to push. He's going to push and push, and then he's going to break through. That's the most มันไม่ important มี thing. He's going to G3 อยู่ try to get a pass pawn on the right side of the board. I don't think he has เรือ time to เท run ค his king C5 all the way to the left. เรือ G3 But Magnus is grimacing himself because he Check. doesn't exactly have a solution in this position.
And Magnus is calculating คำนวณ what แล้วครับ happens แม็ก when นั he ส gets his เวลา team มี closer to that black crook. The problem is that his pawns on that right flank, both of them extremely weak and tender. And Magnus goes for that plan. He's going all in this endgame. Maybe you can play เว pawn ลา to เขาเยอะด้วย F4 ถ้า here. ไม่โอเคจริงก็ Very committed. Yeah, ก็ absolutely. No, เส I มอ know. เอาก็ได้ And 1 minute, ชิว it's under 1 minute for Alireza. He's in bullet territory now. He has to. Bye now. I don't think. Yeah, okay. Plays a little ๆนัด passively. ไป But now it's 4-5 very แล้ว important here. Does Magnus just give that pawn? How does Magnus do this? How are we in this rook and pawn endgame? 1 And นา this ทีครับ isn't a draw. No, no. This is definitely a draw. He's going to เพื่อ take จะ the pawn, 1 นา and ที then he's อันนั้น going to ขอเว probably ลา go for the อีก set 3 นาที forward ครับ because then it's easy. มีเวลา At ให้ some คิด point, อี he's ก not, he's 2 going นา to ที play นะ now. And ถ้า he's going to give the หา rook to ช้อย the ไม่ pawn. ได้ It ก็ will likely be a draw. รอได้ And นะ eventually, White will be เราดัน forced ขึ้ to น give มา up ครับ the rook for the แล้ว lower ฟิลูจา remaining เวลา pawn อ that ย่างนี้ Magnus will have on เอา that ดีครับ left พี่ flank. But ดี Alireza ๆครับ needs to make sure เล่น he's ดี in ๆนะ time on that race. He เวลา needs ฟิ a ลู pawn จา of พี่ his own. He gives a check จะ first. ต้องพยายาม The king, ให้ if เส it ม moves อหรอ forward, ฟิวจา Alireza ตร will งนี้ keep checking. ตรงนี้ต้องเล่นเอาเสมอ มันจะไม่ ตรงนี้ เสียเวลา ได้แค่เสมออยู่แล้วครับปัญหาคือฟิลูจาจะยื้อไหวไหมไม่อย่าพลาดครับถ้าสมมติว่าเก็บเบ้ตัวเอได้พร้อม You gotta play คือ for จ a บเลยครับ win. ตรง You นี้ gotta go back. If ถ้า your ได้ Magnus ตัวเอ calls ก็ it คือยัง right ไงก็ now, เรียบร้อย the ครับ A pawn แต่ว่า ready to push itself if it's แม็กนัส allowed. ก็คำนวณ คือ ค ผ รับ มคือจากที่การที่ผมพินนะ คือผมมองว่า 20 seconds. There's เป็น no ไปได้ impediment in สู this, ง and you can มาก see ๆเลย on นะ him. ที่ He's about to get ฟิลู flanked จา in this จะได้ position. เบี้ยฝั่งขวา2 ตัวใช่ไหมแล้วฟิลูจาต้องนั่งแซกแล้วสุดท้ายจะเหลือเรือเรือกับเบี้ยเรือแลกเบี้ย2 ตัว No, not with this amount of time. No, we're going to get into flagging territory here. 2.5 minutes for แต่เวลา Magnus. น้อยมากนะฟิวจา
16 วิ น้อยมากๆนะ แล้วฮาร์ดเรทประหลาด10ครับแม็กนัม3 หลักแล้วนะฮาร์ดเรทเติมมาแล้ว ฮาร์ดเรทขึ้นแล้วต้องแล้วต้องใช่แล้ว I don't think is he gonna flag him? Aliraza's mouse skills are from another planet, but I don't know if it's gonna be enough. Is he gonna? No, he's no. เรีย There's บ no ร้อย way. มัน Hey, เหมือน you ที่ can't บอ even กครับ flag here. They're both gonna trade all their ไป pieces, 2 right? Yeah, because the Black Rook will be forced to give itself as เว well. ลา And 12 Magnus is about 2 to เรี do ย it บร้อยครับ again, เล่นเอาเสมอ with 7 seconds remaining for Aliraza. What a game! โอ้คือลูจา7 วิเล่นเอาเสมอได้พลาดอ่ะ Intense stuff. I think we can เอา all เวลา Aliraza เอาอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะครับพี่ against 210, but he ตื่น found เต้น the cleanest cut. ตื่นเต้นนะ Like he สร้างความ found ตื่ the นเต้น way ให้ that แม็กนัท there's หน่อย really nothing Magnus could โอ้ do. โห Only way to flag there is to ถ้าใน keep ความ the คิดผม Rook คิด on ว่า the น่าจะเสม board อนาน and แล้ว give แต่พอ checks. คือจะทำได้ดีจริงนะรู้สึกว่าเวลาสั้นๆตรงนั้นนี่คือไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาดเลยแล้วก็ตามสิ่งที่ต้องทำเลย And Magnus, I don't think ดี he's ครับมีคน really in the business of doing that. I think he wants to play really high อัพ level ครับ chess. อัพ If he had a flagging chance, maybe he would have taken it. But so far, 2 ถือว่า draws เป็น and 2 เกม very ที่ค่อนข้าง tense เพอร์เฟก games. นะ I have to เป็ say, น Tanya, the ดรอ second ที่ game ดี was ทั้ made งคู่ tense เลย by นะ the fact that 2 Aliraza เกม just doesn't make a move. Like he เอา didn't have เป็ to น get เหิน that ดูจาก chest. 2 คู่ทั้งคู่อะครับน่าเป็นคุณภาพเกมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมดูมาทั้งทัวร์แล้วนะทั้งคู่เลยคุณภาพเกมดีมากครับไม่มีใครพลาดเลยนะแบบ0เลยนะครับไม่มีใครเล่นแบบ คือแบบเราจะเห็น0 จนแบบ2 เกมเลยนะ ติดกันไม่มีสักรอบเลยนะ With 5 seconds on the clock. นี่คือ It just feels like it's เล่นส่งดี always เนี่ย going to be enough. ยอมรับเลย And Magnus Carlsen, he pushed, he tried hard in that one. He and he คืออาจารย์ที่ทำช่วงเวลาที่แบบเวลาน้อยกว่า แล้วก็ the 2 best time scramble ยัง players in the world. ยังแบบไม่มี ก็อย่าง ไม่มีเลยเลย แต่ก็อย่างผมก็ยังคิดว่าอยู่ดีว่าแบบว่าแม็กนัทแกล้งดูเหนือกว่านิดนึงนะเพราะว่าใช้เวลาได้น้อยกว่า เวลาน้อยกว่ามีช้อยได้มากกว่าตลอดทั้ง2 เกมนะแต่ว่า Just second to none. ไม่อยากเปลี่ยนด้วยแล้วก็รวมถึง think we're gonna เฟร be จาก็ seeing เล่นได้ a ดี lot ด้วย more ผ of มว่า that, but now we get toได้ see a เรื่อยๆ Sicilian on the board, and it's been a while. Absolutely. It has been a while. แต่เกมแรกผมให้ว่าฟิวจาเล่นดีกว่านะคือไอ้ม้าช็อตนั้นคือโหดมากไอ้ม้าแซกอะช็อตนั้นคือแบบโอ้โหโคตรบ้าวอ่ะ Neither player is จริง going to be able to ก็คือว่า advance their D pawn หรือ very มี much โอ in กาส this game. แต่ว่า Here ก็ comes แม็ก the นัท light squared bishop being saved. หรือมีโอกาส Maybe แต่ he will แม็กนัท take ครั the บ knight. ก็คือหรือแล้วครับ Maybe he will take that knight. He could have taken either of those knights. Maybe he มา will take ไป the ไว knight อีก at แล้ว all. ครับเกมนี้ Well, I think the defining feature in อีก these แล้ว positions, Levy, it's always those central squares that D4 white has the knight to jump onto d5. You've got the d4 spot, and then who gets the center เกม pawn นี้เป็น away? ซิซิเลียนนะ Is it on the queen แต่ side? เป็นซิซิ As เลียน long ที่ as ไม่ยอม d4 จิ้ม to ตัว watch ดี out สัก for, ทีครับ or will one of the f ถือว่า pawns แปลก move นะครับซิซิ forward? เลียนที่ไม่ยอมจิ้ม And it ดี does ดี keep สี่ it ครับ with all pieces on the board. Often all pawns ก็ not traded. เกมนี้ Still อาจ a จะ lot of moves are made, but เกมนี้ผมว่ายากนะเลยเกมนี้มันเป็นแบบ arrives. And โพซิชัน that's มัน when ปิ it ดอะพี่ gets หมดแล้วโพซิชันปิดนี่คือว่า Magnus already unhappy ดู here. มันทรมานอยู่นะ I กว่า don't จะ really know with what. ให้แบบ Of course, he has many choices. ให้ He แบบ can play ย้าย short ม้าย้าย castle. He can move ย้าย his ที่ d pawn up ย้าย the ขึ้นไป square. เรื่อยๆเล่นท I'd ร be มานทั้งคู่ค surprised รับ if he does trade at this point น่า because กิน again เวลา the ด้วยเพราะ storyline ข้าง of หลัง those ฝั่ง two ไม่อยากพลาด squares at the center of the board. You go bishop takes knight. เวย์เป็น Aliraza ท่อเหรอ captures towards ตาม the สูตร center, and then suddenly ครับ Aliraza's ตาม got สูตร a แม็กนัท beautiful ครับ d4 square, and you've got no jumping ไหนก็ spots. คิดว่า He จังหวะ does นี้ก็ instead น่า เล่ คิด น แหละ อะไรก็ ตำแหน่ง ตาม แบบนี้ ที่ I'm expecting แต่ both ว่า sides to castle soon. นอก One คอ of ม the ฟอร์ตโซน knights ของ to land คู่ on ต่อสู้ d5. ครับให้ Magnus คู่ต่อ doesn't สู้ like the way that ออก he's มาคอ played มฟอร์ต this. โซนแล้ว I ก็ think he was ตบ just เล่น นะ เร็วด้วย improvising a little bit. And When now Magnus they go are- for this idea, knight to d5 and b4. I love when these guys play Sicilians ขึ้น because ไปเลยครับ they either open the board and play something นาที crazy or play a closed maneuvering type of game. ช็อต And แคสเซิล maybe Magnus thinks that this is the way to beat Alireza. Slow maneuvering chess. It's also perhaps what he wants right now. You know, if you go into those complications, you ต้อง go คิด into บ้างครับ Mikhail ฟิโรจา Pal's ตำแหน่งแบบ forest of นี้ complication. You know, 2 แล้ว plus แบบ 2 ว่า equal to คู่ 5. คู่เดือดคู่ตึงมาเวลานี้อ่ะดี The โอ้โห thing is, you look at Magnus. แล้ว you แล้ว get แบบ the เล่น feeling ดี he's กัน not มาก only นะ fighting เล่ his นดีสม opponent, ชื่อ he's เลย also fighting อันนี้ himself right now.
he has his hand on heads. It feels like he's in a bit of pain. And I think you want to keep it as simple and strategic as possible in these situations till you're actually forced into those muddy จะยังไง waters. ครับAlireza ตี will สี่ find a way. He will สมม find ติ a ว่า way. He always ถ้า does. เทค Yeah, he's แล้ gonna ว find a เท way. ค Right now, he's แล้ว got some ways to maybe strike back also with the ไอ big เดีย pawn. อ I ย่าง don't think B5 what นะ he ครับ wants to โช play ว์ here ขึ้น is มาอยู่ pawn นะ takes pawn. หลังจาก That เล่น move gives บิ away ชอ a ป lot, B2 a lot of space on the queen side. It helps Magnus open up a little bit further. But now where do you ว่า reposition your pieces? ดู Here จา I จะ would เป็น be คน tempted to จิ้ม offer นะครับ a trade of A5 knights. ครับ So move the knight เลือก on เลยครับ D7 ว่า that's a little คุณ further จะ back เทค to ตัว really 4หรือ either เทคตัว B ห square. น้ามาเทคตัว4 But นะ that ครับ comes หลัง with จากเทค problems เทค too. แล้ว Because then คุณ you're no จะมี longer ปัญหา defending ค the รับ pawns in the center of the board, and he does อย่าง it. ม้า But ที่เป็น I เอา don't โพ love สอยู่ this ตัว because 4 right now, if Magnus คุณก็ต้อง were ถอย to บิชอป take ออกค the รับ knight on C6, and we can pull up an analysis, but it's a very fascinating position.
there's an opportunity now with that knight แต่ถ้าคุณ no ไม่เทค longer คุณก็ defending these เขาก็ pawns. That if you take, อาจจะไม่เทคกันนะเพราะบิชอป you ไม่ค่อย know, ปีก there's มัน going to be double ต้อง pawns. So ปล่อย for เขาโพส example, ไว้ bishop takes, pawn takes, knight takes bishop, queen takes, and just something very easy. Take these pawns. This is just a little ดู ugly. ดิ No? ผมรู้สึกว่ามาจุด This ใน looks ที่แบบ beautiful โพซิชัน wide, and คิ I ด think ยาก we're อยู่แล้วนะ walking right into this line that you're showing. ทั้งฟิ All ลู right, จาทั้ง enough แม็กนัท analysis board. We go back to the live position. Thank you very much. กูรู้เทคกันดี That was spot on, Levy, and I just want to say, I mean, this is long-term advantage. You know, we แล้ว highlighted โอ้ that โหแล้ว D4 พอ square, ดี the โอ้โห Black Knight has an entire Odysseus to make to get there. เท It's ทัน super ที far ครับเพราะ away. ว่า Meanwhile, that C5 weakness แค่ you 2 นา highlighted, ที the นะครับ bishop แต่ว่าคิด landing กัน on ไป the เยอะ แต่ มาก ผม แล้วก็ ชอบ the ของแม็ก White นัทมากก Knight ว่าครับ can ผม reroute ไม่ชอบดับ itself เบิลพรของ to ฟิลู start จา winning เลยตรง those นี้ targets. This is just long-term ทั้งเทรด weakness for น้องรัฐ Alireza. แต่พยายามจี้ And แน่ what นอน he's ครับ doing เรื่อง now is he's going to move ดับเบิล his พรของ knight แม็กนัท forward 3 แม็ก squares, นัทเขา which เป็น is คนชอบอย่าง illegal. นี้ It นะ is ครับ not a ชอบ rook. จี้ But if we pull up the analysis board one ครับ more time, we will จุด show อ่อน you โครงสร้าง exactly ครับ what ซึ่ you're งเขา talking สร้าง about. The จุดอ่อน knight โคร will งสร้างขึ้นมาเอง reposition นะครับ itself คือเบี้ย there, C5 แล้วดับ there, เบิลพรตอนนั้นนะครับ right? And แต่ there. นั้นเขาก็จะเริ่ม Now จี้ it's ครับ not quite a rook, but it's working on it. Now you could also maybe go here, and then maybe you can capture because there's going to be a pin. H3 is a waiting move. Knight F8 is likely, right, Tanya? I love it. I love that rerouting of the knight. You find the spot you want it on. ไม่ It ต้อง also คิดเยอะ stops มาก any ตำแหน่งแบบ attack on นี้ that นี่คือ C5 pawn, and I think that's ดันขึ้นมาเป็น exactly เทส where สาม ยังอันตรายสำหรับทั้ Alireza งคู่อยู่นะ is พูดตรงๆเลย headed. Magnus ถ้าผมมา has a move or two to try to set up counterplay. How does he do it? Is he going to go for the F pawn moving forward break? He brings his queen out. So firstly, the C6 pawn is under แต่เป็น attack, ครั้งแรก needs นะ to be ที่เป็น defended. 0.6 You นะ could ปกติ slide your นะ queen over, 0.0 keep everything defended. I'm going to point out the โอ้ B โห file as well. At some เดี๋ยว point, ครับมาแล้วครับ if you're ผม Magnus, ว่า you're แล้ว looking ควี at น A4 doubling ครับ up there. จี้ Rook takes เบี้ย pawn is A6 something that you need to watch และ out for as well. ตี6 That's พร้อม one กัน thing ครับ that actually Magnus, he didn't forget about. Alireza should not take his pawn with his rook. It would ห allow นึ่งนาที Magnus ที่ to คุ้ม take ค่า the นะ pawn right สอง แน่นอน away. ว่าตรง นาที นี้ ที่ มี โจม ควีน ตี C7 ครับกันทั้ง Might even win เบี้ on ย the spot. The rook might be trapped. ตัว E Yeah, และ basically, เบี้ยตัว C ครับ และแน่นอนครับว่าปัญหา he's ที่ not ใจ going to ครับ play rook ปัญ takes pawn. หา I would คือ be bewildered. เบี้ย C5 จะ But กันยัง one ไงครับ thing ผม that แต่ is จาก annoying ที่ here นัก is นั the ดเล่น concept of บิชอป time. Alireza's E3 position ใช่ will ไหม only แล้ว work if อาจจะ every ต้อง move เล่น that he ม้า wants to E6 play เพื่อ comes กัน on เบี้ย time. ตัวนี้ครับ And Magnus is going to try to disrupt that. He's going to try to get in the way of those plans. Now Black แล้ has ว to play defense. Does he slide the ระ queen ดับ over นัก two นัดเล่น squares? Frankly, I'm not even sure there's another move. But if you do that, you weaken the เล่น C5 เรือ pawn. D1 The queen no แล้ว longer defends that เปิด pawn. ตรงกลาง So ก็อาจ that's จะมี why ปัญหา Alireza ก็ได้ just ครับ hasn't played that move in 1 second. He's trying to แต่ decide, แน่นอน okay, ครับผมว่าควีน do I C7 want to defend ครับ my กัน C6 pawn? แต่ Is it ถ้าควีน important? ถ้าควีน What C7 do I do here? บิชอป I do E3 like this move that you're pointing out แล้ว because sliding that queen to that spot ม้า not only E6 defends แซก the แล้วผมก็ C6 ไม่แน่ใจ pawn ครับ but ว่า the ไอเดีย central ของ E5 ฝั่ง pawn, which แล้ว means จะเป็น that อะไร Black's ต่อ knight นะ can ตรงนี้ actually jump to E6 without อะไรนะ severing that ควีน connection 6 7 between เลย the นะ queen โทษที and the ไม่ center pawn. You ควี don't น end up C7 losing ควีน queen C7 over ซะแล้ว knight C7 forward. C7 โอ้ Seems ตา like จะ a บอด reasonable plan for 7 Alireza, but he's got some other ideas. แต่ตามนั้นเลยครับ คือพอไม่นับจี้แบบนี้ ควีน คือ C7 บิชอปจี้เบี้ยม้ากันเบี้ยแล้วทำไงต่อเลยครับสำหรับแม็กนัทตรงนี้ว่าจุดที่เขาอยู่ถือว่าดูดีมาก Queen here, maybe he doesn't like something associated with this. Now, to be fair, ตามนั้นเลย if นะ you แม็ก go นัทนี่ here, คือใช้เวลา now ตร you งนั้นทำให้ actually can เพื่อจะต้องใช้เวลาแบบ capture 2 นา this ที pawn. เลยเพื่อ And after แก้ปัญ this, หานี้ว่า the ทำ queen ยังไง would ดี have เพ to ราะ go ว่า here, and you're ค่อน desperately ข้าง defending ลำบาก everything. นะ Then เพื่อ up จะ comes ตำแหน่ง this นี้ move. And it's like, wait a ไม่ได้ minute. แบบว่า Now เสียเปรียบทันที it's แต่ว่า happening. ต้องคิด It is เยอะครับ happening. You're defending everything, but นะ all ครับ of คื your อจา pieces มา are ถึงนะครับ back ควี here. น This C7 doesn't feel บิชอป very E7
E3 ครับตรงนี้ชับบิชอป E3 ตีเบี้ยครับแล้วม้า E6 ตีกันเบี้ยตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช่บิชอป E3 อาจจะลองถอยควีนมาเล่นดูครับแต่ผมว่าควีน B3 ควีน E3 ก็เป็นดูแผนที่ค่อนข้างชัดดีครับแต่ไม่เล่นนั้นเล่นเจือ D1 ครับกันเบี้ยตัวนี้เหรอครับยังแคร์เบี้ยตัวเองอยู่นะ Just enough time to threaten to do it. Then the bishop ม้าน่าจะม้า E6 will ตัว still ดีครับ threaten this จะได้ game, but he goes E3 there. ก็ไม่มีปัญหาอะไร Maybe he's going to take the knight with the bishop. Honestly, both look okay, to be fair. But in a close game like this, that light squared bishop for black is a real problem. That's a beautiful positional point you make, Levy, that a knight versus bishop imbalance in that case would ตอนนี้ definitely ชอบตำแหน่ง give Magnus แม็ก something นัท to มากกว่า play ไหมครับ for. หรือ There ว่า will ยังไง be pawn ตอนนี้ advances later on. Just a positional solid ต้อง point แล้ว there. Bishop เพราะ e3 เวลา lane. ด้วยแล้วก็ Andreza won't jump in โพซิชั่นด้วยมันก็ just ดูโอ yet. เคนะ But สำหรับ the ผม problem is, as long as that รู้สึก knight ว่า is there, รู้สึก you're ว่า not ดำ finding เล่น any ยากกว่า space ครับ for เพราะ your ว่า bishop to come out. ดับเบิลพอนมันสร้างดับเบิลพอนแล้วทันทำการจี้ทันทีเลย พอเป็นอย่างนั้นต้องคิดวางแน่นอนนะสำหรับเวอร์จานี่คือยังไงก็ต้องเสียเวลาเยอะแน่ๆกับการต้องเจอจุดอ่อนแบบนี้ Here, if the dark squared bishop infiltrates,
Lightsquared Bishop needs to get out of the way. Like, he's in the way right now. He hasn't moved for 20 turns, but still he's defending. Also, good luck finding a good square for that bishop to move to. Magnus looking at infiltration squares and maybe even an endgame, another endgame grind by Magnus Carlsen coming up once the queen lands on B6. เป็นควีน ผมชอบควีน B3 มากนะคือควีน B3 เนี่ยคุณเล่นควีนเล่นเรือ B8 ไม่ได้2คือคุณเล่นบิชอปไม่ได้ด้วยคุณโดนควีนเทคคือคุณปิดช่องทาง B ให้หมดเลยใช่ไหมแล้วคุณการเบี้ยดีด้วยและอันตรายด้วยนะเพราะว่ามันเป็นดับเบิลใช่ไหมก็คู่กับใช่ถือว่าดีมากนะควีน B3 และในตำแหน่งที่เฟอร์จาเวลาน้อยกว่า2 นาทีนะแล้วต้องคิดตรงนี้อีกเพราะว่าตำแหน่งควีน B3 เนี่ยมันอันตรายอีกแล้วนะ And he's already maybe made a slight inaccuracy. Now the queen trade's coming. Yeah, ผมว่าอาจจะต้อง1 นาทีนะอีก1 นาทีถ้าเป็น3 นาทีเอ้าเราตัดเลยครับประกันครับ Queen B6, Alireza Firouzja, does he trade? Does he decline it? Does he step เทรดดีไหม forward with the queen? ไม่เทรดดีครับ The problem here is this is such a Magnus คือถ้า position เทรด and เนี่ย the ปัญหาก็ยังมีเหมือนเดิมครับคือ You know, he's always one to play for the หลัง initiative, จาก for the dynamics. He wants เรือ a ดีมา B8 ใช่ไหมเพราะว่าเรือ A กันเบี้ยอยู่แล้วเรือดีมา B กันดับเบิลเหมือนกันแล้วหลังจากเทคแล้วกลายจะรู้ว่าบิชอปเลื่อนไม่ได้เรือเลื่อนไม่ได้แล้วแม็กนัทก็จะเอาบิชอปเข้าไปจี้เลยขึ้นไปจี้เบี้ยได้เพราะว่าทุกอย่างเขาเป็นอย่างนั้นโพซิชั่นฟิลูจาทำอะไรไม่ได้เลยครับมันทำอะไรไม่ได้แล้วพอนี้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าไม่เอาครับคุยไม่เทรดออกมาครับเพราะว่าถ้าเทรดก็เหนื่อยซึ่งน่าจะรู้อยู่แล้วนะมันก็อยากเสียเปรียบแต่ว่าอาจจะต้องการเวลาหรือเปล่าครับที่เราจะจริงเทรดอาจจะดีก็ได้นะมุมมองผมว่าเวลาก็เหลือน้อยแล้วแต่มันก็ได้หมดแล้ว That's a nice move. Now the เป็น knight อี and ก the ครั้งครับ bishop on the right ที่ side of นะ the ครับ board are sort of ส locked ร้าง up in battle. อีกแล้ว Alirez's แล้ว knight ก็ and Magnus's เวลานำเย bishop อะแล้ are ว also ปีบ locked ได้ up อี in กแล้วครับ battle, pointing at the same stuff. And everything is going to happen on the left side. It's going to happen on that B file, the open file, the only one where Magnus's rook sees the end of the board. His queen is applying pressure. And when we say pressure, we mean you're kind of looking at the enemy ฟิลูจาได้ pawns เทรดไม่ and เทรดนะเพราะว่าเทรด the เมื่อกี้ opponent คือ can't move ชัด pieces เจนเลย due ว่า to the เดี๋ยว necessity โดน of โดน defending จี้ that, ทุกมุมเลยนะ which is what's happening คุณ right ต้อง now. ยอม Yeah, Alirez's just I mean พอต้องยอมก็ต้องใช้เวลาคิดอีกครับมันเรื่อยๆเลย I have to make a move. I นั have ด to ตรง maybe นี้ stop the สร้าง rook ปัญ coming หา in, but ใหญ่ I don't มาก love it, Tanya. And I totally understand why. Let's ตรง just นี้ compare มี what ปัญหา Magnus เหมือนเดิมนะ เพราะ faces แม็กนัท to ยังจี้ Alirez's เบี้ย right ตัว now. ตี The กับ bishop ไม่หยุดเลยนะ opposite color ตัด complexes เริ่ม control แก้แล้วนะ different ปัญหา squares and can never be challenged. เบี้ย Magnus's bishop has clear targets in the position. Alireza's bishop staring at granite right now. Nothing, ต้องไง nowhere ครับ to go to. You got the ดู beautiful ลำบาก queen มา on กนะ A5 จ tying ริ down งๆแล้ the ว black rook. Meanwhile, the queen on D6 is doing a defensive job so far, keeping those double pawns guarded. So it is also a passive piece currently. The rook on B1 far more active than the rook on D7, always looking at ideas like a rooklet ดูฮาร์ดเรท to the ต่าง third ๆครับ rank, ตะกี้ 100 defend ทำไม E3, ตอน and คิด then มันล line ง up เหลือ double 90 up ว่ะ on the B file. The knight ไม่ in เครียดนะไม่ E4 เครียด also very คิดแล้ว ไม่เครียดแล้ว โอ้ย คิด โพ อ ซิ ยู่ ชั่นดีกว่า Alireza, he needs to time a knight jump and needs to ล time ง it เรื่อยๆ well. เลยครับแม็กนัท This is Magnus passing the ball and saying you're running out of moves and time. ตรงข้ามเฟอร์จาครับเรื่อยๆเลยครับขึ้นเรื่อยๆเลย It's mean. แล้ว It's เอา just such a mean ขึ้นเป็น move. Like you don't A4 do นะ anything. You just hit แต่ the โพซิ ball ชั่น back. แม็กนัทดีกว่าจ Just ริง say ๆครับ I'm ถ้าเป็นผม enjoying ขอ my เลือกโพซิ position ชั่น and แม็ก I นัท know เหมือนกัน you're แล้วผมไม่ clearing เทียบเท่า out. ฟิลูจาครับเพราะ Magnus ฟิลูจารับอันเยอะ B6 มากๆเลยต and รงเนี้ย just go for the pawn. มัน And มี that A pawn is gonna มัน win มี him the จุด game. ที่โด What's นแบบว่า amazing is โดน Alireza แบบ lost. ท่า Like หลุ if ด he loses แล้ว this เละ game, เลยอ่ะ he would เย have อะมาก lost it เพราะว่า on the 10th move. ตำแหน่งของแม็กนัทนี่แหละ That was the และอัน move ต in รายมาก which เลยเพราะว่า Magnus got a big positional transformation. ตำแหน่งมันสวยมากด้านซ้ายเนี่ย Just โอ้โห never got back into the game. But we'll see. Because Alireza is the one guy, like Magnus didn't. ต้องคิดเยอะตลอด I เล don't ย know. I guess he's เฟอร์ trying จา to reposition, but ทีนี้ let's ไม่ just ง่าย quickly เลย pull up the analysis board. As I said เอ้า that, right? แล้วตัวนี้เอาคุยกลับมาครับเป็นบันเดอร์เหรอ Why didn't Magnus go here? ที่4-3 ครับคุยกัน Like 4-3 I don't know. They're obviously Wonder betterยังไงครับ than we คุณนน are, ท์ but and then he would have come back with the queen, maybe. That's a great question. The only defensive resource I see in this ทำไม position is ทำไมถึง perhaps to stop เป็น back บันเด to อร์ step back with เพราะ the มี queen, เรือ pinning B8 it. แล้ว Maybe พอ that เรือ was on B8 แล้ว Magnus' จะจับ radar, which is why เทร he ดเทรด first ปุ๊บ moved his queen away. แล้ว Looking at that infiltration. ฟิลูจามีออเตอร์ไปเทสินะ
ก็กลายเป็นว่าจากที่อึดอัดอยู่ตอนแรกจะกลายเป็นไปบุกเขาแทนซึ่งซึ่งตัวของ
เลวี่ก็พูดนะว่าทำไมไม่แค่เอาลุกขึ้นมาวะ You know, the ซึ่ง A-pawns moved forward, the rooks come to the center, ไม่ you've น่าทับ got this battery down on the D file. And it's กลายเป็น not ว่า so easy เหมือน to มี get to the ตำแหน่ง ball มากขึ้น anymore. นะ I think สับ that เฟอ was ร์ a จา very เพราะว่า critical moment. บันเดอร์เมื่อกี้ Certainly he didn't like something, and I would แล้ว dare to รวม ask กัน why. I'm 3 ตัว sure เลยครับ they see a whole ลูก lot ควีน more. ครับ But now, ตรงกลาง hey, ไปดู it's จา exactly what we said. นะครับจีแล้ว Magnus is shaking his head a little แน่นอนครับ bit. ประกันนะจี We เบียร์ don't have clocks. Oh, there they are. 2:07, ค่อย 4:27. ๆเปลี่ยนครับ He's still up on the clock, but แล้วใส่หัวเลยครับ where is the breakthrough here? You know, you pointed out that rook infiltration, ทางนั้น rook ใส่หัว coming ครับ in, ทำไงดี threatening. It made ตัวเอง it ก็ look ต้องการ easy. ครับแต่ Now จี้ you ก็ have to จี้ work ครับ towards getting that one by ทำทั้งคู่พร้อมกันไม่ได้ And นะ suddenly all of black's pawns are ต้อง defended จี้ as ต้อง well. กำกับกันด้วยซึ่ง Today on the cast, ลำบาก we've ครับ talked about. I have mentioned that in my opinion, the biggest weakness we've seen this year, both from Magnus and from Hikaru, ตึงจริงนะครับคู่นี้ is time เฟอร์จาก็ไม่ scrambled ยอม play. จริง Now the benefit for Magnus แต่ is ดู that with แต่เวลา 420 ดิ versus 140, เวลาฟิวจ้าคือแบบ he's not scrambling. Still, when the other person has low time, the other person 1 plays นาทีครับเหมือนเดิม extremely ครับ fast to avoid losing on the clock, Tanya. And ถ้าเทรด that กัน actually อีก could ก็ lead จะ to ลง Magnus ทรงเดิมก็ transforming ได้ the ครับ game สำหรับ really เฟอร์ fast จา at some moment. He's tryingหา to เสมออีกแล้ว transform it just now. Alireza offered a repetition right there when he got his bishop back. Magnus did not even think about it. The knight remains there. Instead, he lines up the queen behind the rook, again eyeing that b6 square. ก็ It's คือ game เมื่อกี้ on. ฟิวจ้าอยากจะ repetition นะ แต่ว่า Magnus's แม็กนัท win ไม่สนครับ chance here is over จะมา 90%. เชื่อตัวเองไม่ เอา รู้ ค ช รับ นะ 4 นาที Particular game, I mean, you just cannot be down 3 minutes with all เว these ลา pieces เยอะ on the board. I said it a ควรแหละ long จริง time ๆแล้ว ago. จากเกมที่เล่นตั้งแต่ตอนแรกก็รู้แล้ว For ว่า the first มันจะเอา time, เกม there is นี้ a ค pawn รับ hanging. มัน It's ก็ the question เอา of how to แล้ว ignore ขึ้น it. พลาด The ครับ problems are ถ้า long เห็น term บิ here ชอ for ป Alireza. The กิน position's F5 passive long กิน term. ม้า Bishop ครับ takes pawn, a big threat. And we see from his มา face. แล้ว I หลัง mean, จาก ก็เสีย ม้า ครับ ดี makes you สี่ think you're ปุ๊บ losing. I mean, this แล้ว is กลายเป็นว่า it's มีโอกาสซ่อม 98% ซ่อม chance พรเชน Magnus ตัวเอ wins ง this เลยครับ game now. Levy, this แต่ประเด็น might คือ be the เว moment ลา that น้อย maybe ครับ ถ้า Alireza เวลา can เยอะกว่านี้ break มีโอกา free. สมากๆนะ Can he just force นี่เวลา Magnus น้อย here? อาจจะ You go ไม่เห็น bishop ก็ได้ takes นะ knight เฟอร์ jump จา in, but instead he goes หรือ for ต่อ a ให้เห็น different ก็จะไม่มี approach. เวลาพอให้เล่นหรือเปล่า Alireza is แบบ extremely บาง passive ที in this one. This is the Magnus effect. I mean, he had bishop takes knight, knight into เอา d4. You have to force แล้ว something. ไป I mean, ควีน he's just shaking his head. A7 ครับ บัน He's เดอ almost ร์ครับ frozen. That's it. And now แต่ I ไม่ don't ไม่ know ถึงกับ how บันเดอ you ร์ครับ แค่ survive พลาด this. เฉยๆนะ You เออ cannot พลาด โอ transform เค this โทษที position. ครับ It was that one moment that Alireza had where he could have traded the bishop for เหมื the อนจะ knight. เห็น And นะ look at เฟอร์ that จา now. Magnus Carlsen on a path for this knight, and it's going to be a long one. Where เวลาน้อย is มาก it นะ headed? เอ้าแล้วแม็กนัทก็ I พลาด have no คืน idea. เหมื I อนกัน think ครับ he's ตรงนี้ literally เวลา playing น้อย the กัน clock. แล้ว Rook B8 and เรือ Ollie B8 ครับ Reza เรือ อาจจะ B8 ไม่สนครับ move. This เรือ B8 man, 38 seconds on the เอา clock. แล้วแม็กนัทแล้วเห็นแล้ว แล้วฟิวจ้าพลิกกลับมาแล้วครับ And the reason this is so ได้ strong เกียรติ is แล้ว that Magnus ตอนเหลือ doesn't 30 วิ relinquish this control. มา That ครับ rook was แต่ about เว to ลา land 30 on วิ that เองนะ d4 square แล้วแม่นัท and ก็เห็น win ครับ the ว่า b เอ้า line. Magnus's heart rate is going to cross หาย 100. แล้ว เว ฟิว ลา ตามแล้วครับ He's going to be able to แย่ get แล้วครับ there. Tanya, we have seen this แล้ว this เทรดนะค year. รับ It's climbing. Alireza's แต่ under ว่าตำแหน่ง 40 ดีมาก seconds. เฟอร์จา Magnus ติด has แค่เวลา 3 and นะ a ครับ half จ minutes ริง on ๆ the แล้ว clock. Yep. Major's on the board, minors on the board. Rook B, he has Queen B1. Yeah, the king's under fire. เรือ This is B7 not ครับ easy ไม่เทค to คืน win ทัน now. ที 29 seconds is just โอ้แล้ว it's เช็คครับ so เทคแค่สอง easy. Alireza needs to stop doing this to himself. You can survive it once, but can มา you ครับเช็ค survive it again? He hits the white rook right now. ขึ้นมา Magnus has to defend it. The black knight นะครับ gonna ก็ jump on เขา F4. บอกว่า The knight and พี่ queen ฟิว coming จ้าต้อง into เลิก the ทำอย่างนี้ attack. ได้แล้วนะครับ มันอันตรายนะ There are so many รอด ways มา to แล้ว2 รอบจะทำอย่างนี้อีกรอบ There นะครับ it is. He's crossed ใช่ 100. ครับโอ้ He's still up 3 minutes nearly on the clock. And there is one way to lose from black right now, เล่น and น่า that is กลัว the มาก clock. เฟอ It's ร์จา 28 seconds for วิ Alireza ธี
ทีแพ้คืออะไรครับคือนาฬิกานะโดนที่ เวลาก็น้อยแต่เล่นน่ากลัวมากนะถ้า โอ้แล้วแม็กนับพลาดฟีนทีหนึ่ง Alireza looking now. He's looking for the solution of the position, but if Magnus keeps pieces on the board, he will literally just win on time. ยังไม่แพ้ครับยังแบบโอเคเวลามันน้อยครับ แค่ไม่อิมิเดตนี่วินครับ คือเวลามันน้อยครับเข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันดีครับ กลายเป็นแม็กนัทก็แอบรู้สึกกดดันด้วยเพราะว่าตำแหน่งมันดูไม่ใช่นะแต่ที่วางไว้ตอนแรกนะคือเกนเบียไม่ได้เลยนะครับโอ้โหจะบอกว่ามีเวลาก็ใช่แต่อีกมุมนึงคือตำแหน่งของฟิวจาร์เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าแม็กนัทจะต้องคิดและก็อาจจะปากอกเพราะว่ามาแล้วฟิวจาร์เอาแล้วแม็กนัทเอาครับไม่ใช่ฟิวจาร์เป็นแม็กนัทแย่แล้วแม็กนัทดีแค่เวลาที่แม็กนัทกำลังได้เปรียบแต่อย่างอื่นนี่คือเปรียบโอ้โหแย่แล้ว He's just frozen, and Alireza is winning. อันตรายมากแม็กนัทรัวๆเลยนะเข้าใจได้นะเพราะว่าแต่ว่าสวยมากนะฟิวจาร์นี่ดีเข้ามาแล้วโอ้เราจะชนะนะเอาเสมอเหรอจะเอาเสมอปะ
เอาเสมอจริงเหรอครับแต่เวลาไม่พอหรือเปล่าควรจะเล่นเราเสมอหรือเปล่า Alireza needs to spot bishop to e8 and give a check on a4 But it's likely just going to end in a draw. ฟิวจาจะเล่นเอาฟิวจาเล่นเอาเสมอเหรอ ต้องเอาบิชอปขึ้นมาโอ้ฟิวจาเอาเส He's มอครับ absolutely thinking about it. He's 16 seconds. Alireza has to find the bishop retreat, แต่แม็กนัท reroute ก็ to that a4 square to win the game. เสียวๆนะ 16 ตอนแรก seconds is far ถ้าเส too มอ less จ to ริงก็ spot that I love idea. these heart rate monitors, Tanya. 107. แต่เสียดายครับคือเวลาไม่มีให้คิดด้วยครับฟิวจา Alireza had to make a move so fast. Oh, and ใครจะคิดว่า แต่ยังชนะอยู่นะ but it's too late. He เอ้า was winning on the last move, but it's a 1-minute time gap now. เห็นแล้วเห็นหรือเปล่าตรงนี้ฟิวจา Alireza is winning on the board, losing on the clock. This is แย่แล้ว unfair. ใช่ครับคือเห็นแล้วครับว่ามีแล้วแต่ไม่เลยเห็นตอนแรกตอนนี้ไม่เห็นตอนนี้ครับฟิวจา And ตอนแรกคือ Magnus เทร is ด back เน้ in น the ไปแล้ว game ต่อ as he chases the queen away. The วิล queen เรือ is A2 over. Magnus defends everything for now. Alireza has an extra pawn, This but was- no time, Oh. and that pawn falls as well. And Magnus is going to run the king แล้ว out. กลาย He's เป็น going to แม็กนัท survive, and he's going to win this เอ้า game. He's up a pawn now, is what Oh. Magnus Carlsen. 9 seconds. Alireza แต่บางนัด needs นำแล้ว one. เอาไง It's ดี better กลาย ตร เป็ ง น นี้ น้ำเฉยเลยครับง Magnus ง defends it. เวลามี And ครับ Alireza knows แต่ it's ฟูริจะ 7 ไม่มี seconds. นะ He's not saving this one. เพิ่งมารู้เลยตอนหลังแล้วกลายเป็นผู้กลับมาเสียเปรียบแทนนะ Yeah, ดู he's จา just playing too fast, and there's going to be There was a สวยครับ checkmate เฟร in ดา one ตรง which นี้ was blocked. Magnus offers a queen ตรง trade. นี้มี It's ควีน declined. เอ้า The knight jumps in. เวลาไม่พ How อแล้ว many moves can you even ไม่ make หยุด with เลย three เราพลาด seconds กัน of ไม่หยุด circuit รัว trade? And this position's เวลามัน lost. น้อยมาก The ครับ clock is ไม่ lost. มีเวลาให้คิด Alireza เยอะขนาด lost นั้น and นะแล้ว Magnus นี่ puts ๆเอ้า it away. แล้วมันก็ชนะอย่างนี้ เก้า โอ้ กลายเป็น โห เรียบร้อยเลย wow, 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 ดู wow. จาครับเพิ่งเห็น He นะว่า actually มี got ดีโล the แล้วมันมีแล้ว chance ทีหลังแล้วไม่ทัน in แล้ว the ครับ scramble. Can you ไปโดน believe แม็ it? กนัทเลย I กลาย don't เป็น know ชนะ how he manages to pull เว this ลา off, ไม่ but มี it's ครับ what we said. It's what we said. At some point I said 98%, and can you โอ้โห believe it? He was เวลาน้อยเกินไปนะ ดีมาก He's ดูจา actually losing คือ for 2 พอมาเห็น moves. ดูแล้วคือตอนหลังแล้วที่แบบว่า 15 seconds, your nervous ทำ system ไป is แล้วครับ overloaded. พอพยายามจะ You ทำ are ทีหลังมัน mentally preparing มันต้องใช้เวลา moves. แล้วไม่มีเวลาพอแล้วให้ทำอะไรสักอย่างเลย And Alireza knows it. เมื่อกี้มีเรือบีหนึ่งเช็คนะถ้าเช็คนี่คือจบเลยเมื่อกี้ ใช่ครับคือตอนแรกไม่เห็นนะพอลงไป2 ทีเอ้ามี เรียบร้ คือ อย เมื่อ เลย กี้ฟิวจาต้องเห็นบิชอป E8 ครับ แล้วบิชอป E8 อ่ะไอเดียคือหลังกินเบี้ย A4 เนาะแล้ว A4 แล้วเอ็กซ์เรย์โดนเลยครับ คือไม่เห็นครับแล้วพอตำแหน่งที่เอาควีนออกไปเอาเห็น ก็เลยไม่มีเวลาพอให้ทำอะไรสักอย่างเลยครับ แต่นั้นควีน E3 ควีนแค่2เนาะแล้วควีน F4 เช็คนะ ใช่เวลามันน้อยเลยครับ คือตอนนึงเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นฝั่งของแมนัทที่ค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าต่อให้แมนัทใช้เวลาเนี่ย ก็เคยเป็นฝั่งที่นูริจาได้เวลานะแล้วพอบันเดอร์มันเหมือนแบบว่ามี คือเมื่อกี้ฟิวจามีกินม้าฟรีอยู่นะ ใช่ Going down in that last game, he คือ hasn't มุมไหน left ก็มีโอกาสครับ แค่เวลาไม่มี I ไง gotta say, there was a มุมหนึ่ง gentleman who did the ice cold gesture. That was ice คือ cold. Magnus ด้วยความที่ certainly got a ก็ little ไม่ได้คิด bit นะผมว่า out มุ of มหนึ่ง control คือ towards มัน the เป็น end มุ of มที่ that อันตราย game. มากเพราะว่าการ And เอา then the ตัวของ second he righted the ค ship, วีนตัวอะไรของคุณยันเข้ามาข้างในเนี่ยถือว่าอันตรายมากแล้วแต่ว่า here we see กลาย the เป็นว่า sacrifice early in the first game. ผม which ไม่รู้สิ ultimately resulted คือ in an endgame เมื่อกี้แม็กนัทไม่ยอมเล่นเอา transformation, I ชนะ should say, เอา and a draw. เอาเสมอกันด้วยใช่ไหม เสมอใช่พยายามจะไม่เล่นเราเสมอพอไปเห็นปุ๊บก็เลย It was nice for Alireza. เลยพลาด But then แต่ว่า Magnus เฟอ defended ร์จา and ไม่เห็น defended and ใช่ Alireza didn't เมื่อ make กี้ the right break มี at some บิชอป moment. F7 ก็ชนะเหมือนกันนะ ทั้ง F7 และ E8 เลย แต่นั่นแหละครับเมื่อกี้รีบเกินไปนะเป็นเวลาน้อยเกินไปก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละจบอย่างนั้น into it. คือเมื่อกี้ฟินุจาทำได้เลยนะ Of course, the แต่ players ผมว่าถ้า did ฟิ not นุจา remain ทำอย่างนี้ in the บ่อยๆ match. แล้วมีโอกาสตบชนะแล้วแบบไม่ได้เวลาน้อยเหมือนรอบนี้นะ But even in มี this ภาพแพ้ game, แพ้ได้เลย you นะ could see คิด the ว่าถ้า signs เมื่อ of กี้คือ Alireza จังหวะที่ตอนจี้ struggling มี on เว the ลา board. วัน1 นาที 20อ่ะ อันนี้ชนะเข้าไฟนอลสายบนไหมครับ อะไรวะอยู่ดีๆกับมาเสมอก็ชนะเข้านัดชิงเลยครับ อันนี้คือรอบรองละรอบรองชิงชนะเลิศแล้วครับ ใช่ครับ แพ้ลงมาเจอฮิคารุครับ ใช่ครับแพ้ไปลงไปเจอฮิคารุครับ It was an interesting battle. ที่เดิมนะที่เดิม pieces here. ของฮิคารุ ผมว่าฟินุจาเล่นดีมากนะแต่ว่าใช้เวลาเยอะเกินไปเฉยๆแล้วพูดตรงๆแล้ว Suffering. ซึ่งผมว่ามุมหนึ่งต้องไปยอมรับว่าตอนนั้นที่ตี้เข้าไปของแมนนัทคือจุดสำคัญนะที่ทำให้เฟรจะไม่มีเวลาเลยนะ เพราะว่าตำแหน่งนั้นทำให้กินเวลาแบบ2-3 นาทีแล้วเวลา
ดรอปไปเยอะซึ่งปกติก็เวลาน้อยอยู่แล้วพอยิ่งโดนจี้เข้าไปยิ่งยึดเข้าไปโอเคแม่นัดพลาดตอนหลังก็จริงแต่ว่ามันไม่ช่วยอะไรเพราะเวลามันน้อยมากและตำแหน่งอันตรายมากด้วยสำหรับเฟอร์จารู้สึกว่าจริงๆเทรดถ้าสมมุติว่าจบด้วยการขอเสมอได้ก็คงดีแต่แม่นัดไม่เอาและไม่เอาจนลาหมดแล้วซึ่งโอ้โหก็จะพูดด้วยแล้วเขาว่าบีบเวลาได้นะแม็กนัทก็คิดไปแล้วอาจจะบีบเวลา
เราเห็นตั้งแต่เกมแรกเกม2แล้วว่าจริงๆเนี่ยมันบีบเวลาได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าแค่มันไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะความเสี่ยงอย่างที่เห็นว่าพอบีบเวลาไปดูความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากแมนัทคือมีโอกาสแพ้หลายรอบมากนะสำหรับแมนัทเกมนี้เพราะบีบเวลาเนี่ยแหละแต่กลายเป็นว่าจะบีบสำเร็จไง จริงๆก็พยายามบีบเกือบทุกเกมนะแต่เกมแรกเกม2อาจจะไม่เห็นฟิลมาก เกมแรกไม่ค่อยได้บีบเท่าไหร่แต่เกม2ดูพยายามบีบแล้วแต่ว่าเหมือนฟิดูจาบีบให้เสมอทันนะใช่แล้วพอเกมท้ายเห็นว่ามีตำแหน่งที่ทำให้ลำบากเนี่ยก็เอาให้สุดครับแมกนัทพูดตรงๆคือทรงหมากในกระดานเนี่ยฟิดูจาดีกว่าแมกนัทนะแมกนัทเวลาดีกว่าเฉยใช่เพราะยิ่งไปพลาดตอนช่วงกลางๆก็ถือว่าทำให้ฟิวจามีโอกาสพอเอาตัวพวกควีนพวกนี้มาข้างในนี่ก็ถือว่าแมกนัทนี่คือแบบพลาดได้เยอะเลยเพราะว่าตำแหน่งมันอันตรายมากแล้วก็พลาดจริงๆแต่ก็ไม่เห็นฟิวจาเวลาน้อยเกิน And I think the big takeaway from the first half of this match has to be better clock management for him. Every single เขาดีมากทั้งคู่เลยนะสุดท้ายก็เป็นแมกนัท extra 2 minutes, extra 3 minutes going down to those final scrambles, and then it doesn't even matter what's going on the board. You called it, Levy. The clock truly in this 10+0 ตึงมากคู่ is นี้ the แต่ 17th ชนะแพ้แบบเฉือนมากเลย Magnus is on a break. We see him now for a couple minutes there. Suppose this is our halftime equivalent. 3 games have been played. What I mean, I love that this match is so much more dynamic and complicated, right? We've commentated 2 semifinals today, 2 very different matches, 4 of clearly the best players in the world at this format. And if Alireza can just put it all together in one game, everything that he does, complex openings, making Magnus go for positions that maybe he doesn't typically play, certain pawn structures, holding the defense, and then messing with his nervous system, but just having like ก็คือเกมเดือดแต่ว่าเวลาเกือบหมดทุกเกมเลยนะgood question พูดตรงๆคือแบบมาดูเนี่ยเกมมันเนี้ยมีคุณภาพสุดคือเกมนี้นะคือแบบตู้สีโหดมากแล้วแบบกินเวลามากแต่มันแค่ดึกไปหน่อยเฉยนะใช่ครับดึกมากเลยดึกมากเลยใช่ And what a missed opportunity it was in the last game. Again, the clock coming to haunt Alireza. ถึงแม้ว่าแบบว่านัดอิคารุอาจจะไม่ได้คิดตอนนี้แต่หวังว่าจะจบไวๆให้ทุกคนได้ตื่นเช้าไปดู GI กันครับพรุ่งนี้ปกติเวลานี้นี่คือแข่งจบหมดแล้วนะ I don't like that some of these players sometimes say things like, "I'm just happy to have made it into the final 4." Because all that says to me is, Magnus Carlsen is at the end of the night, and that's my next. ถ้ามันสูสีขันแล้วเกมแล้ว20 นาทีอ่ะคุณก็เวิร์สเคส3 เกมก็คุณก็ได้ดูถึงตี 2นะครับตรงเนี้ยหวังว่าตี 1 20 นะ He wins in the mind. แต่แม้ฟงเข้มจริงนะถ้ารวมตรงแล้ว They're like, I want to put up a good fight, and they do, but none of them succeed. แล้วก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ดูจบไปก็ให้แม็กนัทชนะอีกเกมครับแล้วอีกเกมนึงเสมอ 3.5 ไปครับ5 เกมจบไม่ต้องไปถึงเกม 6 นะ That might not be as much of a case as those who เตรียมตัวมาดีครับฟิลิปแอบเสียดายนะเกมเมื่อกี้ก็เป็นอิตาเลียนเกมครับรอบนี้ It is Alireza Firouzja with the white pieces and it is the Italian for usอยากเห็นอีเวนต์ครับอยากเห็นอีเวนต์แม่งนัดพี่ชอบ4-5ให้ผมหน่อยอุ้ยอีเวนต์There's a lot of gambits in these positions. จบแล้วเล่นเซียนอีโว yes, this is the ผมอยากเห็นมากว่าอีเวนต์แกมบิดเล่นอีเวนต์แกมบิดพี่คือฟ้าเลยไปเยอะ พูดเหมือนกันนะตัวฝั่งของเลวี่พูดเหมือนกันว่าอีเวนต์แกมบิดน่าสนใจแต่ก็นั่นครับ or attacking you with the G pawn, but Magnus, he's not interested. Magnus is position that Alireza wants. Tanya, he wants to play symmetrical kings game. He wants to not complicate matters. Complicate matters, that will happen. I can assure you. I think once we get into the middle game, there's no stopping these two from getting into those kind of battles. Right now, what I'm focusing on is how has Alireza managed to make terms with what's happened on the clock? Are we going to see a faster Alireza in this game? Will he make quicker decisions? Will he play attacking chess?
stick to his style of play, but also believe in his intuition, rely on his instincts, and just make those moves faster. Right now, we see the C pawn going up the board, controlling some central squares. After we get a castle, we will see that D pawn going up the board again, more real estate in the center. พยายาม The normal way actually for black to play this ทำให้แมกนัส position is ลำบาก to ขึ้นกว่านี้ครับ shuffle around the ซึ่งจริง king ๆแล้วต้องยอมรับว่า2 and เก then มที่ผ่านมา advance those 3 เกมที่ผ่านมา pawns เลยเนี่ย on the king ลำบาก side. ทั้งหมด You ทุ can กเกม slide นะ the king to the แค่เกม right 3ที่รู้สึกว่าเหมือน sometimes. แมกนัสจะ Maybe you bring the ได้คุม knight เกม back or นะ to the แต่ side ว่า and you push those at least the มัน F ก็ pawn แข่งเยอะจริง โทรเอาสุดท้ายก็ยังเสียฟิลูจาเลยนะฟิลูจาเวลาจะหมดเลย White โดน Stark squared โดน bishop เลย sucks. There's just really เกม no นี้ก็ better ดู way ตร to งที่จะ put เป็น it. ฟิลูจาคุม But เกม you're รอบนึงนะ baiting อีก the ครั้งครับ opponent ที่ into แมก doing นัส that. You're not ใช้ gonna เวลา lose พ the อสม bishop, ควรครับ but it's gonna get wild. ซึ่ง At ครั้ง least ที่แล้ว if เนี่ย Magnus เวลา goes ที่ for ใช้เวลา it, ตรง but นี้เนี่ย I ส่งผลให้เฟยจะต้องคิดถึง 2-3 นาที ซึ่งถื You อ know, ว่า it's either that plan, and like you สำคัญ pointed มาก out, นะ the dark ผม square ลืม bishop เปิด not ไมค์ดิ so great. ว่า It's ทำไม the ทีม light ไม่คุย square กับผม bishop that is the gem in white's position. The other way to เปิด handle เปิด this แค่ไมค์ game ในนี้อย่าง if เดียว you are Magnus Carlsen right now is to offer an instant trade of the light squared bishop. Bishop to e6, get rid of that, try คื to อ fight for another ไม่ break. You คือ mentioned ก็ดู f5. ทรงแล้วแบบ I'm เกม saying เนี้ย go for d5. เหมือนฟิลูจามันจะได้คุมเกมอีกรอบนึงนะ Yeah, d5 is อื another ม critical idea in these positions. ขอได้เวลา That's ด้วยนะ exactly what ถ้าได้ Magnus คุม goes เก for. มได้เวลาด้วย Doesn't really care if it's น่า maybe สน not ใจ the นะ best, ดู but จะ it's simple. It is simple, and นัดทิ้งหลังครับ Alireza is the ผม one ชอบ that's ควีน gonna B3 have to ใช่ show, เอาจริง hey, ปะ I know how to maneuver this ตรงเนี้ย position 3 เลยเหรอ better than you. ควีน B3 แล้วจี้ And เบี้ย I เลย also ตรง am เนี้ย able to do it well on the clock, which น่า I สน have ใจ to นะ say ถ้า for ดู the จากตำ first แหน่ง time นี้ in เนี่ย a while is in his favor. ไม่ก็ไอ That's เดีย been his ไอเดีย big คลาสสิก takeaway. ครับ Now คัสเซิล Alireza has โง่ got เลย 2 นะ out of the 3 remaining แต่ games เท่ๆครับ as white. บุบ Is he going to go all out ระ in บาย this สิ่ง one? หรือเปล่า Will he ฟิ rely ลู on จา the รอบนี้ final มา one แบ to บที่ create มาแบบ complications เกม right ที่ out แล้ว of the ของนัก opening? ครับ Big คือรอบ questions. นี้ Magnus keeping รอบ it ที่ solid. แล้ว We see a double นักเป็น pawn, คน but จี้ the ใช่ไหม drawback of ทำดับ that เบิล for พ white ร is you รอ give บ an นี้จะเป็น f9 ฟิลูจา open. แทนครับ Also จี้ black ดับเบิล gets พรแล้ว more จากเล่นควีน control of B3 the ไปแล้ว squares จี้ B7 at the กับ center of the board E6 right now. But Levy, usually once we see this trade, it becomes very hard for black to actually break out with d5. ก็ There's ดูว่า always that ตัวแมกนัส e นี่ pawn สามารถที่จะ which remains soft. แก้ได้หรือเปล่าตรง Perfect นี้ นี่ เอา ก็ ตัวของขึ้นมา อันนี้คือกันตัว E ก่อนนั้นหรอคิดว่าไอเดียคือจะเล่น ม้า B3 ครับ แล้วเล่น D4 นะ พยายามจี้ตรงกลางไว้ครับ and the bishop would all ตรง be นี้ attacking that center pawn. I like Alireza's plan. He's shutting down Magnus's pawn play. And so แต่ now แต่ Magnus ว่า has ตรง to นี้อาจจะ solve เป็น the ม้า C4 position มาก in กว่านะ terms of ม้า C4 where ค่อน do ข้าง I ดู move ดี my เลยนะ knights? Where do I move my bishop? ชอบอะไรไหม I was gonna say รู้สึกว่า bishops, ตำแหน่ง but ของ unfortunately he only has one of ของ those. And do I แม้มัน still ตุ้น play ตัน with this อาจจะได้ idea of ใช้อะไรบ้าง maybe วะ advancing on the king side? ผมว่าอาจจะเป็นม้า I C4 could, but yeah, I mean, a move like that is just kind of like E6 ครับ I'm ท stabilizing, ำ right? เบี้ย I'm ตัว just เอ sitting, เสีย I'm นะ gonna ค่อนข้าง wait. เล่นแบบ I'll โซลิ let ดส Alireza มควร come to นะ me. The dream plan ไม่ for ได้เล่น black เอาช in นะ these นะ เล่นเอา positions เสมอ would เดียว be นะ to ตอนนี้ reroute that king side ก็ knight to the ตามนั้น e4 square. You're eyeing ใช่ h5 ตาม and ตะ a ก jump อ to แล้ว f4, but you have ช่วย to ไม่ watch ได้ out for tactics. That knight on h5 will be undefended, allowing white a potential knight takes pawn sacrifice at the center of the board. So always time that well. And ก็ for now, it is D4 นี่ด้วยค Alireza รับ Firouzja ผมว่าจะไม่ first ต้อง to ไม่ the ต้องเล่น center. มา He strikes with ก็ d4, เท่ๆครับ lashes out. Feels like a good time. You know, you've got the C line for the other rook opened up as well. Alireza does get ถามคือ rid of มีอะไรบ้าง Magnus's ครับให้ weakness. เล่นเสริม Potential weakness, แม็กนับ let's put it ม้า this ยัด way. หน้าจี้ He บิ does ช็อป give ได้ครับ Magnus access to the square. You give Magnus an ม้า inch. B4 ครับ Oh, I จี้ know where ไม่อยาก Magnus keeps saying that. ให้ He's gonna take a ตรง mile. These are ตัว American ส่วนของ measurements. C2 นะ It doesn't sound as good when you say และ you และ give a จี้ centimeter, อะไรครับ he's gonna take a kilometer. จี้ It really- D3 นะ เพราะฉะนั้นที่เล่น And look at ควีน this. He's just B3
D3 คือไม่อยาก his ให้เขา horses. เล่น He's got the active rook. ม้า D3 ครับ I hate to say มี this. เรื่องแน่นอนครับม้า D3 Alireza is going to need something to get his นั่นแหละครับมัน confidence เป็น back ม้า up เอา because โพ I สนะครับ just ออกไม่ don't ได้ think ครับตรง he's นี้ถือ feeling ว่า it เป็น right now. And Tanya, we've ถ้า seen จุด this. ม้าได้ค่อนข้างดีนะครับ We've สำห seen รับแม็ก Magnus นัท win a game, and Alireza just he might spin out of control. I don't know what you're talking about because this is the first time this entire day in this match against Magnus that Alireza is up on the clock. And I think that is a very เป็นเกม positive sign. เป็นเกมแรกเลยครับที่ฟิลิปจานาฬิกานำแล้วโปรดักชั่นก็ค่อนข้างดูดีด้วยนะสำหรับฟิลิปจา Don't curse it. ไม่ได้เลวร้ายครับ Because if the next couple moves, Alireza gets low on คิด time, ว่าไงบ้างครับ I'm blaming you. สำหรับเกมนี้ So, ฟิ man, ลิป he's จา gotta นาฬิ continue กา this. เหมือนรู้ตัวแล้ว Yes, this pace, ควร exactly. เกิดขึ้น I ตั้ง don't like หลายแต่ว่ามัน I don't like มัน the ด้วยความที่เป็น hesitation a ผม little ป bit. ระทับใจนะเพราะว่าเป็น I มุม wanna see him ของ like เกม walk ที่ down เรา the middle of the กำลัง board. เสีย He's เปรียบ gotta อยู่ bring และ his ทำได้ knight ดี out to อะ C4, ซึ่งถือว่าดี improve his worst place piece. ต้องพยายามจี้ Come on, พยายามคุม Alireza. เกมนะและใช้เวลาน้อยๆหน่อย Just keep the momentum เหมือน going, กับ and ที่ he has to trust himself a bit more. He has to play the อ่า position. He has รอ to บนี้ play ครับ Magnus ปัญหาก็ back. คือ You're playing ที่เรา against เห็นชัดเจนนะ Magnus คือ Carlsen. You need ซี to be กับ able to ตัว E piece ใช่ไหม everything คือ together. ถ้าสมมติว่า You have to beat ดับ him เบิลเรือ all แล้ว around, จี้ตัว all สีได้ over แล้วให้ and ควีน over หลุดออก again. จากตัว E Not เนี่ย just opening เรา middle จะ game, ดีครับ end game, but ตรงนี้ every นะ single move of the way along with that. And for Alireza, what he needs is really time. He goes into a thing. I love the idea of actually jumping forward with your knight to C4. He does it. You can also reroute it towards the center of the board.
it just feels like there is enough meat in เล่ this นกับแม็ก position, นัท enough ไม่ juice in มี this position to fight ไม่ for. มี You โอ have กา a ส better ให้คิด center เลย if you're Alireza. You สร้าง got a แต่อะไร really ที nice knight placed on น่ากลัว c4. นะอัน An นั้น open c file. Magnus retreats with his bishop to defend his ชอบ rook สร้าง pawn. แบบจุดที่ปวดหัวให้ครับ And Alireza ทำให้ can เวลาคิด continue เยอะ to แล้วเราก็จี้เวลา manipulate ครับ his สำหรับนั้น knight. That's exactly what he does. And yeah, the 1 minute time advantage is very good. Now this is ใน the เกมนี้ moment. พอต้องเอาเสมอเลย Will he ไม่นั้น pause here? Go in the tank. ฮาร์ดเรทนี่ลงไปจาก Will ป he กติ continue to 8-9 play เป็ the น space? 8-3 นะครับ Will he find the way ชิล to กายครับ advance ชิ with the ว pawns? โอ้เมื่อกี้ที่ต้องเล่นเกมก็มีเป็นร้อยอยู่นะแม็กนัท With a good จะ pawn เสียวอยู่ ใช่ นะ ครับ position, you know, and I like ก็ what เสียวที่ Magnus เขาโอ้โห just did. เวลา He ตอนนั้น retreated โอ้โห with the ตำแหน่ง bishop, ทุก just อย่างโอ้โห preempting any doubling up on the c file. ไม่เสียวก็ And บ้าแล้วครับ Alireza realizes that Magnus is most active จะเอา piece ชนะ is ให้ the ได้ knight ครับ on the left. เจ๊งไหม แต่ก็เอามาได้ Get นะ rid of it. ต้องเทคครับ He's ผม now ว่า trading it. ไม่งั้นเสียโครงสร้างเบี้ยฟรีนะ And after knight ครั้ takes งแรก knight, ออกไปเลย the rook will น่า capture จะ it คลิก back. แหละครับ The ดู other ทรง rook ready ถ้า to ไม่ double คลิก up. ก็ But eventually, แอ Alireza บ will ยาก need to นะ find ตำแห a น่ง pawn move. มันน่าจะ A เป็น pawn push ม้า or เท a คแล้ว break เรือเทคครับ to ตรงนี้ change the dynamics. Exactly. And the ผม reason ว่า he ควีน hasn't ต้อง pushed is กำลัง because มอง Magnus will push the other one. ม้าตัวนั้นอยู่ครับ Whichever pawn แต่ Alireza ผม is ชอบ going ตำ to แหน่ง push. เท่ๆของฝั่งฟิว Magnus จา will push ถ้า the เท E ๆ or ผม the ชอบ D มา or ก the D or the E and lock the ไม่รู้ position. เหมือนกัน That รู้ไม่ is น่าทำยังไงครับ a big decision. ถอยไปนั้น Wow, that knight does not look like it's going to be comfortable. Is he going to put it on E7, G6, and then F4? Ooh, he's rerouting it. I mean, F4, that's a square we've been ต้องคิด screaming เยอะแล้ว about for the ไม่งั้ Black น Knight to สร้าง land ให้ on. เยอะเหลือเกินครับ But this gives White ขอปวดแทน pieces คิรุ to จาเลยครับ attack. Yes, that knight is unprotected ควี completely. น He B5 could attack ควีน it. Now C3 Magnus ครับ is not going to lose it. ดี He's หมดเลย trying ครั to บ put it on หรือควีน E7. C4 ก็ได้ครับผมชอบควีน C3 And นะ then all ควี the น way C3 around คือ to คือ the other ตีม้า side of the board. There is คื only อ one กัน square. กันเบี้ยตัว If เอ I ง can pull up an แล้วกัน analysis ม้า board อยู่ that ครับ actually prevents this plan ถึง really แม้ว่า AI บอกว่า fully, ควี I น feel B5 like. ดูดีสุดก็เถอะครับ เพราะว่าจี้ม้า And 2 ตัวพร้อมกันนะ I will show it to you in a second. It's this. Because after this, you can't ผม go here. เพราะว่า C3 Because มัน I'm จะ like, แบบว่า look at that. That's pretty ง่ายกว่า sick. กับตัวของฟิว That จานะ doesn't ครับผม happen. That's a tough เวลา spot. ก็ He doesn't find แต่ it. ว่าเวลา Instead, he hits the knight เท่า the เฟ other ก way นั้น with แหละ the ครับ rook, โดน and Magnus Carlsen ต้อง invites คิด a เวลาเยอะแล้ว repetition. เอ้าแล้วม้าขึ้นตรงนั้น Don't อ่ะ take it. Just don't do it. The time advantage is 25 seconds. เอาม้าถอยออกไปไหมครับ แล้ว Just ไอเดียเดิมเลยครับ we needed that energy. แต่รอบ We นี้ needed จา that บอก pace. ผม Not เห็น because แล้ว Magnus ไม่เสมอ loses. ครับ I just want รอบ to นี้ see more chess. Close match means more chess. He's got to play on Levy. You เอา know, ไป this ไหม position, and he does. Alireza is ambitious คิด about เยอะ his แล้วครับ chances in this one. He เอ้า doesn't fall back with the knight, even if that มี move is ตี a 5 ครับ question ตรง mark. นี้ It doesn't นะครับ matter. And it's only a question mark because of this. Like, ตีห้า again, มา we've จริง been ป่ะครับ saying it's one of these ถ้า weird มาก็ positions where ตื่ actually นเต้น expanding the king side pawns is somehow the way to go. แต่เป็นม้า That เข้ามา wasn't ครับ necessarily it, but now these knights are coming in over here. Alireza can bring his rook up and cover that, and then there, by the way, might be still some sort of repetition of moves here. But there's also เทียบ another โอ้โห possibility, ปัญ which หา is แบ็คนัท to สร้างไว้ trade once, ตั้งเรือ or ล้น to trade twice. คือ ต้อง งั้น เรือ เรา เล่น Go for some ต้อง sort เล่ of นเรือ back game. C3 นะครับ But ไม่งั้นโดน Alireza ฟ้องนะเมื่อกี้ unlikely to win such a position. That's just the reality. Black is very solid. He's also the best endgame player in the world, and frankly, he might be the best defender. I know it's always him or Hikaru. ต้องก็เทคไปเลย But that's the thing with Magnus Carlsen. He's just good at everything, and it ทำให้ feels คิด like เย he อะ does แล้ว all of นะครับ those นี่ things just a little bit better than every other chess player. The time there, by the way, Okay. Alireza was down on time for like 3 แต่ขึ้นมา seconds. ซึ่ง It's ถือว่าดี close นะ now, but Leveled แต่ out. ก็แน่นอนครับว่ากัน yeah, ม้า it's C3 exactly นะ what you said. เมื่อกี้มี You ฟอก know, ด้วยนะครับ the pace. We needed เป็น the ฟอก pace. We ซี needed the กับ energy. E ครับ ถ้าถือว่าไม่เอาเรือมากันก็จะ Levy มา ปล่อย เดิน is เข้าไป again กิน starting ฟรี to เลย get ครับ concerning. Now the rooks move Stop, forward, stop, hiding stop. against, well, ซึ่ง fighting against ไม่ that น่านะ
นะไม่น่าเกิดขึ้นนะต่อเฟลจาแต่ว่าโอเคค เอา รับ เวลาน้อยๆก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับเวลา ยัง ไม่ ไม่ น้อ ใช่ ย นะ นะ ที่เวลา เป็นเจ้าบอกแล้วเป็นเกมแรกที่ฟิลิปปินส์นำเวลาพูดตรงๆเลย เป็นการเวลาที่ดีแล้วก็เป็นนั้นก็ดึงเวลาลงมาได้ดีเหมือนกันก็ตีกันคู่ AI ไม่ชอบเลยครับ AI บอกให้เทคเลยตรงนี้แล้วหลังเทค So why'd he play it? แล้ววิชอบเทค Typical chess player thing, right? แล้ว Play a ควีน move เท and ค you're instantly like, why did I do แล้ว that? ควีนแลกกันครับ He could have repeated. หลังจากเท Obviously, ค he could ควีน have แล้ว pushed the knight AI around บอก bishop. ว่า That's not his style. ชอบตำแหน่งฟิลิจามากกว่านะ That's not why he likes to do อื that. ม เพราะว่าเหมือนม้าตัวนี้จะถอยไปไหนไม่ได้ครับ เลยทำให้ AI ชอบครับไม่รู้แม่นั้นชอบด้วย ไปถึงว่าชอบฟิลิจานะฟิลิจากว่าจะเทค อ๋อเขาเป็นเจ้าคนเลือกครับ Now with e5 played, Black also potentially has ideas of rook left lining up on the G line. You know, the H pawn moving up the นั่น board. แหละตามสูตรแล้วดังนั้นทำทุกอย่างให้ ตอนนี้เฟรจาเวลาน้อยกว่าเพราะว่านั่นแหละครับมีอะไรให้คิดเยอะ แต่เรื่องนี้คือฟิลิจาต้องคิดอีกแล้วครับทีมเบียร์ไปอย่างนี้
เวลาได้ใช้อีกสักนาทีนึงเนี่ยครับ น่ากลัวจริงเรื่องนี้สม่ำเสมอจริง And if Magnus were to take this pawn in the center ต้องคิดเยอะมากนะเพราะต้องคำนวณต้องอะไรพวกนี้ถ้าเป็น AI อย่างเรารู้อยู่แล้วครับเราเห็น AI ครับว่าเรา เห็น AI บอก จะเทคไหม แต่ถ้าเป็นฟรีดาก็ต้องคิดว่าถ้าเทเข้าไปทำอะไรบ้างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งถือว่าเราเทครับสวยงามนะฟรีดาแต่เป็นเวลาที่ต้องใช้ตั้ง1 นาทีนะเพราะว่าช่วยไม่ได้ครับมันต้องคิดเยอะการเทแบบนี้ I guess Magnus just doesn't like บ the อกให้เล่น narrative pressure. ม้า A6 ครับกันเบี้ยตัวเองนะตรงนี้ Feels like it. เขา He feels that this จุดของ E5 มัน pawn ก็ that he ปลอดภัยอยู่ครับ pushed, he's ม้า voluntarily A6 given a target to white. Now that pawn, which was kind of defended and hard to get to, the white knight attacks it. Potentially other pieces might join in targeting that E5 pawn. It's just another weakness for Magnus to take care of. But this is the best game we have so far in terms of there are 4 minutes remaining on the clock and like nearly every piece. We could continue to analyze here. Okay, this might actually be an offer of a draw. ตีวิด That มัน knight isn't มัน staying there พอ for too long. If you walk back, สี if you มาก step เสีย back ที with เว the ลาเท่า rook, กัน I เลย think มันไม่เหมือน Alireza เกม as แร เรือก well สี is สองไหมครับ ready even to step นะ back, ครับ and he does it. He could slide it over to the right. That rook does not have to go back to where it was, and you don't เรือ spend ดีสอง time ไหม here. You have to make a decision. เรือดี You สองไหม cannot ครับ spend a minute. The decision isn't levy with square. The decision is, are you playing for more? And he is playing for more, and that ต้อง was ใช้ the เว best ลา move. อี So กแล้วเพื่อจะ 25 seconds จากที่ advantage for นำ Magnus เวลา was นะ really ตอน in นี้ Alirez's ลงมาเยอะ fault. แล้ว คือเมื่อกี้ครับแม่งนัดแต่เลือกปล่อยไปกันก็ได้นะแต่แม่นัดบอกว่า This is ผม his best เลือกมา position. จี้ให้คุณคิดเวลาเพิ่มอีกผมจะบีบเวลาคุณเรื่อยๆนะอยากให้คุณกดหัวคิด That's Magna a Nat- whole traffic jam Magna on that Magna diagonal that the เอาอีก bishop แล้ว has ครับ just โอ้โห landed เวลา on. สร้าง The เรื่อง queen, มา the แล้ว rook, the knight, the นี่ bishop อีกแล้ว and a pawn. โอ้โห But this is committal by ไม่ Magnus. ให้ครับ Gives ไม่ the ให้เสม double อ pawn. ง่ายๆไม่ให้ Bishop คิด 3, เยอะ Bishop 3, just defend ไม่ให้ everything, ไม่ใช่ bring เดี๋ยว the dark bishop ไม่ให้ back. พยายามชนะครับต้องจี้ครับ Throw that, fine. I like it. Rook D7, Oh, a massive yeah. threat on the board. 7th rank. Yeah, but ยิ่ง now จี้ he เท่าไหร่ got ก็ยิ่ง stopped, เทครับ right? ยิ่ง Now เท he เท่าไหร่ can't ก็ play the ยิ่งมี move โอกาสเส F3, มอ but yeah, Rook D7 is looking really good. Alireza just got to trust in himself and ปลูก move. เข้าไปอีกครับ He ไม่หยุดครับ just can't เวลา spend ไม่ได้คิดเลย that จริง much time for these, ไม่ได้คิดจริง for เลยครับ these โอ้โห moments right now. And I've noticed that about these players. When he โอ้ goes อัน to นี้ defend, คือ he goes สร้าง for เรื่องอีกแล้วนะ yeah, he hit the C7 pawn. อันนี้ Now defended by เอ้า Magnus. แล้วบันเดอ That ร์ครับ rook, it gets a blunder. He เอ้า could attack that with his bishop. Alireza เห็น with หรือ no เปล่า bishop. เฟอร์ Bishop จา F4 No square for that rook to stay connected to the C7 เดี๋ยว pawn. เวลาดี เกิด นะ เรื่องแล้วครับ Just a direct attack on the rook. Maybe Magnus thought he แก could แล้ว trade Bishop F4 something here or create จะ some counterplay จะ somehow. เอาลูกออกมา He เป็น played อ that ย่าง move นี้ fast. He played it เกิด fast เรื่องแล้วครับ because he wanted to put pressure on Alireza on the เห็น clock. หรือเปล่า Alireza's not moving. But he needs to move. This is not over. This is far from over. Checks. เห็นไหมเห็นไหม captures, เห็นไหม threats. There are นั่น no แหละ checks ตาม in the ตามนั้น position. คือ The แม็กนัท captures พยายามจะ don't บี้ work. เวลาเลย You พยายาม have เล่ to น look ตำแหน่ง for threats. There's a แบบนี้ direct เพื่อจะ one. แบบบี้เวลาฟรีแต่ซึ่งบี้ได้จริงๆแต่นี้เป็นบันเดอร์นะ It's a one mover, Levy. ซึ่งถือ Why ว่า is he not playing? เจ๋ง Oh, เสี่ย he งครับ does it อีก finally. แล้ว He does, but I คือเราได้เห็น honestly แม็กนัท think บันเดอร์ it ห was รือ just ว่า เราเห็นจริงด้วยเราเห็น เรา จริง เห็น ด้ ด้ ว วย ยครับ would have blundered that. I really think โอ้ that โห that แล้ว that 1 นาที is ครับ what ใช้ it เวลา was. ถูกต้องแล้ว And ได้ใช้ now ถู we're ก gonna ต้อง get เลย bonuses out เห็น of บันเดอร์ Magnus. ครับ And I think it's แม็กนัท deeper than that. แก I'm บี้ looking เวลา at เขากลาย massive เป็นว่า tactics on the board. จะเสียเองนะ I'm อย่าง looking นี้ at ideas where the black เอา knight ละ is hinting at a ถือว่า 4-1-2. รอบนี้จะเป็นฟิลูจาที่คัมแบ็กแล้วครับเพราะรอบนี้เป็นฟิลูจาทำดีเวลาดีจัดเลยรอบเนี้ย ใช่เวลาห่างกันไปนะแค่1 นาทีนะแต่กลายเป็นตรงเนี้ยบังคับมันต้องคิดเยอะเลยครับ That is wild. Let's อาจจะไม่ maybe เสียเวลา show เท่ากับ that ที่ควรจะเป็นเลยนะ we don't have เพ too ราะว่าแม็กนัท much พยายาม time. จี้เวลาเขากลายเป็นว่าจะโดน 209 versus จี้ซะเองนะ 254. If the rook were to slide over and you take it, there is ความ knight คิด to ง่ายๆครับ e2 เอา check, ขึ้น and มา you ปก actually ติ have มาก to เพราะว่า attack ใช้ the เวลา knight. น้อยแต่ Then ว่า the knight takes your queen. พอฟิลจา You เห็น take ก็ the คนอีก queen. เรื่องครับ The knight takes เป็ the นอีกเรื่อง rook. หนึ่งนะ Takes, and then โอ้ b3. อีกแล้วครับ เรือกินเรือฟรีไหมครับตรงนั้นต่อให้มีม้า E2 ก็เถอะ And white's winning. แล้วหลังจาก King F1 Here, and it's ให้คิดเยอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าเทคใช่ไหมแล้วโดนม้า E2 เสร็จ
ช็คครับ ใช่ครับจะกลัวเรื่องนั้นครับแต่ว่ามีเวลาอุ้ยเอ้า โอ้โห Now it only didn't work แล้ว because ฟูริจาเห็นตัวเองครับ but Alireza trusts Magnus เห็นว่าเอ้า grabs the pawn on แต่ e5 instead ต้องเล่นต่อครับ and อะไร now แบบนี้ Magnus is a pawn คือเหมือนวิดูจาไม่คิดครับวิดูจาน่าจะคิดว่าแม็กนัทคิดไปแล้วนะว่าโอเคครับ แล้วเทรดจะเบรกเซนแต่ว่านั่นคือแม็กนัทครับคิด ว่า ว่า ถ้าหลังจาก ทำถูกแล้ว หลังจากคิง F1 ใช่ไหมครับแล้วหลังจากม้ากินบิช
ม้ากินควีนเนาะแล้วเรือกินแล้วม้ากินไม่ม้ากินไอ้นี่รอบนึงครับแล้วเทคแล้วหลังจากเทคแล้ว B3 ครับ B3 แล้วเกิดอะไรขึ้นคือมันจะติดห่วงครับออกไม่ได้แล้วตรงนี้อันนี้ออกมาก็ติดครับอันนี้ออกมาก็ติดครับคือมีจุดเดียวที่โดดไปได้แล้วโดดมาครับแล้วโดนจริง E2 แล้วก็ติดอยู่ดีครับถึงว่าจะนี่ก็ได้แล้วซึ่งก็เลยทำให้นั่นแหละครับเป็นจาคิดว่าเอาแม็กนัทคิดไปแล้วนะจาก็ไม่เห็นอย่างนั้นแต่แล้วมาครับตำแหน่งสวยเลยครับแม็กนัทunbelievably complicated. There is only one line to survive this attack right now. Ali Reza has to bring his knight back to C3. But there are so many wild tactics on the board. 130 a player. He's found it. Now Magnus can jump in with his knight and he doesn't give the check. ต้องคิดแล้ว He just wins a pawn. ไม่หยุดแล้ว เอาแล้วกลับมาแล้วครับเสมอแล้วกลับมาเสมอแล้ว ตามนั้นเลยครับกลายเป็นพระเจ้าครับมาเท่าเดิม He still doesn't have a good ผมมี way ม้า to อีก create 2 เซต escape squares. Any pawn move on that right side is extremely weak. เวลาก็น้อยครับแต่ว่ามีอะไรให้มันคิดเยอะมากนะทั้งสองฝั่งเลยมันไม่มีเรือ D7 นะครับตอนนี้เพราะว่ามันมีม้า E2 เซตอยู่ครับม้าอยู่ใช่ครับโดนกดดันด้วยม้าก็เลยตอนก็เข้าใจได้ตอนไหนนะที่ไม่อยากจะทำแบบนั้นเพราะว่าก็เห็นม้าแหละครับ But this is what we spoke about. It just leaves behind so many squares for the Black Knight to jump on. You can give a check on H3. อันนี้ก็คืออยากจะเล่นเรือ D7 นะครับก็เลยพยายามจะเตะม้าออกแต่ว่ามันมีแม็กนัทดุ้งเมื่อกี้ไม่รู้เพราะเห็นหรืออะไร You can't take the ต้องเห็นหรือเปล่าแล้วม้า C6 เห็นครับเห็นแน่แล้วเห็นนั่นเองครับดุ้งเมื่อกี้นะเพราะว่าเห็นแม็กนัทเวลาเราไม่ใช่ปัญหาครับแม็กนัท That's going to be major pressure on Ali Reza's king, who's now gone into hyper bullet territory with 30 seconds. No, this is จะได้เป็นการเล่นดีโดนเวลาเล่นอีกแล้ว ใช่ครับคือตอนแรกเวลาดีกว่าแล้วนะแม็กนัทไม่หยุดแล้วการสร้างตำแหน่งให้ต้องคิดเยอะครับคือมันไม่มีเวลาเดี๋ยวตัวเฟรจาต้องใช้เวลาที่น้อยมากแล้ว20 นาทีแล้วนะ Magnus knowing that this has to be close to his second win of the match. The king steps up. แม็กนัทหลุดครับ And Ali Reza trying to get the queens off the board to just avoid any checkmates. But 20 seconds. เดี๋ยว Really not going to win a game on time here, but it's just พลาด amazing. อีกแล้วแต่ว่า It's been the story เห็นหรือเปล่าเวลาโคแล้วแม็กนัทเล่นแรกไปครับ G5. He's 20 B 40 with G5. ว่า That is it. นี่วันเกมครับตรงนี้พูดตรงๆเลย สวยวันนี้ครับเอาแล้วเขาบอกโอ้โห Beautiful geometry on the board right there. The โดน bishop ขัง is trapped. And he doesn't pick it up immediately. He's looking at the knight jump. There's a pawn hanging on G4. จะเชื่อไหมนะ Magnus has seen this all the way through. He sacrifices the rook. You pick that up. The knight takes it. The rook falls, and at the end of it, once the dust settles, it's Magnus with 3 extra pawns, and Ali Reza with 8 seconds on the ทำ clock. อะไรได้ไหมครับ ไม่น่าไหวนะ3 ตัวเลยนะพี่อะอย่างมากก็เหลือฝั่งละ2เสียเปรียบด้วยครับฟิโรจามันใช้เวลา10 วิครับเราต้องเล่นครับฟิโรจา No, this is just B4, B3. This is easy. This is 5 วิ easy. ครับตรงพี 100 ควีนมาแล้ว CG And that is it. เรียบร้อยเลย3 วิไม่ทันแล้วนะ22 วิเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับฟิโรจาโดนแม็กนัทอีกแล้วครับ เล่นดีแล้วแต่โดนบีบเวลาแม็กนัทสร้างแต่เรื่อง จากที่ตอนแรกรู้สึกว่าได้คุมเวลานะแม็กนัทจี้เวลาอีกทั้งที่แบบตอนแรกเสียเวลาไปแล้วนะแบบไม่ให้หนีไปเลยแล้วพอต่อเอ็นเกมก็คือแม็กนัทครับโอ้โห ผมว่าแม็กนัทจะจบใน5 เกมนี่แหละครับขอให้ไปเกมที่6เลยครับโอ้โหนะ แต่ถ้าถือว่าฟิลิปจายืมไปถึงอาร์เมเกดอนได้ต้องเคารพจริงๆครับตรงนี้2 เกมติดเลยครับโอ้โหน่ากลัวจริงครับเป็นนัดมีพลาดนะแต่ว่าคำว่าพลาดนี่คือเพราะจะบีบเวลาแล้วสุดท้ายคิดไปแล้วฟิโรจาคิดว่าเอ้ารู้ก็เลยพลาดซึ่งไม่แปลกครับมันเวลาไม่เหลือเลยครับ2 นาที 3 นาทีตรงนั้นนี่คือเรื่องต้องคิดเยอะมากนะทั้งเกมเลยแม็กนัทสร้างแต่เรื่องครับวันนี้เป็นไงครับก็ตามมาตรฐานแม็กนัทได้เนี่ยแต่ว่า
ที่เจรจาเล่นดีจริงแหละแต่ว่าช้าไปหน่อย มันจะพูดคือนั่นแหละครับสุดท้ายต่ออย่างที่พูดว่าเวลาเล่นดีมากแล้วก็แต่ว่าเวลาที่โดนจากแมตช์นัดไปเนี่ยมันเยอะมากนะแต่ที่ควรจะได้เวลาดีๆตอนแรกๆที่นำเป็น1 นาที 2 นาทีกลายเป็นว่าต้องเสีย1 นาทีเสียครึ่งนาทีเรื่อยๆเพราะว่าไม่นัดกดดันไม่หยุดครับแล้วกลายเป็นว่าเสียเปรียบร่างเวลาแล้วก็เรียบร้อยเลยนะในเอ็นเกมไม่พลาดครับแต่ผมเข้าใจพิจารณาเมื่อกี้ครับที่แบบไม่ยอมเก็บเรือเทคเรือครับแบบไม่มีเวลาคิดแล้วด้วยแหละตรงนั้ คื น อมันน้อยใช่ไหมคือมัน2 นาทีใช่ไหมถ้าเล่นตำแหน่งนั้นคือต้องคิดเยอะมากนะซึ่ง ต้องคิดอีกสักต้องคิดอีกสักนาทีหนึ่งอ่ะ พอต้องคิด1 นาทีมันจะเหลือประมาณเท่าไหร่50 วิ30 วิโอ้มันจะไม่เหลือเวลาให้เล่นอย่างอื่นแล้วถึงต่อให้จะชนะจากตรงนั้นก็ยังแพ้เวลาอยู่ดีถ้าโดนผ่านนั้นใช่ซึ่งหนัก I think it was Peter Svidler who famously ทำอะไร said ให้ you ยาก have to get a completely losing position หมากดำของแม็กนัท chance ครับ to win. เข้าสู่เกม5ครับแม็กนัทนำไปก่อนครับ Your 3-1 position is going to be very bad for a little bit. Magnus hasn't played the most testing line. เหลือเกมที่ He's played in a way that's going to put a little bit of pressure. But basically, you get into a situation where you know ถ้าเสมอตรงนี้แม็กนัทเข้าเลยครับพิจารณาต้องชนะเท่านั้นครับด้วยสีดำด้วยนะ And then somehow they blunder and you survive. Now, Tanya, the very bad news here is Magnus is not พิจารณาต้องเล่นชนะถึง2 เกมแล้วรอเข้าอาร์มาเกดอนครับให้พิจารณาครับ I mean, Oliver's going to have to go for it. And you know, if you're Alireza, you're fighting your own mind right now. You're thinking, if I can't beat this guy from a completely winning position, if I can't beat this guy in a position where I'm the one who's dominating, on the clock, and even when the clock's in my control, it slips out of my hand. How am I going to solve this problem with the back pieces where everything is so healthy for white, completed development there on the right side, pushes the bishop back, control of the center as well, and now forcing Alireza's hand to give up the bishop pair. There was too much tension on the D line for the bishop to move back. You would have lost the คล้ายๆ center เดิม pawn. ตำแหน่งแรกก็เร็วหน่อยแต่ว่า This is honestly a lovely turnout for somebody who has 2 bishops. Alireza, I've actually seen Magnus play like this as well with black. Then he brings his f6 knight back to d7 to stand in front of the queen. He activates the left squared bishop. คือ It โอ้ targets โห the pawn on d4. นัดนี่คือ And then it's probably going to force ส่งให้ Magnus มัน to เป็น play การคิด d5. ทุกรอบเลยครับ We'll คิด see if เร็ว he มาก goes แล้ว for ก็ that. ผลออกมา He's ดีมาก considering a couple of เป๊ะ other ๆทุก options ที like เลย maybe taking in the center first just to free up a little bit of space for his pieces, but overall ก็แบบส่งแล้วโหสร้างปัญหาให้ again you might need to bait โอ้โหแล้ว Magnus พิ into จาร a ณาพลาด move ครับตร like งนี้ this, มี right? D5 อยู่นะ And make it a little bit of a แต่มันก็ scrappy เห็นด้วย game, ครับ but โอ้โห he has to win. คือแม็กนัทผลิตโหดอ่ะคือแม็กนัทมันแบบไม่ได้เล่นดีนะแต่แม็กนัทเวลาเจอคนพลาดแล้วผลิตโหดจัดเลยบางที เห็นทันที คือแบบตัวผลิตปุ๊บเห็นทันทีครับ But you have played มัน the เวลา white ผลิตอย่าง side จังหวะ of ตรงนั้นที่แบบ Kings ดุ้งขึ้น India มานี่คือพอ before, เห็นปุ๊บ and จี้เลย the only way to ตัวแบบ launch ที in ที่ is แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าแม็กนัท squared เน้น bishop. เป็นคนแบบเน้นจี้ให้พลาดครับตัวเองอ่ะไม่ต้องเล่นแค่ประคับประคองก็พอแล้วพอ I mean, I เขา feel like เสียเวลา Alireza เพิ่มเขาพลาดก็ definitely คือ know, ผลิตทันทีครับ knows จ that. บ But เล what ย I'm saying is he เน้น was ผลิต maybe เอานะ looking for some imbalance จับแม็กนัท anyway. เขา เยอะมาก But เห็น it's ทุก really เกมเลยครับ not วัน there. I นี้ mean, he's ผิ gonna ด have บ่อย to take มาก some นะ massive risks here. ไอ้ตัวอย่างเกมที่แล้วก็คือแบบพอดุ้งปุ๊บรู้เลย takes ดุ้ง his แบบ knight out. Needs to finish Don't. development. Meanwhile, แต่เวลา because เขา of ไม่ the ได้ absence of that light มันได้ square กิน bishop, นะครับ it's แบบ going โอ้ to โห be โด hard น to แน่ get that f pawn up the board as he gets ready to do แล้ว just คือเราจะ that. ไม่มีเวลาสัก For ทีครับ Magnus, the board's แบบ divided โดน into จี้ half. ไม่หยุดครับ He's focusing on that โอ้โห left ดูฟิลิ flank. จา He เล่น wants ดี to get b4 ยิง going, เพชร get 8แล้ว c-pawn up the board, มาถอย finishes โอ้โห development first. He's just making sure หมาเข้า that ครับ Alireza มูฟแบบ does not land an f5. ตี And จัด if he เลย can't, I'm expecting Magnus to start pushing his b pawn. That's the way you generally meet these King's Indian attacks, and that's why Black needs a light squared bishop, even though it would be ผม sitting ชอบ on ชอบ the ตำแหน่ home งนี้ square. รู้ It สึก would แบบว่า be covering the คือแบบ f5 ตำแหน่ง square. แม็กนัทดูแบบดี Alireza มากเลย is อ่ะ trying to push that pawn in front of his rook 2 squares คือ forward. ฟิลูจาต้องเบรกออก Right ให้ได้ now, อ่ะ he would เบรก likely พอยต์ just คือ lose ต้อง that แบบ pawn. โอ้โห White would be able F6 to ป่ะ hold on and F6 defend it. เรือ And F7 Magnus เรือ could do something F8 แล้ว crazy เปิด to F5 stop that โอ้โห completely, ตาคือจะ like บอด G4, but you don't have to do that. That's a massive weakening of your king. คือต้อง F5 ให้ได้อ่ะ somehow อ่ะ White is supposed to play on the somehow left side, on จะ the เกิด king ขึ้น side. มั้ยเนี่ย B4, F5 มัน C5, and ออกมา Black ยากเลยนะ just ต้องดีเวลลอปหลายรอบ can't มากเลย deliver ตรง check ตำแหน่งแบบนี้ when คือ the other side of the board is falling apart.
F5 ใช่ไหม F5 เสร็จไม่ก็เล่นเรือ A มา E8 ใช่ไหมครับแล้วหลังจาก F5 เราเล่นE4 เล่น E4 เสร็จปุ๊บหลังจากเทคแล้วเล่นมา4-5ที่บิชอปแล้วมันน่ะโหลายค่อนข้างลึกเหมือนกันนะ ลายลึกมากนะคือกับแม็กนัสด้วยนะซึ่งควรจะต้องเกิดขึ้นเพราะพยายามทำให้อย่างนั้นเกิดขึ้นแต่โอ้โหลำบากครับแต่มันต้องใช้เวลาใช้เวลาเนี่ยเอาเป็น B2 B1 เลยแรกแล้วบิชอป บิชอปมาตามสูตรครับดักขึ้นมาเลยครับทางนัด B4 This is another nice meta approach in the King's Indian defense. I've seen it a lot in recent years. Black แน่นอนครับต้องตายแม็กนัสพยายามสร้างปัญหาแน่นอนครับฝั่งควีนไซด์นี่ครับมาแล้ว F5 ที่พูดไว้มาแน่นอนครับไม่มาตอนนี้ยังก็ต้องมาครับ But his position is still very, very okay. He is not really under any checkmate threat. It's just a complex game. That's like the way that you describe this. ต้องดูว่าทำไงต่อนะเพราะตำแหน่งก็ซับซ้อนนะ เทคไม่ได้แล้วครับเรื่องนี้หลังจากเทคแล้วหลังจากเทคคืนแล้วโดนปักเก็บสเปซปีแล้วตรงนี้ Then the knight would go and attack. Now you could defend it like this, and to be honest with you, you actually could even survive the worst of it. But like, why would you do this? And ตัดหน้า โอ้โหแล้วก่อนที่แม็กนัสจะเล่น4-5ตี้มาเลยครับ E5 ที่จะเล่นขนาดแม็กนัสก็บอกว่าอ๋อไม่คิดเยอะถ้าว่าผมก็กัน B4 ได้ A3 ไง He's managed to create those chances right now on the right flank. And what decision will he go for next? I really like the idea of continuing the avalanche on the right flank. You go F4, you go G5, you start pushing the pawns. แล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องปวดหัวมากกว่านี้นะถ้าสมมติว่าผม A6 แล้วเดี๋ยวแม็กนัสยังรอจิ้ม C5 อยู่แล้วได้คิดเยอะแน่นอนครับถ้าเล่น B6 ไปอ่ะ แล้วมีภาพนั้นถ้าเล่นแบบนั้นไปมีภาพนั้นแน่นอนแต่ขึ้นมาครับเขาเลือกสเปซเพิ่มไปเลยครับฝั่งคิงไซด์ไม่ต้องคิดครับ F4 reminds me of that movie moment, you know. Knight on F6 as well. โอ้แล้วมาครับสร้างปัญหาเอามาร์ทถอยครับจะได้กันเบี้ยตัว C4 ได้ครับเอาครับแล้วสร้างปัญหาเลยครับ C5 ครับตรงนี้ You would love to get these moves, but Magnus will get there แล้วสเปซครับเทคบ้างดิ and that's the way that it goes. But it doesn't matter. Whatever Magnus is doing on the left flank, Alireza just has to ignore it. He has to just come all guns blazing right now on the right side. Focus his attention on one part of the board. Because there's really not anything left to play for except to win. AI บอกว่าไม่ต้องแคร์ครับปล่อยแม็กนัสเล่นไปเลยครับ E5 ครับตั้งหัวมัน ที่สเปซเหรอตามสูตร Like this, watching the screen right now and not just listening to the sound of our voice. I mean, just the arrow there, it shows you the power, and you just struggle to launch an attack. ผมชอบบอกแบบนั้นน่าจะเกิดขึ้นตาม AI แต่ว่าไม่น่าเกิดครับตำแหน่งแบบนี้เวลามันต้องตีนะไม่หยุดครับ คือผมชอบจุดที่ฟิลูจาอยู่อันนี้มากนะแต่ผมคิดว่าแม็กนัสสร้างปัญหาให้เยอะมากเลยตอนนี้แล้วมันจะหมดเวลาแล้วเว้ยคือโดนบีบเวลาอีกแล้วอ่ะมันหนีแม่งสิครับแม็กนัสเนี่ย And then there's all the others. Yes. Right, there's the one that's playing on the live stream and the ones that distracted and so on. This is a good chance though. Knight to H7. It's given a question mark, but the knight is going to reroute and attack the queen. We have to remember again, the question marks or whatever these moves are, they're granted by an entity that's like 800 points stronger than us. That AI บอกว่าอ๋อพลาดเพราะว่าคุณต้องเห็นบิชอป F1 ครับแล้วตอนให้ม้าดอนมาคุณก็จะถอยได้แล้วก็มีคนกันเบี้ยของคุณอยู่ดีที่ H3 คุณก็แค่เอาควีนคุณหนีทิ้งไปตรงไหนแล้วก็ได้ครับ C3 ก็ได้ครับแต่นั่นนะครับว่าคุณต้องเห็นสิ่งที่เรียกว่าบิชอป F1 ครับบิชอปถอยกับไปกันเบี้ยแน่นอนครับว่าคุณไม่ใช่ AI คุณคงไม่มีปัญหาครับไม่เห็นก็ครับมนุษย์ล่าสุดก็คงบอกว่าบิชแม็กนัสเห็นด้วยครับdestroying White's king side, and which is why Magnus AI เขา AI รู้อยู่แล้วนะอันนี้ AI เนี่ยครับ I แม็กนัส the knight jumping forward, the queen forced away, the F pawn moving ahead. Now รอบชิงแข่งวันนี้เลยไหมครับรอบชิงแข่งพวกนี้ครับ The H pawn is guarded by the bishop. ต้องมาดูย้อนหลังเหรอ1-1เป็น1แม็กนัสเดือกันไหนคือจริงๆที่ฮันคือจริงๆอ่ะฟิลูจานำตลอดเลยแต่ว่าโดนแม็กนัสบีบเวลานะแม็กนัสแบบทำให้ปวดหัวบีบเวลาแล้วก็
and อ่า nothing might happen. แม็กนัทก็เลยชนะเวลาตลอดเลย2 เกมใช่คือจริงๆฟิลูจาเล่นดีกว่าพูดตรงๆเลย Magnus responds with his own pawn push, and everything is แม็กนัท defended. สร้างแต่ก่อเรื่องนะ แก้ปัญหาได้ดีนะพอก่อเรื่องไปแก้ได้ดี ฟิลู ตลอ จา ด F3 อันนี้แม็กนัทได้ยึดแล้วผมว่า Does Magnus ต้อง just พี keep นะ the เวลาโอ tension? เคอยู่นะจ And ริง does he say ๆจะ that เสีย I've เวลา got ต a รงนี้ไม่ได้มี beautiful ปัญหาเลย bishop which will land on the square if you take ผมว่า that พื้นฐาน pawn มันคือ and the defenses are there? แม็ก Or ทำ does ได้ he ดี just นะ block down, ถึงแม้ shut ว่า down จะ the พูดถึง attack ว่า with moving his ฟิ own วจา g-pawn forward? ถ้า But ดูจ then ริ he งๆ would ฟิว leave จา the ท target on h3 ำแก้ปั and ญ a หาแล้ว potential ก็สร้างปัญ h-pawn หา push by Alireza. ได้ดีผมว่าการคงแบบเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากแม็กนัทเกียรติแก้ดีตลอดแล้วก็มีโอกาสหลายๆครั้งแต่ว่ามันไม่เห็นครับเวลามันน้อยมากๆโดยการที่โดนบีบจากแม็กนัทตลอดมันก็เลยไม่มีเวลาให้เล่นเพลย์ที่อันตรายหรือเพลย์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่มันไม่มีเวลาพอเลยทำให้โดนบีบเวลาของจนไม่เหลือเวลาแล้วก็ จริงๆ F3 นี่แอบ AI บอกว่าไม่ต้องแข่อะไรนะโอ้โห H4 ครับ ขึ้นอย่างเงี้ยแล้ว It's getting somewhere. I'll tell you where it's ทำ getting. โอ้ It's โห getting to that F4 square. Now, if you want to continue, I'm going to block you มาหมด through ครับ here, and you ทั้ง push กองร้อยครับ Rook เบี้ย to F4 would have landed. A เบี้ยมัน beautiful พุ่ง spot, มัน and ไม่ I หยุด think เลย that's ตรง where นี้ it's going to land. But ม้า first, เท the ค knight ครับ needs to be taken แล้วหลัง care จาก of. บิชอปเทคแล้วควีนเทค Alireza Firouzja, not โอ้ too โห many happy squares to go with the แล้วต้อง knight. ควีน F1 he ครั might บ have กั to น actually retreat and นั่นแหละ try to ก็ take. ม้าต้อง Normally ค่อย here ๆมา you could jump in forward โอ้ with โห the knight. You can ม้า sacrifice เทค the ครับม้า knight, แซก the bishop would take, then you อ่ะ take บิ with ชอป the แซก pawn, you take แล้ว it ควี with น the เทค queen, the pawn แล้ว on ควีน h4. ต้องกลับมากัน But บิ that ชอป might ตัว end นี้ up ครับ only in a draw. You might only get a repetition of moves there somehow, รามาก and he can't get away เห็น with ก็เห็น it. นะผม He ไม่เห็น has นะ to win. รู้ดิ Let's ผม invest มี in the AI ผม top เลยเห็น levy, you know, desperate เดี๋ times ยวผมมี AI ผมเลยเห็นครับ for Alireza ม้า Firouzja. แซก This is ครับ what's going on อี in กไอ his เดียห mind. นึงคือเล่นมา Knight H7 takes ครั pawn, บ it will be recaptured. มา The H7 queen ก็ดู comes ไม่ได้ into ยากข the นาดนั้น game, ครับ but that is แต่มา still H7 enough ก็ยังมาแซกอยู่ firepower ดี in นะ this ไอเดียคือ position. ถ้าสมมติว่าคุณเทค Rook to มา F4, แล้ว and คุณ he โดน can ควีนเทค try นะ to get something, คุณ but อาจจะคุณควีน H1 honestly, ปุ๊บอะไรจะควีน don't H1 have an attack here. You just แล้ว you คุณ don't ต้อง have เล่น the coordination. Rook F7 is going to come in. เรือ and Magnus A2 might have to sacrifice like จี this, เบียตัวนี้ and then push ที่ his ตรงนั้น pawn. ดังนั้น I คุณ will ต้อง tell you, เอา I เรือกลับ think if มากัน anybody's going to find something like this, เอาคุณต้องเล่น it's the best player in the อ่า world. He's going to avoid ควี a น checkmate F4 and then invest in his pawn. The only way, แล้วคุณ Tanya, ต้อง that เอา he ม้ามา messes กัน this up is if he sees ghosts. ยังเบียตัวนี้ Knight takes pawn will be แล้วคุณ incredibly ต้องกินม้าตัวนี้ here by Alireza. He's going to be ว้า calculating those ไม่ things. ใหญ่แล้ว If it wasn't the แล้ว match เช็ค position ใช้เว he ลา have it, he เหลื might อ as well 3 นา have ทีนะ gone for it, keeping the dynamics โอ้โห alive. But he very well knows that Magnus ครับ needs only a draw to ผม advance to ผม the ว่าเขา final. คิดอยู่นะ So he keeps the pieces on the board. Does Alireza comes back? มัน แต่ มี มันต้อง ตำ เห็น แหน่ง นะครับควีน C3 The queen capturing the H pawn coming up next. ไม่งั้นแพ้นะครับแพ้ตามนะควีน C3 That's ห็นนะ a goner. Queen to C3. แต่คิด แล้วเห็นด้วยโอ้โห Targeting the pawn in the middle of the board. So if คิดดูพี่เห็นแล้ว Alireza takes the แม็ก pawn นั on ทชอบเห็นอะไรอย่างนี้ H4 เลยนะ เห็น with อะไร his จำเป็น queen, he would เวลา be จำเป็นให้เห็น losing ตลอด his own pawn แล้ว in เห็ the นไว center ด้วย to ไว White's กว่า knight. ฟิลูจามาก Then he would be losing the other pawn to the white ควีนเทคแค่ 4 อยู่ queen. ดีไหมครับคำถาม I don't know how that's not just ปล่อย lost เบี้ย D6 ทิ้ง instantly. เลย Position looks like it's just falling apart King completely H6 for black. ทิ้งแค่ Losing that base pawn on d6 would be absolute disaster for black center right here. Queen c3. What a move by Magnus. Barely took any time to make that one. He's up on the clock one more time. How many times have we said that's intense? And while the h4 pawn has see you later written all over it, Alireza cannot เว grab ลา it น้อย right มาก now. นะครับต้องเอาชนะเกมนี้ด้วย แต่เวลาเหลือแค่2-4 นะ2 ที40 วิ This is an ซึ่ง absolutely brutal spot here. 30 วิแล้ว We've แต่ said คือ it time and time again. Minute ยั and ง a ไม่ half ไปต่อ down. นะฟลูจา And if this was game 1 or 2, he would เทีย be บยิงเยอะอยู่เลย looking นะ for a way to, you know, maybe hold the game and draw, but he can't. He has to ต้อง win. เล่นเลยนะถ้าสอบ I'm ก็ trying เส to มอ figure ไม่ได้ out แล้วครับ how does ต้องชนะ Alireza อย่างเดียวด้วยนะ create some combative play here. เขา I'm ต้องช looking นะ at อย่างเดียว ideas that the เวลา rook เสียขนาด planting นี้ไม่ไหว itself on นะ that เสียน้อยกว่า
แม็กนัทไป2 นาทีนะตอนแรกก็ยังเสียประมาณครึ่งนาที1 นาทีนี่เสียไป2แล้วนะซึ่งอันตรายมากครับฟิโรจาWhat can you do? You have to bring in the rook maybe, but every move you make เดี๋ยวไม่หยุดที่2 นาทีครับ is a move closer to him getting out of this position สร้างแต่ปัญหาอันนี้คือไม่ใช่ว่าแม็กนัทเป็นคนสร้างปัญหานะครับอันนี้ฟิโรจาคนสร้างปัญหาให้ตัวเองนะตัวเองครับมันคือจะ5 เกมนะครับที่มีเวลาน้อยกว่าแม็กนัทถึง 2-3 นาทีซึ่งไม่ใช่เวลาที่ดีเลยครับทุกเกมนะ5 เกมเป็นอาจจะเป็นเพราะฟิโรจาได้เปรียบนั่นแหละครับแล้วอยากจะคิดยังไงก็ได้ให้ไม่ได้เปรียบต่อแล้วพอคิดเยอะเกินไปก็เลยหมดเวลาแต่ไม่ต้องคิดเยอะเกินไปก็เลยบางทีก็ต้องเลิกคิดดีเกินไปบ้างครับแล้ว make it happen ต้องบิชไม่ต้องเบสมูฟก็ได้ครับแค่ต้องคลิปแอดวานเทจไว้ก็เหมือนจังหวะนั้นนะครับที่เห็นตำแหน่งแต่
เอ้า threat is obviously queen ฟิ takes จา pawn and queen takes, but ติดตั้งนานครับเลือกเรือ A2 ครับตรงนี้ เล่น A2 ครับ3 นาทีในการ เอา คิ แล้ ด วแม็ ค ก รั นั บ ทจะพลาดเหมือนกันครับมีควีนทีเนตีแล้วโอ้แล้วฟิวจาเวลาน้อยแต่นำอีกแล้วโอ้โห คือพอฟิวจาเล่นตำแหน่งที่รู้สึกว่าไม่ Alireza with 50 seconds ไม่ on แบ the บ clock. ไม่น่าคิดได้เร็วขนาดนั้นพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บแม่นั้นก็ใช้ตำแหน่งที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่เพื่อให้บีบเวลาอยู่ดีครับซึ่ง Yep, actually, น่ากลัวครับ We're seeing it played. yes, we're seeing it being played, and actually, I think Magnus is realizing there แต่ might be พอต้อง this เนี่ยพอ move. ฟิวจาต้องคิดเนี่ยมันเสียเวลาเยอะมากครับ Alireza finding ถึง sneaking เห็นก็ his ต้อง way เสียเวลาเยอะ back เกินไปอยู่ into ดี this one, and suddenly White's king is really exposed. เรา Queen เห็น F2 ครับ a big threat ต on รง the นี้เท board. พ The only way to defend this is to go here, Holy. which is findable. ผมว่า I ส mean, วยนะ that's แต่ very แต่เวลา findable. You ไม่ just มี basically ครับ hide 3 นาที behind ที่ห่างกัน your bishop. It's ไม่ only สวย แล้วเหรอ Magnus มุ plays มห it. นึ่ง Alireza, can he keep ไม่ the สวยเลย momentum อ่ะ in this กิน position? เนี่ย The ฝั่ง queen เช็ค and ครับ rook. Now 3 is the magical number when we speak of an attack. Where is the third piece มัน coming ก็ in ดีครับ from? ในมุมที่เราพูดว่า This is เฮ้ย so แต่ฟิ so วจา so difficult ได้ here. เปรียบ Let's นะครับ go ใช่ back ค to รับ the แต่ live ว่าเวลา board ไม่มีครับ because 3 นาทีที่น้อยกว่ามัน he found ไม่ that ใช่ครับ maneuver แล้ว that ตรงนี้ I จะเหลือ literally just drew. 20 วินะครับ He ฟิว gets จา the โอ้ queen โห all แล้ the ว way back. แต่ฟิวจา He เห็นเบส attacks มูฟ the ไม่หยุด knight, ครับ which doesn't have an easy ยัง move ยัง here. คงเข้มอยู่นะ แต่ว่าเว The ลา rook is a target. The queen's a little bit คื of อ a target. ถ้าแม็กนัท Is he สามารถ actually เล่น going เพ to ล pull ย์ this ที่ off ไม่ได้ with ผิด 27 มาก seconds on ได้ the แล้ว clock? กินเวลาได้ยังไงก็ได้เปรียบ แล้วเขาบอกว่าเลยรู้ไหมแล้วเขาบอกให้แม็กนัทแซกม้าเลยครับ AI บอกแซกม้าแลบเบี้ยตรงนี้แล้วรีบเล่นบีพูดนะ โอ้โหแล้วฟิวจาต้องคิดเยอะแน่นอนถ้าเป็นภาพนั้นนะโอ้โหแต่ตอนนั้นมีเวลาครับอย่าไปเล่นอะไรที่มันอันตรายมากนะ If คิ there ด was ก่อนค ever รับ a chance to come back, it would be 3 นา right ที now มีเวลาให้คิด because he might feel the pressures a ถึง little แม้ bit ว่ามัน off. จะเป็นเวลาให้ฟิวจาคิดเหมือนกันแต่ว่า โอ้แล้วแม็กนัทพลาดอีกแล้วครับ โอ้ ม้า TF6 And ครับ that wasn't the best move. You have to แต่ sacrifice ใช้เวลาเยอะนะ the แล้วเอ้า กันสี่ครับ Does Magnus Carlsen? The knight does move แม็กนัท forward. ก็ไม่เห็นอีกรอบนึงครับ On that อีกรอบ H5 ครับ where he needs to get the black knight closer ไม่ to เห็ the น white ไม่มี king. ใครเห็นครับ เวลามันน้อยครับ Now you can't move that night. เวลาเหลือ10 นาทีครับต้องการบีบแล้วแม็กนัทไม่สนนะ ปัญหาคือแม็กนัทน่าจะเห็นครับ แต่ว่าแม็กนัทไม่ใช้เวลาครับแม็กนัทจี้เวลาแล้วครับปัญหา เอาจริงครับ ขอแค่ไม่พลาดถึงขั้นระเบิดเกมแม็กนัทก็ไปเรื่อยๆครับเพราะเวลาเหลือแค่12 วินาทีครับสำหรับฟิวจาไม่ใช่นะฟิวจาต้องชนะในนี้เท่านั้นนะ And guess มัน what? ก็ Magnus จบ has กันนะ enough time ฟิว to จา 2 วิ calculate all of บ้า that ไป and แล้ว some more with 2.5 minutes on ใช้ the เวลาเยอะ clock. เกินไปจริงครับเกมตอนนั้นที่ใช้3 นาทีเพื่อเอาลุกลงมานี่ Has คือ to win. Magnus can even move forward one square. He ไม่ could น่า consider ครับฟิวจา sacrificing it ถ้าปัญหา for ตัวเอง defensive จริงๆครับ measures. You give away the rook, you take queen takes knight attacking the king, but he doesn't even have to do that. He can just เล่ kind น of ดีจริงครับแต่ใช้เว retreat ลา the เยอะเกิน rook เฉย and go and play ใช่ defense. คือถึงแม้ว่าเราพูดว่า Alireza is ลุ just กนั้นไม่ thinking ได้ right now, what can I แย่ prove ข in นาด this นั้นเพราะสุดท้าย position? แม็กนัทก็ Magnus ไม่ได้ steps up. อยากจะบี้เวลาอยู่ He ดี defends แต่ the ว่า G5 pawn. มัน Alireza goes เวลา back มัน to ใช้เยอะ defend เกิ it. น The ไปครับ king 3 นา does ที go into that trade. Magnus's knight is เกือบ coming ไม่ in น่า with ใช้ a ครับ check. Who's attacking 10 who? It วิค looks รับ like it's white that's going to get to the black king. ถือว่าเสมอๆนะแต่เวลาไม่เสมอครับเวลาห่างกัน2 นาทีครับจะกลายเป็นเกมแบบบิดยับพุ่งไม่หยุดครับ ๆ โอ้โห แล้วเรียบร้อยเลยครับ เวลาไม่มีครับตาม แม็กนั นั้ ท น ไม่ เลย เห็นแม็กนัทไม่เห็นนะควีนเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับคิง G6 คิง ไม่เห็นเลยครับ แต่แค่ อ๋อ เวลาครับเรื่องเดียวเลยครับไม่เห็นก็จริงแต่เวลาไม่เหลือครับแล้วเรียบร้อย3 เกมเรียบร้อยแล้วจบภายในโอ้โห5 เกม บ้าละ แม็กนัทครับแม็กนัทก็คือแม็กนัทครับ เป็นไงตามฟอร์มไหมแม็กนัท ฟอร์มครับคือพูดตรงๆถ้าดูกันทุกเกมเราต้องพูดว่าเฮ้ยถ้าดู เฮ้ย แบบ แต่เอาตรงๆไหมพูดตรงๆเดนิสอาจจะมีพลาดอยู่นะถ้าแบบมันถ้าเดนิสเล่นเก็บคีบเวลาแบบมันเนี่ยแล้วไม่พลาดมาก ถ้าคิดเวลาได้ใช่เพราะในนิดที่เจอกับฮิคารุเนี่ยคือกินเวลาตลอดแล้วก็ไม่ผิดไม่พลาดอะไรเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าถ้าไปเจอแม็กนัทที่จี้อ่ะก็จี้เหมือนกันทั้งคู่นะ ทีมกันแต่ผมว่าแม็กนัตตี้โหดกว่านะด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรแล้ว ผมว่าแค่รับมือการจี้ให้ดีด้วยแล้วก็จี้คืนบ้างก็อาจจะเป็นภาพที่ดีอะแต่นั่นแหละครับแม็กนัทวันนี้จี้ไม่หยุดครับสร้างเวลาฟิโรจาทำได้ดีทุกเกมนะผมว่าแต่มุมนึงคือเวลาเนี่ยไม่ดีเลยแบบเราโทษ
ษอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าทุกมูฟที่เกิดขึ้นคือต้องคิดตลอดเลยครับสำหรับแมกนัสสร้างนะฟอลคอนไปตบกันเองแล้วครับเอาที่3มาฟอลคอนการันตีที่3มาฟัว3ทั้งคู่ครับโอ้ยค่าชนะครับ AL ก็ยิ้มหวานครับอีกครั้งทีมลิควิดยิ้มแย้มครับรักในที่สุดแต่สมศักดิ์ศรีนะพี่วิจารณ์ถึงแม้ว่าจะสกอร์จะดิฟก็เถอะแต่สู้ทรงเกมสู้ได้นะคือสกอร์ดูดิฟก็จริงแต่ทรงเกมดีมากแต่นะครับเวลา
สิ่งที่ แล้วขนาดไม่ได้เล่นปิดนะอันนี้ขนาดเล่นเลผิดนะครับ10 นาทีนะ2 ฝั่ง รู้สึกแบบเหมือนจะขาดนะถ้าดูตอนสกอร์นี่คือเสมอแพ้นะแต่ทำได้ดีหมดจริงๆในแมงนั้นก็คือจี้เวลาแบบไม่พลาดนะผมว่าเวลาที่เขาจี้เวลาเขาก็เล่นมูฟที่ดีด้วยนะไม่ได้แบบเบสมูฟก็จริงแต่บางครั้งก็เบสบางครั้งก็แย่ตอนที่จำเป็นต้องสำคัญจริงๆเขาหาแบบว่ามูฟเบสมูฟไปมากนะคือแบบไม่ดิดแมทเทอร์อ่ะแล้วเขาหาแบบเป๊ะเลยอ่ะเป๊ะแล้วไวด้วยพวกตำแหน่งที่แบบต้องคิดอ่ะก็ออกมาดีด้วยเวลาแบบ1 นาทีใช้แล้วใช้ได้ดีแล้วต่อทันทีให้ฟิลจาต้องเป็นคนคิดอีกทีซึ่งฟิลจาไม่มีเวลาปัญหาคือเหมือนไม่ได้ใช้เวลาตัวเองคิดเลยเหมือนแบบว่าเราเล่นไปแล้วก็ใช้เวลาของฟิลจาคิดไปเพราะฟิลจาคิดนานเลยแล้วต้องคิดด้วยพยายามสร้างให้ต้องคิดด้วยแล้วพอต้องคิดไว้ถ้าเจอมูฟยากคิด1 นาทีแล้วต่อฟิลจาต้องคนคิดต่อซึ่งคือแบบมันสร้างโจทย์ไว้อะแล้วเราก็คิดเราสร้างไปก่อนเราค่อยคิดพร้อมกันอะไรกันปะตอนที่ฟิลจาคิดอยู่เราก็คิดไว้แล้วว่าเราอยากฟิลจาทำอย่างนั้น1 2 3 4แล้วก็ใช้เวลาฟิลจาคิดด้วยกลายเป็นว่าทำให้ตัวเองได้เปรียบเวลาไปนะแล้วถ้าในมูฟที่แบบว่าฟิลจาเล่นสิ่งที่อาจจะแปลกหน่อยหรือว่าพิเศษหน่อยก็ใช้เวลาไม่เยอะในการคิดใหม่ซึ่งไม่น่าทำกินเวลาแล้วชนะแบบการกินเวลาแบบนี้โหดเหี้ยมนะเราก็แม็กนัทแท้วันนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้มันอาจจะไม่มารอดูแม็กนัทเดนิสซาวิกนะตัวนี้เอาเพอร์เฟกต์เกมหมดเลยนะทั้งเจอตัวของนิฮาวนะนิฮาวซาลินแล้วก็ไปเจอกับฟิลจาก็เป๊ะหมดเจอนิฮาวก็ภาพนี้นะแม็กนัทก็ที่ภาพเดียวกันครับแต่ว่าไอ้คู่นิฮาวนี่คือว่านิฮาวไม่มีทรงสู้เลยสู้ไม่ได้เลยคือมันคือเก็ตป้ามันบีบเหมือนกันแต่บีบแบบว่าชนะทั้งเวลาชนะทั้งทรงก็อย่างเกมท้ายที่สุดไอเจอกับนิฮาวก็แบบว่าแบบเวลาก็แพ้ดิฉันก็ออกไม่ได้ดีขนาดแต่ว่าต้องยอมรับว่าฟิลจาดีมากแต่เวลามันโดนไหมนะปัดยับเลยดูเลนนี่เทคนิคครับไม่น้องท่านไม่เป็นไรเพราะว่ามี CS ครับไม่ขึ้น CS ก่อนนะครับก่อนเทส Esports World Cup, you're back in grand finals. Do you feel like you proved anything to anyone or at least to yourself? Well, I often reach the final even if I'm not in my best form. BBA ชนะ Vitality Okay, ladies and gentlemen, the one, the only, the best chess player on planet Earth, Magnus Carlsen. ถ้าเริ่มเที่ยงคืนทีมโอ้ดีนะไม่เกม6ขอบคุณครับขอบคุณนะ5 เกม2 คู่ขอบคุณเดนิสลาฟริกขอบคุณฮิคารุด้วยครับขอบคุณแม็กนัทขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้เร็วนะครับ He won once again and he qualifies for tomorrow's grand finals for a chance for a back-to-back title. The Crusher is ready and we are ready to hear this key. โอ้แล้วร้อยตีฟเจอ PV ด้วยหรอวันนี้เกิดจัดใครชนะร้อยตีฟกับ PV เริ่มอยู่ไงแข่งอยู่เด้ PV นำไปรับเกมหนึ่งแอบเชียร์ร้อยตีอยู่นะจริงอยากให้ร้อยตีเข้าแต่มันเจอ PV แล้วว่ารู้ว่าเอาจริงร้อยตีฟอร์มดีอ่ะ PV ก็แน่นอยู่แล้วเหมือนชนะทีมเต็งสักทีหนึ่งป่ะเลยตีฟก็ไอ้นี่ไงร้อยตีฟชนะ VC เกมตั้งแต่ LCQ มาร้อยตีฟก็มี LCQ มาว่ะก็ร้อยตีฟมันตกมาหมดเลยอ่ะมันสายมันเดือดมากร้อยตีฟอ่ะก็เห็นไอ้เนี่ยดูดิร้อยตีฟตบ BC ตบบันวินมาบันวินตบลิควิดตบอาเซนมาผมได้ดูเนาะเป็นซิมเปิลนะแบกเหมือนเดิมเลยแต่ว่าโอ้โหที่เหลือเขาอุตส่าห์เพิ่มคนช่วยแบกนะครับทั้งเซนทั้งมาซินโยทั้งมาจิตซิมเปิลยิงเท่าไหร่เยอะสุดเลยแต่หนักเลยแกงสาซื้อคนแบบไปช่วยเลยซิมเปิลบอกกูยิงคนเดียวไอ้เหี้ยมึงซื้อมาเพื่อมาทำเหี้ยน่ะยิงเหมือนเดิมเลยเหี้ยข้างหลังมึงไม่ต้องก็ได้เหี้ยข้างหลังมึงเอา IGL ดีๆมาให้กูแทนนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเล่นซัพพอร์ต4 คนเลยซื้อปืนให้กูคนเดียวพอมาจิกเงินเท่าอีกนะเว้ย
คือทุกคนก็ดูดีแล้วนะคือทุกคนมันคือมันดูดีแต่ว่าผลงานไม่ดูดีไม่รู้ทำไมแม่งแบกแค่ซิมเปิลยิงอีกแล้วยิงทุกแมปเลยนะซิมเปิลโดนกลับบ้านก็เดี๋ยวตันต่อยสัก5 ทีครับอันนี้จบแล้วนะ Take a few seconds to complete a puzzle and learn something new. Don't be cringe. Play chess. There's something for everyone at chess.com. ที่หนึ่งซิมเปิลอยากเห็นซิมเปิลมายูซีเห็นดีไว้แทนนะร้อยโจนดูแล้วก็พี่รู้เปล่าเนี่ยที่ไอ้ซิมเปิลมันตกรอบแล้วก็บอกว่าเจอ EWC มีเกิดอะไรก็ไม่รู้ครับมีทีมขยะเข้าไปแค่ทีมขยะมีประมาณครึ่งหนึ่งทีมดีไม่ได้เข้าแต่ไอ้มีซีเกมก็ไอ้ซิมเปิลบทแบบว่าสายตัวเองโคตรโหดสายนึงอะไรวะคุณตบทีมที่ตบสปิริตนะครับคุณทีมฝั่งนั้นจีเจียหาวเข้าไปใครไม่รู้แต่มาตบสปิริตอ่ะโดนจีเจียวหาวเหนื่อยเชื่อนะจะอ้วกจะรู้Absolutely. It's always a battle to get down Alireza, as Magnus himself stated. Even though he was better in the last 2 games, he did get under a little bit of pressure because Alireza does not go down without the first 2 games, both players played 99% accuracy. I thought we'd be here all night, but then things opened up and you heard Magnus say it. It was his plan to rest on the clock, and ultimately, that's what proved to be the difference today. Absolutely. Even including one of the games he took in a disadvantageous position purely for the fact that he wanted to play time. One of the things that impressed me, Nemo, is after watching Magnus. ใจดีแล้วใจดีให้ 5.5 1.5 such a broad term, right? But it's like, you look at Alireza and at times ได้ไหม 5.5 1.5 ถ้าเราสมิกจะชนะเราสมิกจะชนะเกมท้ายไม่น่าจะยื้อไปถึง VO10 อ่ะเราสมิกจะชนะต้อง 5.5 1.5 ถ้าเราสมิกชนะต้อง 5.5 4.5 แต่ถ้าผมว่าแม็กนัทชนะแม็กนัท 5.5 1.5 เลยก็เป็นหน้าเป็นภาพนะต้องดู But I think the main thing here is that he picks up on how he should approach the matchup. Basically, from the start, he goes in, he notices that playing a little slow, maybe thinking things a little bit. But Magnus does play extremely solid chess, and on top of that, if he puts up the speed, หมดแล้วไอดอลนะเฮีย it's a disaster. Magnus thought this was his best ผมแค่คิดถึงเมื่อก่อนมันเล่นกันเสีบเมื่อก่อนเล่นดีมากนะอันนี้คือเล่นดีมากทำไมผมรู้สึกว่าพอไปเล่นแบบให้แล้วสวิตมันจี้ก็เรียบร้อยเลยอันนี้เหมือนเล่นรอโดนลาสวิตจี้รอลาสวิตจี้ไปได้ก็หลุดเองจบเลย Magnus Carlsen being an absolute genius at games, right? It's not just about winning on the position. He understands that Alireza has so little time in this position. He can take this opportunity and perhaps even turn it into a win. Yeah, and just to explain it even further, Mike, it's one of those situations. ปีหน้าเอาไทเลอร์บันกลับมาด้วยครับปีนี้แข่งพร้อมกับทัวร์ซิงฟิลนะก็คือคนมาไม่ครบครับก็เลยจุดนี้ก็อาจจะไม่ได้โหดขนาดนะครับแต่ว่าคนนี้เข้าก็ยังเป็นชุดเดิมๆตอนนี้คาดไว้จากโฟวีซินนัลลอฟที่เป็นตัวเต็งแชมป์โลกก็ไม่ได้มานะก็คือไปแข่งซิงฟิลครับเขามาได้ครับคนก็ไม่ได้มาค่อนข้างเยอะนะพี่ลองคิดดูถ้าเป็นนัลลอฟมาทวนเนี้ยโอ้ลุ้นเลยอ่ะคนเลยไม่ชอบUC ก็ MBL ได้ปะ MBL มาแต่แพ้ไม่ MBL ไปแข่งซิงฟิลคารูน่าก็ไม่ได้มาคารูน่ากับเบนิโซอาจุนมาแทนอ๋อเพราะเอาเปลี่ยนคนเข้ามาแทนโอเคใช่ไปแข่งแบบไม่ชอบEWC แข่งทัวร์ซ้ำมาดิมันไม่ถึงกับไม่ชอบ EWC แต่ว่าคือมันมีเรื่องสัญญาคอนแทคอยู่แล้วครับมันเป็นเซอร์กิตทัวร์เลยพอมันเป็นเซอร์กิตทัวร์แล้วมันเป็นทัวร์ท้ายของเซอร์กิตใช่แล้วมันก็ต้องไปตามคอนแทคแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่มาชื่อฟิรูจามันยอมหักเซอร์กิตมาเลยมันเขาค่อนให้เงินมานะบอกว่าผมยอมติดสัญญาโดนแบนเซอร์กิตครับ
ถึงจะเป็นทัวร์ท้ายก็ตามแต่มันก็น่ามูลค่ามันเยอะด้วยมาEUC ก็เข้าใจได้ก็คือเดนนิสลาซาวิกก็คือเข้ามาแบบด้วยทั้งสปีดเชสแชมเปี้ยนชิพและเชส.com Open นะเกือบที่3-2 ทัวร์นะลาซาวิกคือฟอร์มดีมากเดี๋ยวเชื่อมากครับแล้วรู้ไหมครับปีที่แล้วอ่ะที่เป็นชิงแชมป์โลกนะลาซาวิกที่8นะครับสำหรับบิดแชมเปี้ยนชิพโหดมากนะฟอร์มดีได้ขั้นนี้เลยนะฟอร์มดีมากใช่ Funnily enough, Magnus Carlsen and Dennis Lazovic were ชอบ both my picks เล่น earlier today. มัน I อยู่ didn't just pick two names that I had. I did pick the best player ก็ ever, จ as ริ well ง as ๆที่ Dennis, who I feel like has been on เหมือน fire. I ชิง mean, แชมป์โลกปีนี้หลัง there was nothing ของบิ overly ดก็เกือบ surprising, ชนะ perhaps ได้ the นะครับ แต่ score โทษที between ครับ Dennis and สู้ทีมจีนไม่ไหวครับ Yeah, and I made a joke earlier in the week that the GM China of the number year should one. be the AGAL GM. That's right. And it's looking. We had him in an interview before. It's looking that รีพิตก็ที่รีพิตก็เหมือนกันครับรีพิตก็แพ้ทีมจีนเหมือนกันครับได้ที่6 keeps making semifinals and finals. China number one It's going to be a จริงๆอันนี้ fascinating matchup tomorrow. Dennis Lazovic absolutely on ฟอร์ fire มดี today. ชอบ Crushed ชอบ or มาก started the day crushing Kiki Hikaru as well. But once we reached semifinals, things took a turn for the worst, at least for the Falcons and some other competitors. But even going back to Hans Niemann, absolutely ตัดติดไงครับ incredible ปิดจบไง throughout ครับ the groups, right? But he ends up falling เจอ short กัน and he พรุ่ง won นี้ it, นัดชิง ultimately ครับ getting his key ต่อครับ absolutely decimated. As the สิ่ง quarterfinals ที่3 would ไม่มาครับ roll on, ถึง though, จะเป็นฮิคา Magnus รุ would get กับ the ฟิลู final จาน round ที่ of น่าจะ golf มัน and ๆก็เถ taking อะ down Nihal ฮิ Sol, คารุ taking ฟอร์ม him วันนี้ out ก็ of the ดูไม่ค่อยน่าดู competition, เท่าไหร่ครับ pushing แต่ us ที่ไม่มา into ไม่เกี่ยวกับ semifinals. And ดู that's where น่าดู Dennis ไม่น่าดู Lazovic ครับ came แต่เป็น back เพราะไม่ into ว่าง the นะ fold, ว่า taking มัน down ก็เจอกัน Hikaru, a man that he had ตอน beat 3 ทุ่ม just ครับพรุ่งนี้ earlier in นัด the ชิงครับ Speed Chess ระหว่าง Championship. And แม็ then กนัสคา ultimately, เซน Tyler และ Asa เดนิส Farouja ลาซาวิก falling หวัง as ว่า Magnus ลาซาวิกจะแชมป์ครับ Carlsen secures his spot ฟ้ามืด แต่หวังว่า ฟ้ามืด จริงๆ เจอสุดของทัวร์ที่สุดเลยมั้ง 3 out of กั the บ 5 games. Once again, we take a เต็ง look ห at นึ่ง our นะ semifinals and how they ended up เต็งหนึ่ง unfolding. ตลอดกาล เต็งหนึ่งตลอดกาล Dennis Lazovic, when มาดู my ครับ opinion was absolutely massive, I did favor ผ Dennis มชอบ in this matchup. อย่างที่บอกครับว่าถ้าได้นี่คือคงเห็นแล้วแบบว้าว Only 19 years old. Come ยอด on, เลยครับ that's a great story. It's absolutely. I mean, he has been in 2 different อาจ semifinals จะมี this พลาดหรือ year: เปล่า Speed Chess Championships, มาดูครับ as ได้ well ดูพรุ่งนี้ as the Chess.com ครับผม Open. And both times ก็ he has played นี่เป็ Magnus น Carlsen. Unfortunately, he hasn't beaten เห็นไหม Magnus Carlsen yet. ตอน But เมื่อ we'll กี้ see ก็ if ใส่แบ็ค tomorrow เก็ต is ไปแล้วนะ maybe the day it all ใช่บ้าง changes. And that semifinals was no fluke. Even Ali Reza had some positions where he could วั safely น say นี้ he was ไม่น่า better มี than อะไรแล้วครับ Magnus. ขอบคุณ I ทุกคน can't ที่ name เข้า a มาดูนะครับ Hikaru position ขอบคุณมากค where รับ he was better than ไอ้ Dennis. And if there's ที่ somebody ยัง out of the ไม่ front, นอน let ก็ me ไปดู know. CS ได้ครับ That's มี right. CS แข่งกันนะ It EWC is, in fact, grand finals. Grand finals are set. So